Settur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 4. september 2018 klukkan 14:05. Borgarfulltrúar eru boðnir velkomnir á þennan fyrsta fund eftir sumarleyfi borgarstjórnar. Þá er gengið til dagskrár og fyrir tekið fyrsta mál sem er meiri hluta sáttmáli borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Samanber 18. lið fundargerðar borgarráðs frá 28. júní. Þá tekur borgarstjóri til máls og það er Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, Reykjavík er falleg og lifandi borg í örum vexti. Við eigum öll að geta fundið okkur stað í tilverunni í Reykjavík. Til að svo megi vera þarf að hlúa að öllu því sem gerir borg og mannlíf aðlaðandi og eftirsóknarvert. Þar sem við höfum tækifæri til lífs og leiks, vinnu og menntunar, það verður að hlúa bæði að því manngerða en líka náttúrunni og dýralífinu. Þannig hefst inngangurinn að meirihluta sáttmála núverandi meirihluta í borgarstjórn og rammar inn margt af því sem þar er sem við oddvita meirihlutans ætlum að rekja í stuttu máli hér í þessari yfirferð. En eins og segir áfram í inngangnum, við sem myndum meirihluta fjögurra flokka, Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna höfum sammælst að gera góða borg betri. Við ætlum að leggja alúð við verkefnin framundan enda snerta þau fólk og umhverfi beint með einum eða öðrum hætti og hafa áhrif á líf okkar, heilsu og vellíðan. Við ætlum að byggja öflugt og þétt borgarlíf fyrir okkur öll með nægu framboð af húsnæði, sjálfbærum hverfum, heilnæmu umhverfi, skilvirkum samgöngum, fjölbreyttu atvinnulífi og einfaldri, aðgengilegri og lýðræðislegri umsýslu. Við ætlum að auka lífsgæði fólks og búa til borg þar sem er gott að vera og gera. Við sem myndum meirihluta borgarstjórnar á kjörtímabilinu spönnum breytt pólitískt litróf. Við höfum fjölbreytta sýn og ólíkar áherslur en það sem sameinar okkur eru hagsmunir og lífsgæði borgarbúa og skynsamleg uppbygging Reykjavíkur til framtíðar. Að því marki stefnum við í þessum sáttmála. Umhverfis-, skipulags- og samgöngumálin eru fyrsti kafli samstarfsyfirlýsingarinnar. Þar er það rammað inn að við ætlum að fylgja þeirri stefnu sem mótuð hefur verið í gildandi aðalskipulagi Reykjavíkur og leggja áherslu á blandaða þétta byggð. Við ætlum að klára hverfiskipulag fyrir sem flest hverfi borgarinnar. Við ætlum að fjölga göngugötum og mælum fyrir tillögu í því efni hér á þessum fundi. Við ætlum sannarlega að hlúa grænum svæðum en eitt af stóru verkefnum á kjörtímabilinu er að vinna áfram á borgarlínu. Skipulagsvinnu við fyrsta áfangarinnar verði lokið, það setjum okkur að markmiði og framkvæmdir hafnar. Við viljum ná samningum við ríkið borgarlínu og aðra nauðsynlega fjárfestingar til að létta á umferðinu og breyta ferðavenju. Við ætlum að bæta strætó. Við viljum að börn 12 ára og yngri frá fíkt í strætó í fylgd með fullorðnum. Við viljum auka tíðni á helstu stoppleiðum í 7,5 mínútu á háannatímum í samstarfi við önnur sveitarfélög og höfuðborgarsvæðinu. Við viljum samþykkja nýja bílastæðastefnu og stækka gjaldsvæði og lengja gjaldskyldutíma. Við viljum hraða uppbyggingu hjólastíga og skoða að leggja sérstakar hjólreiða hraðbrautir. Við viljum að lykilhjólastígar fái nöfn og liðka verði fyrir notkun rafmagnsreiðhjóla meðal annars með uppsetningu hleðslustöðva. Það er líka minnst á Reykjavíkurflugvöll í samstarfsyfirlýsingunni. Við lýsum því yfir að við erum tilbúin að tryggja rekstraröryggi vallarins og meðan unnið er að undirbúningi nýs flugvallar í nágrenni borgarinnar. Þetta kallar á breytingu á aðalskipulagi og við teljum eðlilegt að það verið hugað að henni og lokun norður-suðurbrautarinnar þar með frestað þegar náðst hafa samningar við ríkið borgarlínu, enda þurfa önnur uppbyggingarsvæði að koma í staðinn fyrir þau svæði sem á aðalskipulaginu var gert ráð fyrir að færa í uppbyggingu þarna og þar horfum við til svæðanna í Ártúnshöfða og Elliðavogi og síðan seinna Keldum og í Keldnaholti. Húsnæðismálin eru annar kaflinn í meirihlutayfirlýsingunni og verða áfram algjört forgangsmál við stjórn borgarinnar.
Markvissar aðgerðir í húsnæðismálum og hraðari uppbygging íbúðarhúsnæðis eitt stærsta verkefni kjörtímabilsins. Við ætlum að halda áfram samvinnu við húsnæðissamvinnufélög sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni og fjölga stúdentaíbúðum, íbúðum eldra fólks og leiguíbúðum verkalýðsfélaga og skoða fjölbreyttar leiðir til uppbyggingar öruggs húsnæðismarkaðar og fjölbreytts leigumarkaðar í samstarfi við ríkið og verkalýðshreyfinguna. Við ætlum að leggja sérstaka áherslu á hagkvæmar og nútímalega lausnir í húsnæðisuppbyggingu og setja aukinn kraft í lausnir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur, meðal annars í tengslu við borgarlínu. Lykilsvæði í húsnæðisuppbyggingu verða fjölbreyttir þéttingarreitir, meðal annars meðfram þróunarásum aðalskipulags, ásamt nýrri blandari byggð í Gufunesi, Bryggjukverfi, Úlfarsárdal, Elliðavogi, Höfðum, Skeifu og Skerjafirði. Við ætlum að einfalda skipulags- og byggingarferli á borginni og þrýsta á ríkið að einfalda laga og regluumhverfi þess. Við ætlum að halda áfram að fjölga félagslegum íbúðum í eigu borgarinnar og fjölga þeim 500 á kjörtímabilinu og endurskoða reglur húsnæðisstuðning. Við ætlum að halda áfram uppbyggingu sértækra búsetuúrræða með því að fjölga íbúðum að minnsta kosti 100 á kjörtímabilinu. Í minni stuttu yfirferð yfir hluta málefna samstarfsins vil ég síðan nefna jafnt aðgengi og jöfnuð. Og þá erum við sérstaklega að tala börn og ungmenni sem við viljum tryggja jafnara aðgengi að menningu, íþróttum og tómstundum óháð efnahag og stöðu. Við viljum að öll börn og ungmenni njóti jafngóðrar þjálfunar, athygli og forgangs í öllum greinum sem í boði innan borgarinnar og við viljum auka jafnræði og vinna gegn aðstöðumun. Það segir sig sjálft að allar forvarnir gegn ofbeldi og viðbrögð við því verða að vera í lagi líka á þessum vettvangi og hluti af því að byggja upp í þágu barna og ungmenna gríðarlega umfangsmikil og metnaðarfull áætlun uppbyggingu íþrótta og æskulýðsmannvirkja sem vikið að í meirihlutasamningnum en við ætlum þess vegna að klára boltahús í Grafvogi, sundlaug í Úlfarsárdal, undirbúa íþróttamannvirki fyrir Grafarholt og Úlfarsárdal sem eru raunar komin í byggingu, ljúka velli í Árbænum og Víkinni, fjölnota knatthús og boltahús í Mjódd og undirbúa fimleikahús í Breiðholti. Við ætlum að skoða hugmyndir fjölnota knatthús á Hlíðarenda og þróun svæðis KR í Vesturbæ í samráði við íbúa. Að greina þörf á aðstöðu fyrir börn og unglinga í Laugardal og semja framtíðarþjónustu í Safamýri í samráði við íbúa þar. Og síðan ætlum við að taka viðræður við Kópavog og Fossvogslaug og þróa hugmyndir ylstrandir á fleiri stöðum. Félagar mínir í meirihlutanum, oddvitarnir, munu fara yfir aðra þætti í samstarfsyfirlýsingunni en ég held ég tali fyrir munn okkar allra, ekki bara þeirra heldur allra í meirihlutanum og vonandi borgarstjórn allrar. Það hugur í okkur, við erum bjartsýn og reiðubúin til þess að láta ganga hratt undan okkur verkin sem þarf að vinna til þess að þetta verði að veruleika og ég hlakka sérlega til þessa nýhafna kjörtímabils. Þá verður borgarstjóri lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þessi meirihlutasáttmáli sem við erum með hér, hann sáttmáli og samkomulag óbreytt ástand. Það fátt sem vekur vonum að þær stóru breytingar sem að margir kölluðu eftir í vor verði ekki að veruleika. Nafnið meirihlutasáttmáli vekur athygli. Það til margs konar sáttmálar, það til Parísarsáttmálar, Viðeyjarsáttmálar, það til alls konar sáttmálar en þessi hér kenndum við meirihluta. Það alltaf skondið að þetta nafn hafi verið valið þar sem að á bakvið meirihlutan, eins og kallaður eru bara 45% atkvæða. Heiti meirihlutasáttmáli vísar þess vegna meira í það markmið að halda völdum í meirihluta frekar heldur en að áherslan sé á málefnin. Það má segja að nafnið sjálft lýsi þess vegna valda sækni frekar en öðrum. En ef farið yfir þennan sáttmála og farið yfir fyrst umhverfismálin, þá vekur það athygli að það engin mælanleg markmið í þessum sáttmála. Þegar samningar eru gerðir eða sáttmálar,
í þessu tilfelli umhverfissáttmálar, þá setja menn markmið, hvort sem það er Kyoto eða París eða hér í Reykjavík, það ná menn ekki árangri ef þið setja sér ekki markmið. Fallega setningar duga skammt. Til að Reykjavík verði leiðandi í loftgæðum, eins og það er kallað í sáttmálanum, þarf fyrst að setja sér markmið. Það er þess vegna okkar trú að tillaga okkar sjálfstæðismanna sem liggur fyrir þessum fundi geti fyllt í eyðurnar og verði samþykkt hér á þessum fundi, en það ætti að vera full samstaða um hana. Hún er skýr og hún þarf ekki rýni í kerfinu. Borgarstjórn ber ábyrgð á loftgæðum í Reykjavík. Án stefnumiða munum við áfram sætt okkur við að fara ítrekað yfir lögbundin heilsufarsmörk. Án markmiða er hætta á að framkvæmdin verði bæði ómarkviss og marklaus. Húsnæðiskaflinn, hann er næstur og þar er rétt að vísa náttúrulega í forsíðuna þar sem stendur við getum öll, með leyfi forseta, við eigum öll að geta fundið okkar stað í tilverunni í Reykjavík. Og í fáum málaflokkum á það við jafnvel bókstaflega og í húsnæðismálunum. Við vitum það að heimilislausum hefur fjölgað á síðustu árum. Utangarðsfólki hefur fjölgað 95% á 5 árum. 349 manns voru utangarðs þegar við fengum síðast formlega tölur. Við eigum öll að geta fundið okkur stað í tilverunni í Reykjavík, hugsar þetta fólk. Ungt fólk dvelur lengur heima og aldrei fleiri hafa flutt burt úr Reykjavík í góðæri. Lengsta hagvaxtarskeið Íslandssögunnar er í gangi og við sjáum að aukningin er mest í nágrannasveitarfélögunum og lengra. Jafnvel Reykjanesbær og Árborg er að tútna út á þessum tíma. Þar finna margir Reykvíkingar sér stað í tilverunni. Það er þess vegna ekki þétting, heldur dreifing fólks, öfugt við þau markmið sem voru sett. Eldri borgarar, þeir kvarta á yfir bæði þjónustu, hærri gjöldum og hærri leigu. Hún hefur hækkað 80 til 100% hjá mörgum. Meira að segja í félagsbústöðum hefur leigan hækkað allhressilega, en þetta fólk þarf allt saman að finna sér stað í tilverunni í Reykjavík. Í Ríkisútvarpinu í morgun var borgarstjóri að setja tóninn fyrir þennan fund og starfið í vetur. Má segja hann hafi verið að setja tóninn fyrir kjörtímabilið. Þar talaði hann með leyfi forseta, upphlaup eða hávaða eða óróa okkar, tilvitnun lýkur, sem hefur bent á þennan brýna vanda og sagt, hann segir, að umræðan snúist með leyfi forseta, einhver formsatriði og svona típiskar lýðskurumlegar upphrópanir, tilvitnun lýkur. Þá vaknar spurningin, er staða húsnæðislausra formsatriði? Eru tillögur úrræði fyrir húsnæðislausa lýðskurumlegar upphrópanir? Eða er óþarfi að ræða málefni húsnæðislausra? Er það bara upphlaup? Tillögur að skipuleggja húsnæði á hagstæðum svæðum er málefnilegt innlegg sem var lagt fyrir fyrsta fund borgarstjórnar. Þá vaknar spurningin, hvort flokkast slík tillaga 1000 íbúða á hagstæðum og skynsamlegum svæðum undir formsatriði eða svona típiskar lýðskurumlegar upphrópanir. Tillögur okkar hafa verið lagðar fram vegna þess að þær er ekki að finna í þessum meirihlutasáttmála. Við lögðum fram tillögur á fyrsta fundi borgarstjórnar og við höfum lagt fram tillögur á fundum fagnefnda. Það er ekki lýðskurum, það er hins vegar okkar skylda og okkar verkefni. Skólamál. Stærsti málaflokkurinn í borginni. Lofa var leikskólaplássum fyrir 12 mánaða börn í kosningabaráttunni í vor. Margir keyptu þessi loforð. En samt sem áður staðan núna í haust að það fá ekki öll 18 mánaða börn pláss. Spurningin er, hvernig rímar þetta saman, þetta loforð sem að þessi meirihluti gaf og sérstaklega Samfylkingin sem setti það á strætóskýlin, hvernig rímar það við raunveruleikann? Mannekla er á frístundaheimilum borgarinnar en fólki er sagt að ástandið hafi batnað í útvarpinu. Það er ekki góð lenska að bæta böl með því að benda á annað verra. 12 mánaða börnum var lofað í vor og 18 mánaða börnum var lofað árið 2002. Það var árið sem núverandi borgarstjóri tók sæti í borgarstjórn. Síðan eru liðin 16 ár og ennþá komast ekki öll 18 mánaða börn á leikskóla og 4 ár eru framundan. Börn hafa mismunandi þarfir
Sveigjanleiki og sjálfstæði skólar er eitthvað sem við köllum eftir. Koma þar til móts við þarfir barna með sérþarfir, líka þau sem skara fram úr. Þetta er sérstaklega mikilvægt á 12-öld. Barn sem hefur nám í dag útskrifast 20 árum síðar. Hvernig búum við börnun okkar undir árið 2038? Hvernig undirbýr borgin börnin undir þær breytingar sem eru fyrirséðar? Því er ekki svarað í þessu plaggi. Börn af erlendum uppruna eru yfir 10% í skólum borgarinnar. Samkvæmt PISA er mesti munur í OECD á milli barna á Íslandi. Það er mest mismunun. Útkoma barna innflytjenda er fjórðungi lakari en barna innfæddra. Í þessu efni fær borgin falleinkunn. Við eigum öll að geta fundið okkur stað í tilverunni í Reykjavík. Atvinnumálin eru hér á blaði. Nú sé ég að oddviti Viðreisnar hefur yfirgefið salinn. Margir bundu vonir við að Viðreisn myndi huga að þörfum atvinnulífsins. Eitt af því sem er að sliga fyrirtæki í Reykjavík eru háir fasteignaskattar sem hafa hækkað mikið. Hvað segir plaggið? Þar segir að það er lofað lækkun 0,05% stig í lok kjörtímabilsins. Það er semst verið að lofa lækkun á næsta kjörtímabili. Það er loforðið sem við sjáum í þessu, öfugt við það sem við höfum sagt í kosningabaráttunni. Það gagnast lítið núna þeim sem er að sligast og það gagnast seint. Afar fáir möguleikar eru fyrir stofnanir og fyrirtæki að fá lóðir í Reykjavík. Íslandsbanki fór í Kópavog, sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu fór líka í Kópavog, Vá er að fara í Kópavog. Lóðarskortur fyrirtæki og stofnana í Reykjavík er þríþættur vandi. Í fyrsta lagi missum við störf annað og veikjum þannig borgina sem búsetukost. Í öðru lagi missum við tekjur af fyrirtækjunum. Í þriðja lagi aukum við ennþá meira á samgönguvandann sem er í eðli sínu skipulagsvandi. Við lögðum til keldur og keldnalandið í skipulagt og það er ekki að finna hér. Við lögðum inn til keldnalandið fyrir stofnanir og fyrirtæki, þannig gætum við endurheimt samkeppnishæfni borgarinnar í atvinnumálum sem hefur hrakað á síðustu árum. Ekkert slíkt er að finna í þessum sáttmála. Síðan er það mannréttinda og lýðræðismál. Lofað er auknu gagnsæi, en það veitir ekki af. Boðið er áhersla á samráð við hagsmunaaðila og einstaklinga við alla stefnumótun og það á samræmdri gátt eins og sagt er á vef borgarinnar. Því miður er reyndin önnur á fyrstu mánuðum þessa kjörtímabils. Þráttur að samþykkt hafi verið að auglýsa dagskrá funda fyrirfram, sem er eitt lítið og gott framfaraskref, eru flest stór mál unnin án samráðs. Á þessum borgarstjórnarfundi í dag er tillaga endurskoðun á fyrirkomulagi göngugatna. Þar er ekki gert fyrir samráðin nema takmörkuðu leyti við einn hagsmunahóp. Þar að auki gerir tillagan ráð fyrir því að gengi sér fram hjá fagnefndinni sem fjallar skipulag og samgöngur. Þar með verið að takmarka aðkomu kjörinna fulltrúa fólksins að þessu ferli. Þessi málsmeðferð er ekki í anda þessa sáttmála þar sem segir, með leyfi forseta, lögð verði áhersla á samráð við hagsmunaaðila og einstaklinga við alla stefnumótun og eftirfylgni stefnu í öllum málaflokkum. Skýrara verður að vart og ekki farið eftir því. Nú á fyrstu 3 mánuðum vantar mikið upp á að farið sé eftir þessum fyrirheitum. Í dag á þessum öðrum borgarstjórnarfundi er tækifæri til að gera betur, breyta, auka samráð við hagsmunaaðila í stefnumótun og framkvæmd eins og er lofað hér. Rekstur borgarinnar. Skuldir borgarsjóðs hafa hækkað gríðarlega á síðustu árum, það verður ekki deilt. Stjórnkerfið er stórt og allir tekjustofnar eru í botni. Sumir eru á jaðri þess sem er löglegt. Kjósendur Viðreisnar sem margir reka fyrirtæki bundu vonir við að einhverjum böndum yrði komið á reksturinn. Fátt er að finna slíkar breytingar í meirihlutasáttmálanum. Þar sem segir þó er þetta, með leyfi forseta. Borgin skal rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið er gott. Tilvitnun lýkur. Í dag eftir 3 mánuði í meirihluta hefur ekkert gerst til að tryggja þetta tvennt. Þvert á móti hafa skuldir verið að þokast upp milli ára í borgarsjóði og fjárfestingar eru langt umfram þess sem afkoma borgarsjóðs leyfir. Ekkert hefur verið hagrætt í kerfinu. Borgarstjóri gengur svo langt að segja í útvarpinu í morgun að hann hafi bara einn aðstoðarmann.
Það stangast verulega á við þann raunveruleika að skrifstofa hans er með tugi starfsmanna og kostar hundruð milljóna króna á ári hverju. En það vekur mesta athygli í þessum sáttmála hvað vantar. Það sem vantar í þennan sáttmála er bæði mörg kosningaloforð og líka annað. Það er ekki bara helsta kosningaloforð Samfylkingarinnar Miklabraut í Stokk sem hvarf og finnst hvergi í þessum sáttmála. Lítið er að finna áherslu Viðreisnar í skólamálum en fyrir kosningar var þessu lofað. Tilvitnun með leyfi forseta. Við ætlum að draga úr miðstýringu og auka faglegt frelsi grunnskólakennara til að gera tilraunir með ólík kennsluform. Tilvitnun lýkur. Í meirihluta sáttmálanum segir hins vegar: megin áhersla verður lögð á borgarreknar menntastofnanir. Tilvitnun lýkur. Ekki er að sjá að draga í úr miðstýringu með þessu. Ekki er að sjá að auka í faglegt frelsi í reynd og ekki er að sjá að gera eins og segir í loforði Viðreisnar, tilraun með ólík kennsluform. Það sést ekkert það. Það sem vantar eru líka mælanleg markmið. Það er engin markmið skuldalækkun. Það er engin markmið hagræðingu. Það er engin markmið skilvirkari stjórnsýslu. Það er engin markmið árangur í skólamálum. Það er engin markmið bættan ferðatíma og lækkun tafatíma. Það er engin raunveruleg markmið í umhverfismálum. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við munum veita þeim sem nú fara með völd málefnilegt aðhald. Við munum koma með tillögur að úrbótum. Við munum styðja við þau mál sem eru skynsamleg en jafnframt koma með ábendingar til úrbóta. Að bakvið þá 4 flokka sem eru í stjórnarandstöðu eru fleiri atkvæði en á bakvið meirihlutasáttmálann eins og hann er kallaður. Við óskum eftir því að vilji þess fólks sem kaus þessa 11 borgarfulltrúa sem hér sitja án valda verði virtur en ekki svívirtur með ummælum á borð við þau sem borgarstjóri kaus að hefja daginn á í Ríkisútvarpinu. Stjórnarandstæðin í borgarstjórn samanstendur af fjölbreyttum hópi mikla reynslu úr sveitarstjórn og atvinnulífi. Það er skylda okkar að gagnrýna það sem miður fer og koma með tillögur til eins betra. Það munum við gera. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næst hefur beðið orðið borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Það er gleðilegt að fá að standa hér í dag og fylgja eftir meirihlutasáttmálanum því eins og allir skynsemi menn vita að þá er svona meirihlutasáttmáli unnin að því leyti að allir eru sáttir. Þess vegna er þetta sáttmáli. Og það eru 4 flokkar sem að koma að honum og við komum öll úr ólíkum áttum eins og borgarstjóri fór yfir. Og það fær auðvitað enginn allt, en allir fá þá eitthvað og vonandi fáum við öll það sem við þurfum. Og það er auðvitað markmið okkar í pólitík að gera betur og að taka utan alla þannig að enginn sé skilinn eftir. Mér var falið að fara yfir umhverfiskaflann og menntakaflann, skóla- og frístundamálin og þá kem ég einnig inn á menningarmálin. Og í þessum meirihlutasáttmála þá eru lagðar línur fyrir það sem við ætlum að gera á kjörtímabilinu. En það er auðvitað þannig líka að það falla mörg önnur verkefni til og við gerum alltaf meira en það sem að stendur í meirihlutasáttmálanum. En þetta eru stóru línunar, þetta eru leiðarljósin og vitaskuld eru þau ekki tæmandi vegna þess að það myndi enginn nenna að lesa slíkt plagg sem allt er sett í. En aðalskipulagið, við ætlum öll að standa með því, það var mikil eining það í samningaviðræðunum og við ætlum að klára hverfaskipulagið fyrir öll hverfi borgarinnar sem er mikið framfaraskref og aðrar norrænar borgir horfa til okkar öfundar augum vegna þess að þetta er eins konar frumkvöðla starf á vettvangi borgarinnar og ég er stolt af því. Við ætlum líka að hlúa að grænum svæðum og vissulega í þéttingu byggðar þá má það ekki vera á kostnað grænna svæða. Líffræðilegu fjölbreytileiki er mjög mikilvægur í stóru borgum. Við þurfum tré, við þurfum náttúru, maðurinn má ekki vera frekur. Við þurfum grænt umhverfi, það er greiðarstaður okkar í borgum.
Þið sjáu til dæmis bara Central Park í New York og fleiri svona græn stór svæði sem eru andrými í stórum borgum þar sem að hávaði getur verið yfirþyrmandi. Og þetta ætlum við að standa vörðum og þá eru líka vatnsverndin okkar og aðgengi aukið að hreinu vatni í borgarlandinu og svo það auðvitað þurfa að draga úr allri loftmengun og auka loftgæði. Og við komum kannski inn á það síðar hér í borgarstjórn þegar við tökum fyrir tillögur okkar þar að lútandi. Loftslagsmálin fá veglegan sess í þessum sáttmála. Þetta eru stóru viðfangsefni stjórnmálanna. Það eru loftslagsbreytingar af mannavöldum. Og þar þurfum við aldeilis að grípa í taumana ef við ætlum að uppfylla þau markmið sem við höfum sett okkur og gera betur. Við ætlum að vera leiðandi í loftslagsmálum og það verður auðvitað nánar útfært í ráðum og nefndum og með þá mælanlegum markmiðum og stefnu og stýrihópum og starfshópum og hvaðina sem að við setjum okkur. Og við þurfum að hafa hraðar hendur vegna þess að við þurfum að koma svo öllu í gang á fyrri hluta kjörtímabilsins svo að við getum síðan innleitt þetta hægt og bítandi út kjörtímabilið. Það er nefnilega þannig að í sveitarstjórnarmálum að þá er til spretthlaup og það er til langhlaup og svo er allt þetta litla og smálega sem að gera samt heiminn betri. Þannig að við þurfum að geta tekið utan þetta allt, gert langtíma markmið, af því að það er alveg, nú hef ég starfað við þetta í tæp 2 ár og það er, ég er mjög óþolinmóð og það er bara margt sem að tekur lengri tíma en maður áætlaði. Eins og borgarstjóri kom inn á þá er þetta meirihlutasáttmáli sem að miðar á jöfnuði og jafnræði allra borgarbúa, aðgengi fyrir alla, aldursvæn borg og það er allt frá fæðingu og til grafar í rauninni. Við ætlum að leggja höfuðáherslu á vistvænar samgöngur og almenningssamgöngur vegna þess að það er til hagsbóta fyrir okkur öll. Við ætlum líka að gera vistvæn Reykjavíkurborgar, gera innkaup Reykjavíkurborgar vistvæn, mjög mikilvægt, þannig að árangurinn verði sýnilegur. Vegna þess að við þurfum ekki bara að urða minna og flokka meira, heldur þurfum við líka að vera minni neytendur, þannig að við þurfum að minnka líka neyslu. Og það er þetta hringrásarhagkerfi sem við þurfum að setja í fullt gang. Við ætlum að draga úr notkun plasts og einnota umbúða og ég ber fullt traust til þess að allir vilji koma með okkur í þessu góðu verkefni. Við ætlum að auka sorphirðu á álagstímum. Það stendur í sáttmálanum bæta þjónustu og efla grenndarstöða. Og það er líka mjög mikilvægt að fólk þurfi ekki bíl til þess að koma öllum hlutum frá sér, að það sé hægt að ganga á næstu grenndarstöð. Og ég kom aðeins inn á að við þurfum að auka sorpflokkun, það er mjög mikilvægt og það sér greilla í að við getum farið að flokka lífrænan úrgang sem er mikið framfaraskref. Og svo er það auðvitað eins og ég sagði á en líffræðileg fjölbreytni í borgarlandinu er mikilvæg, við þurfum að vernda hana. En það er líka auðvitað gæludýrin okkar og þar ætlum við að uppfæra þjónustu við dýraeigendur með því að sameina dýraþjónustu Reykjavíkur. Vegna þess að blessu gæludýrin, þau auka lífsgæði okkar og sérstaklega í stórborgum þar sem margir eru einmana. Og það er líka nú, til dæmis á síðasta kjörtímabili, þá var leyft að taka hunda með sér í strætó. Þannig að þetta er allt til bóta og nú þurfum við bara að leyfa gæludýrin líka inn á kaffihúsum, hvernig það verður gert. Varðandi skóla- og frístundamálin, þar er mér auðvitað kært að menntun sé endurgjaldslaus, það er á stefnuskrá Vinstri grænna. Það er ekkert allir sammála það hvernig standa skuli að menntun og hvort eigi að rukka fyrir hana eða ekki. En það sem við náðum núna hér í þessum sáttmála það var að við ætlum að draga úr kostnaði og vonandi síðan eyða honum einhvern tímann í framtíðinni sem varðar menntun barna. Að hafa gjaldtöku algjörlega í lágmarki og þarna erum við dálítið að horfa til þess að sú klausa sem með leyfi forseta sem að hljóða svo frá með áramóti 2019 skuli barnafjölskyldur einungis borga námsgjald fyrir 1 barn þvert á skólastig og frá með áramóti 2021 skuli barnafjölskyldur meðskreiða fæðisgjöld fyrir 2 börn þvert á skólastig. Og þetta er til mikilla hagsbóta fyrir barnmargar fjölskyldur í Reykjavík. Og þetta er framfara skref og í mínum huga er þetta skref
í átt að endurgjaldslausri menntun barna. Og ég ætla svo sem ekki að mála lengja það, þið vitið vonandi öll hvar ég stend í þeim málum, en það væri auðvitað óskandi að það væri þverpólitískur vilji til þess að gera menntun barna með öllu endurgjaldslausa. Við höfum það á stefnuskránni okkar að samþætta enn betur skóla- og frístundastarf. Við ætlum að styrkja skólahljómsveitina til muna, við ætlum að koma á hverfakórum sem er einstaklega skemmtilegt. Ég man eftir því sjálf því ég var í Melaskóla að taka þátt í einu slíku kór, Vita laglaus, en ég fekk líka að spila trompet í skólahljómsveitinu. Ég held að sé mjög mikilvægt að börn fái að reyna ýmislegt þangað til þau lenda niður á það sem að gefi þeim tilgang og veiti þeim ánægju. Og það er bæði svona með íþróttirnar og þetta er svona með listsköpun og það er að jafna aðgengi barna að þessu öllu, að þau fái að reyna ýmislegt sama hversu tekjumiklir eða litlir foreldrar þeirra eru. Skólinn er í rauninni stærsta jöfnunartæki sem við höfum og það þurfum að nota í mun meira mæli. Við ætlum að fara og ráðast í að klára þessa nýju menntastefnu og Pasi Salberg er nú bara að koma hérna í vikunni og ég vonandi taki þau öll þátt í því. Einstaklega skemmtilegt verkefni og svo höldum við áfram að brúa bilið. Og það er þetta langklaup sem ég kom aðeins inn á. Að brúa bilið, það verður auðvitað líka gert með aðkomu ríkisins sem þarf að lengja fæðingarorlof. Við getum gert svo mikið hérna á vettvangi sveitarstjórnarinnar, við getum haldið áfram að fjölga plássum. Þetta gerist auðvitað svona koll af kolli, þetta gerist auðvitað hægt vegna þess að þetta kostar pening og við höfum þetta staðið frammi fyrir því að fólk sækir ekki í störf eða mennta sig sem grunnskólakennarar eða í leikskólakennarafræðum. Þannig að þetta er úrlausnar efni og ég held að við getum, ef við sameinum kraft okkar, þá getum við vel tekið á því og upprætt þetta, þannig að við getum líka haldið áfram að taka yngri börn inn á leikskóla. Og ég er ekkert endilega á því að það eigi að vera einhverjar sérstakar ungbarnadeildir og svo færist barnið upp og fer í leikskóla, heldur á þetta að vera svona, það á að vera samfella líka í lífi ungra barna. Í tilraunaskyni og þá verður einn leikskóli hverfi opinn yfir sumartíma til að tryggja fjölskyldur hafi meira sveigjanleika hvernig það fari frí og það er líka þetta sem einkennir þennan samstarfssáttmála, það er að við viljum sveigjanleika og við viljum val og að foreldrar hafi eitthvað um það að segja til dæmis hvernig það fari frí og þetta er til dæmis áhyggjuefni fyrir námsmenn sem að margir hverjir þurfa einhvern veginn að vinna yfir sumartíman geta ekkert endilega tekið sér frí í júlí en gætu kannski komið þið við einhvern tíman seinna í ágúst eða september. En þetta er athyglisvert tilraunaverkefni og við þurfum að hafa fagfólk með okkur í því. Það er mjög mikilvægt. Og svo er það hvernig við ætlum að styðja við börn með annað móðurmál heldur en íslensku. Og þetta er áskorun fyrir okkur sem sveitarfélag. Hingað flyst fólk og því fagna ég mjög sem að aukar okkar samfélag. En við þurfum líka að vera í stakk búin til þess að geta tekið vel á móti börnum með annað móðurmál en íslensku og stutt við þau námslega. Og líka þannig að þau geti tekið þátt í frístund á tómstundastarfi eða listum eða annað vegna þess að allar rannsóknir okkar hafa sýnt það að þau eru síðri til þess að stunda íþróttir eða spila hljóðfæri eða þar fara með til götunum. Varðandi menningamálin, þá eins og ég ítreka hér að þá ætlum við að tryggja jafnan aðgang að menningu, íþróttum og tómstundum, óháð efnahag og stöðu fólks. Og náttúrulega ef þetta væri meirihluta sáttmáli minn, að þá myndi ég segja að ég vil hafa ókeypis inn á söfn, vegna þess í mínum huga að þá eru söfn menntun, alþýðu menntun. En ég er auðvitað ekki einu meirihluta, af því að ef ég væri einu meirihluta þá er náttúrulega, þá fengi allir allt, er það ekki? Er það ekki alltaf þannig með stjórnmálamenn? En hér er samt mjög mikilvægt að miða að jöfnu aðgengi allra borgarbúa og þeirra sem heimsækja Reykjavíkurborg. Og þetta blómlega menningarlíf, það er alveg ótrúlega gróska í íslensku menningarlífi og sérstaklega reykvísku. Og þetta þurfum við að styðja við. Síðasta kjörtímabili var til dæmis við borgun listamönnum, það var tekið inn í borgarráð. Mjög mikilvægt, við þurfum að borga þetta fólki fyrir að vinna störf og menningin er ekki undan þeim því. Og svo ætlum við að opna safninu Tryggvadóttur. Og það er bara viðbót í þessa stórkostlegu flóru listasafna sem við höfum. Og
við getum gert mun meira af því að vera með fræðslu, til dæmis eins og bara gáttskyldir sem að fræða okkur náttúruminjar eða menningar, verðmæti sem við höfum í borgarlandinu, þetta út allt. Þannig að þetta eru líka mörg spennandi verkefni framundan hjá okkur. Já, svo kom borgarstjóri inn á eitthvað sem ég átti að fjalla með, það bara í góðu lagi. Já, hér greina þarf með leyfi forseta fyrir aðstöðu fyrir börn og unglinga í Laugardal og semja framtíðarþjónustu Safamýri í samráði við íbúa. Mikilvægt verkefni, en engar sem ég ætla ekki að hafa meira það. Hér allt fullt af góðum markmiðum sem að sáldrast síðan niður inn í ráð og nefndir, þar sem að þau verða síðan nánar útfærð, tímasett, kostnaðarmetin og vonandi komið þið öll með í okkar lið. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og áheyrendur. Við sósíalistar vorum í þeirri von að lífskjör hinna verst stæðu kæmist loksins á dagskrá með umræður og kosningaloforð, en við sósíalistar sjáum meirihluta sáttmálann sem litla og fáa brauðmála til hinna verst stæðu og innan yfirlýsingar að stefnt skuli að hinu og þessu, þá aðeins strengt sem hönd á festur og tengja má harðri umræðu kosningabaráttunni lífskjör hinna verst settu. Í fyrsta lagi ráðgert að fjölga félagslegum íbúðum 500 á kjörtímabilinu. Svo ég vitni orð varaborgarfulltrúa sósíalista með leyfi forseta, þá þetta í raun yfirlýsing áframhaldandi húsnæðiskreppu í hinni Reykjavík. Þeim hluta samfélagsins þar sem láglaunafólkið býr, fátækt eftirlaunafólk og öryrkjar, innflytjendur og leigjendur og ungt fólk sem á jaðri vinnu og húsnæðismarkaðar í dag. Og í dag 985 einstaklingar á biðlista eftir félagslegu húsnæði í Reykjavík og það vitað að bakvið listan þúsundir sem þurfa á félagslegri íbúð að halda en sjá engan tilgang í að skrá sig á biðlista sem borgaryfirvöld ætla sér ekki að tæma. 71% talin í brýnni þörf af þeim sem á biðlista félagsbústaða núna í dag, en 29% talin í þörf, en 71% 702 heimili og þeir 500 íbúðir ekki nóg eins og meirihluta sáttmálinn talar Ekki einu sinni nóg til að mæta þessari svokölluðu brýnustu þörf. Ég hefði nú talið að allir væru nú í brýnni þörf fyrst þeir komast á þennan lista til að byrja með. Meirihlutin ætlar sér að reka nánast óbreytta húsnæðisstefnu og það húsnæðisstefna sem miðar að því að hin verst stæðu beri allan kostnað af kreppunni, en hin verst stæðu Reykjavík hafa tekið á sig gríðarlegar hækkanir húsaleigu vegna húsnæðiskreppunnar og þær hækkanir hafa étið upp ráðstöfunarfé þeirra fjölskyldna sem síst mátti við auknum byrðum. Þetta miskunnarleg stefna gagnvart fátæku fólki að varpa öllum kostnaði af vandanum yfir á þá sem síst geta staðið undir því. Og varðandi samgöngumálin, meirihlutin vill fjölga ferðum strætó á háanna tíma og fella niður fargjöld barna 12 ára og yngri sem ferðast í fylgd með fullorðnum, en í dag ókeypis í strætó fyrir 6 ára og yngri. Hvernig eiga fátækar fjölskyldur að nýta sér þetta? Eiga einstæðir foreldrar í láglaunastarfi að taka sér frí til að geta ferðast með barninu sínu eftir skóla í tómstundir eða í pössun, og til hvers? Svo strætó fái fullt fargjald frá henni frekar en hálft frá barninu. Þriðja atriði, það snýr að minni gjaldtöku í skólum, en sósíalistar bent á í kosningabaráttuna vaxandi stéttaskiptingu í skólakerfinu. Og í meirihlutasáttmálanum þá tvennt lagt til, annars vegar að hver fjölskylda greiði ekki námsgjald með fleirum en einu barni og hins vegar að hver fjölskylda greiði ekki fæðisgjald með fleirum en 2 börnum eftir 2021. En það náttúrulega stefna sósíalista skólinn eigi að vera gjaldfrjáls og gjaldfrjáls skóli ein af stoðum velferðarkerfisins
og forsenda góðs samfélags. Og þótt þessar tillögur lækki gjaldtökuna hjá barnmörgum fjölskyldum, þá er þetta smá skref sem gagnast fáum. Það er ekkert í þessum sáttmála sem gagnast fátækum börnum og það er sorglegt þeim börnum sem að eiga til dæmis ekki systkini. Og það er talað að borgin ætli að fjölga sértækum búsetuúrræðum á kjörtímabilinu 100 og þetta er allt of lítið og fólk þarf nú þegar að bíða heillengi eftir slíkum úrræðum. Og þetta er óásættanlegt og það þarf að byggja upp miklu fleiri búsetuúrræði. Við vitum að nú eru 76 samkvæmt nýjustu tölum með fíknivanda á biðlista eftir sértækum búsetuúrræðum og við vitum líka að það er fólk með fötlun og geðfötlun sem er að bíða eftir sértækum búsetuúrræðum. Svo er talað að vinna gegn sárri fátækt og með leyfi forseta að vitna hérna í orð í meirihluta sáttmálanum með markvissum og valdeflandi hætti. Hvað á það að þýða? Það er ekki hægt að sjá það hér og hvað nákvæmlega eigi að gera í því. Nú kom þessi meirihluta sáttmáli fyrir nokkrum mánuðum og ekkert bólar á því að rétta hlut þessa einstaklinga með markvissum hætti. Meirihluta samningurinn dregur upp hvert verður hlutverk okkar sósíalista á kjörtímabilinu. Við þurfum að verða borgarfulltrúar þess fólk sem meirihluta samningurinn horfir framhjá og nær ekki að snerta. Fólksins sem Ráðhúsið vill hvorki sjá né heyra. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Ágæti forseti og kæra borgarstjórn. Það er ótrúlega gaman að vera inn í dag og ætla að tala mín hjartans mál sem er lýðræði, jafnrétti, mannhelgi og velferð. Vegna þess að nokkur af þessum grunngildum þessar sáttmála eru einmitt þessi gildi og þetta er eitthvað sem stendur mínu hjarta nærri og vegna þess að við erum öll hluti af þessum samfélagi, við erum öll jafn mikilvæg, hvert og eitt okkar einasta er hlekkur í þeirri lífrænu heild sem við köllum Reykvíkingar. Reykjavík er og á að vera lýðræðis samfélag. Valdkjörinna fulltrúa er fengið frá almenningi og stjórnmálafólk er bara venjulegt fólk og það veit ekki allt best. Þess vegna er nauðsynlegt að hlusta á borgarbúa og hleypa þeim að ákvörðunartöku ferlunum. Í þessu ljósi hefur nýji meirihlutin ákveðið að samþykkja og innleiða nýja lýðræðisstefnu Reykjavíkurborgar. Lýðræðisstefnan er ákveðin hornsteinn sem við erum að leggja í stjórnsýsluna og markar miklar samfélagsbreytingar. Verkefnið er að valdefla borgarbúa með því að veita þeim aukna aðkomu að stjórn Reykjavíkurborgar með formlegum og skýrum ferlum, efla lýðræðisvitund borgarbúa, opna stjórnkerfið með meira gagnsæi, auka samráð við hagsmunahópa og einstaklinga og tryggja gæði ákvarðana. Hið endanlega markmið er betri ákvarðanataka og þar með aukin velferð borgarbúa og með því meira traust á hinni pólitísku stofnun sem borgarstjórn er og Reykjavíkurborg sem slíkri. Þetta kallar á raunverulegt samráð við borgarbúa, ekki bara samráð á pappír, eitthvað til þess að strika undir, tikka í box. Þetta snýst raunverulegt samráð og að við breytum vinnubröðunum. Og þetta samráð á að fara fram á öllum stigum vinnunar við stefnumótun, en líka við framfylgd stefna. Og þetta stendur alveg skýrt í sáttmálanum. Lýðræði þýðir að lýðurinn ræður. En hver er lýðurinn? Lýðurinn er samansafn allra þeirra samfélagshópa sem fyrirfinnast í samfélaginu og því snúast lýðræðisleg vinnubrögð að fá allar raddir fram á sjónarsviði. Styrkja þá sem hafa enga rödd í hinu opinbera til að koma fram með sögu sína og reynslu svo þeir geti mótað samfélagið og framtíð þess. En það er ekkert lýðræði án jafnréttis. Það er ekki nóg að hafa réttindi ef þú ert ekki aðstöðu til að nýta þeirra. Til þess að geta tekið þátt í samfélaginu, verið lýðræðisborgari
og notað tjáningarfrelsi, kosningafrelsi og félagafrelsi sem að önnur borgararéttindi, verður þú að vera studd og hvött til jafns við aðra til notkunarinnar. Jafnréttið þýðir að allir eigi sömu möguleika og réttindi. Möguleika til að eiga rödd í hinu opinbera, til að sækja sér menntun og störf, til að taka pláss. Þetta líka ein af grunnstoðum lýðræðis. Þess vegna ætlum við meðal annars að bæta miðlun og aðgengi innflytjenda að upplýsingum með bættri túlkaþjónustu. Við ætlum að stuðla að valdeflingu kvenna og hinsegin fólks af erlendum uppruna og gefa öllum kynjum rými í opinberum byggingum þar sem þjónusta borgarinnar veitt. Við ætlum að setja notendastýrða persónulega aðstoð fyrir fatlað fólk í forgang. Og með því viljum við vinna í takt við sáttmála Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, svo að fatlað fólk geti verið virkir samfélagsborgarar, lýðræðisborgarar jafnt við aðra. Aðgengi fyrir alla á að vera aðalsmerki borgarinnar. Við meinum þetta. Þetta er gildi sem við ætlum að vinna eftir á þessu kjörtímabili. Við ætlum að vinna gegn launamun byggðum á uppruna, ríkisfangi eða kyni. Umsóknarferli og reglur fjárhagsaðstoð verða endurskoðuð, síðast en ekki síst á aðstoð við viðkvæma og jaðarsetta einstaklinga ávallt að ganga út frá valdeflingu og skaðaminnkun. Við ætlum að leggja áherslu á forvarnir og við ætlum líka að skoða það hvernig við getum gert þetta samfélag samkeppnishæft fyrir ungt fólk, fyrir eldra fólk, fyrir alls konar fólk, þannig að öllum líði hér vel og séu hluti af þessu samfélagi. Þess vegna viljum við að Reykjavík verði aldursvæn borg í fremstu röð, því að það er ýmislegt sem takmarkar aðgengi í þetta lýðræðissamfélaginu. Fátækt, tungumálatakmarkanir, fötlun getur takmarkað aðgengið í þetta lýðræðissamfélaginu, en öll mismunun takmarkar líka aðgengið. Þannig að það er mjög margt, ég hef aðeins stiklað á stóru í velferðarkaflanum og mannréttinda og lýðræðiskaflanum, en við eigum öll okkar mannréttindi, sama í hvaða stöðu við erum og sama hvaðan við komum. Það er á okkar ábyrgð hér í borgarstjórn að tryggja að þessi réttindi séu í hávegum höfð. Við í meirihlutanum tökum það verkefni sérlega alvarlega sem endurspeglast í meirihluta sáttmálanum. Við eigum öll að geta átt hér gott líf. Við erum öll hluti af þessu samfélagi því borgin er okkar allra. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, það er aðdáunarvert hvað hinum svokallaða meiri hluta hefur tekist það hér í dag að teygja á efni þessa málefnasamning sem telur 15 eða 16 blaðsíður eftir því hvað við teljum margar blaðsíður sem eru auðar. Í þessum sáttmála er aðalega að finna orðin tvö og þau oft við ætlum, við ætlum, við ætlum, við ætlum. Afar fá mælanleg markmið og þau markmið sem eru mælanleg eru með þeim hætti að þau hafa verið svikin undanfarnar tvennar kosningar og það snýr að uppbyggingu íbúða og hjúkrunarrýma. Það er 9 sinnum í þessum sáttmála vísa til ríkisins. Ég ætla að taka dæmi. Það á að semja við ríkið borgarlínu. Það á að semja við ríkið borgarlínu þar til flugvöllur verður farið. Þetta er svona nokkurs konar hótun. Ríkið fær að halda flugvöllum í Vatnsmýrinni ef að það kemur með peningin í borgarlínu. Maður hefur bara aldrei séð svona laga fyrr í einhverju sem heitir stjórnarsáttmáli eða verklagssáttmáli eða annað slíkt.
Hvernig getur sveitarfélag í þessu landi vísað allri sinni ábyrgð yfir til ríkisins? Það alveg hreint með ólíkindum. Sérstaklega líka vegna þess að það stjórnvald sem situr í borginni á lítið skylt við þá ríkisstjórn sem situr í landinu. Jú, það eitt lím þarna á milli. Það einn lítill flokkur sem heitir Vinstri grænir. Það límið hér á milli, borgarstjórnar og ríkisins. En samt þessi sáttmáli stútfullur af því að ríkið eigi að koma hér með bæði pening, ábyrgð og annað inn í borgarreksturinn. Annað sem vísað í, það á að hefja samtal við ríkið og verkalýðshreyfinguna markvissar aðgerðir í húsnæðismálum. Hvar eru tillögur borgarinnar? Það eru ansi rýrar hér í þessum sáttmála. Hvar frumkvæðið sem á að liggja hér hjá þessu sveitarfélagi? Stærsta sveitarfélagi landsins. Þetta fjölmennasta sveitarfélag landsins. Reykvíkingar eru 1/3 af landsmönnum öllum og hér bara verið að vera með hálfkák og enga framtíðarsýn. Borgarstjóri byrjaði þennan fund í útvarpsviðtali í morgun á Rás 1. Byrjaði þennan fund. Það var búið að biðja hér okkur sem að sitjum í stjórnarandstöðunni gott veður hér fyrir þennan borgarstjórnarfund. Við urðum öll við því á þar síðasta forsætisnefndarfundi. Hvað gerir borgarstjóri? Hann fer fram hér og byrjar fundinn strax í morgun með leiðindi, yfirgang, meiningar og illmælgi borgarfulltrúa. Þetta það sem að við líklega eigum von á hér í vetur. Líklega. Það ekki okkar ábyrgð hvernig þeir aðilar sem standa hér að þessum sáttmála haga sér, það sjálfsögðu ekki. En við komum ekki til með að sætta okkur við þetta í stjórnarandstöðuna og sjálfsögðu svörum við öllum þeim dylgjum sem á okkur eru bornar. Þessa umræðu ætla ég að taka hér á eftir undir mínum málum sem verða hér á dagskrá fundarins á eftir. Það nákvæmlega þetta, hvernig farið og tekið á málum hér í borginni, jafnframt í að taka á fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar og líka það að hér hverfaráðum haldið sofandi þrátt fyrir langan kafla hér, langan stuttan skulum við segja því að þessi sáttmáli frekar rýr, það að auka hér lýðræði, kalla hér fólk á borðinu og efla íbúana. Aftur að þessu sem að ég var að tala hér áðan varðandi ríkið. Borgin ætlar að þrýsta á ríkið að regluverk verði skoðað við uppbyggingu íbúða. Gott og vel. Hvað á það svo sem inn í ríkisstjórnarsáttmála? Á ekki sveitarstjórn frekar að taka þá samræðu annars staðar? Hvernig getur sveitarfélag farið að skipa ríkinu fyrir verkum í lagasetningu? Það eitt sem óskiljanlegt. Það beðið að ríkið komi að því stóra atriði að auka hér MPA-þjónustu við fatlaða einstaklinga. Borgin ætlar ekkert að fara í það nema ríkið komi með full fjármögnun á því verkefni. Svona má lengi tala og telja í þessu stjórnarsáttmála. Það eitt sem á þó rétt á sér hér í þessu stefnuplaggi. Það það að Reykjavíkurborg verður að hefja án tafar samtal við ríkið í hinu sameiginlega verkefni samkvæmt lögum ríkis og sveitarfélaga og það það atriði að byggja hér upp hjúkrunarheimili. Reykjavík langt á eftir öðrum sveitarfélögum hvað kemur að þessu. Reykjavíkurborg hefur algjörlega dregið lappirnar í þessa veru, ekki sinnt þeirri skyldu sinni að byggja hér myndarlegu hjúkrunarheimili í samvinnu við ríkið. Það meðal annars veldur því að það fráflæðisvandi á Landspítalanum. En það virðist ekki verið neitt samtal í gangi þá veru, jú, það var fyrir kosningarnar handsalað eitthvað samkomulag það að heilbrigðisráðherra ætlaði að koma hér og koma færandi hendi með fé frá ríkinu. Meiri segja var það nú þannig að heilbrigðisráðherra gerðist stundarsakir fjölmiðlafulltrúi borgarstjóra því að þessi fjölmiðlafundur var haldinn í Höfða, alveg með ólíkindum í aðdraganda borgarstjórnarkosninga þar sem þessu var lofað. Síðan hefur bara ekki neitt heyrst. Þetta svona í anda við það sem að má finna hér
í þessu plaggi sem kallað meirihlutasáttmáli, því eins og hefur verið farið hér yfir borgarfulltrúinn Eyþór Arnalds, þá að sjálfsögðu ekki hægt að tala meirihlutasáttmála þegar þeir sem stjórna borginni eru raun í minnihluta. Mjög skrítið. En hér talað jafnframt að þetta sé grænn sáttmáli og það farið yfir það og Miðflokkurinn að sjálfsögðu umhverfisverndarsinnaður flokkur og vill umhverfinu allt hið besta og tekur þau mál mjög alvarlega. Og þá talað jafnframt það að klára hverfaskipulag fyrir flest hverfi í borginni. Það nú svo miklar andstæður hér í þessum sáttmála og framkvæmdinni af því sem af þessu kjörtímabili að það var til dæmis verið að hafna því í síðustu viku deiliskipulagi á Kjalarnesi. Hér eru úthverfin alveg skilin eftir, hér eru uppbyggingarsvæði sem að bíða eftir að fá að komast í röð þéttingarstefnunnar sem að sitja á hakanum hjá þessari borgarstjórn, sem hjá þessum aðilum sem stjórna borginni, þrátt fyrir fögur fyrirheit, til dæmis Viðreisnar að efla til muna úthverfin hér í kosningabaráttunni. Ég minni á það að Reykjavíkurborg og Kjalarnes var sameinað 1998, borgarstjóri þá var Ingibjörg Sólrún Gísladóttir. Þá lét hún þau orð falla að Sundabraut væri aðalforsenda þess að hægt væri að sameina þessi sveitarfélög og það byrjað að henni innan 2 ára. Það eru 18 ár síðan. Það bólar ekkert á því að við fáum Sundabraut eða Sundagöng eftir því hvor leiðin verður farin. Þessi viðreisti meiri hluti sem nú stjórnar borginni hefur lagt stein í götu Sundabrautar alveg síðan 2010, þrátt fyrir það að Vegagerðin hafi margóskað eftir í vegna öryggissjónarmiða að þessari leið verði fundinn staður hér í borgarlandinu. Ég hef sagt, byrjum upp á Kjalarnesi, við þurfum ekki að rífast þéttingarstefnun í Sundabyggð á meðan sem þessi meirihluti stendur fyrir og svo talað hér á fögrum stundum það að það eigi að hlífa grænum svæðum. Hvað verið að gera við grænu svæðin í Reykjavíkurborg? Það ýmist verið að grafa yfir þau eða malbygga eins og að gerast hér upp á Landspítala eða verið að byggja á þeim. Tökum sem dæmi Rúflóðina, Saltfiskmóana hér upp hjá Háteigskirkju. Hvað hægt að telja lengri? Þar sem að þessi meirihluti finnur grænan blett, þá byggt yfir hann. Þannig það ekkert að marka það sem að stendur hér með grænar áherslur í þessum sáttmála því að þetta eru einungis orð á blaði og engar efndir sem fylgja því. Svo það annað mál og þessi áhersla borgarlínu og þetta ákall frá ríkinu að það komi fjármagn hér inn og það að halda áfram með borgarlínu. Borgarlína ekki komin á stað, samt talið hér í borgarsáttmálanum, í þessum sáttmála talað það að þeir að halda áfram með verkefni borgarlínu. Ég skil ekki hvernig hægt að blekkja sjálfa sig svona í þessa veru, sérstaklega í ljósi þess að nýlega var haldinn fundur hjá Strætó þar sem kemur fram að reksturinn langt undir væntingum, og hvað skal gera þá? Fara á stað með borgarlínu upp á 80 til 100 milljarða, byggja ykkur legohús í kringum hana og halda áfram þeirri stefnu. Ekki rétt að koma Reykjavíkurborg inn í raunveruleikann og að við förum að vinna að þeim markmiðum sem að flestir eru sammála að vinna og það það að skaffa ungu fólki húsnæði á ásættanlegu verði. Ekki húsnæði sem felur í sér að kaupa 60 fermetra íbúð á 50 milljónir eins og tíðkast nú. Hér verið að viðhalda skortstefnu, það vantar hér byggingalóðir, það vantar hér ódýrt húsnæði fyrir fólk. Hverjum verið að þjóna með þessu? Jú, fjármagnseigendum. Og ég lýsi því hér yfir, forseti, að sá meirihluti sem situr nú og stjórnar þessari skortstefnu getur hvergi kennt sig við velferð, hvergi kennt sig við samhug, hvergi kennt sig við það að verið sé að hjálpa ungu fólki að heiman. Það fyrst og fremst verið að
hjálpa fjármagnseigendum. Þetta er staðan. Út af hverju er ekki vilji til þess að byggja ódýrt húsnæði í Reykjavík? Það verður að spurja meirihlutann að því. Það er enginn sem botnar þessa stefnu, það er enginn sem botnar þessa þéttingarstefnu, ég stundum kalla þetta þrengingarstefnu. Það er verið að þrengja líka svo að miðborginni að fólk fær ekki bílastæði og það er verið að neyða fólk á hjól og það er verið að neyða fólk í strætó og strætó sem að raunverulega getur ekki gengið vegna þess að hann kemst ekki einu sinni fyrir. Þannig að þetta er alveg hreint með ólíkindum. Hinn svokallaði meirihluti segist vera stoltur að verkum sínum. Það er ágætt, þá stendur hann og fellur með því. En þessi stefna sem er rekin kemur ekki til með að geta gengið til lengdar. Ég held að það sé alveg ljóst og það sjá það allir sem vilja sjá. Það er einnig athyglisvert að í kaflanum velferð og lýðheilsa þá eru göfug markmið eins og í þessu öllu saman að það er þessi orð það með leyfi forseta að unnið verði markviss gegn öllu ofbeldi og margþættri mismunun og einelti í borginni. Aha, einmitt. Þessi mál skulum við ræða á eftir. Ég ætla ekki að eyða tíma mínum í það að ræðum þetta núna, því þessi mál eru hér á dagskrá á eftir. Það er gott að hafa þetta á blaði, en hvernig væri þá að framkvæma það líka á borði en ekki bara orði? Það er athyglisvert og eins og ég segi, við ræðum það hér á eftir. Fjármál Reykjavíkurborgar verður líka rætt hér á eftir að minni beiðni er hér á dagskráliður sparnað hjá borginni. En hér stendur í kafla 6 fjármál og rekstur að borgin skuli rekið með ábyrgum og sjálfbærum hætti og skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið er gott, því miður er ekkert í pípunum sem sýnir okkur það. Það er nýbúið að birta í borgarráði 6 mánaða uppgjör og það er öðru nær að það sé verið að vinna eftir þessu. Hér er eitt á meðan eitthvað er til í kassanum, hér er eitt í óþarfa, hér er eitt í braggabyggingar, hér er eitt í Mathöll á Hlemmi, hér er eitt í Vita hjá Höfða, allt keyrir þetta mörg 100% fram úr öllum kostnaðaráætlunum og meirihlutanum er bara alveg sama. Það er bara fundin ykkur rök fyrir því að þetta sé nú bara eðlilegt og þessi þensla, það vanti hérna aðilega til þess að vinna verkin og annað. Þetta ræðum við líka á eftir undir fjármálum borgarinnar. Og verður mjög gaman að heyra nákvæmlega hvað borgarstjóri hefur það að segja. Ég hef aðeins farið yfir það að hverfaráðunum er haldið sofandi. Hér er líka sérstök umræða eftir hverfaráðun að minni ósk. Hér er verið að stæra sig af því að það hafi verið fækkað fagráðum og nefndu borgarinnar. Það er eitt sjónarspilið. Það voru sameinaðir einhverjar nefndir sem var mjög rökrétt að sameina, en stjórnkerfið á bakvið heldur sér. Það er ekki verið að breyta því. Það er ekki verið að hagræða í leiðin og það er verið að renna saman nefndum og ráðum, heldur er stjórnkerfið alveg eins og það var í gamla kerfinu. Þannig að þetta er nú einn blekkingarleikurinn viðbót. Það er hvergi að finna hér í þessum plaggi nokkuð sem heitir aðhald, sparnað, niðurskurð eða annað sem að kæmi útsvarsgreiðendur vel. Hér er þenslustefnan keyrð áfram, hér er eyðslustefnan keyrð áfram, eins og ég sagði, eyða á meðan eitthvað er til og á meðan góðærið er í stað þess að borga niður skuldir. Forseti, ég hef lokið máli mínu og óska hinum viðreista minnihluta Dags B. Eggertssonar til hamingju með þennan þunna sáttmála. Það er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið nú. Afsakið, forseti afsakað þetta horfði vitlaust á, þá er það borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir sem hefur hvatt sér hljóðs, afsakið. Já, forseti, borgarstjóri,
borgarfulltrúar, tilheyrandi. Við erum að ræða sáttmálan. Sáttmálin sannarlega sæt orð á blaði og hann líka fullur af fallegum myndum sem að ég gæti í rauninni alveg kvittað upp á ef ekki væru aðrar myndir ágengari í hausnum á mér. Og það eru myndir af andlitum foreldra og barna með angistarsvip, kvíðasvip og vanlíðunarsvip. Það eru þessar myndir sem eru í hausnum á mér. Já, þetta fólki sem ég hef núna í mörg ár setið fyrir framan og rætt við og fólki sem hefur sagt mér hvernig því líður í borginni. Að sjálfsögðu þetta ákveðin hópur og ég hér ekki alhæfa, hér ekki alla að ræða, en þetta hópurinn sem að Flokkur fólksins hefur lofað að beita sér fyrir og mun með öllum ráðum og dáðum vilja gera það næstu árin hér í borgarstjórn. En þegar kemur að þessum sáttmála finnst mér vanta það að borgarmeirihlutinn hreinlega skuldbundi sig nánar og skýrar nákvæmlega hvað þau ætla að gera á þessu tímabili. Hvernig ætla þau að leysa mál? Að sjálfsögðu það ákveðin útfærsla en þetta hefði samt mátt fara örlítið dýpra. En ég hefði líka vilja sjá borgarmeirihlutann hreinlega biðjast afsökunar á að hafa ekki gengið í ákveðin verk mikið fyrr. Og það eru nokkur atriði sem ég vil fara hér í gegnum. Það eru biðlistamálin, það eru manneklumálin og það eru húsnæðismálin. Og þetta vissulega bara brot af því sem mætti ræða hér. En ef við byrjum bara á biðlistamálin, þá það börn hér sem bíða eftir alls kyns þjónustu. Sálfræðiþjónustu, vitsmunaþroska úttekt sem börn hafa beðið í 2 ár eftir. Það eru 418 börn á biðlista eftir félagslegu húsnæði með foreldrum sínum og það eru 128 börn á biðlista eftir leikskólaplássi. Börn eru látin bíða í Reykjavík. Önnur verkefni eru sett í forgang. Sem dæmi má nefna að endurnýja bragga upp á 415 milljónir fór langt fram úr af því að einhver vildi nútímavæða þennan bragga en það var ekki hægt að lækka eða fella niður gjöld skólamáltíða sem nýlega var tillaga Flokks fólksins sem var felld hér daginn en við getum alveg hugsað okkur hvað 400 milljónir hefði mátt nota til að metta marga munna. Nú ef við komum aðeins á húsnæðismálunum, þá kannski eru þau núna aðeins að komast á skrið, en það þá líka vegna þess að ég tel að borgarminnihlutinn hefur lagt fram fjölmargar tillögur í sumar, unnið að því að bara hörðum höndum að leggja fram tillögur þessi mál til þess að koma þeim í gang og ég held að ef eitthvað raunin að fara að gerast í þeim málum, sé það minnihlutans að þakka. Nú enda þótt að taka ég til hendinni í húsnæðismálum, þá samt sem áður ekki fyrirsjáanlegt að takist að koma öllum þeim sem eiga ekki fastan samastað í öruggt skjól fyrir veturinn, en nú komin september. Nú langar aðeins að koma að mannekluvandanum og það vissulega ýmislegt búið að reyna. Það erum við búin að heyra frá starfsmönnum og embættismönnum, en það samt langt í það að það séu fullnægjandi lausnir. Við erum að tala 61 stöðugildi í leikskólum og 22 í afleysingu. Og hvað með mannekluvandann hvað varðar eldri borgara sem ennþá eru einhverjir á Landspítala Háskólasjúkrahúsi, komast ekki heim ýmist vegna þess að það enginn til að sinna þeim, það mannekla í heimaþjónustunni eða að þau eiga ekki í fast húsnæði að venda. Svona mætti taka fleiri dæmi. Og við erum búin að tala húsnæðisvandann, biðlistavandann, mannekluvandann. Þetta eru vandamál sem að ég held að það sé ekki hægt að halda svona áfram án þess að raunverulega taka á þessum vanda. En hvað raunveruleikinn í þessum sáttmála? Það bara mjög erfitt að finna nokkuð sem að hægt að festa hönd á og sem maður sér fyrir sér að verði einhver raunveruleiki næstu ári. Ég hefði líka viljað sjá þennan formála hreinlega bara byrja á meiri hógværð og lítilláta formála að sáttmálunum þegar maður byrjar að lesa hann. Það vantar hógværð og lítillæti og viðurkenning á því að
sá meirihluti sem var, og hér eru margir ennþá, hefði bara viðurkennt það að hafa flotið sofandi að feigðarósi hvað varðar þessi mál sem ég hef hér nefnt, og verið með meiri svona, lítillæti hvað varðar að sumt hefur bara ekki tekist og annað hefur verið sett í forgang, önnur mál sem varðar ekki grunnþarfir fólksins í borginni, og síðan verið skýrari línur það hvernig raunverulega á að taka sem dæmi á þessum málum sem ég hef nefnt hér. Þannig að fyrir mér þessi sáttmáli, eins og ég sagði áðan, þetta eru sæt orð á blaði, fallega myndir, en þetta allavega ekki sá raunveruleiki sem ég hef á mínu skinni hér, komandi úr vinnu með fólki, börnum, foreldrum og öðrum. Og mörgum hverjum sem eiga sárt að binda, ná ekki endum saman, eiga ekki í fast skjól að venda og eru síðan að bíða og bíða og bíða á meðan að önnur mál eins og braggi tekin í forgang og það allt í lagi að setja í hann mörg 100 milljónir. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgin okkar Reykjavík. Við í meirihlutanum erum staðráðin í að byggja upp öflugt og þétt borgarlíf fyrir alla. Myndir, já, þetta eru myndir. Af því það mikilvægt að við höfum sýn. Það mikilvægt fyrir næstu 4 árin að við vitum hvert við erum að fara. Verkefnin eru næg. Þau verða svakalega mörg og þau fara fram á mörgum stöðum. Þau koma til með að fara fram í fagráðunum, þar sem þau verða sett í formlegan farveg, við þau verða sett markmið og þau verða mælanleg. Þið getið treyst því, kæru félagar, að þau verða mælanleg. En hvað ætlum við að gera í atvinnumálum? Reykjavík, ég þarf að skipta gleraugu, sjáu þið nú bara. Þetta orðið tæknileg vandamálið það. Reykjavík á að verða eftirsótt og aðlaðandi borg fyrir fyrirtæki. Borg sem byggir á fjölbreyttu atvinnulífi og við setjum sérstaka áherslu á að skapa rými fyrir nýsköpun og sprotafyrirtæki. En til þess þarf fjölbreytt framboð atvinnuhúsnæðis og atvinnusvæða. Við sjáum nú þegar rísa þekkingarsvæði í Vatnsmýrinni og skapandi umhverfi í Gufunesi og út á Granda. Þetta eru einmitt þeir vaxtarbroddar sem við viljum byggja upp og huga að fjölbreyttu atvinnulífi í öllum hverfum borgarinnar. Og okkur hefur verið tíðrætt hverfin. Við sögðum inn með hverfin, en hvað þýðir það? Jú, það þýðir að við viljum að öll hverfi borgarinnar blómstri, hvað varðar mannlíf og atvinnu. Og leið og við viljum þétta borgina, þá viljum við líka leggja áherslu á þéttingu byggðar inn í borgina, með því markmið að tengja þessi hverfi og borgina í eina mannvæna heild. Við gerum það með því að efla hverfin enn frekar og aukar þar þjónustu og skapa þannig grundvöll fyrir iðandi mannlífi alla borg. En til að auka fjölbreytta atvinnustarfsemi og endurlífga hverfiskjarna verður stofnaður frumkvöðlasjóður sem fyrirtæki og einstaklingar geta sótt í. Reykjavík einnig stærsti ferðamannastaður landsins og borgin mun áfram beita sér í markaðssetningu borgarinnar sem áfangastað fyrir ferðamenn, en við ætlum að gera það á forsendum íbúa og leitast við að stýra álaginu. Við viljum vinna markvisst með eftirlit við skammtímaleigu ferðamanna og stýringu rútuferða á viðkvæmum svæðum. Og hvernig viljum við gera þetta? Jú, við vinnum að nýrri stefnu í ferðaþjónustu, en við viljum líka gera þetta í samtali. Í öllu okkar starfi næstu 4 árin ætlum við að setja alveg sérstaka áherslu á samráð og samtal eins og hefur komið áður fram hér í dag. Og það á ekki síst við atvinnulífið. Til að tryggja fjölbreytt atvinnulíf ætlum við að koma á formlegu og reglulegu samstarfi. Við viljum skilja þarfir og umgerð atvinnulífsins og þetta á við í skipulagi, í samgöngum, umhverfismálum, mannauði og þjónustu. Við munum nú strax á næstu mánuðum formgera þetta samtal og stefnum að því að vinna þétt með atvinnulífinu.
Atvinnustefna borgarinnar verður af þessu tilefni endurskoðuð með áherslu á fjölbreytileika, sjálfbærni og samkeppnishæfni. Samráð og samtal ekki síst hugsað til þess að skilja þarfir og þjónustu borgarinnar og hún verði sem best. Við viljum að þjónusta borgarinnar verði sneggri og einfaldari og viljum hvetja þannig til atvinnu og verðmætasköpunar. Þannig viljum við mæta þeirri kröfu að lágmarka kostnað við vinnu og undirbúning leyfa svo dæmi séum tekin fyrir fólk sem dæmi sem að opna í fyrirtæki. Við viljum að slík þjónusta og samskipti verði framúrskarandi. Þannig viljum við fækka skrefum til dæmis við útgáfu leyfa. Við viljum setja það ferli allt í endurskoðun og taka það með notendameðra í nálgun. Þetta viljum við gera til að fækka skrefum. En hugum líka einnig að þjónustunni. Við leggjum mikla áherslu á að bæta þjónustu borgarinnar með stjöllum, rafrænum lausnum og sjálfvirkum ferlum. Þannig viljum við tryggja framúrskarandi þjónustu þar sem gegnsæi ávallt það hvar mál eru stödd, hvaða tímarammi unnið með og að íbúar geti fengið sem bestar upplýsingar gang og stöðu mála. Þetta gerum við með því að innleiða þjónustustefnu borgarinnar á allri hennar starfsemi með sérstakri áherslu á notendamiðaða hönnuð og í samráði við þjónustu. Og við vinnum að þessu markmiði í áföngum. Við gleypum ekki fílinn í einum bita. Við munum einnig vinna að auknu gegnsæi á öllum gögnum og höfum þegar tekið fyrstu skrefin í þeim málum. Með því meðal annars að samþykkja tillögur frá minnihlutanum sem voru nákvæmlega í samtón við það sem við höfum sjálf hugað að gera með því að birta dagskrá og gögn sem ekki eru bundin trúnaði á opnum vef fyrir fundi. En við viljum ganga mun lengra og það viljum við að borgarbúar hafi góðan aðgang að auðfundum upplýsingum borgina meðal annars í gegnum notendavænt mælaborð. Unnið hefur verið að því og unnið hefur verið mikið að því að gera fjármál borgarinnar aðgengileg á vef sem í dag gengur undir nafninu opin fjármál. Við viljum tryggja það áframhald og það gegnsæi og að þær tölur séu rauntölur og verði rauntölur. Fjármál og rekstur hafa verið hér til umræðu. Við leggjum mikla áherslu á að borgin verði rekin með ábyrgum hætti og sjálfbærnum hætti, af aga, festu og af skilvirkni. Skuldir séu greiddar niður og þá sérstaklega þegar hagkerfið sterkt og stöðugt. Við munum tryggja svigrúm verði fyrir fjárfestingu í borgarlínu og í félagslegu húsnæði, eins og hefur komið áður fram hér í dag. Samtal við ríkið, já, við viljum samtal við ríkið. Við viljum samtal við ríkið tekjustofna sveitarfélaga, umræðu og niðurstöðu á gistinóttagjaldi og hvernig það renni til sveitarfélaga og við viljum stuðla því að fram fari endurskoðun í samvinnu við samband íslenskra sveitarfélaga jöfnunarsjóðinn. Við viljum sérstaklega leita eftir samstarfi við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu kostnaðarþátttöku varðandi rekstur sem íbúar svæðisins nýta í sameiningu. Þetta hefur margoft komið fram í umræðum meðal annars í sumar. Útsvar skal haldast óbreytt á kjörtímabilinu og til að mæta öflugu atvinnulífi þá munu fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði verða lækkaðir úr 1,65% í 1,60% fyrir lok kjörtímabilsins. Við munum vinna gegn allri misnotkun og spillingu og fá innri endurskoðun til að ljúka greiningu á misferlisáhættu innan borgarkerfisins. Innkaupareglur borgarinnar verði endurskoðaðar meðal annars með því að skerpa á ákvæðum vistvæn innkaup, undirboð, keðjuáhrif og mannréttindasjónarmið. Já, við í Viðreisn, við komum inn í þetta samstarf full áhuga og metnaðar. Ekki síst að því við fórum á stað, við vildum sjá frjálslynda og jafnréttissinnaða og alþjóðlega borg. Og sameiginleg sýn okkar í þessum meirihluta sú að við erum frjálslynd borg. Við erum góð borg. Við erum borg þar sem fólk getur notið sín, þar sem fólk getur verið skapandi og valið hvernig það býr, hvernig það ferðast, rekið fyrirtæki, skemmt sér, en líka borg sem hlúir að öllum. Því þetta er borg fyrir alla. Hvernig sem við erum, hvernig sem við lítum út, á hvaða kyni sem við erum, á hvaða aldri sem við erum. Eiginlega bara alveg sama hvernig við erum. Þetta er borg fyrir alla. Við sem myndum meirihlutann í borgarstjórn og kjörtímabilinu spönnum breytt pólitískt litróf, það vitið þið. Við höfum fjölbreytta sýn og ólíkar áherslur, en það sem sameinar okkur þessi sameiginlega mynd í hug okkar að hagsmunir og lífsgæði borgarbúa og skynsamleg uppbygging
Reykjavíkur til framtíðar fari saman. Að því marki stefnum við í þessum sáttmála. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og orðið hefur beðið borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir umræðuna og yfirferð oddvita. Það var beint til okkar spurningum eða vikið atriðum sem sjálfsagt að nefna. Það nefnt að það sé ekki mörg mælanleg markmið í sáttmálunum og það alveg rétt. Það ekki frekar en í stjórnarsáttmálum eða öðru. Hins vegar býður okkar það verkefni í þeim tilvikum sem verkefninu ekki farin af stað að vinna að þeim og þá eru gjarnan sett mælanleg markmið og viðmið eftirfylgni og það verður líka gert í þessu. Húsnæðismálin eru og verða forgangsmál, hér vikið að þeim og allir sem hafa fylgst með umræðinni í sumar átt að sjá því að það mjög margt sem þar í gangi, bæði á vegum okkar og okkar samstarfsaðilum og myndin að breytast talsvert mikið á fasteignamarkaði og í húsnæðismálunum. Ég held að eitt af verkefnum núna í vetur sé að safna saman þessu gögnum og átta okkur á þessu, hvaða breytingar þetta eru og vegna þess að þarna meðal annars birtast áhrifin af því aukna magni íbúða sem að koma inn á markaði núna, ekki síst hér í Reykjavík og útgáfa byggingarleyfa þar sem af árinu gríðarlega mikil, meira en við höfum áður séð og allt mun þetta hjálpa til við verkefni sem við stöndum frammi fyrir. Oddviti Sjálfstæðisflokksins talaði að margir hefðu flutt úr borginni, það flytja ennþá fleiri til borgarinnar, það hefur sjaldan fjölgað jafn mikið í borginni og á síðasta ári 2017 með við tölur Hagstofunnar og það var spurt sérstaklega Miklubraut í Stokk, ég held ég hafi nú svarað því áður að það talað það í sáttmálunum að klára viðræði við ríkið borgarlínu og nauðsynlega fjárfestinga til að létta á umferðinni og auka fjölbreytni í ferðavennum og Miklabraut í Stokk hefur í þeim greiningum sem Vegagerðin og sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu hafa unnið sameiginlega lent þar efst á blaði. Það spurt út í svigrúmi til ólíkra kennsluforma og fjölbreytni. Eitt af því sem nefnt í sáttmálunum að klára menntastefnu sem liggur fyrir í drögum. Það þetta eitt áherslu atriðið. Ég tek ekki undir með oddvita Sósíalistaflokksins sem fannst vanta áherslu á þá sem eigendur högg að sækja húsnæðismarkaði í sáttmálunum því að þvert á móti þá það ein aðal áherslan. Við eigum vonandi eftir að ræða húsnæðismálin mikið en ég vil vekja bæði fulltrúa sósíalista og aðra til umhugsunar að mér sýnist á fyrstu metrunum þá sé gerð ákveðin atlaga að fjármögnun hinna nýju verkamannabústaða af hálfu þeirra sem hafa lengi rekið hér erindi fyrir hagnaðardrifin leigufélög en þær atlögur koma líka úr óvæntri átt og ég held að við höfum hluta til val það að byggja fáar og mjög ódýrar íbúðir eða margar með tryggri fjármögnun til lengri tíma. Það of langt mál að fara yfir þetta allt saman hér en ég vil bara vekja fólk til umhugsunar það áður en það missis alveg í yfirboðum á að afnema þessi gjöldin og hinn gjöldin sem eiga gera sveitarfélögum kleift að leggja fram nægilega mikla lóðu til þess að byggja það sem þarf á þessu sviði að hugsa það til enda og það sama áraunar við varðandi upphæðir leigu félagsbústaða sem einhverja hagkvæmustu íbúðirnar á markaðnum. Við getum kannski komið inn á það á eftir. Oddviti Miðflokksins kallaði eftir frumkvæði Reykjavíkurborgar í húsnæðismálum og það verður sannarlega áfram. Borgin hefur dregið vagninn í húsnæðismálum á landsvísu og það flest sem bendir til þess að hún muni gera það áfram. Ég hef reyndar kallað eftir því að aðrir komi með og hef átt mjög gott og náið samstarf við verkalýðshreyfinguna undanförnum misserum það og vona að það verði ekki breyting þar á. Það rétt að hnykkja á því sem segir í sáttmálunum og spurt var að það nauðsynlegt í sumum tilvikum að breyta lögum til þess að breyta regluverki í tengslu við húsnæðis- og uppbyggingarmál.
Það alrangt að Reykjavíkurborg hafi dregið lappirnar varðandi hjúkrunarheimili eins og ítrekkaðar í raun ályktanir og kröfugerði borgarinnar á hendur ríkinu bera vitni en það rétt að kyrrstofan var rofin núna í vor og núverandi ríkisstjórn hefur inn í fjármálaáætlun sinni áform hjúkrunarheimili sem að við viljum að ríki að rísi sem mest innan Reykjavíkur og það unnið ötullega að því í samvinnu velferðarsviðs, skrifstofu eigna og atvinnuþróunar og fulltrúa ríkisins og gæti tíðinda því verið að vænta á þessu hausti en við erum auðvitað á fulla að vinna að uppbyggingu hjúkrunarheimilis við Sléttuveg. Varðandi hverfaskipulagið og hvort að úthverfin séu þar út undan þá það sannarlega ekki, þvert á móti þá voru fyrstu hverfin sem að ráðist var í hverfaskipulag vegna Árbær og Breiðholt. Það byrjað á Grafavogi og síðan verður farið koll af kolli en það byrjað í austurhluta borgarinnar. Áhyggjur af þéttingu og grænum svæðum algengi umræðunni en á ekki mikla stoð í aðalskipulagi Reykjavíkur því að það undir 2% af þeim þéttingarsvæðum sem lögð eru fram, eitthvað sem hægt að kalla græn svæði. Það þvert á móti þannig að það hefur verið lögð ríkari áherslu á almenningsgarða og borgargarða á undanförnum árum. Borgargarðar eru nýmæli, skilgreindir í aðalskipulaginu, þessi stóru svæði sem við tökum til hliðar fyrir meðal annars útivist og svo almenningsgarðarnar eins og Hljómskálagarður og Klambratún og Gufunes þar sem við erum að fjárfesta í innviðum til afþreyingar og annað slíkt. Þannig að þetta eru svona þessi atriði. 2 oddvitar nefndu síðan orð mín úr útvarpinu í morgun varðandi upphlaup í sumar og ég stend við þau. Hér spurt til hvers ég að vísa til dæmis fyrsta borgarstjórnarfundar þessa sumars þar sem verið var að finna formsatriðum. Það var síðan leiðrétt og raun að beðist afsökunar og ég við það sjálfsögðu ekki heldur finnst að það hefur fengið farsalan endi. Útganga af lítilli ástæðu af fundi skipulags- og samgönguráðs gæti verið annað dæmi en að því að það var spurt að þá vil ég hvetja okkur til þess að ræða og það má alveg vera krítískt fjármál og pólitíska forgangsröðun og hvort annað. Þar á meðal hvað mikli fjármunir fara til einstakra skrifstofa. En það sem við borið á í sumar í umræðunni, kannski ekki inn í ráðum borgarinnar heldur á opinberum vettvangi eins og Facebook, að þar verið að draga einstaka almenna starfsmenn og starfslýsingar þeirra inn í umræðuna nánast til þess að hafa að háða á spotti að einhver sinni því að sjá kaffiveitingar, að þurrka á borðunum þegar við lokið okkur af og fundum og mér finnst ekki sæmandi. Mér finnst ekki sæmandi að beina spjótum úr stólum kjörinna fulltrúa að almennu starfsfólki þannig að fólk geti skilið það að það sé verið að gera lítið úr því. Það getur ekki borið hönd fyrir höfuð sér á erfitt með í opinberri umræðu og alls ekki á þeim vettvangi sem að við störfum. Og ég ætla að nefna kannski dæmi sem fór hvað mest fyrir brjóstið á mér þó að það hefði hist þannig á að ég var í sumarleyfi og gat ekki gert athugasemd. Það var þegar að 2 oddvitar minnihlutans, Eyþór Laxdal Arnalds, annars vegar borgarfulltrúi og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, birtu mynd af almennum verkamanni á Reykjavíkurborg sem var að gróðursetja plöntu. Hann var að gróðursetja plöntu í nýjum potti út við Tollhúsið og hann var að gróðursetja hana í rigningu. Og þeim var skemmt vegna þess að hann var að vökva plöntuna. En það nefnilega ekki nóg að láta rigna á plöntur þegar verið að gróðursetja þær vegna þess að þá snertir maður bara yfirborðið eins og fólk gerir stundum bara af öðru tilefni, heldur þarf vökvin og bleitan að ná alveg niður á rótum og gegn bleita þetta. Og þannig eru sannarlega leiðbeiningar garðyrkjudeildar Reykjavíkurborgar. Þarna sáu kjörnir fulltrúar í þessu tilviki oddvitar minnihlutans í borgarstjórn sér sæmandi að hafa almennan starfsmann Reykjavíkurborgar að háði og spotti
með myndbirtingu á Facebook og mér finnst þetta algjörlega fyrir neðan allar hellur, ekki vegna þess að þetta lýsir skorti og innsýn í garðyrkjustörf á þeirra hálfu, heldur lýsir þetta viðhorfi til almenns starfsfólks, verkafólks sem að vinna hjá okkur, sem getur ekki borið hönd fyrir höfuð sér í opinberri umræðu og ég ætla bara að biðja að þetta verði í síðasta sinn sem þetta og óska eftir því að oddvitar beini vinsamlega spjótum sínum frekar að mér eða einhverjum öðrum kjörnum fulltrúum en ekki almennu starfsfólki. Takk fyrir. Það borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, bara örstutt andsvör við þessum málflutningi borgarstjóra. Í fyrsta lagi þá gott að það sé staðfest að það engin markmið í þessum meirihlutasáttmála. Þá er ekki að deila það. Vonandi koma þessi markmið og við erum einmitt með fyrsta markmið á þessum fundi til að sjálfstæðismanna varðandi loftgæði. Vonandi verður það markmið samþykkt. Varðandi húsnæðismálin, þá var talað að vera mikilvægt að fá tölur. Nú hafa þessar tölur legið fyrir bara í mörg ár. Samtök iðnaðarins og fleiri hafa komið þessar tölur. Hagstofan hefur lýst því yfir að það sé meiri fjölgun á landsbyggðinni heldur á höfuðborgarsvæðinu vegna lóðaskorts. Í Reykjavík hefur þessi þróun á sér stað og þetta í fyrsta sinn frá því að lýðveldið var stofnað. Þessar tölur eru til. Við þurfum ekki að fara að leita núna eftir kosningar að tölum, en það sjálfsagt að fá nýjustu tölur. Nú, atlögur að leigufélögum, ég vissi nú ekki alveg hvað var verið að fara í því máli, en samkvæmt VR þá eru nú einhverja mestu atlögur að leiguverði til hækkunar leiguverðs álögur borgarinnar, því að hið hagstæða byggingarréttargjald sem leigufélögin óhagnaðardrifnu fá yfir sig, það kostar 200.000 fyrir leigutaka á ári, 10 milljónir á afskriftatímanum til borgarinnar. Þetta það sem leggst á leigjendur. Það að tala að aðrir séu með atlögur, það náttúrulega eitthvað sem ætti í raun og vera að verða að atlægi, í raun og vera ekkert annað. Síðan það þannig að markaðsverðið yfir hækka hérna út af lóðaskort og byggingarréttargjöldum og skriffinsku og félagsbústaðir, þeir eru að kaupa á markaði og leigja síðan á hærra verði til skjólstæðinga sína. Þannig að þeir eru líka að lenda í þessari súpu, félagsbústaðir, skulum ekki gleyma því. Og síðan borgarstjóri núna að reyna að verjast þeirri staðreind að hann fór að stað hérna í morgun með dónaskap í garð þeirra sem eru hérna í málefnalegri umræðu í borgarstjórn. Og í fyrsta lagi og efst á listanum dregur hann fram hérna upp úr hatti sínum ummæli á fyrsta borgarstjórnarfundinum fyrir sumarfrí. Þegar hann að tala ummæli í sumarfrí. Hann þarf að fara aftur áður en við fórum í sumarfrí. Þannig að það efst á blaði sem synd okkar að hafa spurst fyrir það hvernig málefni hafi ratað á milli manna hérna innanhús og það kallað dónaskapur. Það kallað lýðskrum. Síðan það útgangan þar sem við neituðum að taka þátt í ólöglegum fundi að þá það allt í hennu talið óábyrgt eða lýðskrum. Mér þætti það skrítið ef að þeir sem að stæðu til þess að hluthafafundi hjá félagi myndu vilja taka þátt í slíkum gjörningi, hann væri ólöglega boðaður. Ég tel það að vera óábyrgt og illa að því staðið, hvernig var staðið þessum fundi. Það var ábyrgt hjá okkur að taka ekki þátt í því að afgreiða 75 mál á ólöglegum fundi. Og síðan það þannig að hagræðingarmálin hafa alltaf verið rædd með almennum hætti. Við höfum ekki vísað í annað heldur en það sem birt opinberlega hvort sem Það hefur ekki verið að ráðast að einstöku starfsmönnum borgarinnar, það rangt. Við höfum hins vegar gagnrýnt og það skal viðurkennt óhóflegan kostnað við skrifstofu borgarstjóra, en hann sagði í útvarpinu ranglega, borgarstjórinn, að hann væri með einn aðstoðarmann. Hvað þá með alla hina sem að vinna á skrifstofunni? Það var borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og borgarstjóri hefur beðið að svara andsvari. Forseti ágæta borgarstjóri með einn aðstoðarmann, ráðherrar eru með fleiri. Þannig hefur það verið áratugaskeið og það verður ekki breyst. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari.
Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það ánægjulegt að fá að koma hérna upp og ræða aðeins þennan meirihlutasáttmála. Það var nú upphlaup hjá borgarstjóranum í morgun á RÚV og það var upphlaup hjá honum 19. júní síðastliðinn hér á borgarstjórnarfundi þegar mér þótti mjög eðlilegt að ræða þennan meirihlutasáttmála og þar var mér reyndar vísað á pontu þegar ég byrjaði á því. En ég vil nú taka það fram að mér finnst eðlilegt að það sé rætt svona meirihlutasáttmála eða minnihlutasáttmála, hvað við köllum þetta, en þetta nú víst meirihlutni hér í borgarstjórnarlagana, að það sé gert ekki upp undir 3 mánuðum eftir að samkomulag hefur nást og eftir kosningar. Samkomulag sem hefur nást á milli aðila þennan sáttmála. Að það líði hér upp undir 3 mánuðir er óeðlilegt. Nú þessi meirihlutasáttmáli er náttúrulega sérstakur og eins og komið fram að þetta er náttúrulega að minnihluti Reykvíkinga sem er bak við þennan meirihluta hér í borgarstjórn og ég hef nú áður sagt það að Píratar settu út á þetta þegar ríkisstjórn Viðreisnar, Sjálfstæðisflokks og Bjartar framtíðar var í sömu stöðu með minnihluta atkvæða og þá var það stórt mál en það skiptir ekki máli núna. Nú er þetta bara tækifærismennskan og heyrist ekki múkk þetta. En hvað það? Vinstri meirihlutinn á síðasta kjörtímabili, hann kolféll og það er dálítið athyglisvert að það dúkkaði upp varadekk sem heitir Viðreisn og leiðir þennan vinstri meirihluta áfram til þessara verka sem eru búin að vera hér í 8 ár. Og ég vil nú að segja það að þessi meirihlutasáttmáli, þeir eru búin að fara mjög vel í gegnum þetta oddvitarnir í stjórnarandstöðunni. Ég ætla nú svo sem ekkert að kannski að fara alveg eyða tíma í það, þetta er fyrirsjáanlegt að hér verður langur fundur en það er allavega kosningalofurinn sem gefin voru fyrir þessar kosningar. Það er margt þar í þessum sáttmála sem er ekki þar í honum og eins og þetta með Miklabrautarstokk, borgarstjóri kom nú inn á þetta áðan og nú Viðreisn náttúrulega var talað mikið úthverfin og lækka álögur og svo framvegis. Nú við sjáum það að eins og vef borgarinnar, það er ekki hægt að sjá að það séu ekki margar atvinnulóðir til. Það er ýmislegt sem er svona virkilega þarf að taka á hér. Og í þessum meirihlutasáttmála eru fá mælanleg markmið. Nú ég hjó nú eftir því að því að Viðreisn nú talaði nú þetta að lækka álögur. Að þá sem sagt að er í þessum sáttmála að fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði verði lækkaðir úr 1,65% í 1,60%. Þetta eru allar lækkanir sem fram undan eru. Það er alveg með ólíkindum. Ég vel nú segja að ég held að þið hafi bara vilt á okkur heimildum hérna fyrir kosningar. En hvað það? Ég ætla ekki að hafa þetta mjög mikið lengra. Það er búið að fara mjög vel í gegnum þetta af oddvitum stjórnarandstöðunnar. En ég held að þegar fram í líður þá munum við sjá að það vanti í þennan sáttmála að safna meiri skuldum. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Páll Bartósek hefur beðið að veita andsvar. Það eru 2 sem hafa beðið að veita andsvar. Fyrst er það borgarfulltrúi Páll Bartósek og svo er það borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka borgarfulltrúi Björni Gíslason kærlega fyrir að vekja athygli á stefnu Viðreisnar í fasteignaskattum enn eina
ferðina og sömulegis borgarfulltrúi Eyþóri Laxdal Arnalds fyrir nákvæmlega það sama. En hér okkur í Viðreisn það gefið að sök að hafa ekki staðið við okkar loforð hvað varðar fasteigna álögur. Ég ætla þá að vitna beint í bækling sem Viðreisn gaf út viku fyrir kosningar sem heit Inn með úthverfin og þar segir að síðu 7 og þar erum við að búin að verðleggja markmiðun okkar og það sagt 2021 erum við að verðleggja markmiðun okkar 125 milljónir og 2022 upp á 313 milljónir. Við hliðina á skýringartexta segir lækkun úr 1,65% í 1,63% og svo í 1,60%. Þessar tölur eru kunnulegar vegna þess að þetta nákvæmlega það sem ratað inn í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Upp á hár. Svo getur mann haft þær skoðunar að þessi lækkun sé ekki nægilega mikil, að mann hefði vilja lækka ennþá fleiri milljónir og kosta borgarsjóð ennþá meira eða fyrr á þenslutímum að lækka skatta og það má vera önnur umræða. En rétt skal vera rétt. Þetta nákvæmlega þær lækkanir álögum atvinnulífsins sem Viðreisn lofaði og þetta nákvæmlega þær álögur að lækkanir álögum á fasteigna sköttum sem staðið verður við. Þá hefur borgarfulltrúi Páll Bartósek lokið við að veita andsvar. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Ágæti forseti, borgarfulltrúar, ég sé mig knúna til þess að svara því sem var beint sérstaklega að okkur Pírötum hér í borgarstjórnarmeirihlutanum að við værum ekki að virða lýðræðið á einhvern hátt. Það sem skiptir máli að breyta kerfinu, að breyta kosningakerfinu og hvernig það fungerar. Við þurfum að sjálfsögðu að vinna með það kerfi sem við höfum og það það sem við erum að gera hér. Það var á sínum tíma, við reyndum á sínum tíma breiðari meirihluta með sósíalistaflokknum. Það gekk ekki. Þess vegna erum við hér og þetta staðan sem í dag. Píratar, okkur annt lýðræðið og það sem skiptir mestu máli að við misnotum ekki vald okkar. Við höfum samþykkt marga tillögur minnihlutans og komum til móts við hann á margvíslegan hátt. Til dæmis með að setja tillögur þeirra hærra á lista en hefur verið fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið við að veita andsvar og svarar andsvari borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég vildi aðeins vekja athygli á þessu. Varðandi við munum þegar ríkisstjórn Viðreisnar, Sjálfstæðisflokks og Bjartar framtíðar saman, þá var þingmaður þar hjá Pírötum sem hafði mikið þetta að segja að þau hefðu ekki bak við sig meirihluta atkvæða þjóðarinnar. Og það bara nákvæmlega það sama sem að gerast hér. Og það dálítið skondið að það heyrist ekki múkk þetta og jú, borgarfulltrúi Sigurborg kom hér upp og en þetta þetta tækifærismennska. Ég ætla ekki að setja sér hæsni við það ekki, en þetta allavega tækifærismennska. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið við að svara andsvari og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það kannski helst tvennt sem langar að ræða hér í umræðu meirihlutasáttmála og fyrra atriðið varðar skóla- og frístundamál og ég lýsi kannski sérstökum vonbrigðum með það að flokkur eins og Viðreisn hafi ekki sett málefni sjálfstæðra skóla meira á oddinn í þessum meirihlutasáttmála. Í meirihlutasáttmálanum segir eftirfarandi með leyfi forseta, tilvitnun hefst: Megin áhersla verður lögð á borgarreknar menntastofnanir og áfram verður stutt við sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla. Sum sé megin áhersla á borgarrekna skóla en ekkert meira gert fyrir sjálfstætt starfandi skóla. Og við vitum öll að það ekki staðið nægilega vel við bakið á þeim. Ég myndi telja rétt að fé fylgdi barni í skólakerfinu, að með hverju barni greiddi sveitarfélagið sömu fjárhæð inn í skóla
og því hvort þeir séu borgarreknir eða einkareknir. Hér myndum við bjóða börnum jafnari tækifæri til að sækja ólíka skóla innan borgarinnar. Hér getum við sótt fyrirmynd í Garðabæjar, þar fylgir fé barni mitt inn í skólakerfinu. Þar sett sú regla að einkareknir skólar rukki ekki skólagjöld, fái þeir sömu niðurgreiðslu með hverju barni inn í skólana. Hérna eru börnum gefin jöfn tækifæri á að sækja þessa ólíku skóla sveitarfélagsins óháð efnahag foreldra. Ég vísa nú í orð borgarfulltrúa Lífar Magnúðardóttur hér fyrir í dag, þar sem hún sagði skólan vera helsta jöfnunartækifærið og mikilvægt að veita börnum jafnan aðgang að menntun. Svo ég vona að Vinstri grænir muni styðja tillögur okkar í þessa veru þegar þær verða bornar upp á síðari stigum. Hitt atriði snýr að fjármálum og rekstri og þá vísa ég hér aftur í meirihlutasáttmálann, tilvitnun hefst. Borgin skal rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið gott. Við erum nú stödd í miðju tekjugóðæri og á fyrstu vikum nýs kjörtímabils samþykki borgarráð gegn atkvæðum minnihlutans mótatkvæðum að auka skuldir borgarsjóðs nærri milljarð. Á sama tíma heyrum við að hverju verkefninu á fætur öðru sem keyrir fram úr áætlun. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir sagði nýlega í grein sinni í Fréttablaðinu og tilvitnun hefst: skuldir vegna grunnreksturs Reykjavíkurborgar hækkuðu tæpa 15 milljarða á síðasta ári. Skuldir hækkuðu því rúmar 40 milljónir á dag eða 1,7 milljónir á klukkustund. Ég kalla eftir meiri ráðdeild í rekstri borgarinnar og ábyrgð þegar sýslaði með fé skattgreiðenda. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Páll Bartósek. Forseti, ég ætla nú ekki að vera langorður hér en mér langaði nú kannski undir þessum lið að þakka baráttuna, kosningabarátta þótt hún hafi verið fyrir svolítið síðan. Hún var að mínum mati málefnaleg og snerist af mikleitum hugsjónir. Sumir álitsgjafar lýstu henni með þeim hætti að hún hafi verið leiðinleg út frá því og þá datt mér í hug atriði í myndinni Gladiator þar sem sögupersonan gengur ákveðinn bessaskak á vígvellunum og spyr svo að lokin: Are you all entertained? Ykkur núna skemmt? Af því að það hafa verið vissulega kosningabaráttur sem margar hafa verið eftirminnilegri og kannski skemmtilegri fyrir álitsgjafa. En þessi var að mínum mati mjög málefnaleg og hún snerist ákveðnar hugsjónir. Og einn stærsta hugsjónin sem hún snerist var það sem að mínum mati fremst í þessum sáttmála. Og það sýn okkar á borgarumhverfið. Það eru skipulagsmálin, samgöngumálin. Og það má alveg segja að í þeim málum hafi orðið til fylkingar í kosningunum. Það má alveg segja að menn hafi þar skipst í ákveðna hóp. Að það hafi verið svo sýn að við ættum að fylgja línu núverandi aðskipulags, byggja þétt, auka fjölbreytni í ferðamátum, eða svo sýn að við ættum frekar að einblína á það að byggja meira í dreifðu hlutum borgarinnar og fókusera meira á einkabílum. Þetta var ég oft áskynja þegar tókst á til dæmis þessu mál við fulltrúa Miðflokksins sem klárlega eru öðru megin á þessum hugsunarás en ég. Og síðan má segja að það hefði verið niðurstaða kosninganna að þeir fulltrúar sem stóðu fyrir þeirri sýn sem ég lýsi hér, að við ættum frekar að vera þétt evrópsk heldur en eitthvað annað, hafi orðið í meirihluta hér í borgarstjórn. Og að mínum mati þá hvíldi á okkur sem komist í þann meirihluta svo ákveðna ábyrgð að fylgja þeirri hugsjón eftir. Og mér fannst það ganga mjög vel í þeim viðræðum sem þar fóru fram. Vegna þess að þrátt fyrir það að við erum ólíkir flokkar og hafum ólíka sýn á hin og þessi mál, þá var þarna kjarni sem samin okkur svo sannarlega og við áttum auðvelt með að ná saman þá framtíðarsýn. Og til þess að ég verði þetta sanngjarn og gagnvart mínum hugsjónum öðrum, þá þetta þannig í svona sáttmálum hlutir sem maður myndi vilja hafa öðruvísi og annað sem maður himinlífandi með. En þessi grunnhugmynd, hvaða sýn við höfum á borgina, hvernig við viljum að hún þróist, hún mun skipta máli eftir 10 ár, 20 ár og 50 ár. En aðrir hlutir sem við erum rifist hér með réttu, munu kannski ekki vera það sem mun skila milli þekks og ófekks og það hvernig okkur tekst að búa til, hvernig borg okkur tekst að búa til næstu áratuga.
Þannig ég svo ég vitna nú í fleiri orð hér, að ég afskaplega glaður í dag og ég afskaplega glaður að geta að tala fyrir þessu meirihlutasáttmála og ég hlakka til að starfa með því fólki sem tók þátt í að búa til með mér næstu 4 árin, en ég hlakka líka til góð samstarfs við meirihlutann. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég ætla að byrja á því að árétta það að mér var bent á það hér áðan að borgarstjóri hafi verið að beina háðuglegum orðum til mín eða í minn garð. Ég vil að það upplýsist að þetta opinn fundur og í beinni útsendingu að ég var hér fram á gangi í viðtali við fjölmiðil. Þannig að maður þarf ofta að skreppa af fundum, en mér skilst að þetta hafi snúist mynd sem að birtist á Facebook hjá mér. Það er greinilega vel fylgst með Facebook síðu Vigdísar Hauksdóttur, ekki í fyrsta skipti sem eitthvað pikkað upp þar, eins og flestir vita. Ég fékk nú harðort hótunarbréf frá borgarlögmanni vegna ákveðna færslu sem ég sett á Facebook, en ég get róa borgarstjóra með því að þetta var mynd af vökvandi manni, borgarstarfsmanni, vökvandi blómaker í rigningu. Mér fannst myndin afar fyndin, mér var send hún í pósti og það má nú aðeins leyfa smá grín af og til eða hvað. Það þarf nú ekki alltaf að vera grátt og ómögulegt, en mér skilst að þetta hafi verið uppspretta hér einhverjar umræðu hjá borgarstjóra á meðan ég var í þessu viðtali. En forseti, ég að boða hérna bókun og það best að lesa hana hér upp undir þessum lið. Ég hef verið talsmaður þess að bókanir komi leið og dagskrá liðirnir eru á dagskrá, þannig að fundurum verði skilvirkari og ekki síst endur vinnsla fundarins, því að það er mjög óeðlilegt að þegar fundum lýkur hér hjá borginni, vinnulagið hefur verið þannig, að þá fer mjög mikill tími eftir að búa að slíta fundi að skila bókunum og semja bókanir og semja gaggbókanir. Þannig að þetta er vinnulag sem að ég ætla að hrósa formanni borgarráðs fyrir, Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur. Hún prófaði þetta fyrst í borgarráð og það hefur gengið vel, þannig að ég held að sé rétt að reyna þetta líka hér í borgarstjórn. En þá kemur hér bókunin með leyfi forseta. Bókun frá fulltrúa Miðflokksins. Afar fámælanleg markmið að finna í hinu svokallaða meirihluta-sáttmála Samfylkingar, Viðreisnar, Vinstri grænna og Pírata. 9 sinnum vísað á ríkið að koma að málum og þá aðallega með fjármagn í rekstur borgarinnar. Slíkt algjörlega óásættanlegt í rekstri sveitarfélags sem á að vera fjárhagslega sjálfstætt. Reykjavík höfuðborg Íslands og ber lögbundnar skyldur og nýtur ýmissa fríðinda af þeim sökum. Nánast öll stjórnsýsla ríkisins í Reykjavík og því ber borginni að tryggja samgöngur í lofti og láði til og frá borginni. Það óskiljanlegt að framtíð Reykjavíkurflugvallar eigi einungis vera tryggð ef samningar hafi náðst við ríkið borgarlínu. Í þessu felst hótun. Ekkert minnst á Sundabraut eða Sundagöng, þó svo að Vegagerðin hafi óskað nokkrum sinnum eftir því vegna öryggissjónarmiða slíkt skipulag, en það hefur verið fyrir tómum eyrum þeirra sem hafa stjórnað borginni frá 2010. Það eru líka mikil vonbrigði að sjá metnaðarlausa tillögur þeirra sem stjórna borginni uppbyggingu íbúðarhúsnæðis innan borgarmarkanna. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri hefur beðið að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var synd að borgarfulltrúin heyrði ekki yfirferð mína yfir það að ég get ekki setja undir því að hvorki borgarfulltrúin, oddviti Sjálfstæðisflokksins eða nokkur annar beini spjótu sínum að almennu starfsfólki borgarinnar, í þessu tilviki almennum verkamanni, með háði og spotti til þess að hafa þá aðlagi. Ég tala nú ekki þegar þeirra vinna verk nákvæmlega eftir fyrirmælum, vegna þess að þegar að planta sett í mold, að þá þarf oft að vökvana, jafnvel þó það sé rigning, ágæti borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Borgarfulltrúunum það kannski til varnar að hér á miðöldum var það tíðkaðist það meðal ákveðins hóps sem taldi sig til höfðingja að lemja vinnufólk og vinnumenn sem var réttlaust fólk sér til skemmtunar. Eftirmæli þessa fólks voru aldrei góð.
Þau voru aldrei góð og þetta voru kallar ójafnaðarmenn. Ég hvatti mig hér í hljóðsjö í umræðinu áðan til þess að koma í veg fyrir það að þetta myndi endurtaka sig. Og þá á ég við það að kjörnir fulltrúar í borgarstjórn Reykjavíkur sé ekki að hengja út almennt starfsfólk og hafa háðaspotti fyrir að vinna vinnuna sína og ég tala nú ekki um það á þeim forsendum að það megi nú stundum vera með svolítið grín. Að það megi nú stundum vera með svolítið grín. Ég vona að svör borgarfulltrúans taki mið af því að hún gerði sér ekki grein fyrir alvöru málsins. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur beðið að svara andsvari. Forseti, já það aldeilis að þetta hefur valdið miklum usla. Ég náttúrulega upplýsti það hér áðan að ég fekk póst frá embættismanni borgarinnar að kvöldi þess dags sem ég birti þessa mynd, þar sem mér var bent á það að koma í heimsókn á umhverfissvið og heimsækja garðyrkjusvið borgarinnar. Ég sagði það líka áðan, það vel fylgst með Facebook síðan hjá mér og ég rosalega ánægð með það. En þetta svona svolítið eins og sé verið að hafa eftirlit með mér. En mér finnst þetta nú svo rétt að geta þess háttvirtur borgarstjóri að ég garðyrkjufræðingur, þannig að ég hafði einstaklega gaman að þessu að sjá að það væri verið að vökva blómin í Reykjavík rigningu. Mér fannst þetta fyndið. Þetta bara kannski eins og ég hefði verið að sjá eitthvað svona lögfræðigrín af því ég er líka lögfræðingur en ég bara gat ekki annað en bara hlegið að þessu vegna þess að ég fekk þessa mynd senda, ég tók hann ekki sjálf og það hefur komið fram í máli borgarfulltrúans Eyþórs Arnalds að hann tók hann ekki heldur, ég fekk þessa mynd senda og það var nú bara almennu borgari hér í Reykjavíkurborg sem sendi mér þetta og sagði þetta rétt leið að fara svona með útsvarstekjur? Því við erum öll upptekin yfir því í hvað útsvarið að fara og þetta gríðarlega bruðl hjá borginni. En ef það á að fara að hengja sig á svona lítið atriði til þess að sleppa við það að ræða stórumálin eins og braggan í Nauthólsvík, eins og Mathöll og Hlemmi, eins og Vitan niður við Höfða, eins og allt þetta bruðl sem búið að eiga sér stað í borginni sem ekki lögbundna þjónustu, þá má Reykjavíkurborg nú kannski bara fara að halla sér aftur bak í stólnum. Ef að þetta á nú að vera málið, ein lítil mynd sem var verið að gantast með. Ég held að það sé líka verið að kasta hér grjóti úr glerhúsi vegna þess að vita allir sem að vilja vita hvað hefur gengið á hér í Ráðhúsinu í sumar. Það vita allir hvað hefur gengið hér á í Ráðhúsinu í sumar frá því dómur féll í héraði í byrjun júní. Það vita allir eftirmálan af því máli þegar rannsóknarréttur Ráðhússins var ræstur út. Þar sem að einum aðila hér í starfsfólki borgarstjóra gert að sæta eineltis rannsókn án síns vilja. Þetta eru stóru málin. Það var borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og borgarstjóri veitir andsvari öðru sinn. Forseti ágæta borgarstjórn. Hér erum við að ræða það þegar kjörnir fulltrúar, hvorki meira en minna en oddvitar minnihlutans, dreifa myndum af almennu starfsfólki borgarinnar þeim til háðungar. Við erum að ræða það. Látum nú vera að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi sem segist líka vera garðyrkjufræðingur upplýsi það að hún áttar sig ekki á því að þurfi að vökva sumar plöntur jafnvel þó að rigni. Í mínum huga snýst þessi umræða alls ekki garðyrkju, heldur virðingu fyrir fólki og sérstaklega virðingu fyrir fólki sem ekki í þeirri stöðu að geta borið hönd fyrir höfuð sér og borgarfulltrúin getur algjörlega treyst því ef hún ætlar að fara að stunda það sport að hafa svolítið grín reglulega á kostnað almenns starfsfólks Reykjavíkurborgar, á kostnað almennra verkamanna sem geta ekki borið hönd fyrir höfuð sér, að þá mun ég, taka þeirra málstað og mér það til nokkurrar undrunar, satt betur að segja, aðrir í minnihlutanum hafi ekki áttað sig á þessu og gert það á undan mér. Mér það bara til undrunar
að þið hafið ekki áttað ykkur á því hversu fullkomlega út í hött og óviðeigandi svona framkomu er. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er svolítið verið að fara út um víðan völl hérna hjá borgarstjóra. Í aðdraganda þessa borgarstjórnarfundar var lagt upp með það að við ættum að stytta mál okkar og skipuleggja okkur og síðan fer hann að stað í morgun og hraunar yfir okkur í útvarpi allra landsmanna og talar eitthvað allt annað en hann er að tala núna. Með leyfi forseta stendur hér RÚV.is að hérna hann segir hér, þessi umræða, með leyfi forseta, eða upphlaup eða hávaði órói eða hvað við að kalla það í sumar, hefur fyrst og fremst snúist einhver formsatriði, ekki verið að tala Facebook þar, svona típiska lýðskurumlegar upprópunar í mínu mati og minni svolítið á það þegar Vigdís Hauksdóttir fór fyrsta daginn sína á þingi og sagði saknaðistíma þegar starfsfólk ávarpaði ekki þingmenn. Þetta er hoðmóður sem ég kann ekki við, tilvitnun lýkur. Þetta var mál nummer 1 hjá borgarstjórnum í útvarpinu. Mál nummer 2 með tilvitnun með leyfi forseta, bara svo við áttum okkur á hvað hann er að ræða. Mér nánast hætt að lítast á blikuna þegar einhver sagði háttvirtur borgarfulltrúi í sölum borgarstjórnar. Það er mál nummer 2. Það er ekki verið að tala um starfsmenn þarna. Hvað þá myndir sem hafa verið á Facebook eða annars þar. Hérna er verið að býsnast yfir þessu. En ef við tölum raunveruleikann, hvað erum við búin að ræða í sumar? Við erum búin að ræða málefni húsnæðisleysis og ég kom inn á það hérna áður. En bara til upprifjunar, þá gerðist þetta. Umboðsmaður Alþingis átaldi borgina fyrir málefni húsnæðisleysi og við gagnrýndum það. Var það upphlaup? Var það upphlaup í umboðsmanni? Síðan var Jafnréttisstofa sem komst að því að það hefur ólögleg ráðning. Var það upphlaup hjá Jafnréttisstofu? Síðan var héraðsdómur sem dæmdi skrifstofu borgarstjórans sjálfs. Var það upphlaup hjá héraðsdómi? Síðan var það kjarafélag, viðskipta og hagfræðinga sem hefur verið í bréfaskriftum við borgina. Var það upphlaup á þeim? Og svona má lengi telja. Það að fara að reyna að láta það líta út að þetta snúist einhverja mynd á Facebook hjá Vigdísi Hauksdóttur eða mér, það er hlægilegur útúrsnúningur þess manns sem er komin í öngstræti með einu orð. Það er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu, borgarstjóri óskaði eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka það sem ég sagði áður, við skulum ræða hvað sem er, gjarnan gagnrýnið, en beinið þá spjótum að mér, beinið þá spjótum að öðrum hér í borgarstjórn eða pólitíkinni sem við stundum, en það að draga almennt starfsfólk inn í það eða hafa háð á spotti, það skulum við láta vera, annars er mér að mæta, svo einfalt er það. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar, en næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, ég ætla að lesa bóku. Svona því. Já, við áskrifum okkur ég að þykja til bókuna. Þið svissuð Kolbrún. Já, ég er með bókun við þessum fyrsta lið, umræðina sáttmálan. Sáttmálin eru falleg orð á blaði, birtir fallegar myndir sem vissulega er hægt að kvitta undir ef í höfði borgarfulltrúa Flokks fólksins væru ekki aðrar myndir. Myndir af örvæntingarfullum andlitum fólks þar með barna sem ýmist búa ekki í viðvarandi húsnæði eða af einhverjum orsökum líður illa í aðstæðum sínum sem dæmi stundum skólaaðstæðum. Í sáttmálanum er hinn raunverulegi vandi borgarinnar ekki ávarpaður nema lauslega. Nefna má húsnæðisvandann, biðlistavandann og mannekluvandann. Á biðlista í leikskóla er 128 börn og ekki hefur tekist að ráða í rúmlega 60 stöðugild og 20 aflýsingastörf.
Biðlisti eftir félagslegu húsnæði telur 1000 manns, þar með talið yfir 400 börn og enn eru eldri borgarar vistaðir á LSH vegna skorts á hjúkrunarrýmum og eða manneklu í heimaþjónustu. Flokkur fólksins finnst að í sáttmálinu hefði meirihlutinn átt að byrja á því að viðurkenna að ekki hefur verið tekið á þessum þáttum með skilvirkum hætti og lofa að forgangsraða í þágu fólksins og barnanna í borginni fyrst og fremst. Það sárt að sjá sem dæmi að borgin ákvaða endurnýja bragga fyrir rúmlega 400 milljónir í stað þess að fjármagn í þágu þeirra sem minna mega sín og barnanna í borginni. Nýlega hefur borgin fellt tillögu Flokks fólksins að hafa gjaldfrjálsar skólamáltíðir. Yfir 400 milljónir hefði mátt metta fyrir 400 milljónir hefði mátt metta marga munna. Enda þótt sagt sé að taka eigi til hendinni núna ekki fyrirsjáanlegt að til takist að koma öllum þeim sem eiga ekki skjól að vernda fastan samastað nú þegar vetur gengur í garð. Staðan í þessum málum ekki góð. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Sama rispaða platan og hefur verið spiluð hér síðustu 8 árin á nú að spila næstu 4 árin. Þau sem að muna eftir kosningaloforðum meirihlutans fyrir hálfu ári, 4 og 8 árum, þau vita að þessi meirihlutasáttmáli engin nýlunda. Þetta eru sömu loforðin sem allan þennan tíma hafa verið svikin. Hverju var ekki lofa hér fyrir 4 árum? Og hverju á ekki að lofa núna? Það á að gera átak í húsnæðismálum, það á að draga úr vanda heimilislausra, það á að bæta samgöngur, það á að draga úr svifryksmengun, það á að leysa leikskólavandann, það á að auka sorphirðu með því að standa vörð ómengað neysluvatn og gera stjórnsýsluna skilvirkari og lýðræðislegri. En hvernig tókst til á síðasta kjörtímabili? Eigum við aðeins að fara yfir það og rifja það upp. Hafa kjósendur virkilega trú á því að þessi rýri svokallaði meirihlutasáttmáli sé trúverðugur? Hann segir í rauninni ekki neitt. Hann almennt orðaður og formáli þessa meirihlutasáttmála einkennist af orðagjálfri. Tökum aðeins síðasta kjörtímabil. Hvernig voru loforðin enn þá? Voru sköpuð skilyrði hér fyrir framboð á íbúðarhúsnæði í Reykjavík og eftirspurn svarað? Nei. Það var komið í veg fyrir eðlilegt framboð á íbúðarhúsnæði í höfuðborginni með einstrengingslegum skipulagsákvörðunum og skapa þannig neyðarástand á húsnæðismarkaðinum sem að tvöfaldaði íbúða og leiguverð. Var verið að sinna vanda heimilislausra í borginni? Nei. Sá vandi hefur aldrei verið alvarlegri en nú og reyndar orðinn svo alvarlegur að borgaryfirvöld hafa verið ásökuð mannréttindabrot í þeim efnum. Var verið að bæta samgöngur og liðka fyrir umferð? Nei. Það var meðvitað lagður steinn í götur borgarbúa og ferðatími þeirra lengdur og lagður á borgarbúa mikill tímaskattur. Var verið að draga úr svifryksmengun? Nei. Svifryksmengun hefur aukið skífurlega á síðustu árum, fyrst og fremst vegna þess að sífellt fleiri ökutæki bíða í lausagangi við sífellt fleiri ljósastýrð gatnamót og í sífellt lengri bílaröðum. Hefur leikskólavandinn verið leystur? Nei. Hann hefur ekki verið leystur og biðlistarnir hafa verið að lengjast. Hefur sorphirðan verið bætt? Nei. Áður en núverandi borgarstjóri var hæstráðandi Reykjavík voru sorptunnur tæmdar í hverri viku. Síðan voru þær tæmdar á 10 daga fresti, en nú eru þær tæmdar hálfsmánaðarlega. Þar að auki var sorphirðugjaldið hækkað, meðal annars með nýjum skatti, svokölluðum tunnuskatti, sem miðast við fjarlægð sorptunnu frá Gangstéttarbrú. Hefur verið staðinn vörður ómengaða strandlengju og ómengað neysluvatn? Nei. Vegna vanrækslu á eftirliti og viðhald á dælustöðum rann klóak út í fjörur svo vikum skipti. Þetta þessi dásamlega borg sem við ætlum að
halda áfram að reka hér? Er það svona borg sem að við viljum að borgarbúar búi í? Nei, við viljum betri borg. Við viljum leysa þennan vanda. Við sjálfstæðismenn komum með fjölmargar lausnir hér í aðdraganda kosninga. Þær tillögur munum við flytja hér á vettvangi borgarstjórnar og ég vona að meiri hlutinn sjái sóma sinn í því að hlusta á þær þetta kjörtímabil. Það var lítið hlusta á þær á síðasta kjörtímabil og ég er sannfærð að ef það hefði hlustað á okkar tillögur hér á síðasta kjörtímabili þá væri staðan ekki svona slæm. Við skulum taka eitt lítið dæmi varðandi drykkjarvatni. Það var mjög alvarlegt vandamál. Þetta er svona sjálfsagður hlutur sem öllum finnst að geta drukkið hér ómengað drykkjarvatn og geta rett frá krananum og fengið sér kalt vatn. Það var ekki drykkjarvatn og það er eins dæmi í rauninni frá því að vatnsveitan var stofnuð í Reykjavík fyrir 110 árum. Ef við komum að umsýslunni og skilvirkari og lýðræðislegri vinnubrögðum, voru þau þannig á síðasta kjörtímabili? Nei. Eigum við vona á einhverju breytingu á þessu kjörtímabili? Ég vona það. En það er ekkert í þessum svokallaða meirihluta sáttmála sem sýnir fram á það með ótvíræðum hætti. Eftir því sem að stjórnsýsla borgarinnar hefur aukist, hefur hún orðið kostnaðarsamari og óskilvirkari með hverju árinu. Þessu þarf að breyta. Við munum flytja hér tillögur á þessu kjörtímabili í þá veru. Það er til dæmis svona lokum, dæmi lýðræðishugsjón þessa góða meirihluta að hverfisráðunum hefur verið haldið sofandi og þau ekki starfandi. Og í hverju málinu á fætur öðru hafa athugasemdir íbúa verið hundsæri lykilmálum sem snerta borgarbúa. Ég ætla að vona það að þessi meirihluti sem að hér hefur tekið við völdum í Reykjavík snúi á þeirri leið að hundsa skoðanir stjórnarandstöðunnar og taka þær alvarlega og verið meiri samvinnu við stjórnarandstöðuna þegar við erum að taka ákvarðanir. Ekki hafa borgaryfirvöld verið í samvinnu við íbúana í lykilákvörðunum. Við vitum mýmörg dæmi þess að allar athugasemdir sem hafa komið frá íbúum, þær hafa verið hundsaðar. En við skulum vona það að borgarstjórnar meirihlutinn hafi eitthvað lært og muni breyta sínum vinnuaðferðum því að ekki tókst honum það á síðasta kjörtímabili. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur beðið að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég stenst ekki freistinguna að koma upp til að gera eina, tvær athugasemdir. Ég ætla kannski að setja það fram í formi spurninga eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir gerði og byrja ég á spurningu 1. Var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hlynnt uppbyggingu 850 íbúða hlíðarættasvæði? Svarið er nei. Var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hlynnt uppbyggingu 390 stúdentaíbúða við Háskólann í Reykjavík? Svarið er nei. Var borgarfulltrúin hlynnt uppbyggingu 103 stúdentaíbúða við Ásholt? Svarið er nei. Var borgarfulltrúin hlynnt uppbyggingu 800 íbúða við Skerjafjörð? Svarið er nei. Borgarfulltrúin lagði hins vegar mikla áherslu á það að ungt fólk í framtíðinni myndi flytjast í ódýrt húsnæði í Geldinganesi. Án þess að nokkur hefur nokkurn tímann óskað eftir því að búa þar. Það hefur aldrei neitt vilja búa þar frá því landnám hófst. Þannig að mér finnst bara rétt að hafa þetta til hliðsjónar og ég gat þess fyrir hálfa ári eða svo hér í borgarstjórnarsalnum að það var gert tilraun til að fara með húsdýr út í Geldinganes og þau syndu öll í land aðeins viku eftir að hafa verið þar.
En út af þessari spurningatækni og þessari ræðutækni að þá sem sagt ég búin að nefna ótrúlega mörg mikilvæg uppbyggingar svæði í borginni, það sem verið byggja fyrir stúdenta, ekki síst, og borgarfulltrúinn var á móti öllum. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að svara andsvari. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, hér sama rispaða platan spiluð aftur og aftur. Hér aftur og aftur farið rangt með staðreyndir. Það að við höfum gert á síðasta kjörtímabili athugasemdir við uppbyggingarsvæði vegna þess að íbúar og umsagnaraðilar höfðu gert athugasemdir sem við vildum taka tillit til, því haldið fram að við höfum verið á móti uppbyggingu á þessum svæðum. Það aðeins eitt rétt sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson nefndi í sínu tali og í sínu andsvari við minni ræðu. Það það að ég hafi verið á móti byggð í Skerjafirði. Það rétt. Það var vegna þess að þetta flugvallarsvæði. Þetta neyðarbrautin. Og við höfum margoft rætt flugvallamáli hér, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, og þú veist að það af öryggisástæðum sem ég vil að neyðarbrautinni sé haldið opið. Ég vil ekki að það sé svipað því að við myndum setja farartálma fyrir sjúkrabíl. Það í rauninni það sem við erum að gera þegar við erum að loka neyðarbrautinni. Þetta eina staðreyndin sem rétt hér. Allt hitt rangt. Spiliði bara áfram sömu gömlu rispuðu plötuna og segiði hlutina nógu oft þangað til að fólki farið að trúa því. Það ykkar aðferð. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari. Næstur mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að tala hérna meirihluta sáttmálann en ég ætla kannski að víkja að öðru því að þetta í annað skipti sem ég kem inn á borgarstjórnarfund og mér fannst andrúmsloftið ekki gott síðast og mér finnst andrúmsloftið ekki gott núna. Og auðvitað vonar maður að það geti orðið breyting á og við köllum eftir því í samtali í gær á milli nokkurra borgarfulltrúa og hvort við gætum haft annan hátt á. Því miður þá hefur það ekki orðið raunin í dag en ég ætla samt ekki að gefast upp að einhvern veginn geti þetta verið með öðrum hætti. Aðeins að öðru máli sem hefur verið rætt hérna núna áðan að borgarstjóri hefur farið og rætt mikið ákveðna myndbirtingu og ég ætla að taka ofan fyrir borgarstjóra og ég ætla að hrósa honum fyrir það að taka málstað starfsmanna sinna. Við megum ekki glemma því að við erum að reka eitt stykki stofnuna fyrirtæki sem að 9.000 manns starfa hjá og við höfum ákveðið ákveðna vinnuveitenda ábyrgð gagnvart þessu fólki og það auðvitað mannlegt af honum eða stórmannlegt af honum að taka upp hanskann fyrir viðkomandi starfsmann. Og vont ef hann hefur upplifað þennan galsaskap með þessari myndbirtingu persónulega og ég ætla þá að biðja hann afsökunar ef ég hef brosað út í annað þegar ég sá þessa mynd. Ég kannast þó reyndar ekki að hafa tekið stærri og fleiri skrif í því sambandi. En það auðvitað virðingarvert þegar að borgarstjóri tekur upp hanskann fyrir starfsfólkið með þessum hætti og ég ætla bara að þakka honum fyrir það og hrósa honum fyrir það. En mér langar til að spyrja í framhaldinu, eru fleiri starfsmenn Reykjavíkurborgar sem að borgarstjóri mætti taka upp hanskann fyrir sem hafa verið sótt að og jafnvel innan á borgarkerfinu mætti hann taka sömu ræðu fleiri starfsmenn heldur þennan eina tiltekna starfsmann og ég velti þessu fyrir mér að því að ég myndi vilja hann heyra frá honum samskonar ræðu þar sem hann ver viðkomandi starfsmenn og reyndar alla starfsmenn Reykjavíkurborgar þar sem aðeins sótt. Ekki einstaka og ég enn og aftur viðkomandi starfsmann afsökunar ef hann hefur tekið þetta til sín persónulega, ég þekki það ekki, en ég þekki aðra starfsmenn sem hafa tekið til sín persónulega þegar á þá hefur ráðist. Og ég hlakka til að heyra borgarstjóra taka upp hanskann fyrir þessa starfsmenn. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarsson lokið máli sínu. Og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Já, mælendaskrá.
Ekki andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er kannski ekki margt sem ég ætla að nefna í sambandi við meirihlutasáttmálann, það sem er búið að reifa ansi miklu, en það er ýmislegt sem maður hefur áhyggjur af og til að mynda forgangsröðun fjármuna sem er hjá þessari stjórn, núverandi stjórn. Mig langar að nefna það sem kemur skýrt fram að áfram fær fólk að kjósa viðhald í borginni. Fólk fær að kjósa viðhald eða ný framkvæmdir. Ef að borgin hefur ekki efni á viðhaldi, þá hefur borgin ekki efni á nýframkvæmdum. Ef við skoðum hvað hefur verið samþykkt síðustu vikur, þá eru framúrkeyrslur í 2 verkefnum hátt í hálfur milljarður. Hálfur milljarður. Það er rosalega mikill peningur. 2 framkvæmdir, Mathöllin á Hlemm og bragginn við Nauthólsveg. Á sama tíma fær fólk að kjósa sjálfsagt viðhald í sínu hverfi. Þetta er rosa sérstakt. Þetta kallast sýndarlýðræði og er í rauninni bara vanvirðing við fólk. Þið fáið að ráða. Hvað er gert í ykkar hverfum? Viljið þið laga kantsteininn eða færanlegar kennslustofur? Þið fáið val. Eða viljið að börnin ykkar fái sparkvöll í hverfið? Þetta er voða sérstakt. Í Breiðholti, efra Breiðholti nánar tiltekið, samkvæmt síðustu könnun íþróttaþátttöku, var hún aðeins 60%. 60%, önnur hverfi eru með meðaltal upp á 90%. Það er eitt félag, bara svo ég taki dæmi og setja þetta í samhengi, sem heitir Leikni Reykjavík. Þeir hafa verið að biðja knatthús, hálft knatthús, sem kostar það bil 300 milljónir. Það er ekki farið í það. Á sama tíma er aðstöðuleysi í hverfinu til íþróttaþátttöku ábótavant. 60% þáttaka á móti 90% þátttöku í mörgum öðrum hverfum. Ef við setjum þetta aftur í samhengi, þá er hæst hlutfall barna af erlendum uppruna og innflytjenda í þessu hverfi. Og ég ætla ekki að fara yfir mikilvægi þess sem að tómstundaþátttaka er og íþróttastarf er fyrir börn, en samkvæmt nýrri rannsókn frá Viðari Halldórssyni, félagsfræðing og doktor í þeim efnum, nefnir hann að þeir sem taka ekki þátt í íþróttum og ekki hafa í rauninni aðstöðu eða einhvers konar, það er einhver félagsöfn sem hamla þeim í þeim efnum, að það er einmitt þeir sem þurfa mest á því að halda. Og samkvæmt þessu meirihlutasáttmála þá sé ég ekkert sem stefnir í það að það verði farið í eitthvað átak í þeim málum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri kveðið sér hljóðs undir þessum lið og því göngum við bókun. Það eru boðaðar bókanir frá Sjálfstæðisflokknum og meirihlutanum. Þú getur lesið hana núna. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við bókum undir þessum lið þar sem við vorum að ljúka umræðum meirihlutasáttmála borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Og hún er svona, með leyfi forseta.
Engar meiriháttar breytingar að finna í meirihluta sáttmála í skólamálum, samgöngumálum eða húsnæðismálum. Sjálfstæði skóla og sveigjanleiki í námi er ekki forgangsmál. Litlar breytingar eru boðaðar í samgöngumálum sem hafa versnað mikið á síðustu 8 árum. Húsnæðisstefnan er óbreytt. Skýr markmið í umhverfismálum er ekki að finna. Þetta er þess vegna samkomulag óbreytt ástand. Á forsíðu sáttmálan segir: við eigum öll að geta fundið okkar stað í tilverunni Reykjavík. Óhætt er að taka undir þessu orð og þær væntingar sem þar birtast. Fátt bendir þó til þess að þetta plagg tryggi slíkt. Núverandi stefna minnka möguleika margra á að finna sinn stað í borginni. Sjaldan hafa eins margir flutt burt á síðustu ár og erfitt er fyrir ungt fólk að komast úr foreldrahúsum. Í sumar opnum við á umræðum stöðu húsnæðislauss fólks í Reykjavík. Þar vantar marga sinn stað. Nemendur eru ólíkir og þeir fá ekki nám við hæfi nema með sveigjanlegu skólakerfi með valkostum og skýrum markmiðum. Þannig geta þeir best fundið sinn stað. Sjálfstæðisflokkurinn mun veita meirihlutanum málefnilegt aðhald og koma með tillögu til úrbóta á öllum sviðum borgarmála. Það er okkar von að þeir flokkar sem standa að meirihlutasáttmálanum taki vel í uppbyggilegar tillögur. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kveðið sér hljóðs undir þessum lið en bókun hefur verið boðuð. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem er liður númer 2. Tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna fleiri göngugötur og borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur kveðið sér hljóðs. Forseti, borgarfulltrúar, hér er tillaga fleiri göngugötur. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði að útfæra Laugaveg og Bankastræti sem göngugötur allt árið, ásamt þeim götum í Kvosinni sem koma til greina sem göngugötur. Jafnframt verði sviðinu falið að útfæra endurhönnun umræddra göngusvæða með tilliti til öryggis og vellíðunar gangandi vegfarenda og vandaðra borgarahönnunar. Algild hönnun með aðgengi fyrir alla verði höfð að leiðarljósi við útfærsluna í samráði við notendur og hagsmunasamtök fatlaðs fólks. Enn fremur verði sviðinu falið að útfæra skilvirka og örugga vörulósun á göngugötum í samráði við verkefnastjóra miðborgar og hagsmunaaðila. Sviðið skilir tillögum göngugötur allt árið til borgarstjóra þegar útfærsla liggur fyrir. Allt frá sumrinu 2011 hafa verið göngugötur í miðborgin okkar. Þær hafa alla tíð bæði mætt mikilli mótspyrnu á sama tíma og þær hafa verið vinsælar og eftirsóttar. Í tímans rás hefur tímabili verið lengt og svæðið stækkað. Og núna er svo komið að eftir 8 ár af tímabili opnunar og lokunar göngugatna er komin sá tími að við festum göngugötur varanlega í sessi, borgarbúum og gestum til heilla. Miðað við allar þær háværu neikvæðu raddir sem við heyrðum svo vel við upphaf göngugatna, þá kemur eflaust mörgum á óvart að niðurstöður skoðanakannana hafa ávallt sýnt yfirgnæfandi stuðning við opnun göngugatna. Fjölmennasti kórinn er ekki alltaf svo háværasti. En nú er svo komið að stuðningurinn eykst ár frá ári og hefur aldrei verið meiri. 77% Reykvíkinga telja að göngugötur hafi jákvæð áhrif á mannlífið. Við erum flest sammála það að keyra niður Laugaveginn er eins og að reykja í barnaafmæli. En á árum áður þótti það fullkomlega sjálfsagt að reykja á slíkum viðburðum. Þegar kemur að hreinu lofti, öryggi gangandi vegfarenda og lifandi mannlífi erum við sem samfélag komin á þann stað að samþykkja loksins og í raun bíða spennt eftir opnun varanlegra göngugatna í miðbænum. Það er mín trú að þetta sé ekki endir á því sem hófst sumarið 2011 heldur hluti á lengra ferðalagi þar sem við erum að feta okkur í átt að mannvænni og skemmtilegri borg. Ég tel að í framtíðinni munum við sjá göngugötum fjölga bæði í miðbænum og í fleiri hverfum borgarinnar.
Þegar kallið kemur verðum við að vera reiðbúin að bregðast við því. Fögnum eigin tilveru með því að endurheimta göturýmið sem öruggt félagslegt rými þar sem við höfum öll jafnan tilverurétt. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Forseti, allt hefur sinn tíma og tími Laugavegs sem göngugötu er kominn. En út af því að borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir fór til 2011 þá ætla ég að fara ennþá aftar í tímann til 80 árum betur, til ásins 1931 til að undirstrika það hvað samofin saga Laugavegs og umferðarskipulagsþar hefur verið. En það ár var ákveðið að gera Laugaveg að einstefnugötu niður og á sama tíma var ákveðið að gera Hverfisgötu að einstefnugötu upp. Og þetta var mjög rökrétt í vinstri umferð á þessum tíma, hefði ég svo sagði þetta fyrir ykkur. Fyrir vikið þá var verslun á Laugavegi blómlegri heldur en verslun yfir Hverfisgötu, þrátt fyrir að það sé ekkert í götu myndinni sem gera verkum að ætti að vera einn veginn. Á margan hátt er Hverfisgatan öðruvísi, hún er breiðari, það er lægri halli í henni, að einhver leyti er hún bjartari. En vegna þess að fólk vildi frekar fara í búðir þegar var leiðinni, þær búðir sem lágu á leiðinni inn í bæinn heldur út úr bænum, þá var niðurstaðan sú að verslun við Laugaveg blómstraði. En nú er skipulagið orðið annað. Hverfisgatan að verða glæsileg samgönguæð í báðar áttir, fyrir bíla, fyrir stræt og fyrir hjól og fyrir gangandi. En þá er mínum mati komið tími til að Laugavegur og Bankastræti verið göngugata, eins og Viðreisn og reynda fleiri lögð til í seinustu kosningum. Borgir sem gott er að búa í, alþjóðlegar borgir, nútímalegar borgir, þær setja gangandi vegfarendur í fyrsta sæti. Það þýðir ekki að menn hunsi þarfir þeirra sem reka fyrirtæki í miðbæjum slíkra borga. Alls ekki. Allir sem skokka hafa strikið í Kaupmannahöfn snemma morguns vita að þá er gatan full af bílum að flytja aðföng og vörur til þeirra verslana sem þar eru. En á ákveðnum tíma dags þá tekur fólk, gangandi fólk, völd. Allt hefur þessum tíma. Margar eldri götur í Reykjavík bera illa mikla umferð, bílaumferð það að segja. Viðbrögðin við því hafa gjarnan verið í gegnum tíðina að gera göturnar að einstefnugötur og setja síðan bílastæði beggja vegna þegar einu umferðarstefnu. Nýta rýmið þannig. En slíkt veldur oftar en ekki bara meiri umferð, fjölgar bílum og það veldur meiri umferðarhraða. Og nú er komin tími til að hugsa málið upp á nýtt, endurnýta borgarmynni betur, fjölga fallegum borgargötum, fjölga fallegum göngugötum. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið máli sínu, næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á að lýsa þeirri persónulegu afstöðu minni að mér líka göngugötur í miðbænum virkilega vel og ég hef verið ánægð með útfærsluna. Mér þykir hún hafa aukið og bætt mannlífi miðborginni svo munar. En mitt persónulega mat skiptir auðvitað ekkert sérstaklega miklu máli. Það er mat borgarbúa sem mestu skiptir. Og þess vegna var sérlega ánægjulegt að kynna sér nýjustu skýrslu Maskínu göngugötur í miðborginni. En þar kom fram afgerandi ánægja borgarbúa með verkefnið og eingöngu 11% borgarbúa voru mótfallnir. Mér þykir tillagan sem borin upp hér í dag því nokkuð áhugaverð. Það eru svona örlitlir kannski vankantar á henni sem við myndum vilja ræða og ég ætla að boða bara strax breytingatillögu. Ég hugsa það sé kannski jafnvel bara einhver svona klaufaskapur að henni hafi verið stillt upp með þessum hætti, en breytingatillagan snýr aðalega því að tillagan sé aðeins skýrari, það sé haft örlítið meira samráð og að tillagan endi svo inn hjá fagráðinu, skipulags- og samgönguráði. Breytingatillagan er í rauninni, það er fyrst breyting á fyrstu setningu. Breytingatillagan er þá svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði að gera tillögu að útfærslu þeirra hluta Laugavegs og Bankastrætis sem nú eru göngugötur á sumrin sem göngugötur allt árið, ásamt þeim götum í Kvosinni sem koma til greina sem göngugötur. Hér er aðalega verið að skilgreina betur svona þennan hluta Laugavegs sem við erum að tala um.
Svo vísað til samráðs, algild hönnun með aðgengi fyrir alla verði höfð að leiðarljósi við útfærslu í samráði við notendur og viðeigandi hagsmunasamtök. Hér bara verið að tryggja samráð við þá aðila sem geta haft eitthvað málin að segja á útfærsluna. Og svo leggjum við til í stað þess að tillagan endi á borði borgarstjóra, án endi hjá skipulags- og samgönguráði og verði þar fullnaðarafgreidd. Sviðið skili tillögum göngugötur allt árið til skipulags- og samgönguráðs þegar útfærsla liggur fyrir. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kemur upp kannski út af einhverjum athyglisbresti. Fyrstilega vil ég nú fagna þessum jákvæðu viðbrögðum borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur, en ég hef eina svona hraðaspurningu, ég náði ekki alveg, var borgarfulltrúin bara að tala þetta svæði sem að hefur verið göngugöt á sumrin sem sagt frá Vatnsstíg og niður að Bankastræti, að því að tillaga okkar gerir ráð fyrir því að rauninni allir lögvegur eða eins mikið stór hluti af honum verði göngugata. Þannig að þetta bara spurning til útskýringar. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, breytingartillagan snýr að því að okkur fannst hún kannski svolítið óljós, hvort verið að leggja til að Laugavegur yrði göngugata jafnvel upp að Suðurlandsbraut. Þannig að við töldum að meiningin væri þarna að gera þessar göngugötur sem nú á sumrin að göngugötum allt árið. Þannig að þarna reynum við að gera það eins skýrar, en nú kemur fram að hugmyndin hins vegar sú væntanlega að gera allan Laugaveg að göngugötu, samkvæmt því sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson segir. Það væri kannski ágætt að fá það skýrt fram hver hugmyndin hvar þetta á að enda og hver þetta á að hefjast. Það væri mjög gott að fá það inn í umræðuna. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og borgarstjóri hefur óskað eftir orðinu. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson bara lýsa ánægju með þessi viðbrögð. Við neglum ekki niður nákvæma útfærslu í tillögunni eins og hún en hugsunin að svæðið verði stærra. Í því felst ekki svæðið austan Hlems, en látið því svolítið sviðinu eftir að útfæra hversu langt og hvernig. Það geta verið einhver álitamál, en Laugavegur upp á Hlemmi spennandi hugmynd og það sem hefur verið rætt í okkar hópi þó við höfum ekki viljað alveg loka á það. Þannig að fyrsti hluti tillögunnar myndi þrengja það of og ég biðla þá til þess að hún verði dregin tilbaka eða þá við fellum þann hluta vegna þess að ég sé ekkert að því að bæta við þessari áréttingum algilda hönnun sem bara sjálfsagt og sem algjörlega meinalausu að tillagan endin á borði umhverfis- og skipulagsráðs áður en hún kemur inn á mitt borðið að borgarráðs. Þannig að fyrsti hlutin of þrengjandi en hinn tvö atriðin eru bara prýðileg. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Ekki á já. Blik. Borgarfulltrúar eru hvattir til hreyfinga. Borgarfulltrúin að óska eftir því að komast á? Það ekki búið að loka mælendaskrá sem lið. Þá þá getur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir tekið til máls á meðan við bíðum eftir borgarfulltrúin.
Forseti, borgarfulltrúar, ég vil alveg taka undir það að það er gaman að hafa göngugötur og Laugavegurinn að hluta til er alveg ágætt svona eins og hún finnst mér, en það að heyra það að ég að gera allan Laugaveginn að göngugötu, ég svona með smá spurningamerki varðandi það. Það eru ekki allir sem eru hrifnir af göngugötum og það eru líka til fólk sem með þannig fötlun að það þarf að koma á bíl og helst að geta nálagt til dæmis einhverjum þeim verslunum eða stofnunum sem eru á Laugaveginum. Og ég spyr mig hvort að það sé nauðsynlegt að taka þetta svona langt. Þetta kannski bara fínt eins og og sjálfsagt að loka götunni fyrir bílaumferð á tyllidögum eða þegar einhverjir sérstakir viðburður í bænum, en mér finnst kannski helst til að langt gengið og ég núna að tala máli þeirra sem hafa kvartað yfir því að eiga bara erfitt með að komast þarna á þennan stað. Þarna oft hátíðardagskrá í nágrunnu og það útilokað til dæmis fyrir fólki í hjólastólum eða sem hérna á erfitt með hreyfingu að ganga eða sem sagt að láta aka sér langan veg. Og ég svona með nokkrar vangaveltur að þetta sé góð hugmynd. Þannig að ég hafði ekki alveg gert mig grein fyrir að gera allan Laugaveginn á göngugötu og þess vegna ákvað ég að segja hérna nokkur orð það. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Andsvar. Forseti biðst afsökunar því. 2 borgarfulltrúar beðið að veita þessu andsvar. Það fyrst borgarfulltrúi Magnús Már Guðmundsson. Frú forseti, ágæta borgarstjórn, vildi bara koma upp því að borgarfulltrúarnir fóru að tala aðgengismálin og þetta höfum við sannarlega fjallað í aðgengisnefnd borgarinnar, ferlinefnd borgarinnar. Það hafa ekki komið þessar áhyggjur og athugasemdir sem hún bar hér upp. Vissulega hefur maður heyrt þetta en það sannarlega þannig að í kringum stærri viðburði og annað þá eru skipulög sérstök stæði eða sett upp P-merkt stæði. Þau eru fjölmörg vísvegar miðborgina. Það eru bílastæðahús í grennd við Laugaveginn, annars vegar á Hverfisgötu og svo nærri Hlemm við Vítatorg. Þar eru almenn stæði auk sérmerktra stæða og svona framvegis. Þannig að þetta höfum við fjallað í nefndinni og það ekki fyrirstæða eða rök til þess að vera á móti tillögunni og ágætt að árétta það sem hér hefur komið að það liggur ekki fyrir og það sviðinu verði falið að útfæra hversu langt svæðið yrði. En ég vildi bara koma upp af því að borgarfulltrúarnir fóru með umræðuna í þessa að það fínt aðgengi að miðborginni í dag og þessum stæði eru mjög víða. Þannig að fólk á að geta farið áfram miðborgina. Þá hefur borgarfulltrúi Magnús Már Guðmundsson veitt andsvar. Þá veitir andsvar borgarfulltrúin Kristín Sofía. Þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara rauninni taka undir í stíð þessa hugmynd þessar tillögu göngugötur og bara vona að við getum þá útfært orðalag þannig að sé bara algjörlega skýrt hvað sé átt við og að það verði þá tala við öll þá hagsmunasamtök sem að kunna koma að málinu og einmitt þá tek undir það sem var rætt áðan að þetta endi þá hjá skipulags- og samgönguráði. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að taka tilbaka fyrri breytingatillögu og leggja hér fram nýja. Og hún væri þá svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði að gera tillögu á útfærslu Laugavegs og Bankastrætis sem göngugötur allt árið ásamt þeim götum í Kvosinni sem koma til greina sem göngugötur. Jafnframt verði sviðinu falið að útfæra endurhönnun umræddra göngusvæða með tilliti til öryggis og vellíðunar gangandi vegfarenda og vandaðra borgarhönnunar. Hérna kemur núna smá breyting. Algild hönnun með aðgengi fyrir alla verði höfð að leiðarljósi við útfærslu í góðu samráði við notendur og viðeigandi hagsmunasamtök. Og svo í rauninni í lokin bara hnykkt út með að tillagan endi hjá skipulags- og samgönguráði en ekki borgarstjóra. Þannig ég legg þessa breytingatillögu hér með fram. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri óskar eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara þá til áréttingar. Ég skilja þá þannig að það er í raun verið að bæta inn orðinu góð í orðasambandinu góðu samráði. Það er verið að bæta við orðinu viðeigandi í tengslu við hagsmunasamtök, viðeigandi hagsmunasamtök og taka út orðin fatlað fólks til þess að þetta þrengist ekki við hagsmunasamtök bara fatlað fólks, heldur öll viðeigandi hagsmunasamtök, bæði fatlað fólks og kaupmanna, veitingahúseigenda og annarra. Það hljómar bara ágætlega. Ég legg til að við gerum stutt fundarhlé áður en við afgreiðum þetta þannig að það sé alveg á hreinu hvað við erum að bera upp. Væri gott að fá skrifleguna tillöguna, tillöguna skriflega. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Það hefur komið fram tillaga að gera stutt fundarhlé. Ég held, forseti heldur að það sé gott að klára mælendaskrá, það eru 2 mælendaskrá og svo gerum við stutt fundarhlé. Þá er næsta á mælendaskrá borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér ætlaði bara rétt að koma upp. Mér finnst gríðarlega gaman að vera að ræða þessa tillögu í dag. Þetta er verkefni sem fór runni af stað 2010 og olli þá gríðarlegu fjaðrafoki. Það voru mjög sterkar skoðanir og í rauninni var fólk hrætt við þessar breytingar. Það var rætt menningarlegt gildi rúndsins. Það var að tala að drepa verslun, það var að tala að drepa miðbæinn. Kaupmenn voru uggandi og margir voru bara í mjög miklu sambandi við okkur og mjög góðu samráði. En reynslan hefur sýnt okkur að hverju ári þá eru fleiri og fleiri með okkur í liði. Þetta var svolítið fortíðin á móti framtíðin á tímabili. Kaupmenn voru sumir mjög jákvæðir og jafnframt uppnefndir. Ég man að ég var sjálf kölluð dúfku, Lísa, Punt, dúfka og krakki í fjölmiðlum af þeim verslunarmönnum sem voru eitthvað harðastar á móti þessu. En sem betur fer eru allir frekar glaðir í dag. Frá upphafi hefur verið mjög gott samráð við bæði kaupmenn og ekki síður hagsmunasamtök eins og Öryrkjabandalagið. Við fengum skytturnar 3 sem eru 3 stórkostlegar fjölfatlaðar ungar stúlkur til þess að gera skýrslu Laugaveginn fyrir okkur. Þeirra megin niðurstaða var sú að Laugavegurinn væri aðgengilegri þegar hann væri lokaður fyrir bílaumferð. Fyrir fólk sem er í hjólastól þá þarf það ekki að fara upp og niður gangstéttakanta, heldur getur rúllað á malbygginu alla leiðina. Út af skiltum og útihúsgögnum þá er betra fyrir blinda að geta treyst á auða akbrautina. Þannig að það var margt sem kom okkur skemmtilega óvart en megin niðurstaðan þarna var að þetta væri betra fyrir fólk með fötlun. Við höfum bætt við samhliða fleiri sérmerktum stæðum fyrir fatlaða í Hlíðargötum þannig að aðgengi hefur verið eins gott og hægt er. Næsta skref held ég að sé bara að gera götuna fallega frá húsi að húsi, mögulega hækkana til þess að bæta aðgengin inn í verslanir og leyfa okkur öll að njóta lífsins af því að allar talningar hafa sýnt að það eru alltaf fleiri gangandi heldur en bílandi á Laugaveginum. Við villumst bara stundum, það villir mann sýn hvað bílarnir eru stórir og taka mikið pláss en ég held að þetta sé bara frábært skref og varðandi hversu langt við förum það var ákveðið að stoppa við Vasti á sínum tíma ekki af því að það var ekki áhuga að fara lengra heldur það var svo mikið bílastæðalóðum bak við húsin. Núna er búið að vera að byggja mjög mikið upp þarna bak við.
flest aðkoma bílastæði með núna frá Hverfisgötunni, þannig að þetta sé mjög spennandi að fara mögulega alla leiðin upp á Barónsstíg, en þar náttúrulega tekur við annað bílastæðahús við Stjörnuport, en ólíklega færi maður ofar en það, en ég held að þetta sé bara spennandi og bara góður þáttur í uppbyggingu miðborgarinnar. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Kristín Sofía Jónsdóttir lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tillagan fannst okkur svolítið loðin og svona svolítið eins og útfylltu tékki sem ekki væri tékkaðar af í fagráði. Og það er miklu betra að nota fagráðið og líka hafa tillöguna skýra, bæði hvað hún er og líka að við séum að tala við rétt aðila. Af því að í umræðinu erum við alltaf að tala um samráð og sveigjanleika. Nú þetta snýst fólk á gangi, fólk á hlaupum, íinkaupum eins og skáldið sagði, hann lati, fólk á hjólum og á bílum og það er það sem þetta snýst hvernig aðgengi á að vera og það þarf að vera blanda aðgengi. Það er okkar sýn í þessu. Lögurinn er ekki hraðbraut, verslunargata, hvernig getum við bætt aðgengi fyrir fólk sem er að koma á fáþjónustu og hvernig getum við bætt aðgengi þeirra sem búa nálægt lögurinn. Aðgengi, hverjir eru það? Ef við spáum í það. Það var nefnt í fyrstu tillögunni eingöngu aðgengi fatlaðra, eða það er að segja samráð við fatlaða, en við segjum líka aldraða, líka íbúa sem eru þarna, þeir eru líka mikilvægir, líka rekstraraðili í breiðum skilningi, ekki bara verslunar, það eru þarna skrifstofur, þarna líka veitingastæðir, það er fjölþætt þjónusta, meira segja borgin sjálf, þannig nálægt, og svo að lokum líka öryggissjónarmið, að fá hvernig viðbragð sjúkrabíla, slökkvibíla og annað sé í lagi. Þetta er allt saman sjónarmið sem þarf að hafa. Við þurfum að passa samráð og sveigjanleika, þetta er tvennt. Hverfisgatan mun hjálpa okkur alveg örugglega því að hún er orðin mjög myndarleg og flott. En við þurfum að tala við þessa aðila og við verðum síðan að hafa fyrir augunum að miðborgin verði áfram íbúabyggð. Íbúahverfi, að þetta verði ekki dautt hverfi eða túristakverfi eingöngu og það verði ekki Bourbon Street, Laugavegurinn verði ekki Bourbon Street eins og við þekkjum í New Orleans, heldur lifandi götugata. Ég sjálfur verð að segja að ég myndi sakna þess að missa Brynju eða slíka verslanir. Ég veit ekki hvernig ég getur tryggt það, en höfum þetta fyrir sjónum áður við bara ákveðum eitthvað blind, að þetta verði hverfi fyrir íbúa og fólk. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og beðið hefur orðið borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, það er sérlega ánægilegt samþykkja þessa tillögu í dag sem að ég geri. Þetta hefur verið á stefnuskrá Vinstri grænna einnig mjög lengi eins og annarra flokka og þetta er líka loftslagsmál, svo ef út í það er farið. Og það sem ég þykir mikilvægt líka í þessu er hvernig við getum horft til annarra borga sem hafa tekið á það ráð eftir að mengandi bílaumferð hefur farið miðborgina eða einhverjar svona búðakjarnagötur, ef við getum kallað það þannig, að við lítum til þeirra verkefna. Og það er auðleysanlegt til dæmis eins og ég var í Ljubljana fyrir árið síðan í Slóveníu og það er allur gamli miðbærinn lokaður fyrir bílaumferð komplett. Og það er leyst vegna þess að hér var rætt að vernda í rauninni íbúa samsetninguna eða hverfiskjarnana því að við viljum að það sé búið í miðborginni og það sé líka rekin verslun og þjónusta. Þetta er svolítið hjartað í borgum að þá er það auðleysanlegt með svona pollum, rafstýrðum pollum sem að þeir hafa aðgang að sem að það fá eða þurfa, þannig getum við líka leyst aðgengismál. Og það er mjög mikilvægt að gera þetta í góðu og nánu samstarfi við hagsmunasamtök og það er kveðið á það í tillögunni. Og ég held líka að við getum rýnt verkefni annarra borga sem að hafa tekið á það ráð að loka göngugötum fyrir, eða við skulum tala að opna göngugötur fyrir fólk. Þannig að bara svo það sé haft svona bak við eyrað.
þá hefur borgarfulltrúin Líf Magnúdóttir lokið máli sínu og nú óskar forseti eftir að taka örstutt fundarhlé.
Þá hefst fundur að 9. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Þá eru allir í salnum, svo virðist vera. Já, glæsilegt. Þá eru borgarfulltrúar beðnir að fylgjast með og taka þátt í atkvæðagreiðslunni. Það er tillaga sem liggur fyrir, svo er breytingartillaga sem liggur einnig fyrir. Við byrjum á því að taka fyrir breytingartillöguna áður en við ákveðum svo hvort að tillagan verður breytt þá með mögulegri breytingu eður eigi. Við byrjum á því að taka fyrir breytingartillöguna sem liggur fyrir. Ég les breytingartillöguna til að hafa það alveg skýrt. Blik. Já, breytingartillagan er svo hljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði að gera tillögu að útfærslu Laugavegs og Bankastrætis sem göngugötu allt árið ásamt þeim götum í Kvosin sem koma til greina sem göngugötur. Jafnframt verði sviðinu falið að útfæra endurhönnun umræddra göngusvæða með tilliti til öryggis og vellíðunar gangandi vegfarenda og vandaðrar borgarhönnunar. Algild hönnun með aðgengi fyrir alla verði höfð að leiðarljósi við útfærslu í góðu samráði við notendur og viðeigandi hagsmunasamtök. Enn fremur verði sviðinu falið að útfæra skilvirka og örugga vörulosun á göngugötum í samráði við verkefnastjórn miðborgar og hagsmunaaðila. Sviðið skili tillögum göngugötur allt árið til skipulags- og samgönguráðs þegar útfærsla liggur fyrir. Þannig að þetta eru nokkrar minni breytingar sem eru lagðar til þarna. Vill borgarfulltrúinn taka til máls? Nei. Þá er hérna breytingartillaga sem liggur fyrir í þessu máli og þeir sem að samþykkja breytingartillöguna eru vinsamlegast beðnir að gefa merki. Sjá, allir að halda hönd hátt á lofti svo það sé alveg skýrt. Þá eru, það virðast vera þá 21 sem að samþykkja hana og þeir sem á móti kunna vera. Engir sem eru á móti. Þá er það 21 sem að samþykkja það að þessi breytingartillaga verði gerð á tillögunni og þá er það sú tillaga sem að liggur fyrir. Þeir sem að samþykkja það tillöguna með þessum breytingum gefi þess merki. Svo breyta? Svo breyta. Já. Fyrst samþykktu var breytinni og síðan svo breytt. Já, þannig að tillagan með þeim breytingum sem hafa verið gerðar, núna eru að ég vil sjá þess merki mjög skýrt. Við endurtökum kosninguna atkvæða núna við erum sem sé búin að breyta tillögunni með þessari breytingatillögu sem kom til okkar. Þannig að núna erum við að staðfesta það að sú tillaga verði þá send áfram frá borgarstjórn svo breyta. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu svo breyttri gefa þess merki. Og það eru þá 21 sem eru samþykkir. Þeir sem á móti kunna vera, það eru engir. Þá er þessi tillaga samþykkt. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem er liður 3. Liður 3, sem sagt, það er þannig að liður 3 og liður 4 eru tengdir. Þess vegna hefur forseti ákveðið að taka sameiginlega umræðu til þessara tillagna áður en við svo kjósum þær.
og gjörðu svo vel. Fyrstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er hér fyrst og fremst að ræða þriðja lið, það er að segja tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að svifryksmengun fari ekki yfir heilsunarmörk. Þó svo að hér sé opnað á umræðu undir báðar tillögurnar þá eru þær mjög ólíkar þó þær varði í sama málaflokk. Önnur tillagan sem hér liggur fyrir, sem er tillaga Sjálfstæðisflokksins, hún er afskaplega skýr og hún er stefnumarkandi fyrir Reykjavíkurborg og þarfnast ekki frekari útfærslu, hún er það einföld. En hinn tillagan lítur frekar að því að skoða hvaða leiðir eru færar, sérstaklega hvað varðar ríkið, lög, heimildir og annað fyrir borgina. Og þarfnast að sjálfsögðu ekki bara meiri yfirlegu, heldur vinnu, gagnvart ríkinu og jafnvel lobbyismann. Nú hérna, ég ætla að fá bara að lesa tillögun okkar, hún er mjög skýr og er svona með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að gæta þess að magn svifryks fari ekki yfir heilsufarsmörk. Reykjavíkurborg nýti skynsamleg úrræði til að bæta loftgæði í borginni og halda borginni hreinni. Og tillögunni fylgir greinargerð til útskýringar. Loftgæði í borginni fara ítrekað yfir heilsufarsmörk á hverju ári. Talið er að rekja megi 80 ótímabær dauðsföll til loftmengunar hér á landi. Svifryk á að mestu uppruna sinn að rekja til malbiks og götumengunar. Ljóst er á dómsmálum meðal annars í Bretlandi að sveitarfélög bera ábyrgð á loftgæðum í borgum, bæði hvað varðar stefnumörkun og framkvæmd. Þá hefur framkvæmdastjórn Evrópusambandsins stemt 6 ríkjum sambandsins fyrir að standast ekki viðmið sambandsins. Mikilvægt er að borgin gæta magn svifryks en jafnframt að meðaltalsgildi NO2 verði undir viðmiðunarmörkum. Bætt þrif gatna og að jákvæði hvata til orkuskipta og breyttir ferðavenja skipta miklu til að bæta loftgæði borgarinnar. Tilvitnun lýkur í greinargerð. Þetta má ræða ýmis úrræði, þau eru ekki í raun og veru ákveðin undir þessari tillögu, tillagan er bara varðandi markmiðið. Ég vil þó geta þess að miðað við skemmtivenjur Íslendinga þá má vænta þess að loftgæðin verði mjög léleg á áramótum og auðvitað kemur að því að það breytist eins og annað. Umræðum það hefur verið til dæmis hvaða innihald er í flugeldum, hvort það er lefað alls þar og svo framvegis. Það er annað mál. En þetta er svipað og með að fara í megrun, að ef að ég ákveð það að ég ætla að losa mig 10 kíló, þá er það markmið. Það er mjög skýrt markmið, alveg eins og þetta markmið er mjög skýrt. Síðan veit ég það að það er ýmislegt sem mun hjálpa mér að ná þessu markmið, eins og til dæmis það að borða betri mat eða minna, hreyfa mig meira og svo framvegis mun hjálpa mér. En með því að ákveða markmið, þá er ég búinn að setja mér þetta markmið. Og borgin, hún hefur skyldum að gegna ekki bara siðferðislegum, heldur líka lagalegum. Og Ragnar Aðalsteinsson skrifa nú til dæmis grein á Stundinni þessi málefni síðasta vetur, þar sem að hann talaði mannréttinda þáttin í þessu. En við sjáum það að lagakröfur dómstóla eru bara til þess að þetta sé ábyrgð sveitarfélaga og ég held að við að standa undir því hér sem borg og sameinast, við erum öll að tala um grænar áherslur, að við sýnum markmið. Þannig að ég trúi því og treysta við sameinust þessa tillögu hér í dag. Þá hefur borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds lokið mál sínu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég er komin hingað upp til þess að mæla fyrir tillögu meirihlutans og með leyfi forseta ætla ég að byrja á því að lesa hana upp. Hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði í samráði við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur að endurskoða viðbragðsáætlun í loftgæði. Sérstök áhersla verður lögð á að leita nýrra leiða til að draga úr uppsprettu svifryks, í hvaða tilvikum skortir lagastoð til að sporna við þeim, rýna hvaða heimildir sveitarfélaga hafa til þess að vernda íbúa fyrir margs konar loftmengun og hvaða færu leiðir eru áhrifaríkasta til þess.
Þá verði sérstakt mat lagt á hvað þurfi að ná því markmiði loftgæða áætlunar ríkisins að fækka ótímabærum dauðsföllum úr 80 í 5 á ári. En við viljum auðvitað hafa það þannig, tilvitnun lýkur, við viljum auðvitað hafa það þannig að það degi enginn af völdum svifryks eða tengdra sjúkdóma sem má rekja til loftmengunar eða mengas andrúmslofts. Og það að samþykkja slíka viðbragðsáætlun og rýna hana, hún var fyrst samþykkt 2009, svo hann endurskoðuð 2012 minnir mig, frekar en 2013, en það löngu orðið tímabært að endurskoða þessa viðbragðsáætlun og í ljósi þess að við erum líka að fá ný umferðarlög sem að veita sveitar stjórnum meiri heimildir til þess að grípa inn í og aðhafast eitthvað ef að loftmengun fer yfir viðmiðunarmörk. Hér talaði Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi að tillaga Sjálfstæðisflokksins þarfnast ekki útfærslu. Í fyrsta lið á dagskrá þá vorum við gagnrýnd fyrir að vera bara með svona yfirmarkmið, en þessi tillaga einmitt einhvers konar yfirmarkmið og það engar nánari útfærslur í tillögu Sjálfstæðisflokksins og það notuð orð eins og skynsamleg úrræði sem eru auðvitað vefengileg, hvað fólki finnst skynsamlegt og mikilvægt að borgin gæti að magni svifryks. En auðvitað viljum við algjörlega lágmarka magn svifryks og við vitum alltaf uppspretta svifryks og reyndar sóts sem mjög banvænt sem kemur frá dísilbílum, uppsprettan eru bílar, jarðefna, eldsneytis, knúrir bílar og iðnaður hvers konar. Og svo auðvitað það svifryk eða ryk í andrúmsloftinu sem við ráðum illa við, eins og til dæmis þegar kemur eldgos og þar fram til götunum. Þannig að loftgæði okkar og loftmengun af mörgum toga og við þurfum að horfa á þetta allt í einhverju samhengi. Það líka lyktarmengun sem við þurfum einhvern veginn að ráða upp okkur. Ég meina við erum hérna með iðnað á Kjalarnesinu og þar hafa íbúar til dæmis kvartað við lyktarmengun frá iðnaði og þetta þurfum við að geta tekið á sem sveitarfélag. Vegna þess að það skerði vissulega lífsgæði fólks að vera sífellt í einhverjum mökki af vondri lykt, sérstaklega fyrir þefnam eins og mig. Og svo það auðvitað frjókornin. Einhvern veginn verðum við líka ráða að bóta því hvernig við getum í rauninni sett niður plöntur í borgarlandið sem eru minna ofnæmisvaldandi heldur en eins og birki og fleira, þó að birki sé vissulega fallegt. Þá að mörg að hyggja í þessu sambandi. Og ég tel afar mikilvægt að við samþykkjum þessa tillögu sem liggur hérna fyrir. Margar borgir eru orðnar miklu meðvitaðri þann heilsufarsvanda sem stafar af bílaumferð. Og margar hverjar, eins og þið hafið lesið í fréttum, hafa gripið til þess ráðs til dæmis að bara koma í veg fyrir innflutning eða á díselbílum, banna þeir, þannig að það bara eldast og þeim fargað þá eftir einhvern leiðum, eitthvað svona sólarlags ákvæði í þeim efnum. En svo hafa til dæmis sumar borgir tekið upp að rukka bara gjald fyrir bíla sem eru fastir í umferðarteppum. Og allir vita að lausnin auðvitað margþætt, við þurfum að hvetja fleiri til þess að hjóla og nota vistvæna ferðamáta. Við þurfum að hafa miklu betra leiðakerfi og tíðari ferðir á almenningssamgöngum og við þurfum að fara í það að gera flotan umhverfisvænni, þannig að hann sé ekki knúinn jarðefna eldsneytis. Þannig að við getum í rauninni gert ótal margt á sviði sveitarfélagsins til þess að bæta loftgæði í borginni. Ég meina, Delí búinn að banna díselbíla og aðrar borgir eins og Dyflinni og Brussel að skoða þetta. Þið hafið heyrt að fréttum af París sem miðar ef að loftmengun mælist mjög mikil. Í miðborg Parísar þá hafa þeir einfaldlega tekið á það ráð að segja að einhver tiltekið númer megi ekki aka Margar borgir hafa lokað eða rukkað inn í miðbæjarklasana og það ýmislegt sem við getum gert. Ótímabær dauðsföll af völdum svifryksmengunar, þetta staðreynd. Það má rekja hjartaáföll, lungnakrabbamein, langvinna og hættulega lungnasjúkdóma. Ég persónulega, ekki það að þetta snúist mig yfir höfuð, en ég persónulega finn fyrir því
á áramótum og ég get ekki verið úti, verandi með asma og viðkvæm lungu. Og það sem merkilegt er að í borgum þar sem efnalítið fólk býr og efnahagsreikningurinn lágur, það býr við verstu loftgæðin. Þannig að það allur iðnaður settur og þetta þurfum við líka að athuga. Þannig að jú, megin uppsprettan auðvitað þessi iðnaður, mengandi iðnaður og bílar og við erum með mörg góð og skýr dæmi hvernig borgir hafa með mjög góðum árangri gripið til aðgerða til þess líka að bregðast við loftslagsbreytingum og mannavöldum. Sem eins og ég sagði áðan okkar stóra verkefni í stjórnmálum og hér í sveitarstjórnum. Í Kaupmannahöfn til að mynda þá hafa þær lagt hjólastiga. Þetta getum við líka gert hér til þess að draga úr bílaumferð og ferðum einkabílsins. Og það eru til dæmis fleiri hjól heldur en fólk. Og það ætlar borgin að verða kolefnishlutlaus fyrir árið 2025. Þannig að við getum sett okkur mjög metnaðarfull markmið. Fyrst ætlum við að byrja á þessu. Hérna verða þá listaður upp allt það, öll þau tæki og tól sem við getum gripið til sem sveitarstjórn, einmitt til þess að stemma stigu við mengandi andrúmsloftið af hvers kyns völdum, svifryk, brennisteins-vetni eða hvaðeina. Og ég mæli með því að við samþykkjum þetta. Og eitt sem við höfum reyndar þegar kveðið á í okkar sáttmála, sem kemur reyndar inn í þessa hérna vinnu, það við ætlum og sérstakt hugðarefni Pálu Bartóts 6 borgarfulltrúa, það að stækka gjaldsvæðin og hærri bílastæðagjöld. Þannig að við eigum að láta þá sem að nota bílana borga. Það mín skoðun. Já, ég bara vænti þess að borgarfulltrúar taki vel í þessa frábæru tillögu. Við viljum öll geta andað léttar. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur beðið andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum heppin að búa hérna við sundin, vindurinn blæs og hreinsar mengunina. Hún af mörgum ástæðum hér samt sem áður. Hún af farþegaskipum, bílum og götum. En bara til glöggunar að þá sýna nýjustu mælingar af Suðuríki að útblástur bíla 30%, en 49% malbik og svo annað sem þarna inni. Bæði jarðvegur og líka bremsuborðar og eitthvað fleira fallegt. En hlutfall sóts hefur vaxið, meðal annars vegna þess að það hefur verið minna eldgosum undanfarið, en svo líka vegna þess að dísilbílarnir hafa orðið fleiri á kostnað bensínbílana. En ég vildi bara nefna þetta því að þó að útblásturinn sé stór og mjög hættulegur, að þá það aðrir þættir sem enn stærri. Malbikið þarna stærst, göturnar sjálfar sem að borgin leggur, borgin viðheldur eða viðheldur ekki, eftir hvernig stendur á, þrífur eða þrífur ekki og svo framvegis. En hérna svifrykið, við erum bara til þess að flækja ekki málin, af því að hér var talað bæði ofnæmi og hérna lykt og fleira, að hér erum við einfallega að leggja til og vonandi samþykja hér og eftir saman að borgin seti sér það markmið að fara eftir lögum, að fara eftir þeim lögum sem eru svifryk, að það fari ekki yfir lögbundin mörk. Og ég sé ekki ástæðuna af hverju borgin ætti ekki að gera það. Varðandi lyktina, að þá það starfsemi borgarinnar meðal annars sem veldur ólykt í efri byggðum. Hér ekki verið að fjalla það mál, það sérmál. En hér einfallega verið að tala svifryk, lögbundin mörk og bara til þess að við séum ekki að fara út við völl í þessar umræðu þó það væri nú gaman, að þá legg ég bara áherslu á að við samþykkjum að við standa við þessi mörk. Það eitthvað sem við ættum að standa saman Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, svifryksmengun í Reykjavík er orðin að heilsuspillandi vandamáli. Það vitum við öll. Og hún mælist allt of oft yfir viðmiðunarmörkum. Heilbrigðiseftirlitið sér sig æ oftar knúið til að vara borgarbúa við of mikilli loftmengun og þeir sem eru viðkvæmir í lungum eða með undirliggjandi öndunarfæra sjúkdóma er ráðlagt að halda sig innandyra. Þá verða leikskólar sem staðsettir eru í nágrenni við stofnbrautir að halda börnum æ oftar inni vegna svifryksmengunar. Á síðasta ári kom hingað til lands, eins og margir hér í þessum sal muna eftir, landsþekktur bandarískur sérfræðingur að nafni Larry G. Anderson til að meta aðstæður hér. Hann bar saman gögn loftgæði í Reykjavík sem Orkuveitan og Orkustofnun hafa verið að mæla við samsvarandi gögn frá Bandaríkjunum. Skemmst er frá því að segja að niðurstöðurnar voru sláandi því svifryksmengun í Reykjavík er mun meiri en í stórri iðnaðarborg í Bandaríkjunum. Þá kemur einnig fram í fyrstu vísbendingum í meistararitgerð Bergljótar Hjartardóttur í umhverfisverkfræði við Háskóla Íslands að sótmengun í og við stofnbrautir í Reykjavík mælist jafn mikil og í Rotterdam og Helsinki. Það er ótrúlegt og óábyrgt hversu lengi borgaryfirvöld hafa skellt skollaeyrum við ábendingum fræðimanna og látið reka á reiðanum að fara í aðgerðir í þeirri viðleitni að bæta loftgæði. Ástandið er orðið grafalvarlegt og farið að bitna á lífsgæðum borgarbúa, auk þess sem talið er að rekja megi alltaf 80 dauðsföll á ári til svifryksmengunar. Við þessu verður að bregðast, hratt og örugglega. Við verðum jafnframt að taka ábendingum fræðimanna alvarlega og tryggja að svifryksmengun fari ekki yfir heilsuverndarmörk. Við sjálfstæðismenn leggjum enn og aftur til að farið verði aðgerðir strax til að ráðast á vandann með því að þrífa borgina oftar, þvo göturnar reglulega og auka umferðarflæði til að draga úr loftmengun bíla sem standa í lausagangi í umferðarteppum. Mengunarvaldur ökutækja felst fyrst og fremst í hröðun þeirra, þar segja breytingu á hraða. Staðreyndin er sú að ökutæki menga miklu meira ef þau eru stöðugt að hægja á sér, bremsa og stoppa og taka síðan aftur af stað og auka hraðann. Heldur en ökutæki sem aka á jöfnum hraða. Umferðarflæði er því einn meginþáttur í því að draga umtalsvert úr svifryksmengun. Borgaryfirvöldum ber að setja heilsu og lífsgæði borgarbúa í öndvegi. Við skulum hafa það í huga, góðir borgarfulltrúar. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Tveir hafa beðið að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, já það er ekki nóg að þrífa bara göturnar, heldur það líka rykbinda göturnar. Og það er ekkert alltaf hægt að gera það, aðstæður nefnilega verða að vera ákjósanlegar til þess að geta rykbindi göturnar, til þess að minnka svifryk. Eins og veðráttan er í dag, þá getum við ekki alltaf farið á þær leiðir. Þannig að það er auðvitað æskilegt að við skiptum út bílaflótunum okkar fyrir umhverfisvænni bíla, en líka að við setjum aukinn kraft í almenningssamgöngur og leggjum hjólastíga þannig að fólk geti líka valið sér ferðamáta sem eru vistvænir sannarlega. Og þannig drögum við úr mengun. Við getum ekkert endalaust verið að fjölga jarðefnaeldsneytisknúnum bílum eins og ég sagði hér í ræðu minni áfram. Þannig að við þurfum að hafa þetta bak við eyrað. En það er ekki nóg að setja bara markmið að við förum aldrei yfir mörkin. Það gerist 7 til, ég minnir að það hafi gerst reyndar 8 sinnum að við fórum yfir leyfileg mörk. Auðvitað ætti það að vera að við færum aldrei yfir leyfileg mörk varðandi svifryksmengun. Það er markmiðið, en til þess þurfum við að grípa til margþættra aðgerða. Það er ekki nóg að bara þrífa. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, það vissulega rétt hjá borgarfulltrúarnir Líf Magnúsdóttur að við þurfum að fara í fjölbreyttar aðgerðir til þess að draga úr svifrykinu. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum til í sumar að það yrði farið heildstætt yfir rafhleðslustöðvar fyrir rafbíla hér í miðborginni. Ég veit ekki hvar sú tillaga liggur eða hvort eitthvað hefur verið gert með hana. Þetta geti verið til þess að auka áhuga á því að fólk fari að velja sér frekar rafbíla, frekar en bensín- eða dísilbíla. Ég vil aðeins benda á það að sérfræðingurinn Larry G. Anderson sem kom hér í fyrra, hann benti á það að það þyrfti að rannsaka þetta svifryk. Hann taldi að svifrykið gæti hugsanlega, þyrfti ekki endilega að vera af nagladekkjum eða malbyggi. Það væri miklu grófara ryk sem kemur frá því. Hér væri að ræða miklu fínna svifryk. Og ég velti því fyrir mér hvort að sú rannsókn sé farin af stað og einhver vinna við það að komast að rót vandans. Því að við getum ekki leyst hann nema að vita hver hann nákvæmlega. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir svarað andsvari og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur beðið að veita andsvar öðru sinni. Já, getur forseti borgarstjórn. Samkvæmt aðgerðaáætluninni þessari gömlu sem við ætlum að endurskoða, segir með leyfi forseta. Í dag ræður Reykjavíkurborg ekki yfir tækni til að spá fyrir loftgæði fram með tímann, en hefur horft til þess að koma loftgæðastjórnunarkerfi á laggirnar í samráði við aðra stofnanir og heilbrigðiseftirlit á höfuðborgarsvæðinu og þannig verður lögð áhersla á að meta styrk loftmengandi efna sem líkleg eru til að fara yfir heilsuverndarmörk, meðal annars út frá veðurþáttum. Tilvitnun lýkur. Ég held að þetta sé alveg krúsjál að við getum, þegar við eigum von á því að svifryk fari yfir heilsuverndarmörk, þangað til að markmiðinu það, það sé bara ekkert svifryk hérna, að við getum þá gripið til aðgerða eins og til dæmis einfaldlega að banna umferð nema almenningssamgangna og hjólreiða. Og ég yrði bara manna glöðust ef að Sjálfstæðisflokkurinn myndi koma með okkur í þá vegferð. En hér hefur líka verið rætt að bjóða ókeypis í strætó á þeim dögum það sem að svifryk sannarlega fer yfir heilsuverndarmörkum. Þannig að við séum ekki fangar þeirra sem menga. Það finnst mér líka að vera mjög mikilvægt að við þurfum ekki að vera að fólk með öndunarfærasjúkdóma og börn þurfa að vera innandyra og svipt frelsinu til ferða. Þannig að ég bara gátt með þetta ef að Sjálfstæðisflokkurinn vill koma í þessa vegferð með okkur. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir veitt andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þegar ég talaði fjölbreyttar leiðir til þess að draga úr svifryki, þá var ég ekki að tala boð og bönn. Þá var ég heldur að tala fjölbreytni. Skapa möguleika fólks til þess að vera á rafbílum, til þess að ferðast með þeim hætti sem þeir kjósa. Leysa umferðarteppurnar hérna svo að bílar í lausagangi mengi ekki. Það var það sem ég var að árétta hér, en ekki boð og bönn. Þannig að ég verð að hryggja borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur með því að það myndi ég aldrei taka undir að fara að loka hér götum. Það er algjörlega út í hött. Byrjum á því að leysa umferðarvandann, leysa umferðarteppurnar. Byrjum á því að bjóða upp á raunverulega valkosti fyrir fólk og ferðamáta og að leyfa fólki sjálft að ákveða hvernig að ferðast hér á milli staða. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi á mælendaskrá. Já, forseti skildi það svo að borgarfulltrúi vildi veita andsvar en þá var það misskilningur. Þá er borgarfulltrúi komin á mælendaskrá. Borgarfulltrúi Björn Gíslason tekur þá við orðinu.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta mál sem við ræddum líka í vetur, þetta svifryksmengun og þetta náttúrulega grafalvarlegt mál og alveg ótækt að það sé hægt að rekja alltaf 80 ótímabær dauðsföll til svifryksmengunar. Nú Marta kom einmitt inn á þetta áðan að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, hann kom fyrir ári síðan, Larry Anderson, prófessor í Denver. Hann hefur verið að rannsaka loftmengun í 40-45 ár í Bandaríkjunum og hann, eins og hann sagði, honum finnst þetta dularfull, undarlega mikil svifryksmengun og dularfull hér í Reykjavík, eins og hann sagði, dularfull ástand. Nú og það má segja það að mengun sem slík, þetta grófa sem kemur frá bílunum eða semst frá malbygginu, það ekki svo mikið og hann sagði það væri dálítið einkennilegt, það væri fyrst og fremst þetta fína ryk sem var í vandamál. Og ég ætla nú ekkert að þetta dálítið endurtekning að fara þegar Marta fór mjög vel inn á þetta, en svona það í rauninni það að það þarf náttúrulega að þrífa göturnar og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir kom inn á það og það þarf að binda þessa mengun. En fyrst og fremst þetta stofngötur sem þarf að þrífa og við þurfum að gera það eða láta að gera það mun oftar og þá muni þetta alveg örugglega batna mikið. Maður hefur séð það sjálfur þegar maður hefur farið svona erlendis að á kvöldin jafnvel og nætur þar fara stórir bílar og þrífa götur. Og ég held að það bara þetta sem við þurfum að hugsa hér á okkar stofnleiðum, fyrst og fremst. En svo náttúrulega kom Marta Guðjónsdóttir inn á þetta með lausagang bíla. Við þurfum náttúrulega eitthvað að laga þessi ljós ef hægt að umferðarljós að þetta sé greiðara, það sé ekki bílar standi ekki hérna í lausagangi, þeir menga mikið þeir eru í lausagangi og við þurfum kannski ekki vera með einhver svona flæðimót, koma þeim upp. Þetta þarf alltaf að skoða. En ég held að það sé allan byrjun á því og við ræddum þetta einmitt, þetta var síðastliðinn vetur mikið rætt, að það eru þrif á götunum, það dálítið lykilatriði í þessu. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu. Forseti vill minna borgarfulltrúann að nota alltaf titil og fullnafn þegar borgarfulltrúinn vitnar í aðra borgarfulltrúa. Þá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir næst á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tek undir mikilvægi þess að við drögum úr uppsprettu svifryks og tryggjum góðu loftgæði. Þetta var lítilsháttar athugasemd varðandi orðalag en í tillögunni viðbragðsáætlun loftgæði vísað í loftgæðaáætlun ríkisins og tala að fækka ótímabærum dauðsföllum úr 80 í 5 á ári en í skýrslunni sem ég er með frá nóvember 2017 stendur með leyfi forseta að fækka ótímabærum dauðsföllum úr 80 í færri en 5 fyrir 2029 og ég vildi bara vera vissum við værum þá með sömu skýrslu og þetta verður þá bara lagað í tillögunni og náttúrulega teka sjálfsög undir að við viljum setja markið við að enginn láti lífið af völdum svifryks. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem til með að styðja báðar þessar tillögur enda eru þær afar góðar. Sérstaklega kannski vil ég nefna það að seinni tillagan, hún gengur út á það að rannsaka málin betur. Hvers vegna mælist svo mikið svifryk nákvæmlega í Reykjavík? Það eru ekki allir á einu máli það hvers vegna það sé. Á sínum tíma fór Reykjavíkurborg á stað með það að fara fram á það við umhverfisráðuneytið að fjölga mætti dögum samkvæmt reglugerð þar sem að
magn svifryks mætti vera yfir heilsuverndarmörkum vegna mengunar og þá aðallega sumri til þegar var þurrt í lofti og þegar svifryk mælist mest. Ég tel, eins og hefur verið vísað hér í og var vísað mjög til í kosningabaráttunni, þessi mál voru mjög til umræðu þá, að það eru margir þættir, það eru göturnar, það þarf að þrífa göturnar, það þarf að eyða pening í það, alveg eins og snjómokstur, það þarf að spúla þær, það þarf að huga mjög vel að því og gera könnun á því og mælingu hvað strætó raunverulega mengar mikið því að flestir bílarnir sem að strætó notar eru knúnir áfram á dísilolíu. Ég tel að hinn venjulegu fólksbíll sem nú mjög á undanhaldi sem dísilknúinn, það kom að vísu smá framkippur í það þegar ríkisstjórn Vinstri grænna og Samfylkingar lögleiddu það á sínum tíma á árunum 2009 til 2013 að lækka toll á þeim og þannig að fólk sá hagsinn í því að kaupa þá frekar heldur en bensínbíla, óskiljanleg ráðstöfun, að það per se sé ekki að menga svo mikið, heldur þurfi, það að segja ef að umferðarflæðið gott. Því miður umferðarflæðið ekki gott í Reykjavíkurborg eins og allir vita. Hér þarf að stilla umferðarljósin eins og margoft var farið yfir í kosningabaráttunni. Það á ekki að kosta það mikið pening með við ávinninginn sem að allir hafa af því, bæði loftgæðin, þeir sem ferðast með bílum og gangandi umferð. Það mikill ávinningur og samlegðar áhrif verði umferðarljósin stillt. Það hefur einhvern veginn engin áhugi verið til þess og einhvern veginn allt saman gert til þess að hægja á umferðinni í Reykjavík og sem leiðir til eðlilegra meiri mengunar og þar að leiðandi meira svifryks í lofti. Það gefur auga leið. Bílar sem eru sífellt á stoppaljósum eru í lausagangi bíðandi eftir grænu ljósi, þeir menga mest. Þess vegna ég mjög ánægð með báðar þessar tillögur að þær skuli vera ræddar hér saman vegna þess að við þurfum að komast að upprunanum. Hvers vegna svifryk mælir svo mikið hér í Reykjavík? Við erum ekki einu svona á meginlandi, við höfum náttúruauðlind sem að kallast rok og heitir rok og við erum hér á Tanga, þannig að það eitthvað mjög bogið við þetta hvers vegna við mælum svo hátt hér í borginni. Annað sem ég tala fyrir og við þurfum alvarlega athuga og væri ágætt að fá líka inn í þessa vinnu, það það að við þurfum að, þó það hvíli ekki skylda á Reykjavíkurborg að skemmtiferðaskipin sem hingað koma ekki inn á olíu, heldur á grænni orku eða rafmagni, þó að sú skylda hvíli ekki á Reykjavíkurborg að fara fram á þetta, þá á Reykjavíkurborg að sjálfsögðu verið fararbroddi að fara umfram skyldunar. Ef við ætlum að standa undir merkjum að vera hér með hreina höfuðborg í bara samhengi við aðrar höfuðborgir Evrópu sem dæmi, þá hefur við að gera ríkari kröfur heldur en kannski önnur lönd, því að ég heyrði það í kosningabaráttunni var að tala þetta, að þetta væri nú kannski þannig að skyldan væri ekki til staðar, þess vegna þyrftum við ekki að fara fram á það við skemmtiferðaskipin að þetta væri með þessum hætti. Ég hef líka alltaf verið talsmaður þess að rafvæða fiskiskipaflotann. Það útgerð í Reykjavík og hjá því verður ekki komist að við þurfum líka að skoða það eða þá á einhvern annan umhverfisvænan hátt, allavega þeir komið hérna kannski fyrir 12 mílurnar eða eitthvað slíkt. Þannig að það margt sem við getum gert til þess að draga akkurat úr þessari mengun. Einkabíllinn ekki skaðvaldur hér í þessu máli, heldur það þessir stóru bílar, ég hef talað strætón og ég að tala hér þær framkvæmdir sem eiga sér stað hér upp á Landspítala. Ég að tala þær framkvæmdir sem eiga sér stað í Vatnsmýrinni, þar sem að fleiri tugir trukka á dagur að keyra burtu efni úr Vatnsmýrinni. Það þetta sem það þarf að skoða, það þetta sem þarf að mæla. Skýstrókarnir og rykið og skíturinn sem að kemur undan þessu stóru bílum á götu borgarinnar, það svakalegt. Og það þar sem við eigum að beina athygli okkar að en ekki ráðast á einkabílinn.
Það til nóg af mælum hjá heilbrigðiseftirlitinu. Bæði mengunarmælar og nú var verið að tala það á fundi umhverfis- og heilbrigðisnefndar á síðasta fundi hennar að þá búið að fjárfesta líka í hljóðmælum. Við skulum hafa það líka opið því að væri mjög snjallt í Reykjavíkurborg að hafa forgöngu það til aðstoðar ríkinu að setja þessa hljóðmæla upp við Landspítalann til að sjá raunverulega hvernig hljóðmengunin þar og það mætti líka setja þessa mengunarmæla upp inn á Landspítalann til að gá hvort að það sé virkilega mikil mengun inn á Landspítalann þar sem okkar veikasta fólk Við kannski hinn sem eigum ekki við sjúkleika að stríða eða þolum kannski þessa mengun, það eitt og sér en við þurfum að passa mjög vel upp á það í þessari umræðu hvar veikasta fólkið okkar hverjir það eru sem að hljóta mestan skaða af þessu og hér farið fram og fullyrt að það megi rekja 80 ótímabær dauðsföll til loftmengunar hér á landi. Þetta eru svo sláandi tölur að ég tel að það megi jafnvel fara á stað eitthvert átak með Reykjavíkurborg og jafnvel landlækni ef þetta bundið hér við Stór-Reykjavíkursvæðið að rannsaka hvað veldur. Þetta eru tæplega 2 í viku. Þetta eru tæplega 2 einstaklingar í viku. Þetta allt of mikið í okkar fámenna landi. Við búum dreifbýlt og það með ólíkindum að þessi mengun skuli vera svona mikil hér í borginni og hana verður að uppræta. Og ég farið yfir það hvað þar í forgangi að mínu mati. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég held að sé ágætt að rifja þau upp að það vitað tiltölulega mikið þessi mál og mér fannst reyndar að koma fram meðal annars í tillögu sjálfstæðismannanna og það til dæmis vitað að og það má sjá á svona samanburðarskýrslum sem að heilbrigðisstofnanir Evrópusambandsins hafa gert að loftgæði á Íslandi eru einhver hinn bestu í heimi og loftgæði í Reykjavík eru mjög góð miðað við mjög margar borgir og flesta borgir í Evrópu og í Bandaríkjunum. Og það eigum við örugglega ýmsu að þakka til dæmis, örugglega, strjálbýli, fámenni og líka miklu roki og rigningu. Þannig að svona áður en að við svona sleppum okkur alveg í það að hér sé allt hræðilegt, þá það ekki. Við finnum það þegar við komum frá hinum elskuðu borgum erlendis, hvað dásamlegt að koma aftur til Íslands. Að við finnum að loftið hreint hérna. Og ég ætla ekki að gera lítið úr vandanum, en mér finnst heldur ekki að mig ekki gera of mikið úr honum. Eða nota of stór orð og við þurfum umfram alltaf að reyna að vera svolítið nákvæm. Og og það rétt auðvitað, loftið, það við öndum að okkur loftinu frá morgni til kvölds, við lifum á loftinu, loftið sjálfur lífsandinn, við skildum það fyrir 500 milljónum ára að þá tók einhverja bakteríu til starfa og fór að framleiða súrefni og það eiginlega þeim að þakka við getum, það skuli vera til súrefni í heiminum. Og eins og vitað að þá hafa loftgæðamálin orðið mjög stór þáttur í almennri umræðu heim allan og það má skipta inn í tvennt, annars vegar snýr þetta að svokölluðum gróðurhúsalofttegundum og svo hins vegar það sem við erum að tala meira í dag eins og ég skil þetta því að svifrykið hér undir og yfir og allt kring í umræðinni. Þá erum við að tala frekar þann þátt hér í dag frekar en gróðurhúsalofttegundirnar.
Og hvað vitað það svona upp á svona í stórum dráttum? Jú, það hefur nefnt hér að það áætlað auðvitað eftir að samkvæmt reiknilíkönum heilbrigðisstofnana Sameinuðu þjóðanna og Evrópusambandsins ótímabæran dauða, 600.000 í Evrópu, það ótrúlega tölur, margar milljónir í heiminum öllum, 80 hér á landi. Ástandið mun vera talsvert slæmt í mörgum borgum í Póllandi, Austur-Evrópu, kannski af ástæðum sem að já, ég veit svo sem ekki, en menn eru kannski komnir aðeins styttra þar í að vera með til að mynda bílaumferð sem ekki alveg jafn mengandi og þessi nýja bílaumferð hér á landi og í öðrum vestur-evrópskum löndum. Hvernig var þetta síðasta árið 2017? Jú, þá var það þannig að svifryk, og þá vorum við að tala sem sagt þetta PM10 sem að kallað að það fór 17 sinnum yfir sólarhrings heilsuverndarmörk á mælistöðu Grensásveg, þá má fara 35 sinnum samkvæmt reglum Evrópusambandsins og ég vek athygli á því að það var ekki að frumkvæði Íslendinga sem þessi mörk voru hækkuð 7 sinnum ári í 35 sinnum, heldur var það einfaldlega að margar borgir í Evrópu eða mörg svæði Evrópu, það háttar þannig til að þau áttu ekki möguleika að ná því marki, þess vegna verður þetta hækkað. Það ekki að frumkvæði Íslendinga. Köfnunarefnisdíoxíð fór 16 sinnum yfir heilsuverndarmörk og það má reyndar aðeins fara 7 sinnum, en þó það huggun harmi gegn að það fór aldrei yfir svokölluð klukkutímamörk. En í alþjóðlegum viðmiðunum má það fara 18 sinnum yfir svokölluð klukkutímamörk, en hér fór það aldrei yfir þessi mörk. Og hvað þá til ráða? Það auðvitað eitt og annað, en það til mjög nýleg skýrsla sem að norræna ráðherranefndin lét gera sem að beinlínis snýra því að rannsaka uppruna svifryks og hvernig hægt að minnka svifryk, og það mjög áhugaverð skýrsla. Og það nefndi 3 þættir sem að, og reyndar allmargin, það 3 þættir sem að fá svona einkunnagjöf, og það sem að fær 3 plúsa það sem kallað slítgjöld, og það fyrst og fremst skattur og gjöld á negldekk. Það hefur komið fram í máli fulltrúa umhverfisstofnunar sem hefur komið oftar en einu sinni í umhverfis- og skipulagsráði gamla, að nagladekk þau valda 20 til 30 sinnum meiri svifryksmengun heldur en ónegld dekk. Og það hægt að margfalda síðan það með 5 sinnum ef þetta eru stóru bílar, jeppar eða vörubílar, eitthvað slíkt, eða rútur sem með negldum dekkjum. Þannig að, og það rétt sem að kom fram í máli Eyþórs Arnalds, að það heilmikið vitað samsetninguna og langstærsti þátturinn, eða 50% malbik sem að tætist upp. Ég sé það bara hjá götunum mér, ég bý á Baldursgötunni, það svona brekkaðar og það var malbikað í fyrra, og það strax komnar heilmikla rispur í þetta fína malbik, og það auðvitað þegar bílarnir að spóla á einhverjum taka á skart á stað eitthvað svolítið, það ótrúlegt að sjá það, hvernig gatan yfirbor götunar strax fyrir að láta á sjá út á nagladekkjum. Númer 2 var skoðað hvað þýðir svona áróður og upplýsingar, það var bara 1 plús, sem sagt slítgjöldin sem að þeir kalla, það 3 plúsa, áróður fær 1 plús, ríkbinding fær líka 3 plúsa, og mér skilst að Reykjavík sé eina sveitarfélag í Íslandi sem að ástundar ríkbindingu og var talsvert gert af, það eitthvað magnesíumklórið sem sett á göturnar. Það þó gallagjöf njarðar, en mér skilst að sé ekkert að gera í frosti, og eins og menn vita að það frýs oft hér í borginni. Og síðan var það hreinsun og sópun gatna, og það merkilegt nokk að það fær ekki 3 plúsa heldur rokkar á milli 1 mínus og 2 plús, og ég kann nú ekki alveg skýringun á því, en sannleikurinn sá að það þarf að vanda alveg sérstaklega til, og það hefur verið sýnt hér, það má sjá á skýrslum Umhverfisstofnunar að það gerist oft þegar það sópað og þá rauninni smyrst
fínt lag af ryki ofan í götuna og síðan þornar það og fýkur upp. Það er meðal annars mynd af götu sem sagt daginn eftir sem hafa verið hreins og það er ótrúlega mikið af mjög fínu ryki. Þannig að við vitum sem sagt hellingum sem sagt hvernig svifrykið myndast og það er algjörlega ljóst að bílaumferð á þar mjög stóran þátt og nagladekkin er alveg sérstaklega slæm. Við höfum í umhverfis- og skipulagsráð hvatt til þess, hvatt þar bær yfirvöld til þess að setja sveitarstjórnunum í það í sjálfdæmi hvort að þau kjósa að setja einhvers konar slítgjald á þá sem að nota nagladekk. Þannig að þau ráði sjálf með einhverjum aðferðum. Þetta er þekkt frá Svíþjóð og Noregi, nagladekkurinn á alfarið bönnuð í Þýskalandi, þó að það er snjóin út talsvert, meira að segja í Sviss þar sem það er snjór mjög lengi og mér finnst það mjög athyglisvert. Mér skilst að í Svíþjóð, til dæmis í Stokkhólmi, þá eru nokkrar götur sem er bannað að keyra á nagladekkjum. Það er eins í Oslo og víðar og þetta er ekki vegna þess að menn viti ekkert hvað þeir eru að gera, heldur þeirra sérfræðingar hafa komist að því að þetta er skynsamleg ráðstöfun. Hún er líka í takt við hennar svokölluðu mengunarbótareglu sem að kveður upp á það að sá geldur sem veldur. Það er ákveðin sanngirni því. Nú mér skilst að ætla að sé ekki í drögum að nýjum umferðarlögum að þá hafi í drögum sem hafa komið fram í mars verið tekið tillit til þess það að sveitarstjórnum ætti að vera sjálfsagt sett hvort þau seti slítgjöld á eða ekki. En svo skilst mér í nýjustu útfærslunni eða nýjustu drögunum þá sé búið að taka það út og það finnst mér miður. Og ég líka vil vekja athygli ykkar ágætu borgarfulltrúar á því að ansi stór hluti bílaflotans í Reykjavík í dag eru bílaleigubílar. Og ég veit að tryggingafélögin þau krefjast þess að þau séu negld á veturna. Það hefur áætlað í okkar ágæta sviði að kostnaður Reykjavíkur vegna endurnýjunar á malbyggi sem að vegna nagladekkja hlaupi á bilinu 150 til 300 milljónir á ári. Og þá spyr ég, er það eðlilegt að við venjulega borgarbúar, jafnvel sum okkar eins og ég sem á bíl í 30 ára en ekki verið með nagladekk síðastliðin 20 ár, fer þú oft á skíði upp í Bláfjöll og svo framvegis, ég er bara góðum heilsustekkjum. Þú veist, eigum við að greiða niður sem sagt fyrir þetta slit sem að þessir bílar valda, þeir valda ekki bara miklu fjárhagstjóni, heldur líka rauninni mjög mikill í mengun. Ég segi nei, en því miður að þá mér skilst þó að þessum nýjustu tillögum að þá sé það ráðherra sem megi að ráða því hvort að það verði megi setja sem sagt slítgjöld sem ég kalla og þá er svolítið engin breyting á því. Mér skilst þó að í þessum nýjustu drögum sé það þannig að sveitarstjórnir geti takmarkað umferð á tilteknum götum fari mæld mengun yfir einhver tiltekin mörk og það geta verið alveg ágætis rök fyrir því. Þannig að þetta er svolítið svona margþætt og ég held að það sé óhætt að segja það að þó að loftgæði sé í rauninni mjög góð þá upplifum við of marga toppa, þetta er sérstaklega í mars, við þekkjum öll, snjórinn er að fara, borgin kemur svolítið skítuð undan snjónum, undan vetri, það er búið að bera svo mikið sand á göturnar og þannig að það er vestantímabili og svo auðvitað nýársdagur. Þannig að ég vona þetta sé ekki of loftkennt hjá mér þessi ræða en ég ætla að raunin að segja það að mér fannst í rauninni báðar tillögur ágætar og þannig að því leyti ég var að sumleiti algjörlega ósammála borgarfulltrúa og Vigdísi Hauksdóttur en ég var að sammála því leyti að báðar eru rauninni fínar. Það er bara ekki alveg að taka á sömu, það er einhvern veginn nálgast þetta aðeins út frá sitt hvori hlið. Þannig að ég veit ekki hvort við getum komist einhverju sameiginlegri niðurstöðu sem var náttúrulega best þetta hefur dálítið mikið með hagsmuni okkar að gera, barna okkar og mér eru alltaf fundist það svo kaldhæðnislegt þegar að það kemur mikil svifryksmengun þá kemur í útvarpinu að það sé ráðlegt að kalla börnin inn og líka þá sem eiga öndunarerfiðleika stríða.
var ekki eðlilegra að kalla bílana inn. Það eru þeir sem að valda allavega talsveit miklu af þessari svifryksmengun. Það er gert sumstaðar og samkvæmt þessum nýju lögum að þá hafa sveitarstjórnar einhverja möguleika á því. Þannig að ég held að það sé, já, ég ætlaði líka að enda þegar því mér fannst vera svolítið munur á fyrst það sem ég heyrði hér á þessum að lesa í tillögu og greinargerð sjálfstæðismanna og síðan sem var sagt hér áðan þegar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom upp á fannst mér vera að tala úr allt annir átti því þá fór þetta að snúast flæði umferðarni í borginni, svo það sé eitthvað svona stóra málið. Ég vil nú benda því að nú nánast allir bílar þannig að þeir drepa á sér á gatnamótum og sem sagt, samkvæmt öllum rannsóknum eru þetta dekk, nagladekk sérstaklega og það eitt sem ég ekki búin að nefna hér að hraði umferðin skiptir mjög miklu máli upp á það hvernig þyrlast upp svifrykið. Við vitum helling, það þarf alveg örugglega að rannsaka þetta betur. Það sem ég hef heyrt í sambandi við Larry þennan sem hefur vitnað í að þá vil ég vekja athygli á því að það eru örugglega hvergi heiminum jafn miklir sérfræðingar og hér á Íslandi og á Norðurlöndunum í sambandi við nagladekk og vetrarakstur í sambandi við þær sérstöku aðstæður sem eru kannski sértækar fyrir Ísland þegar hér skiptist stöðugt á þíða og frost. Þannig ég held að það búi miklu meiri þekking hjá okkar sérfræðingum heldur en frá þessum ágæta prófessor frá Denver sem kom inn í 2 daga og skoðaði einhverja mælingar og mér skilst líka að það sé ekki alveg rétt sem hann sagði að þetta með stórkorn og lítilkorn að því að það kemur líka frá umferðinni talsvert af þessum PM 2,5 það er ekki bara þetta PM 10. Þetta hef ég lesið í skýrslum umhverfisstofnunar og þar við marga frábæra sérfræðinga. Og ég líka hvet fundamenn þá sem að hafa mjög mikinn áhuga á þessu að lesa þessa skýrslu norrænu ráðherranefndarinnar sem eru örugglega helstu sérfræðingar í heimi frá Svíþjóð, Finnlandi og Noregi sem að fjalla þetta, nákvæmlega sem við erum að fjalla svifryksmengun af völdum bíla, auðvitað líka svifryksmengun af völdum eldfjalla en við ráðum bara engum það. Og mig grunar Íslendingar séu ekki tilbúnir að hætta að skjóta upp eldflugum á gamlárskvöld. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar og því styttir forsetann andsvarstíma niður í 1 mínútu. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds sá sem að veitir fyrst andsvar. Já, fórstu ágættu borgarfulltrúi, ég bara rétt varandi ræðu Hjálmars hérna að nú þetta mismundi hvernig fólk horfir á nagladekkin. Ég keyri ekki nagladekk og þó ég hafi keyrt yfir 100 km á vetrarvegum síðustu 20 árin, þá keyri ég aldrei nagladekk, keyri þetta líka rafmagnsbíl. En sumir eru mjög hræddir að keyra og eins og þetta er núna þá okkur ekki heimilt að banna þetta. Þannig að hvað getum við gert? Mér dettur eitt í hug og það að koma með jákvæða hvata í gegnum stöðumælakerfið. Það að segja að þeir sem ekki eru á nagladekkjum fái að borga lægra. Þetta verður eina aðferð. Ég algjörlega sammála sem bílaleigubílana, þeir eru náttúrulega bæði búin að þrengja okkur í íbúðahverfunum en þeir eru líka með nagladekk út af tryggingarástæðum og sama gildir þá með þá. Ef þeir þurfa að borga þá hjálpar það og ef þeir þurfa að borga herra þá hjálpar það meira. Þannig að þessu leyti þá getur kannski verið einhver lausn á þess að bíða eftir Godot eins og sagt þegar við bíðum eftir ríkinu. Ó, er ég virkilega búinn? Ég var að byrja fyrsta liða 6. Ansvarstíminn var stuttur. Það var 2 mínútur. 1 mínúta vegna magns andsvara. Það var ekki búið að segja það. Forseti tók það fram áður en Ok, þá er ég bara að koma aftur. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við andsvar sitt. Þá tekur við orðinu og veitir andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir.
Já, getur forseti borgarstjórnin hefur þetta stutt. Ég í rauninni að koma hérna upp í meðmæli vegna þess að mér þótti ræða borgarfulltrúans vera gagnleg, upplýsandi, góð og ég held að við erum öll hérna á sömu blaðsu og það er það sem ég skynja. Og að báðar þessar tillögur séu góðar, ég held að það sé gott og góður bragður á því að við sjóðum þær saman og getum þá sameinast það að grípa til aðgerða og ráða til þess að auka loftgæði okkar allra og í því langar mig með leyfi forseta að nefna að í mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar er sérstakur kafli umhverfi. Og með leyfi forseta, þar stendur Reykjavíkurborg skuldbindur sig til að búa borgarbúum heilnæmt umhverfi sem ógnar ekki heilsu fólks. Í þessu felst skuldbinding að umhverfisvernd og umhverfisgæði séu á háu stigi, þar með talið með sérstakri stefnu sorp, hávaða, loftgæði og líffræðilegan fjölbreytileika sem sporna gegn áhrifum loftslagsbreytinga. Og tilvitnun lýkur og þetta skulum við hafa sem leiðarljós í okkar vinnu hér. Þá hefur borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar. Þá veitir andsvar borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég í rauninni orðlaus og undrandi yfir orðum borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar þegar hann dregur í efa fræðimennsku og rannsóknir Larry G. Anderson og gerir lítið úr þeim. Þetta fræðimaður sem hefur rannsakað svifryk í 40 ár. Vissulega hann frá Bandaríkjunum, vissulega hann ekki, kemur hann ekki frá þeim aðstæðum sem við búum við hér á Norðurhjara. En maðurinn hlýtur að vita eitthvað svifryk. Hann búinn að rannsaka í 40 ár. Er það svona sem að borgarstjórnarmeirihlutinn lítur á ráðgjöf fræðimanna? Það alltaf verið að tala að það þurfi fræðilegt álit á þessu og hinu og þessu. En ekki sama hvaða fræðimaður það er? Er það ekki nóg að þessi virtu fræðimaður frá Bandaríkjunum sem heitir Larry G. Anderson? Má þá ekki taka mark á honum? Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir veitt sitt ansvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Hvað þetta hlægilegt, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég var bara bent á þá staðreynd að helstu sérfræðingar í veröldinni varðandi nagladekk og varðandi þær sérstöku aðstæður sem eru í hinum norrænu löndum, þar sem til dæmis borin mikill sandur og götur og salt og notuð nagladekk. Þetta ekki til staðar í borginni Denver. Þar eru með helstu sérfræðingar í heimi, ótal umhverfisfræðingar, verkfræðingar, háskólaprófessorar og svo framvegis. Og mér finnst að borgarfulltrúin ætti til dæmis að lesa þessa skýrslu norrænu ráðherranefndarinnar sem fjallar ég mæni hvað þetta Dust Road and Emission 100 blaðsíður og ég hef ekki lesið hana heldur bara inngang og niðurlag og einhverja töflur. Ég algjörlega sannfærður það að þar helsta sérfræði þekking sem til á þessum sérstöku þáttum í umferð og svifryksmengun sem bara til í heiminum. Algjörlega örugglega. Þá hefur borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson svarað andsvari. Næstur tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi nú byrja á því að þakka fyrir þessar tillögur og umræðuna. Það algjörlega tímabært að uppfæra viðbragðsáætlun okkar loftgæði. Það til viðbragðsáætlun heilbrigðisnefndar Reykjavíkur loftgæði. Hún var samansett og kannski þróuð meira embættislega og af sérfræðingum heldur en við hugsa okkur að gera núna. Og það kannski endurspeglar það að málið mikið meira í deiglunni en áður og við kannski botnuðum ekki eða tókum ekki nægilega vel boltann þar sem að heilbrigðisnefndin
og heilbrigðiseftirlitið sleppti honum þegar síðasta viðbragðsáætlun var gerð. Hvað er við með því? Jú, að í þessar ágætu viðbragðsáætlun er nefnilega kortlagt býsna vel bæði viðmiðin og staðan og orsakir og uppruni eða hugsanlegur uppruni loftmengunar og síðan til hvaða ráða hægt að grípa til í viðbragðinu, þar að segja í skammtímanum. Og það er svo magnað, eins og þið getið séð, og það er auðvitað að googla þetta á blaðsíðu 8 í viðbragðsáætlunni, þá er mjög greinagóður listi yfir það hvað er hægt að gera til að bregðast við ef að upprunnin er frá samgöngum eða eldgosum eða uppblæstri eða framkvæmdum eða öðru slíku. Og við höfum sára lítið sem við getum gert ef það verður eldgos og það verður loftmengun af því. En það er fyrst og fremst samgöngurnar þar sem við getum gert hluti. Það er allt frá svona saklausum hlutum eins og að setja upp upplýsingaskilti og láta vita. En líka hlutir eins og að draga úr þungaumferð, gefa ókeypis í strætó, skammtímalokun gatna, að bílar með odda eða sléttutölur séu ekki á ferð, skylda bílstjóra til að drepa á bílum á ljósum, hægja á bílaumferð, auka umferðareftirlit. Þetta eru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 punktar og þar af 5 sem kalla á lagabreitingu. Eins og kemur skýrt fram í þessari gömlu viðbragðsáætlun og við vöktum athygli á þessu sínum tíma en lögunum hefur ekki nema mjög litlu leyti verið breytt. Reyndar hefur mistekist að breyta umferðarlögunum yfir höfuð í meir en 10 ár, ef ég kann þetta rétt, og mörg þessara ákvæða eru í umferðarlögunum. Þannig að þetta þarf sannarlega að uppfæra, en það hefur meira gerst en þetta, því að áætlun loftgæði á Íslandi 2018 til 2029 sem að samþykkt var í nóvember í fyrra, 2017, er mjög áhugavert og plagg sem að gæti lagt svona mjög góðan grunn að því starfi sem við eigum núna framundan og þeirri umræðu sem mikill áhugi fyrir í samfélaginu. Þarna er dreginn saman mjög mikill fróðleikur, í fyrsta lagi af hverju við erum að þessu og hvað vitum við loftgæði og orsakir vondra loftgæða hér á Íslandi og kannski sérstaklega í Reykjavík. Og ég verð að segja það og tek kannski svo undir með borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að ég held að við ættum leyfa okkur að bara taka svolítið upp þessi markmið og við erum með það í drögum að tillögunum en ástæðulaust að geta ekki það að við myndum vilja fara lægra. Það er fyrst og fremst þessi áhersla á að fækka ótímabærum dauðsföllum þó það sé mjög gróft mat byggt á í raun erlendum rannsóknum sem eru afleiddar yfir á Ísland. Þá held ég að það sé ástæða til þess að fókusera á það. Síðan er markmið númer 2 og ég nefni það sérstaklega vegna þess að hér er verið að tala að fara aldrei yfir heilsuverndarmörk. Ef ég skil tilhögun Sjálfstæðisflokksins rétt, þá er það að fara aldrei yfir heilsuverndarmörk. Þessi metnaðarfulla loftgæðaáætlun segir fækka árlegum fjölda daga þar sem svifryk fer yfir skilgreind heilsuverndarmörk af völdum umferðar. Úr 7 til 20 skipti niður í 0 fyrir árslok 2029. Það er að segja að það eru sett metnaðarfull markmið en gert ráð fyrir því að taki tíma að ná þeim. Og ég kem inn á ástæður þess að menn gefa sér eitthvað tíma í það. Og síðan er líka verið að tala að ársmeðaltal brennisteinsvetni verði áfram undir mörkum. Og síðan er farið í það að skilgreina aðgerðir út frá þessum markmiðum í loftgæðaáætluninni og þar eru hlutir sem eru meðal annars á borði Umhverfisstofnunar að setja upp betra loftgæða upplýsingakerfi og hefja birtingu loftgæðaspár fyrir lok þessa árs fyrir höfuðborgarsvæðið sem er gott og mikilvægt verkefni. Umhverfisstofnunin er líka ætlað að gefa út verklag og leiðbeiningar og loftgæðamælingar og því velt upp hverju að reka þessar mælingar. En í okkar samhengi þá er punktur 4 mikilvægur vegna þess að tala það að heilbrigðisnefndir sveitarfélaga geri viðbragðsáætlanir
sem engin annar en við höfum gert, svo ég viti, fyrir árslok 2020. Þannig að við erum að fara undan strömmnum eins og áður í þessu og við ætlum að vera í farabróti eins og segir í samstagsyfirlýsingu meirihlutans í þessu þær skammtímaráðstafanir til að draga úr loftmengun ef áhætta er á að hún fari yfir umhverfismörk. Það er reyndar að tala að Umhverfisstofnun ætla að gefa út handbók hvernig að gera þetta og það á að koma fyrir lok næsta árs. Þannig að við erum þá svona, verðum að vita því að við erum að fara á undan. Og þar fram undir götunum, það eru fleiri aðgerðir, bæði á sviði Umhverfisstofnunar, Samgöngustofu, en líka áframhaldandi rannsóknir og það sem ráðuneytið þarf að gera. Það sem ég ætla að vekja athygli á varðandi það að fækka þessum dögum, að því að við erum að tala það líka hér, að þá er líka listaður upp nauðsynlegar aðgerðir til að ná því markmið. Og númer 2 er það að Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti vinna frumvarpi til laga breyting á vegalögum, þar sem kveðið verið á gjaldtöku fyrir árslok 2022 vegna nagladekkja með það markmið að draga úr notkun þeirra. Þetta er þegar í uppnámi eins og hér hefur komið fram. Það er búið að breyta lögunum, að breyta drögum af frumvarpi til umferðarlaga og taka þessa heimild út. Þannig að þetta er strax eitthvað mál til að taka upp og það má velta fyrir sér ef þetta er sett upp svona í innan við ársgamalli loftgæða áætlun, hvað hefur breyst? Er kannski bara verið að gleyma að loftgæði eru mikilvægt markmið? Og það er út frá okkar ábyrgð sem ég tek undir, en það er svolítið umhugsunarvert hvort að við ætlum að fara í þann leið okkur að lækka eða bæta þessi loftgæði með hendur bundið fyrir aftan bak ef að tækin sem að duga til þess er ekki okkar færi. En það er líka verið að tala þarna bann við lausagöngu bifreiða og fleiri góða hluti sem að þarf að gera. Aðeins varðandi stöðuna núna, því að það hefur verið komið inn á það og mér finnst stóru tíðindin í umræðuna, allir eru sammála þetta er mikilvægt mál og mikilvægt verkefni. Þegar við heldum málþing fyrir 2,5 ári þar sem við vorum að reyna að koma þeim boðskap á framfæri, þá var ekki nærrið eins mikil jarðvegur fyrir þeim skilaboðum, en nú er hann svolítið kominn. Ég vil benda ykkur á samantektina af hálfu ríkisins loftgæði á Íslandi vegna þess að þar eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á, kemur fram að loftgæði á Íslandi eru almennt mikil. Og samkvæmt skýrslu Umhverfisstofnunar Evrópu, EEA, er Ísland með lægsta ársmeðaltal fyrir svifryk og líka NO2, samanborið við önnur Evrópulönd. Þetta er ekki alveg nýjar tölur, en þar sem við vitum þróunina síðan, meira sér að þetta var skrifað, að núna getið þið farið inn á heimasíðu þar sem er verið að reyna að birta nánast rauntíma upplýsingar eða svona miklu nýrri gögn og það er mjög gaman að skoða þetta eftir löndum og borgum og það passar alveg við þessa mynd. Það sem við vitum hins vegar þróunina hjá okkur er að blýmengun sem var stóra áhyggjuefnið hefur minnkað mjög mikið og þetta er á blaðsíðu 24 í þessu yfirliti. En að því að við erum að tala svifryk hér sem er mjög mikilvægt viðfangsefni og getur valdið ótímabærum dauðsföllum, að þá hefur verulega dregið úr loftmengun við Grensásveg sem hefur verið aðalmælistöðin okkar lengi, þrátt fyrir stóraukna umferð frá því að mælingar hófust þar 1994. Punktur 1 til athuga, þetta var einfaldlega ekki mælt fyrir 1994 en þetta hefur verið mælt eftir það. Það er að einhverju leyti vegna breytts veðurlags, einhverju leyti vegna hvarfakúta í bílum, en það sem er bent á að hluta til er þetta vegna þess að okkur hefur þrátt fyrir allt tekist að draga úr nagladekkjum og bílar, þó þeim hafi ekki fækkað eins og við hefðum viljað, að þá nota er minna eldsneyti. Þeir eru sparneytnari og allt þetta hefur skipt máli því að minnka svifryk á þessum mælistöðum. En það er eins og ekki þar með sagt að þessi ástæða til þess að fókusera ekki á þetta og ná ekki þessum árangri sem hér er lagt upp með, þvert á móti er mjög brýn ástæða til þess að glíma við svifrykið og ná því niður. Horfa á nagladekkin, horfa á umferðarhraðan
og þær aðrar aðgerðir sem að mestu skiptir, þegar þó að sé ýmislegt sem ekki vita, þó mjög margt vita líka. Og Þorsteinn Jóhannesson hjá Umhverfisstofnun hefur oftar en einu sinni komið í umhverfis- og skipulagsráð eins og það hét þá en líka í borgarráð til að fara yfir það sem er vitað þetta. Og þegar kemur að tillögum aðgerðir í þessu ágæta plaggi loftgæðaáætlun fyrir Ísland, þá er mjög margt sem er á borði ríkisins og Umhverfisstofnunar en ýmislegt líka hjá heilbrigðisnefndum og sveitarfélögum. Og það er á blaðsíðu 38 gerð grein fyrir því og ég held ekki að fara yfir það allt saman hér en ég held að í því starfi sem framöndan er þá er klárlega að horfa til þess sem hér er lagt upp með og grípa til þess sem að hér er lagt upp með. En við þurfum að sækja heimildir til þess sem að ennþá upp á vantar. Það sem vakti sérstaka athygli mína þegar ég fór yfir þetta í byrjun sumars, ítarlegri en ég hafði áður gert, var að þarna er líka verið að tala hlutverk fyrir almannavarnir. Kannski slæðir fólk einkennilega, en það er vegna þess að þegar loftgæði eru mikil, eins og var til dæmis í eldgosunum, að þá notum við almannavarnakerfið okkar til að vara við því og það gerðum við þá. En það gætum við líka gert í kannski auknum mæli þegar þessi loftgæði eru annars vegar og hugsanlega mætti finna í lögum almannavarnir heimildir til þess að grípa inn í sem ekki er að finna í öðrum lögum. Það þekkjum við þegar við erum að glíma við til dæmis óleyfishúsnæði og annað slíkt og þess vegna við sett af stað sem formar almannavarnanefndar undirbúningu umfjöllunar á vegum almannavarnanefndar hlutverk almannavarna varðandi loftgæði og hugsanlega viðbrögð við fyrirsjáanlegum vondum svifrykstöðum. Það verður spennandi að sjá hvað kemur út úr því. En listin sem liggur fyrir sveitarfélög sem fylgiskjal í þessu ágæta plaggi á blaðsíðu 42, tillögur aðgerðir, er býsna líkur því sem var í viðbragðsáætluninni okkar og ennþá er það þannig að það verður að fá heimildir fyrir flestu sem býtur með breytingum og lögum og þess vegna er ekkert það að ræða, við getum einhliða einhvern veginn samþykkt að það eigi bara að minnka svifryk ef við höfum ekki tækin, þannig að það verður að haldast í hendur og þess vegna held ég og hvet bara til þess að við náum saman orðalag þessara tillagna sem liggja hérna fyrir. Ég held að við ættum að vísa til markmiðana í loftgæðaáætlunar ríkisins og þeirra ártala og tímamarka sem þar eru, jafnvel þó að við séum með því að samþykkja þessar tillögur hér að undirstrika við ætlum að vera í farabróti þar og fylgja eftir því sem hér er talað þessar loftgæðaáætlun og við þurfum á að halda ef við ætlum að ná þeim háleitu markmiðum sem ég heyra borgarstjórnin sammála og ég fagna mjög. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur beðið að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er kannski þetta með hvað er í raun og veru samanburðarhæft. Allt er svona ólíkt í sjálfu sér og þó svo að það sé oft hreint loft á Íslandi, þá segir það ekki alla sögunum í fyrsta lagi hvort það sé hreint loft í Reykjavík og hvar í Reykjavík og líka hvað mörk við setjum okkur sjálf. Þetta er allt afstætt og þó svo það við náðst árangur í varðandi reykingar, þá viljum við engar síður stemma enn frekar í stigu við reykingum og þó að blýmengun hafi minnkað út af bensíni þá er það ekkert út af því sem við höfum verið að gera hér. Það er bara einfallega þannig að menn áttuðu sig seint og síður hvað þetta var hættulegt og tóku blýið úr bensíninu sem hafði verið bætt í. Þannig að horfum á hvað til okkar friðarheyris og þar erum við að tala svifryk hér og svo NO2. Þar getum við gert betur og ég held að eitt af því sé efni gatnana. Þar þurfum við að skoða bæði til skammtíma og langtíma hvernig við getum passað að efni sé í lagi og það verður að tala borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson var að tala sópun geti bæði verið plús og mínus. Við gerum það þá vel, gerum það til dæmis með því að sjúga ryk en ekki þyrlaði upp
þetta hægt og förum bara í þau verk sem við getum gert en fyrir alla munum við skulum ekki halda við séum sloppin þó við séum betri heldur en margar aðrar borgir. Við getum gert betur og þess vegna eigum við að sammælast að samþykkja þetta hér í dag. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég tek undir það. Við eigum að gera eins vel og við getum gert betur. En að því að við erum að tala líkinguna við reykingar og krabbamein að þá og draga það upp í þessu, þá finnst mér þetta svona svolítið eins og munurinn á því að banna krabbamein eða banna reykingar þegar við erum að kljást við það að reyna að minnka krabbamein. Við getum ekki talað eins og við getum bannað svifryk, við verum að ráðast á orsökum svifryksins og það held ég að vera okkar leiðarljós í starfinu framöndan. Þá hefur borgarstjóri svarað andsvari. Næst á mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er virkilega jákvætt að við séum hér öll saman komin að ræða loftgæði í borgarstjórn. Loftgæðamál eru þetta mál sem varðar okkur öll og borgarbúa alla og mér þetta rétt að þennan málaflokk ríkti þverpólitísk samstaða. Mér finnst reyndar umræðan svona snúa svolítið í þá átt að hér gæti verið góð samstaða þetta mál. Ég myndi vilja leggja til að við myndum sjóða þessar tvær tillögur einhvern veginn saman og ég var nú ekki búin að ljúka við þá vinnu, ég hefði helst vilja bera þá breytingatillögu upp hér áður en ég kemmi í pontu, en ég myndi þá vilja leggja kannski til stutt fundarhlé þar sem við getum reynt að sjóða saman þessar tillögur, með þetta er góður bragur á því ef að borgarstjórn geti staðið saman að þessu máli. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Pavel Bartosek borgarfulltrúi. Já, örstutt og ég reyndar takinu undir hvatningum hlé. En það er nú gott að vera sammála, við erum eigum það sem við erum sammála ekki blinda sína okkur það að við hættum að tala það sem við erum ósammála við getum orðað svo. Það er auðvitað gott að vera sammála vandann, en mér langar örlítið að segja svona hvað það er sem ég þykir örlítið síðra í tillögu Sjálfstæðisflokksins heldur í þeirri sem ég stend að, og það er að hún lýsir auðvitað vandamálum ágætlega og síðan rekur þau líka í greinargerð. En í lokin greinargerðar kemur setning sem ég lesi hér með leyfi forseta: bætt þrif gatnaborgarna og jákvæðir hvatar til orkuskipta og breyttra ferðavenja skiptir miklu máli til að bæta loftgæði borgarinnar. Þá kannski þarna örlítill áherslumunur að við erum öll sammála vandi sé mikil og gríðarlegur, en síðan viljum við einungis kannski í annar hópun kannski frekar að beita þessum jákvæða hvötum. Og jákvæða hvatar eru þetta góðir, þeir eru svona eins og að gefa ókeypis bílastæði fyrir þá sem keyra umhverfisvænni bílum, en það getur stundum verið nauðsynlegt þegar ástandið þannig að leikskólabörn geta ekki fara út úr húsi að beita einnig hvötum sem geta kallast neikvæðir hvatar. Það er að segja þeim hvötum að loka götum, að neyða fólk til þess að taka ekki bíl, að leggja gjöld á ákveðna hegðun í umferðinni og svo framvegis. Þannig að ef ég á að kannski koma því orðið einhvern veginn hvað það er sem hvar ákveðin hugsjón og munur liggur á milli, þá er hann þar og heyrist líka svona umræðinni að ég er líka tilbúin að beita neikvæðum hvötum og þvingunum og boðum bönnum þegar kemur að því að bæta loftgæði. Þá hefur Pavel Bartosek borgarfulltrúi lokið máli sínu. Óska hefur eftir því að veita andsvar borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég veit ekki hvort það er munurinn á okkur borgarfulltrúi Pavel Bartosek og mér að ég vil frekar beita jákvæðum hvötum og hann neikvæðum, ég veit það ekki. Ég trúi því nú ekki, ég held við viljum báðir vera jákvæðir. Ástæðan fyrir því að þetta er sett er nú ekki bara svona ganni eða það við séum eitthvað á móti einu eða með öðru. Þetta er einfallega bara þannig að það eru mikla takmarkanir fyrir því hvað við megum banna. Og það er einmitt þar sem að hin tillagan gengur út á að skoða hvað ekki má banna og hvað mögulega mætti banna. En í dag þá eru mjög fá atriði sem að borgin getur bannað varðandi akstur
bíla til dæmis út af umhverfismálum. En hún getur hins vegar beitt stöðumælasjóði og það var það sem ég var að byrja að benda á hérna í andsvörum við Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúa. Þar einmitt notuð ívilnun til grænni fararskjóta og velti fyrir mig hvort það verði að útvikka þá leið með raunhæfum hætti varðandi nagladekkin. Af því það þá eitthvað sem við getum gert. Við megum ekki banna nagladekk. Við höfum ekki heimildi til þess. Hvorki tímabundið eða til langstíma. En við getum beitt til dæmis bílastæðasjóði. Þess vegna var notað orðið jákvæður. Utan það jákvætt alltaf betur en neikvætt. En það var aðalástæðan. Við getum beitt jákvæðum kvotum. Þá hefur borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds veitt andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúin Pavel Bartosek. Forseti, borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds má ekki skilja mig svo að sé á móti jákvæðum kvotum. Hins vegar ég ekki viss að þær einu sér muni alltaf í hvívetna duga. Og ég tók þá í dæmi sem ég tók til áðan hvað það væri. Ég held að stundum getur boðabönn verið nauðsynleg. Leikskólabönnum bannað að fara út við ákveðnar aðstæður og það eru bönn sem þykja nauðsynleg til þess að verða heilsu þeirra og ég sé ekki að sé algjör út úr kortinu að ég hugsa sér einhvers konar neikvæð bönn til að bregðast við ástandu í hinn áttina. En svona örlítið kannski bara fyrst í lokin til þess að viðrað þessa einhvern veginn umræðu þá svona finnst mér svona svo ég nefni kannski örlítið þessi þrif. Ég veitna aftur í það sem Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi sagði það að það ekkert víst að þau dugi alla leið. Ég heldur reyndar að sé ágætis forsenda að reyna bræða saman tillögum með einhverjum hætti, það færi vel á því. En ég hef vonandi útskýrt af hverju ég tel að jákvæðir hvatar séu ekki einungis nógir og svo ég vitni aðeins í það sem borgarfulltrúinn sagði það að það sé takmark fyrir hvað við megum gera og ekki gera, þá hef ég þá skoðun og ekki haft að borgarstjórn má alveg hafa skoðun því hvernig lög í landinu eiga að vera og ef hún telur að lögin á landinu binda hendur hennar aftur bak, hvað varðar það að velta heilsu borgarbúa, þá á borgarstjórn að hafa skoðun á því. Þá hefur borgarfulltrúinn Pavel Bartosek lokið að svara andsvari. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Þegar umræður lokið munum við taka fundarhlé. Já, ég ætlaði nú ekki að fara að ræða þetta lengi í viðbót, en ég bara var svona lengi að bíða fyrir að komast mælendaskrá að þetta enda með einhverjum öðrum andsvörum. En ég ætlaði bara að ítreka það að þó að þessi umræða sé mjög góð hvað við getum gert, varðandi lög, reglugerðir, boðabönn eða ívilnanir eða hreinsanir eða ekki hreinsanir og svo framvegis, þá okkar tillaga bara einföld varðandi markmið og síðan finnum við leiðirnar út saman og við erum ekki að útiloka eitt eða neitt, við viljum bara setja okkur þessi markmið og svo trúi ég bara við stöndum saman að því og við allavega erum í uppbyggilegu tillögum hérna og ég ætla ekki að lengi hennar ræðutíma frekar, ég var búin að segja hitt. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Þá lít ég svo að umræðu sé lokið en við munum fara yfir tillögur í fundarhléi sem að verður núna.
Þá heldur fundur borgarstjórnar áfram kosningu í liðum 3 og 4 verður frestað örlítið á meðan það verður gengið frá því. Svo að þá göngum við áfram til 5. liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins óháða úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég flyt hér tillögu sem svohljóðandi með leyfi forseta. Fenginn verður óháður utanaðkomandi aðili til að gera úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur. Farið verður yfir allan kostnað, verkaskiptingu og skilvirkni í ört vaxandi kostnaði, tíðra mistaka, dóma, kvartana og annarra athugasemda sem komið hafa upp undanfarna mánuði gegn borginni. Þetta á ekki að koma neinum á óvart, þessi tillaga, vegna þess að eftir að ný borgarstjórn tók við störfum og eftir kosningar, þá hefur birst í fjölmiðlum skæðadrífa áfellisdóma yfir stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Það svolítið merkilegt í ljósi því að á síðasta kjörtímabili þá var eftir kosningar voru Pírötum boðin seta í borgarstjórn til að meirihlutinn héldi eftir þær kosningar og gjaldið sem var greitt fyrir það var stofnað nýtt stjórnkerfis- og lýðræðisráð sem kostaði heilmikla peninga fyrir útsvarsgreiðendur en verksvið þess var að móta stefnu í stjórnkerfis- og lýðræðismálum, taka ákvarðanir og gera tillögur til borgarráðs hvað varðar verksvið þess. Jafnframt hafði ráðið eftirlit með stjórnsýslu borgarinnar, athyglisvert, og að samþykktum og stefnumörkum þess væri fylgt og þá fór ráðið með önnur þau verkefni sem að borgarráði fól því. Það einkennilegt að það hafi verið stofnað til slíks ráðs á sínum tíma vegna þess að margir töldu að þetta væri nú einhvern veginn þannig að þetta væri gert til þess að fá Pírata borð inn í þá fallin meirihluta. Og sérstaklega líka út af því að árangurinn minni en enginn og raunverulega hefur aldrei verið slík óstjórn í borginni með við það sem að hefur birst okkur, eins og ég sagði áðan, undanfarna mánuði. Ég ætla að nefna hér nokkuð dæmi það. Það til dæmis Héraðsdómur Reykjavíkur í málefni fjármálastjóra Ráðhússins. Það úrskurður kærunefndar jafnréttismála hæfi nýráðins borgarlögmanns og þá komst kærunefndin að því að sá hæfasti hafi ekki verið ráðinn. Ég kem að þessum 2 málum á eftir og fer dýpra í þau en ég ætla að nefna hérna nokkur fleiri atriði. Það til dæmis álit umboðsmanns Alþingis í málefnum heimilislausra í Reykjavík. Nú við erum að tala gríðarlega framúrkeyrslu eins og áður hefur komið fram á þessum fundi varðandi braggann í Nauthólsvík, Mathöllin á Hlemmi og önnur ólögbundin verkefni sem hefur verið mikil eyðsla af skattfé í og framúrkeyrsla. Ég hef nefnt hér til dæmis Vitann hér niður á Sæbraut. Það eru fjölmargar kvartanir og kærur í skipulagsráði og fleira mætti telja. Við erum líka að tala það að ég tel að það þurfi að skoða það og rannsaka hvers vegna skrifstofa borgarstjóra hefur vaxið svo mjög og tekur nú til sín 800 milljónir á ári þegar til dæmis við skulum setja þetta í samhengi að Hæstiréttur Íslands, æðsti dómstóll landsins, kostar ríkið milli 350 og 360 milljónir. Við erum að tala að skrifstofa borgarstjóra hér í Ráðhúsinu kosti tvöfölda þá upphæð. Þetta eru miklar upphæðir og ef við tökum þetta saman, skrifstofu borgarstjóra, braggann og Mathöllina, þá þetta 1600 milljónir sem að eftir mínum upplýsingum sama upphæð og kostar að byggja 4 nýja leikskóla frá grunni, sem dæmi. Við skulum alveg átta okkur á því að hér þarf að taka til í fjármálum borgarinnar og líka að hefja skoðun á því
hvers vegna svo mikið fjármagn fer í þessi verkefni sem fara á stað sem lítil krúttleg verkefni með ykkur kostnaðaráætlun og fara svo fleiri tugi ef ekki 100% fram úr kostnaðaráætlun, allt á kostnað velferðar í Reykjavík. Allt á kostnað velferðar í Reykjavík. Nú það hér til skýrsla, því að háttvirtur borgarstjóri sagði það á Rás 1 í morgun að fólk ætti nú að lesa skýrslu varðandi úttekt, því að það var gefin út skýrsla í apríl 2013, skýrsla úttektarnefndar borgarstjórnar og stjórnkerfi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar undir forystu Sigurðar Þórðarsonar fyrrverandi ríkisendurskoðanda, og það einmitt kemur mjög merkilegt fram í þeirri skýrslu. Til dæmis þetta, með leyfi forseta, hlutverk borgarstjórnar. Borgarstjórn hefur miklu eftirlitshlutverki að gegna lögum samkvæmt, en ekki verður séð að fundargerð með öðrum fyrirliggjandi gögnum að hún sinni því að ráði. Algengt að borgarstjórn vísi málum annað, til dæmis til starfshópa, ráða eða innri endurskoðunar eftir atvikum. Að mati úttektarnefndarinnar þarf borgarstjórn að sinna eftirlitshlutverki sínu með markvissari hætti og fylgja betur eftir þeim málum sem til hennar kasta koma. Mikilvægt að staða og hlutverk kjörinna fulltrúa gagnvart embættismannakerfinu sé skýrð og meiri og beinni aðkoma þeirra stefnumótun í mikilvægum málaflokkum sé tryggð. Þá telur úttektarnefndin að rétt sé að kanna hvort endurskoði hlutverk og stöðu borgarráðs í stjórnskipan Reykjavíkurborgar. Í því samband sé rétt að horfa til þeirra norrænu borga sem nefndin aflaði sér upplýsingu tilvitnun lýkur. Kunnuglegt stef, ekki rétt. Hér verið að gagnrýna það að málum sem koma fyrir borgarráð sé vísað, hingað og þangað í borgarkerfinu. Borgarstjórn málstofan og hér fer allt fram í heyranda hljóði. Hér eru fundirnir sendir út, hérna geta borgararnir séð hvað fer fram í borginni. Hins vegar hefur það tíðkast nú í seinni tíð að málum sé vísað inn í fagráð, inn í borgarráð, þar sem málin eru rædd fyrir luktum dyrum og almenningur kemst ekki í þær upplýsingar nema í gegnum bókanir sem lagðar eru fram, annars vita borgarbúar ekkert hvað að fara fram hér hjá borginni. Og það einmitt kemur fram hér í skýrslunni, tilvísaðri hér sem var gefin út í apríl 2013, með leyfi forseta, að það voru athugasemdir akkúrat við þennan punkt, með leyfi forseta fyrirgefiði. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að fela forsætisnefnd að yfirfæra samþykktir borgarinnar með það að markmið að skerpa betur á verkaskiptingu milli borgarstjórnar og borgarráðs. Borgarstjórnarfundir verði virkjaðir betur sem vettvangur hinna pólitísku umræðu, en borgarráð verði fyrst og fremst sá vettvangur framkvæmda og fjármálastjórnar borgarinnar sem lög gera ráð fyrir. Þarna eru skýrsluhöfundar beinlínis að leggja það til að borgarráð verði nokkurs konar fjármálaráð borgarinnar, önnur umræða eigi að fara fram í borgarstjórn, og undir þessi atriði tek ég í þessari skýrslu, eðlilega. Síðan kemur hér fram, örlítið síðar, með leyfi forseta, úttektarnefndin telur mikilvægt að borgarstjórn sjái til þess að verkaskipting borgarstjórnar og borgarráðs verði skýrð betur í samræmi við ábendingar í fyrrnefndri greinargerð, ekki síst það hvernig umræðu málefni borgarinnar birtast gagnvart íbúum borgarinnar. Og ég vil segja frá því að fyrrverandi borgarfulltrúi Óskar Bergsson, hann hafði lagt þessar tillögur fram á sínu síðasta fundi hér á vormánuðum 2010 og þarna þessi skýrsluhöfundar að taka undir þessi sjónarmið og að sjálfsögðu á þetta vera með þessum hætti. Nú ber svo við að þegar ég sem réttkjörinn fulltrúi í borgarstjórn Reykjavíkur að sinna þessu ríka eftirlitshlutverki sem mér ber ásamt öllum öðrum borgarfulltrúum, samtals erum við 23 eftir breytingarnar á fjölda fulltrúa, þá gerir borgarstjóri lítið úr því í morgun
að yfir höfuð borgarfulltrúar skulu vera að sinna þessu eftirlitshlutverki sínu og sagði, með leyfi forseta í þessu viðtali, tekið af vef RÚV: Dagur B. Eggertsson borgarstjóri gefur ekki mikið fyrir gagnrýni minnihluta borgarstjórnar sem farið hefur hátt í sumar. Slíkt hafi fyrst og fremst snúist smávægileg formsatriði. Hann segist vona svo orðræða sem hafi heyrst sé tímabil sem gangi yfir og hægt verða að byggja upp borgin í sátt. Tilvitnun lýkur. Þessi mál sem hafa verið til umræðu í sumar, hvað varðar lapsus í stjórnsýslu borgarinnar, þar sem fallið hefur dómur, úrskurðarnefnd jafnréttismála hefur fellt úrskurð og svo umboðsmaður Alþingis, það gengur ekkert yfir og það ekkert hægt að gleyma þessu atriðum fyrir það komnar lyktir í þau mál. Svo segir borgarstjóri áfram í viðtalinu með leyfi forseta: Mér finnst þetta ykkur svona umræðuhefð sem verið að flytja úr þingsölum yfir í ráðhúsið, þar sem við erum vön að vinna oft þvert á flokka og í samstöðu í stærri málum. Þessi umræða eða upphlaup eða hávað eða óró eða hvað við viljum kalla það í sumar, það hefur fyrst og fremst snúist einhver formsatriði og svona típiskar lýðskrumslegar upphrópanir að mínu mati og minnir svo lítið á þegar Vigdís Hauksdóttir fór fyrsta daginn sinn inn á þing og sagði sakna þess tíma þegar starfsfólk Alþingis ávarpaði ekki þingmenn. Þetta hoffmóður sem ég kann ekki við. Þarna beinlínis fer borgarstjóri með rampmál og þegar hann að vísa í ummæli mín, en það ekki tími til þess að fara yfir það hér. Ég kem til með að skýra það mál út seinna. En að taka svo léttvægt á málum sem æðsti embættismaður borgarinnar, því kjörinn borgarstjóri jafnframt æðsti embættismaður borgarinnar og ber ábyrgð á öllum rekstri hennar, sama hvort það stjórnsýsluna eða fjármálastjórnina. Nú ætla ég að fara aðeins hér yfir þessi mál, því að hér kemur jafnframt fram í lok fréttarinnar sem ég tók af RÚV í morgun, með leyfi forseta: Fyrsti fundur borgarstjórnar í dag. Þar liggur fyrir tillaga frá Miðflokknum óháða úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur. Dagur gefur ekki mikið fyrir þá tillögu og segir síðan: Sigurður Þórðarson, fyrrverandi ríkisendurskoðandi, leiddi óháða úttekt á stjórnsýslu Reykjavíkurborgar nokkrum árum eftir hrunið. Hún var góð, það voru margar góðar ábendingar henni. Ég held að fólk ætti bara að byrja á því að lesa hana áður en það biður nýja skýrslu. Tilvitnun lýkur. Þarna höfum við þetta alveg skýrt. Það verið að loka hér augunum fyrir mjög alvarlegum málum. Og ég get alveg fullyrt það að hafi öll þessi atriði gerst í einu ráðuneyti hér á Íslandi, þá væri búið að hrópa mjög hátt eftir afsögn ráðherra. Mjög hátt. Jafnvel þó að þessi mál hafi dreifst á 2 ráðuneyti, þá hefði jafnvel verið kallað eftir afsögn beggja ráðherra. Svo mikil mistök hafa á sér stað í stjórnsýslu Reykjavíkur, þrátt fyrir það að hér hafi starfað allt síðasta kjörtímabil með tilheyrandi kostnaði nefnd sem átti að laga stjórnsýslu og stjórnkerfi borgarinnar. Ef við förum núna aðeins í mál númer 2 frá 2018, úrskurður kærunefndar jafnréttismála gegn Reykjavíkurborg, þá það svo að það mál var kært. Þarna erum við að fjalla ráðningu borgarlögmanns. Það var þannig að það voru 2 aðilar sem sóttu 1 karl og 1 kona. Þessu var áfrýjað til nefndarinnar og karlmaðurinn taldi sig vera hæfari til að gegna starfinu en konan sem ráðin var. Kærði taldi á grundvelli umsóknargagna, viðtala, úrlausnarverkefni sem lagt var fyrir umsækjendur ráðningarferlinu og umsagna að konan hafi verið hæfari til þess að gegna starfinu. Kæru nefndin taldi að með hliðsjón af menntun umsækjanda, starfsreynslu þeirra, sérþekkingu og öðrum sérstökum hæfileikum þeirra, hvað varðaði þau atriði sem áskilnaður var gerður og þeirra atriði sem talin voru æskilegu í auglýsingu starfið, yrði ekki annar ráðið en að hlutrænt heildarmat og umsækjendum gæfi það til kynna að hæfni kæranda í þeim hæfnisþáttum sem lagðir voru til grundvallar við ráðninguna væru meiri en þess umsækjanda sem ráðinn var í starfið.
og úrskurðarorð nefndarinnar er á þessa leið með leyfi forseta. Kærði braut, altså Reykjavíkurborg, braut gegn 1. málsgrein 27. greina laga númer 10 frá 2008 og jafna stöðu og jafna rétt kvenna og karla við ráðningu borgarlögmanns í ágúst 2017. Við höfum fengið í borgarráði reifun á þessum úrskurði. Það er nú þannig að karlmaðurinn sem að kærði og hafði sigur fyrir nefndinni, hann er nú kominn á annan vettvang, en þetta er eitthvað sem ekki er hægt að sætta sig við þegar verið er að ráða í svo veiga mikil embætti. Embætti borgarlögmanns. Embætti borgarlögmanns og embætti borgarritara eiga að vera algjörlega óháð allri pólitík hafin upp fyrir pólitískt þras. Þess vegna er það mjög bagalegt að fá þennan úrskurð þvert ofan í þetta ráðningarferli, sérstaklega þegar er skoðað hverjir það voru sem sátu í ráðningarnefndinni, en það var borgarstjóri sjálfur, það var borgarritari og það var einn aðili í viðbót. Þarna var komist að þeirri niðurstöðu að ráða aðila sem var ekki jafnhæfur hinum. Þetta er áfellisdómur sem verður að taka mjög alvarlega. En þá komum við að hinu atriðinu sem er alvarlegt mál líka. Því að í byrjun júní féll dómur í héraðsdómi. Dómurinn er kallaður fjármálastjóri Ráðhússins gegn Reykjavíkurborg. Í stuttu máli var það svo að fjármálastjórinn hafði fullan sigur yfir Reykjavíkurborg og Reykjavíkurborg ákveður að áfrýja ekki dómnum til Landsréttar og ákveður jafnframt að greiða uppsettar miskabætur sem kvað á í dómsorði. Fullur sigur, máli lokið undir venjulegum kringumstæðum alls staðar í samfélaginu. En svo er ekki á Reykjavíkurborg. Reykjavíkurborg hefur tekið sér það vald eftir þennan dóm að ákveða það að lúta ekki niðurstöðu dómstóla. Því að í kjölfarið þá hefur sá aðili sem hafði fullan sigur yfir Reykjavíkurborg og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar ekki haft frið fyrir skrifstofu borgarstjóra og þeirra aðila sem þar starfa, því miður. Ég er hér að birta nýjar upplýsingar. Ég var svo barnalega, ég hélt að málið hefði fallið niður að sjálfu sér eftir umræður og uppljóstranir allra síðustu vikna, þar sem var hart sótt að mér sem kjörnum fulltrúa af embættismönnum borgarinnar. Ég hef farið fram á það að viðkomandi 2 embættismenn, borgarritari og skrifstofustjóri á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara biðji mig opinberlega afsökunar. Því hvað er það sem kemur stjórnmálamanni illa? Jú, það er það þegar er ráðist að honum, sérstaklega háttsettum embættismönnum og hann gerður ótrúverðugur. Þetta eru alvarlegar ásakanir og undir þessu sit ég ekki. Ég óskaði eftir því að þessi tillaga færi inn á fund borgarráðs sem verður á 5. Ég sé það núna í fundagögnum sem voru að berast að þessi tillaga er ekki á dagskrá borgarráðs. Það á að hylma áfram yfir með málum. Það á ekki að taka þetta til umræðina borgarinnar. Þann 30. og 1. ágúst berast oddvitum stjórnarandstöðunnar tölvupóstur sem ekki hvílir trúnaður á. Enn einn frá framkvæmdastjóra kjarafélags viðskiptafræðinga og hagfræðinga sem hljóðar svo með leyfi forseta. Ágætu borgarfulltrúar, ég tel mig þurfa að upplýsa ykkur vonandi í síðasta skipti stöðu máls fjármálastjóra Ráðhúss og eftirmál dómsmálsins E3132/2017. Enn sitja borgarritari og skrifstofustjóri hans við sama keip og áfram er haldið þeirri háttsemi gagnvart fjármálastjóra Ráðhúss að reyna að knýja hann til þátttöku í svonefndri eineltisrannsókn, þrátt fyrir ótvíræða niðurstöðu dómsmálsins sem Reykjavíkurborg tapaði og ákvað að áfrýja ekki. Ég sendi ykkur því hjálagt bréf lögmanns KVF og Sigurðar Páls dagsett í dag þar sem settur fram andmæli gegn þessari áframhaldandi aðför og skorað á Reykjavíkurborg að fella stjórnsýslumál þetta niður. Tilvitnun lýkur.
Reykjavíkurborg í rauninni búin að hefja nýtt stjórnsýslumál eftir að dómur féll í héraði. Og Reykjavíkurborg ákvað að sinni hálfa málunum væri lokið þar með því áfrýði ekki til Landsréttar og að greiða út bætur. Þetta hreint með ólíkindum, þetta einsdæmi og þetta algjörlega fordæmalaust í íslenskri stjórnsýslu. En vísar aftur í það í skýrslunni sem var tekin hér, sem var skrifuð hér 2013 varðandi þessi mál að það þyrfti að skera þarna vel á milli og það þyrfti að taka tillit til þessara atriða að stjórnsýsla Reykjavíkur mætti ekki fara inn á það brautir að það væri engin leið tilbaka. Öðruvísi en að krefjast þess að ykkur axli ábyrgð. Ég held að þessi komin sá tími nú að ykkur axli ábyrgð. Því að í þessu bréfi frá lögmanni Sigurðar Páls, fjármálastjóra Ráðhússins, vegna beiðna skrifstofustjóra, borgarstjóra og borgarritara eineltisrannsókn, kemur fram, með leyfi forseta, að hálfu umbjóðanda míns óskað eftir að koma á framfæri eftirfarandi andmælum vegna tilvísaðra beiðna Helgu Bjargar Ragnarsdóttur sem og athugasemdir vegna þeirra málsmeðferðar sem fór á stað í kjölfar þess að umræddar beiðnir voru lagðar fram. Umbjóðandi minn gerir athugasemdir við það að honum hafi ekki fyrr verið send öll erindi Helgu Bjargar Ragnarsdóttur með beiðnunum rannsókn. Ákæra verður þau vinnubrögð stjórnvaldsins að umbjóðandi minn þurfi sjálfur að frumkvæða því að óska eftir því að fá umrædd erindi í hendur, benda sjálfur á að honum hafi ekki verið veittur andmælaréttur vegna þeirra beiðna og hann hafi þurft að leggja sig sérstaklega fram að óska eftir því að fá upphaflegt erindi Helgu Bjargar Ragnarsdóttur sent. Vinnubrögð Reykjavíkurborgar í málinu samræmast ekki góðum stjórnsýsluháttum og ákvæðum stjórnsýslulaga. Hér lögmaður viðkomandi fjármálastjóra að fella enn einn áfellisdóminn yfir stjórnsýslu Reykjavíkur. Í fyrsta lagi ekki farið eftir dómi héraðsdóms, það haldið áfram, rannsóknarréttur Ráðhússins virkjaður og það verið að benda hér á að þetta samræmist ekki góðum stjórnsýsluháttum og ákvæðum stjórnsýslulaga. Síðan segir áfram í bréfi lögmannsins með leyfi forseta: Stjórnsýslumálið nú í algjörri mótsögn við yfirlýsingar sveitarfélagsins fyrir dómi. Í framangreindu tölvuskeyti mannastjóra til undirritaðs lögmanns 17. ágúst síðastliðinn, takið eftir, 17. ágúst síðastliðinn, þetta svo nýtt mál og þetta svo nýtt erindi, held áfram með tilvitnun forseti, rakið að Helga Björg Ragnarsdóttur hafa óskað eftir að fá afrit af öllum tölvupóstsamskiptum umbjóðanda míns við borgarritara, settan starfsmannastjóra í málinu og annað starfsfólk sem að málinu hefur komið. Ekki verður séð í hvaða tilgangi þessi beiðni sett fram, þá ekki tiltekið við hvaða tímabil miðað í beiðninni, ef þá nokkurt. Þá gerir umbjóðandi minn athugasemdir við að enn á ný fær hann ekki afrit sent af gögnum málsins, þar með talið beiðni þeirri sem Helga Björg hlýtur að hafa sent vegna þessa. Honum hefur heldur ekki verið veittur andmælaréttur vegna þeirra beiðni. Stjórnsýsla Reykjavíkur í þessu máli því í hreinu skötu líki. Með hliðsjón af öllu framansröktu skorar umbjóðandi minn á Reykjavíkurborg að fella stjórnsýslumáli niður varðar beiðni Helgu Bjargar Ragnarsdóttur frá 28. apríl og 13. maí síðastliðinn, enda augljóslega engar forsendur til þess að halda því áfram og láta rannsókn fara fram. Tilvitnun lýkur. Forseti, það væri óskandi að háttvirtur borgarstjóri myndi bera svo mikla hlýju og vera svo annt fjármálastjóra Ráðhússins að hann tæki upp fyrir hann varnir og myndi ganga sjálfur í það að fella niður þetta stjórnsýslumál, þessa löngu vitleysu, jafn mikið eins og jafn annt þá sem að vökva blómakerin í Reykjavíkurborg, þrátt fyrir það sé gert í rigningu. Því miður, virðulegi forseti, það svo að þessi fjármálastjóri starfar hér innan Ráðhússins. Eina sem hann óskar eftir að fá að inna störf sín
af alúð áfram og að heilindum fyrir skattgreiðendur þessara borgar. Honum ekki gert það fært. Þetta loka neyðarkall. Það verið að biðja okkur oddvita stjórnarandstöðunnar að ganga í málið og reyna að opna augun í ráðhúsinu þeim ráðamönnum sem hér sitja. En það virðist vera að það ekki nokkur leið til að fá þá til að falla frá þessu máli, því það haldið áfram með málið. Ég skora á þig, borgarstjóri, að þetta mál verði útkljáð strax í fyrramálið og þeir aðilar sem að ábyrgð á því bera axli ábyrgð. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Beðið hefur andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Já, ég vil þakka borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttir fyrir að vekja athygli á stjórnkerfis- og lýðræðisráði sem stofnað var á síðasta kjörtímabili. Hún fór hins vegar með rangt mál að lýðræðisráð hefði ekki skilað neinu og ekki haft nein áhrif. Það má benda á það að lýðræðisráði skilaði af sér meðal annars upplýsingastefnu Reykjavíkurborgar, aðgerðaáætlun byggt á upplýsingastefnu, skýrslu vinnuhóps rafræna gagnagátt, þjónustustefnu Reykjavíkurborgar, skýrslu starfshóp þjónustuveitingu Reykjavíkurborgar, úttekt innri endurskoðunar og þjónustumiðstöðum. Þá er unnin mikil vinna varðandi hverfisráðin og gerð samantekt á því. Það var einnig unnin mikil vinna í tengslu við betri hverfi, betri Reykjavík. Vá, þetta svo langur listi. Ég ætla ekki að telja hann allan upp, en allavega. Og já, að sjálfsögðu umboðsmaður borgarbúa. Áfangaskýrsla umboðsmanns borgarbúa og ársskýrsla og starfsreglur fyrir umboðsmann borgarbúa og það mætti lengi telja. Þá hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegur forseti, þetta voru fyrirsjáanleg viðbrögð af hálfu meirihlutans í Reykjavíkurborg. Ég þakka Sigurborg Ósk Haraldsdóttir fyrir hennar innlegg hér í umræðuna þetta graf alvarlega mál ef það á að fara að tala hér ráðið og drepa umræðuna og dreifa með því í stað þess að ræða það mál sem liggur undir að stjórnsýsla Reykjavíkur í molum og eins og ég hef sagt áður, nú verður ykkur að axla ábyrgð. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari. Næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Já, á borðinu liggur tillaga Miðflokksins óháða úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur. Og sú skýrsla sem hún Vigdís reifaði hér áðan í rauninni þessi skýrsla hérna. Þetta ekki neitt smá doðrantur, þeir öll geti náð þessu á netinu. Bak við þessa bók gríðarlega mikil og góð vinna. Og ég algjörlega sammála borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur að umræða á að vera hér í borgarstjórn. Ekki borgarráði þar sem lokað og á því hvílir trúnaður. Það mikið og margt í þessari skýrslu og það þekkir fólk hérna innan hús að það hefur mikið verið gert. Ég get ekki séð, þrátt fyrir gífuryrði hér, að við séum á þeim stað að við séum tilbúin til að fara í aðra eins skýrslu. Við erum með það mjög skýrt í öllu okkar starfi og í meirihlutasáttmálunum að við erum komin hér öll saman í meirihlutanum til að einfalda kerfið, til að straumlínulaga það og til að bæta það sem við viljum bæta þegar kemur að opinni og agaðri og góðri stjórnsýslu. Og við höfum hérna ágætis plagg sem liggur til grunninn að því.
Ég get ekki séð að við séum á þeim tímapunkti núna að við eigum að rjúka í enn eina úttektina. Við erum á þeim tíma núna að við viljum framkvæma. Það er gríðarlega mikið af verkefnum sem liggja fyrir okkur hérna sem einmitt snúa því að bæta stjórnsýsluna, þróa hana áfram og ekki síst að nútímavæða hana. Þannig að ég fæ því ekki séð hvernig risaúttekt sem kostar gríðarlega peninga að utanaðkomandi aðila eigi nokkru árum seinna að gerast aftur þegar við erum með gríðarlega góða vinnu, erum með góðar fyriráætlanir það að taka mál stjórnsýslunar áfram í opna og góða, agaða og skilvirka stjórnsýslu. Einfalda kerfið, straumlínulaga það, opna það, gera það gegnsætt. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og þá ætlar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta er svolítið óhugulegt að upplifa þetta. Þeir fulltrúar meirihluta sem hér hafa talið, þeir virðast ekki hafa meðtekið það sem ég var að segja. Virðast ekki hafa meðtekið það sem í gangi hérna í Ráðhúsinu. Virðast ekki hafa meðtekið þetta ákall frá lögmanni fjármálastjóra Ráðhússins að þessari eineltisrannsókn ljúki. Hér er verið að tala út suður að stjórnkerfis og lýðræðisráð það er vísgert mikið og hérna þurfi ekki skýrslu. Forseti, ég verð nú bara að benda á það að þessi skýrsla er 5 ára gömul. 5 ára gömul. Ég er hér að benda á brot í stjórnsýslunni sem gerðust síðastliðin 3-4 ár sem byrjuðu fyrir 3-4 árum og er að smella framan í andlit borgarbúa núna strax eftir kosningar. Hefði eitthvað af þessu máli verið komið fram fyrir kosningar, þá er ég ansi hrædd að landslagið væri öðruvísi í stjórnmálunum í Reykjavík. Þið verðið að móttaka það sem ég hef hér fram að færa. Það verður að koma núna á stað umræða þetta. Ég hef skorað að borgarstjóra að leysa þessi máli í fyrramálið. En hér er bara að tala ykkur allt aðra hluti. Allt aðra hluti. Enda er þetta nú ekki mikið af umfangi sem að þessi tillaga sem ég er að leggja fram kostnaðarlega séð, svona miðað við það að skrifstofa borgarstjóra kosti 800 milljónir og það er ekkert virðist verið í lagi hérna í stjórnsýslunni. Ekkert. Ég er búin að fara yfir þessi mál sem að eru mest alvarleg. Það er dómur héraðsdóms og það er úrskurður jafnréttisnefnd kærumála. Úrskurðarnefnd kærunefndar jafnréttismála. Ég yppraði á hinum hérna í upphafi máls míns varðandi framúrkeyrslu á öllum sviðum og líka álit umboðsmanns Alþingis. Bara borgarfulltrúar meirihlutans, þeir eru ekki að móttaka sér skilaboð. Hvenær er nóg? Hvenær er nóg? Og það verið óskandi að borgarstjóri myndi setja sig hér á mælendaskrá til að sýna þó ykkur viðbrögð við því sem að hér er verið að bera fram og fara með inn í fundargerð. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá er Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta er mér svolítið kært mál. Sérstaklega því að ég hef starfað í stjórnsýslunni í þó nokkuð tíma og hérna kannski kemur annar átt. Ég hef starfað sem sveitarstjóri. Ef einhver skildi ekki mjög það, þá hérna hef ég ágæta reynslu af þessum málaflokki. Bara aðeins svona til þess að árétta málið að skýrslan er 252 blaðsíður. Það kom fram, hún var í stór og viðamikil. Hún var gefin út árið 2013, hann var tiltekið í apríl. Vinna við hana hófst í upphafi árs 2012. Hún er í stjórnsýslunni, við komum nokkuð til ára sinna. Látum það nú liggja milli hluta hvort að þessi skýrsla sé sú sem að geti verið okkur leiðbeining í
framtíðin í dag, þess að frá þessum tímapunkti. Hún virðist ekki að verið það frá 2013, það virðist eitthvað að hafa færið úrskeiðis í þessari millitíð. Nú hefur það blasað við í fjölmiðlum að það hafa borist ansi margar athugasemdir og ábendingar það sem betur mætti fara í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Ég myndi aldrei nota orðið gífuryrði yfir ábendingar umboðsmanns Alþingis. Ég myndi heldur ekki gera það yfir ábendingar og athugasemdir dómara í héraðsdómi. Ég myndi ekki nota orðið gífuryrði. Ég myndi nota orðið alvarlegar ábendingar sem við þurfum að taka mjög alvarlega. Stjórnsýslan er mjög vandasamt verk. Við erum að vinna í allt öðru umhverfi heldur en flestir aðrir. Okkur er uppálagt að fara eftir fleiri lögum, það sem er nánar tiltekið okkar hegðun, okkar viðbrögð, heldur við víðast annars staðar í rekstri á almennu markaði. Okkar gilda sveitarstjórnarlög sem við þurfum að fara eftir og okkur gilda stjórnsýslulög. Við getum ekki ákveðið hvað á við og hvað á ekki við. Við höfum ekki þann luxus. Þannig eins og segi, stjórnsýslan er gríðarlega vandasamt verk og við verðum að vanda okkur. Þetta er nákvæmnisvinna og ef við förum eitthvað úrskeiðis, þá verða vandamálin gríðarlega stór. Við þekkjum það sem höfum rekið lítil sveitarfélög að það skiptir gríðarlega miklu máli að vanda sig. Því að það getur ansi vont að fá lögsókn og skaðabætur ef ekki rétt haldið á málum. Og í staðinn fyrir að blása þessu í burtu og kalla þetta, nota orð sem eiga ekki við þetta, gífuryrði, borgarstjóri notaði annað orð í morgun í útvarpsviðtali, að þá eigum við auðvitað að fagna þessum ábendingum og athugasemdum. Og við maður nota það til þess að hjálpa okkur í að vanda okkur. Því að öll viljum við ástunda vandaða og góða stjórnsýsluhætti. Við viljum ekki fá á okkur athugasemdir eða kærur. Við viljum það ekki. Við megum ekki blása á þessar ábendingar eða gera lítið úr þeim eða hunsa þær. Við megum það ekki. Við þurfum að bregðast við og þess vegna spyr ég ykkur, borgarfulltrúa meirihlutans, hvað ætlið þið að gera í málinu? Ég ætla að segja ykkur hvað myndi vera gert í málinu í öllum öðrum sveitarfélögum á landinu og hefur alltaf verið gert í öllum öðrum sveitarfélögum á landinu. Þar hefur verið brugðist við því það er ekkert sveitarfélag á landinu og engin sveitarstjórnarfulltrúi sem myndi láta svona ótalið, það myndi allir vilja bregðast við. Og nú spyr ég, ætlið þið að bregðast við? Ég ætla að bregðast við. Takk. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er gott að hafa uppáhaldspunktinn í þessari umræðu úttektarskýrsluna sem að Sigurður Þórðarsson, fyrrverandi ríkisendurskoðandi, leiddi. Það var mjög ítarlegt plagg og úttekt sem að í raun öll borgarstjórn kom sér saman til þess að fara yfir stórt og smátt vegna þess að borgarstjórn hafði farið yfir í gegnum gríðarlegan rússibanna. Auðvitað hrunið en líka mjög mikinn pólitískan óstöðuleika og hugsanlega stór mistök í ákvörðunum í aðdraganda hrunsins. Það var eins og mjög margt sem gekk líka vel og það er farið yfir þetta býsna ítarlega í úttektinni, þar að segja stórt og smátt varðandi fjármálastjórnina, varðandi stjórnskipulagi, varðandi fyrirkomulag mála, varðandi samspilið við B-hlutann, varðandi skipulagsmálin, hvernig við værum að hlíta svæðisskipulagi og aðalskipulagi og í raun gefur niðurstöðukaflinn býsna glögga mynd yfir það hvað var farið vítt yfir sviðið. Meginniðurstaðan var að stjórnsýslu og stjórnskipulagi Reykjavíkurborgar væri fyrir komið á ásættanlegum hætti en það voru fjölmargar ábendingar sem að komu í skýrslunni sem voru notaðir til umbóta. Stóra flaggið sem var reist, þó að væri ekki felldur afdráttarlausu dómur, var sá að eftir á að hyggja þá væri sala Reykjavíkurborgar og hlut borgarinnar í Landsvirkjun mjög umhugsunarverð.
Það kom okkur sem að munum eftir því máli ekki óvart vegna þess að Reykjavíkurborg seldi Landsvirkjun fyrir innan hlutsinn sem var 46% í þessu risastóra fyrirtæki á innan við 30 milljarða á þeim tíma. Á innan við 30 milljarða sem var regin hneyksli að mínu mati og mjög athyglisvert að lesa það í þessari úttekt. En ég ætla ekki að staldra mikið við það heldur aðeins að gefa borgarstjórn þó ekki verið nema stutta yfirferð yfir ýmis þau umbótaverkefni sem hafa verið unnin og tengjast þessari úttekt og skýrslu beint og óbeint. Fyrst að nefna vinnu sem raunar hófst fyrr sem var að gera siðareglur fyrir kjörna fulltrúa og síðan koma ákvæðum siðareglur kjörinna fulltrúa eða sveitarstjórnarmanna í sveitarstjórnarlög sem var gert. Samlega þessu voru gerðar reglur hagsmunaskráningu og ég held að umgjörðin þessi mál sé miklu betri heldur en áður til þess að draga úr hættu á misferli og auka gegnsæið í stjórnsýslunni. En stóru málin sneru kannski að formfestun í stjórnsýslunni annars vegar og fjármálastjórninni hins vegar. Það risastóra umbótaverkefni fór fram eftir hrun að fara úr því að vera með svona einfaldan framreikning á 3 ára áætlunum í raunverulega áætlunagerð til næstu 5 ára þar sem að jafnframt væru með reglubundum hætti tekin staðan og horft á hvernig efnahagsumhverfi geti þróast og hvernig borgin þyrfti þá að þurfa að bregðast við. Við erum í þessu ferli reyndar akkurat núna aftur í sviðsmyndagreiningu varðandi það hvað framtíðin geti borið í skauti sér. En þetta var líka gert varðandi fjárfestingaáætlun til þess að spá betur fyrir bæði fjárþörf og nauðsynlegustu innviða fjárfestingaverkefni hjá borginni, ekki bara á næsta ári heldur til lengri tíma. Reglur styrkveitingar voru teknar algjörlega í gegn og hlutverk fagráða í því, hlutverk sviðana og síðan regluleg skýrslugjöf til borgarráðs bæði stóra styrktarsamninga og minni styrki eru árlega. Áhættugreiningin hefur verið styrkt alveg gríðarlega. Fyrst var sjónum beint að orkuveitunni og þetta var raun hluti af því þegar björgunaráætlunin fyrir orkuveituna var gerð að áhættugreiningin og áhættumatið á áhættum borgarsjóðs var tekin mjög í gegn. Ein af ábendingunum í úttektarskýrslunni væri að ársreikningarnir og efni með því væri ekki nægilega aðgengilegt fyrir almenning og opin og myndræn framsetning bæði fjárhagsáætlunar og ársreikninga í samvinnu við Datamarket sem var algjört frumkvöðlaverkefni var eitt af því sem að leiddi af því til þess að gera þetta sýnilegra og grafískara en líka opið bókhald og það verkefni sem var unnið á síðasta kjörtímabili. Umboðsmaður borgarbúa líka eitt af nýmælunum, nýr viðkomustaður í stjórnsýslunni þar sem að þeir sem að telja sig hafa farið halloka innan kerfis geta leitað og fengið álit og úrlausn sinna mála. Án þess að við á nokkurn hátt lokað á það að fólk getur auðvitað leita til umboðsmanns Alþingis eins og þetta nýja dæmi sem hér verið að vísa í vitnar Við settum líka í tengslum við það að gera umbætur í innra eftirlitskerfi að þá var sett á stofn endurskoðunarnefnd sem var raun bara leiðbeinandi að lögum að gera það en við vildum gera það að því við töldum að við værum með fyrirtæki okkar samstæðu og kannski borgarsjóður sjálfur sem að væri mikilvæg almannagæði þannig að við settum upp endurskoðunarnefnd sem að beitti sér fyrir ýmsum umbótum bæði á uppgjörsferlunum en ekki síður á endurskoðunni sjálfri þannig að það var farið í heildarútboð fyrir endurskoðun og samstæðunni heild en áður var það þannig að borgarsjóður var með einn endurskoðanda og svo var Orkuveita með annan og Sorpa með þriðja og Strætó með fjórða, Faxaflóahafni fimmta og svo framvegis. Við höfum síðan gengið eftir því að stjórnir allra félaga skipi sér innri endurskoðendur, sumar þeirra eru með innri endurskoðun Reykjavíkurborgar sé við hlið en aðrar með endurskoðunarskrifstofur út í bæ sem veita þessar þjónustu. Þannig að umbæturnar í innra eftirliti hafa verið
mjög umfangsmiklar undanfarin ár, meðal annars fyrir að tillögum endurskoðunar nefndar. Þannig að bæði það og efling innri endurskoðunar hefur verið hluti af þessu. Eitt af því sem var í umræðu í aðdraganda kosninga og var gert mjög mikið grínað var það að við höfum lagt fyrir borgarráð erindisbréf fyrir hvern einasta starfshóp og stýrihóp sem settur var á laggirnar í borginni með skilgreining og verkefnum viðkomandi hóps með tímamörkum og hvenær hann ætti að skila, hver væri ábyrgðarmaðurinn og haldið þannig utan þetta bókhald öll þau verk sem eru að vinna þvert á skrifstofur og svið. Þetta var eina ábendingunum úr úttektarnefndinni, að stundum væri verið að fela jafnvel með tölvupóstum eða einhvers konar öðrum beiðnum embættisfólki að vinna að undirbúningi einhverja mála, en það var ekki alveg skýrt eða fært í bókar hver var að vinna þetta fyrir hvern og í umboði hvers, og þetta tryggði að öll þessi verkefni fara fyrir viðkomandi ráð og síðan borgarráð, þannig að kjörnir fulltrúar, ekki bara í meirihluta og ekki bara borgarstjóri, heldur allir hafa yfirsýn yfir þau verkefni sem er verið að vinna, og þarna undir falla þetta mjög mörg umbótamál og mikilvægustu verkefnin sem falla undir borgina. Þannig að ég held að fólk eigi aðeins að staldra við og velta fyrir sér þessari gagnrýni á þessa auknu formfestu, vegna þess að það var okkar niðurstaða eftir að hafa legið yfir þessum ábendingum að það myndi beinlínis spara peninga, tíma, fundi og annað slíkt, að skilgreina mjög skýrt í upphafi til hvers verkefnið hverjir að koma að því, hvernig á að afmarka það og hvernig á það að vinnast í tíma, og þegar þetta fer fyrir til dæmis borgarráð, þá hefur auðvitað borgarráð færi á því að gera athugasemd, býtu, þetta nú nauðsynlegt verkefni? Á að afmarka öðruvísi? Hópurinn rétt skipaður? Verið að gefa mikinn tíma eða lítinn tíma og svo framvegis? Ég vil líka nefna eitt af því sem fjallað í skýrslunni, sem samband okkar við B-hlutafyrirtækin. Það eitt af því sem hefur verið svolítið til umræðu í borgarráði núna á nýju kjörtímabili, af því að nýjum borgarfulltrúum, borgarráðsfulltrúum kannski finnst þetta ekki alveg skýrt í öllum tilvikum, og til þess að taka á þessu að þá hefur Reykjavíkurborg verið frumkvöldið því að setja fyrirtækjum sínum eigendastefnu og skilgreina þannig leikreglurnar í samskiptum fyrirtækjana, stjórna þeirra og eigendana. Þannig að stjórnirnar viti ábyrgð sína, fyrirtækin vita hver megin markmið eigandans með því að eiga þau eru, og það sé alveg skýrt hvað á að leita til eiganda og hvað ekki. Þannig að eigendastefnan Orkuveituna var mjög mikið umbótastarf og reyndar frumkvöðlastarf, en líka eigendastefnan Strætó, Sorpu og síðan félagsbústaði. Mjög mikilvæg verkefni sem þarna voru unnin. Varðandi innkaupaferlana að þá leiddi það meðal annars af ábendingum við þessari skýrslu að þið fáið núna í ykkar fagráðum og borgarráði regluleg yfirlit yfir þau innkaup sem viðkomandi svið bera ábyrgð á og annast. Þannig að þið getur skoðað þessi yfirlit og gert athugasemdir og svo framvegis. Síðast en ekki síst má nefna að í skýrslunni bent á það að það hafi ekki verið til góðs þessi tíðu borgarstjóraskipti sem höfðu verið á árunum áður en skýrslan var unnið, og það má með kannski einhverjum hætti segja að það hafi verið brugðist líka við því. Því að það hafi verið miklu meiri stöðuleiki í stjórn borgarinnar núna á undanförnum árum heldur en var 4 ára skeið. Hér spurt það hvernig hefur verið brugðist við áliti úrskurðarnefndar jafnréttismál, og það verið að fara yfir það lögfræðilega, en það hefur líka verið upplýst það í borgarráði að það verið að fara yfir allan ráðningarferilinn, vegna þess að það þannig að þó að úrskurðarnefndin hafi oft fellt neikvæða úrskurði, þá þetta í fyrsta skipti sem að slíkir úrskurðir hafa verið felldir Reykjavíkurborg. Fyrsta skipti. Og ég vil halda því til haga að það var samdóma álit þeirra sem að þessu ferli komu að hæfasti umsækjandinn var ráðinn. Það var samdóma álit og þess vegna var þessi tillaga lögð
fyrir borgarráð. Það hefur verið farið yfir efnisatriði sem málsins og matskvarðan og annað slíkt í borgarráði og ætla ég ekki að endur taka það. Varðandi máli sem hér er rætt og dómur í viðkvæmu starfsmannamáli sem við ræðum ekki viðkvæm starfsmannamál opinberlega, að þá verður samt að koma fram vegna þess að því sem að hér hefur verið dregið fram að beiðni athugun á því hvort að einelti hafa verið að ræða sem kemur á óvanalegan hátt frá yfirmanni í þessu tilviki kemur í kjölfar orða sem falla í vitnaleiðslum fyrir dómi áður en dómur fellur. Athugasemdirnar, þetta er rétt, athugasemdirnar sem að gerðar eru af hálfu fjármálastjóra Ráðhúss eru að viðkomandi hafi aldrei lagt fram eineltiskvörtun, hafi aldrei haldið því fram að einelti hafi verið að ræða og vill þess vegna ekki að þetta sé kannað sem einelti. Ég get tekið undir það með borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur að þeim þætti málsins ætti þar með að ljúka. Og það er enda það sem hefur verið upplýst í borgarráði varðandi þann þátt, en þó þarf samkvæmt bara ferlum í þessu máli að ljúka því ferli, því að þá má segja að í raun markmiðinu sé náð með að biðja þessa athugun, því að það markmið var auðvitað að hreinsa viðkomandi starfsmann af því að einelti verið að ræða. En hvernig hefur það nú gengið? Vel að þessu leyti, hvorugur þessara aðila að deila það að þetta er ekki eineltismál. En borgarfulltrúinn sem hér fór mikinn í ræðustól áðan hefur varið sumrinu í það að halda því fram opinberlega að eineltismál sé að ræða og dóm í eineltismáli sé að ræða. Og það er svolítið magnað að borgarfulltrúinn geti síðan staðið hér í ræðustól og lesið hvert bréf á fætur öðru sem fjallar það að þetta sé einmitt ekki eineltismál án þess að átta sig á sínum hlut í að koma því orði á. Það er athugasemdir sem gerðar hafa verið við málflutning borgarfulltrúans eru nefnilega þær að hún hafi haldið því fram opinberlega að eineltismál sé að ræða og eineltisdóm sé að ræða og borgarfulltrúinn hefur ekki dregið þau orð sín tilbaka þó að maður ganginu undir manns hönd við að undirstrika það að ekki sé eineltismál að ræða. Maður gengur undir manns hönd með það. Ég hef þá trú að þetta mál, þar að þessi þáttur málsins fái farsæla niðurstöðu og það hefur verið kynnt í borgarráði og ég raunar skil ekki alveg hvað borgarfulltrúinn telur málinu greiði gerður með því að gera það að umtalsefni á pólitískum vettvangi. Ég átta mig ekki á því. Ég tek hins vegar undir með formanni borgarráðs að skýrslan er gull, ábendingar hennar eru góðar. Við erum búin að vinna heilmikið úr þeim eins og þið heyrir kannski þessari stuttu yfirferð. Hún hefði geta verið mikið ítarlegri. Stjórnsýsla Reykjavíkurborgar er í fararbroddi á Íslandi í fagmennsku og vinnubrögðum og hefur verið lengi. Úttektin var gerð til þess að bæta þar ennum betur. Við notum hverjar einustu ábendingar til þess að gera betur í hverju máli og lítum á það sem hvatningu, þó að það sé ekki þægilegt að fá niðurstöðu frá einhverju nefnd eða öðrum sem að falla manni í mót og maður sé kannski ekki samanlega hverju einustu orði, þá hefum við heldur ekki lagt í van okkar að rífast við dómstóla eða rífast við nefndir, heldur taka það með sem að við teljum til úrbóta geta orðið og til framþróunar fyrir stjórnsýsluna hjá Reykjavíkurborg. Varðandi umræðuna síðan hér, sem mikið var að í ræðu borgarfulltrúans skrifstofu borgarstjóra og borgarritara og fjárhagslegan samanburð aftur í tímann, að þá er það alveg sérstakt umfjöllunarefni.
vegna þess að hluta því að slá saman nefndum, ráðum og sviðum sem að hefur verið gert mjög mikið á undanförnum árum og áratugum, ekki bara núna í upphafi þessa kjörtímabils, að þá var slegið saman mjög mörgum skrifstofum og kostnaðarstöðum og það sem áður hét skrifstofa borgarritara og borgarstjóra var með miklu færri verkefni og miklu færra starfsfólk, en núna líka með mannauðsmálin, með upplýsingamálin, með ýmislegt sem að áður var til sem kostnaðarstaðir en heyrðu bara undir aðra. Og ef ég man þetta rétt þá fjölgaði kostnaðarstöðunum allnokkuð og það bara allt í lagi að fara yfir það með borgarfulltrúum sem að vilja kynna sér þetta nánar hvernig þetta nákvæmlega var, vegna þess að eitt af því sem að Sigurður Þórðarson og hans úttektarnefnd komst að var ju einmitt það að það hefði verið sparað umtalsvert í miðlægri stjórnsýslu á árunum áður en úttektin var gerð og það hefur sannarlega verið haldið áfram á sömu braut á undanförnum árum. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar. Þess vegna forseti ákveðið að stytta andsvarstíma niður í 1 mínútu. Forseti vill minna borgarfulltrúa að virða rétt þeirra sem að standa í ræðustóli og ekki grípa fram í, heldur biðja frekar að láta setja sig á mælendaskrá. Fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Forseti, þetta alveg hreint með ólíkindum. Alveg hreint með ólíkindum. Hér borgarfulltrúi að sinna skyldu sinni eins og kemur fram í umræddri skýrslu frá 2013 sem ég las hér yfir og ætla að gera aftur ef að borgarfulltrúin og borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson hefur ekki heyrt það með leyfi forseta. Borgarstjórn hefur miklu eftirlitshlutverk að gegna lögum samkvæmt en ekki verður séð að fundargerð með öðrum fyrirliggjandi gögnum og sinni því að ráði. Algengt að borgarstjórn vísi málum annað, til dæmis til starfshópa, ráða eða innri endurskoðunar eftir atvikum. Mikilvægt að staða og hlutverk kjörinna fulltrúa gagnvart embættismannakerfinu sé skýrð og meiri og beinni aðkoma þeirra að stefnumótum í mikilvægum málaflokkum sé tryggð. Tilvitnun lýkur. Hér beinlínis enn á ný verið að hjóla í mig sem kjörin fulltrúa af borgarbúum fyrir það eitt að sinna mínu starfi. Hér verið að hjóla í mig sem kjörin fulltrúa með því að reyna að liðka fyrir því að þetta mál hér í Ráðhúsinu verði leitt til lykta á farsælan hátt áður en bara það endar í nýju dómsmáli. Því að slíkar eru lýsingarnar á valdbeitingu hér í Ráðhúsinu eins og ég fór yfir í bréfi mínu hér áðan, ekki bréfi mínu, lögfræðiáliti sem var skilað inn hér með tölvupósti, að það á ekki að hlusta á þessi rök. Og svo bara stendur borgarstjóri hér í púlti og talar Landsvirkjun. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæti borgarstjórn, ég kannast ekki við því að neinn hafi hjólað í borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur. Sá sem hér stendur var bara að halda því til haga að það hefur maður gengið undir mannshönd við að koma á framfæri þeim skilningi að ekki eineltismál að ræða og ekki með dómi eineltismál að ræða eins og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur ranglega haldið fram ítrekað og fæst ekki til þess að draga tilbaka. Það ekki að hjóla í, það bara að benda á það að þessar rangfærslur sem núna fjármálastjóri Ráðhúss hefur ítrekað verið að benda á með bréfum að hann líti ekki á þetta sem eineltismál, hann hafi ekki lagt fram eineltiskvörtun og vilji þess vegna ekki að máli sér skoða sem slíkt. Það ekki að hjólinni, það bara að halda hennu rétta til haga í þessu. Með því ekki verið að hjólinni, heldur bara verið að reyna að halda hennu rétta til haga í því. Þá hefur borgarstjóri svarað andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég ítreka hérna í byrjun aftur
að nú verður ykkur að bera ábyrgð. Enn heldur borgarstjóri áfram. Enn verið að reyna að gera mig ótrúverðuga. Með leyfi forseta þá ætla ég að lesa hér upp úr tölvupósti frá framkvæmdastjóra Kjarafélags viðskiptafræðinga og hagfræðinga. Tilvitnun byrjar. Ég tel mig þurfa að upplýsa ykkur, vonandi í síðasta skipti, stöðu máls fjármálastjóra Ráðhúss og eftirmál dómsmálsins. Enn sitja borgarritari og skrifstofustjóri hans við sama keip og áfram haldið þeirri háttsemi gagnvart fjármálastjóra Ráðhúss að reyna að knýja hann til þátttöku í svonefndri eineltisrannsókn. Þrátt fyrir ótvíræða niðurstöðu dómsmálsins í Reykjavíkurborg tapaði og ákvað að áfrýja ekki. Hvað í gangi hér í Ráðhúsinu? Hvað hér í gangi? Út af hverju stendur hér yfir massív eineltisrannsókn, rannsóknarréttur borgarinnar þegar dómur hefur fallið og hann féll hér í byrjun sumars? Hvað í gangi? Það þarf að skýra. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ekki eineltisrannsókn í gangi, þetta ekki eineltismál, þetta var ekki dómur í eineltismáli. Samskiptin milli aðila þarna sem að borgarfulltrúin hefur ákveðið að gera opinber, og voru ekki opinber að frumkvæði borgarinnar, en það förum við ekki með viðkvæm starfsmannamál í opinberu umræðu, að sjálfsögðu ekki, bera það með sér að þarna kom fram beiðni að þetta yrði skoðað vegna þess að orð féllu og núna liggur fyrir sá skilningur að ekki var einelti að ræða, þannig að málið þetta verið úr sögunni. Þetta ekki eineltismál, þetta var ekki eineltisdómur og í raun stendur borgarfulltrúin einn eftir á sviðinu sem manneskjan sem hefur talað þetta sem eineltismál. Og það sem svo undarlegt og furðulegt. Þá hefur borgarstjóri svarað andsvari öðru sinni. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég hjóti því að borgarstjóri sagði það að stjórnsýsla Reykjavíkurborgar væri í fararbroddi. Og þá vaknaði spurningin hjá mér, sem sagt, hvar kemur það fram? Hvar kemur það fram að stjórnsýsla Reykjavíkurborgar sé fram að fararbroddi? Ég hefði áhuga að vita það. Ég hefði líka viljað hafa að vita hvernig sá samanburður var gerður, hvort að önnur sveitarfélög þá stæðu aftar heldur en Reykjavíkurborg og sömuleiðis, og ekki síst, hvenær var þessi samanburður gerður? Var hann gerður nýlega? Var hann gerður í sumar? Ég svar við þessu. Hvar þessi niðurstaða kom fram að stjórnsýsla Reykjavíkurborgar væri í fararbroddi? Hvort þessi gamlar upplýsingar eða hvort þessi aktuált upplýsingar eftir það sem upp á undan hefur gengið í sumar? Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi veitt andsvar, þá svarar andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta á allra vitorði sem að starfa í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og annarra sveitarfélaga, hjá sambandi sveitarfélaga og ráðuneytum. Reykjavíkurborg leiðir vagninn, hvort sem það í skipulagsmálum, velferðarmálum, skólamálum eða almenni stjórnsýslu og stjórnsýsluumbótum, móta reglurnar, ýmist áður en á meðan verið að smíða reglugerðirnar og síðan eftir atvikum taka önnur sveitarfélag það upp, það sem skylda og í raun og veru svolítið merkilegt að því að hér var spurt áliti umboðsmanns Alþingis varðandi utangarðsfólk að hann gat ekki fjallað hvernig önnur sveitarfélög sinntu utangarðsfólki að þau gera það ekki. Þannig að það má með sanni segja að verkefni Reykjavíkurborgar á sviði utangarðsfólks sé í fararbroddi, munurinn ekki alveg svona skýr á öllum öðrum sviðum, en þetta í megindráttum stóra línan, já. Þá borgarstjóri svarað andsvari og næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi.
Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætlaði nú ekki að koma upp í þessu máli og taldi nú að við getum nú sammælst að gera hérna úttekt í að næguru tilefnin, en að nóg af tilefnum til að gera svona úttekt og svona í anda þess að það komi nýr flokkur inn í þetta meirihlutasamstarf Viðreisn sem að boðar góð vinnubrögð, þá hefði ég talið að það veri bara mjög gott fyrir líka þá sem í meirihlutanum að gera svona úttekt og ég held ég þyrfti ekki að tala hérna. En það svo margt sem skrítið sem sagt hérna í pontu, bara til að rifja upp fyrst. Borgarstjóri kemur í pontu og segir að ein helsta niðurstaða skýrslu úttektarnefndarinnar hafi verið aðfinnslur vegna sölu á hlut Landsvirkjunar. Það auðvelt að fletta upp í skýrslunni og sjá hvar fjallað Landsvirkjun. Það á hálfri blaðsíðu. Það á hálfri eða kannski 1/3 af blaðsíðu sem fjallað á blaðsíðu 19 sölu eignarhlutar borgarinnar í Landsvirkjun og bara svo við áttum á okkur á því hvers konar áfellisdómur þarna á ferðinni, þá skulle fá að vitna í orð skýrslu höfundana Landsvirkjun. Því þetta var sagt að borgarstjóra væri niðurstaðan, aðal áfellisdómurinn, með leyfi forseta. Pólitísk samstaða var tilgang sölunar, það að létta af ábyrgðum og skuldbindingu borgarinnar og framfylgja orkustefnu hennar. Verðmat á eignum Landsvirkjunar og þar með andvirði þess sem selt var niðurstaða samninga. Þegar horft öxl hins vegar eðlilegt að spyrja hvort að verð sem samdist hafi verið rétt í ljósi þróunar ytri og innri aðstæðna eftir að samninga voru gerðir og fyrirtæki býr nú við. Þetta nú ekki mesti áfellisdómurinn sem ég hef heyrt, allavega ekki á þessu ári. Ekki miðað við þá áfellisdóma sem við höfum heyrt eiginlega allar stofnanir sem fjalla mál, dómstóla eða aðra, sem hafa fjallað stjórnsýslu Reykjavíkur. Og við skulum halda áfram. Borgarlögmaður. Borgarstjóri kemur hérna upp í pontu og segir að það hefði ekki verið ágreiningur ráðninguna. Hann segir að það hefði ekki verið ágreiningur. Menn hafa verið sammála sem hafa komið að ráðninguna að þetta verið rétta ráðningin. Borgarráð fjallaði þessa ráðningu og með leyfi forseta þá stendur hér í fundargerð lögð fram svohljóðandi tillaga borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Með leyfi forseta. Þegar samþykkt var í borgarráði að auglýsa stöðu borgarlögmanns var ekkert sem fram kom efni auglýsingarinnar eða umsóknarfrest. Á fundi borgarráðs 20. júlí var í trúnaði rætt umsækjendur en þá hafði fulltrúa minnihluti hans ekki vitneskju að 17 dagar væru liðnir frá lokum auglýs umsóknarfrests og gátu því á engan veginn brugðist við eða kom með tillögur bætt verklag í því efni. Í ljósi óvandaðrar málsmeðferðar vegna fyrirhugaðrar ráðningar borgarlögmanns lagt til að ferli verði endurskoðað og staðan þar með auglýst að nýju. Enn fremur lagt til að betur verði staðið að auglýsingu stöðunar gert var í júní. Og þessi tillögur síðan hent í ruslið að borgarfulltrúum Samfylkingar, Bjartra framtíðar, Vinstri grænna og Pírata og gegn atkvæðum Sjálfstæðisflokks og Framsóknar og flugvallavinna. Og síðan hérna bóka borgarráðsfulltrúa Samfylkingar, Bjartra framtíðar og Pírata bókun sem gaman að lesa í ljósi sögunar. Með leyfi forseta í tillögunni felst fullyrðing að málsmeðferð í ráðningu borgarlögmanns hafi verið óvönduð og það óvönduð að lagt til að allt ferli verði tekið upp að nýju. Og svo framvegis. Síðan koma Sjálfstæðismenn með aðra tillögu vegna þessa máls og hún svona með leyfi forseta. Lagt til að ráðningu borgarlögmanns verði frestað þar til fulltrúi borgarráði hafi fengið tækifæri til að kynna sér gögn málsins með fullnægjandi hætti og hún var einfaldlega felld án rökstuðnings. Þannig að sú fullyrðing borgarstjóra að segja að það hefur verið full sátt þessa ráðningu eins og mátti skilja orðum hans hér áðan kolröng. Þá var komið tvö atriði. Lestur skýrslunar var með þeim hætti að hann taldi að sala Landsvirkjunar hlutarins væri aðalatriði. Hún 1.000 af síðunum, 1.000 af skýrslunni og ekki sá áfellisdómur sem við erum að heyra. Síðan það þessar rangfærslur hérna ráðninguna og síðan hérna varðandi umboðsmann Alþingis að þá þetta því miður ekki fyrsta sinn sem umboðsmaður fellir áfellisdóm í húsnæðismálum borgarinnar. Hann hóf athugun á málefnum húsnæðislausra fyrir mörgum árum síðan og skilaði af sér áliti árið 2016. Það fyrir 2 árum síðan. Og ég ætla ekki að rekja þá skýrslu
en þar var talað ákveðnar umbætur sem átt að verða og 2 árum síðar hefur ekki ennþá verið orðið við þeim tilmælum. Heldur talað að það eins og segir í bókun umboðsmanns viðbrögð stjórnvalda, þetta eldri skýrslan. Í bréfi velferðarsviðs Reykjavíkurborgar í tilmæli fyrirspurn málið hefur ekki tekist að afgreiða þær enn sem komið, en stefnt að því að þær liggi fyrir með haustinu 2017. Nú haustið 2018. Það ekki ennþá búið að verða þessu. Þetta fyrra álit umboðsmanns. Ég ætla ekki að þreyta ykkur á seinna álitinu. En það var ekkert klárað að verða við áliti umboðsmanns fyrra. Og ég ætla bara ef við förum hratt yfir sögu. Af því að það verið að fara út víðan völl og segja að það sé til úttekt á sölu borgarinnar í Landsvirkjun og þess vegna þurfi ekki að skoða stjórnsýslunni í borginni og það sé engin ástæða til að skoða málin. Að þá umboðsmaður Alþingis í tvígang búinn að koma með alvarlegar ábendingar, ekki búið að verða við þeim. Héraðsdómi ekki fylgt eftir og gert lítið úr stéttarfélaginu, kjarafélag viðskiptafræðinga og hagfræðinga. Þar talað í bréfi, þessu nýjasta bréfi sem borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir las upp stjórnsýslumál. Að þessi nýtt stjórnsýslumál. Því hefur ekki verið neitað af borgarstjóra og ég tel þá að þetta sé rétt, en hann hafnar því að þetta sé eineltis rannsókn. En til hvers þá verið að biðja póstinn, tölvupóstinn? Ef það ekki á grundvelli eineltis rannsóknar. Það þá bara til að skoða tölvuna? Þetta allavega stjórnsýslumál. Þetta er mál nummer 2. Númer 3 að við teljum að lögmæti funda hafi verið vafasamt og í einu tilfelli það illa boðað til fundar að við þurftum að neita að taka þátt í afgreiðslu og þetta mjög miður, reyndum að afstýra því. Borgin fær mikið af kærum og margir úrskurðir falla öfugt, til dæmis í byggingar og skipulagsmálum við það sem borgin telur sín standa. Og síðan óumdeilt að það mikill kostnaður í kerfinu og það búið að benda á það víða. Enda eru allir tekjupóstar í botni og samt hefur ekki tekist að sinna mörgu því sem að flestir í rýni vilja koma í verk. Og síðan í 7. lagi það sem mætti rannsaka líka, langur afgreiðslutími, samanber ekki bara samtök iðnaðarins og atvinnulífsins og alla þá sem eru að sækja þjónustu til borgarinnar, heldur hefur aftur enn annar aðilinn ályktað stjórnsýsluna og það sjálfur umboðsmaður borgarbúa sem hefur kvartað yfir seinagangi í kerfinu sjálfu. Þannig að það bætist alltaf á listan. Úttektin löngu tímabær þegar við horfum á þetta. En það sem gerði mig eiginlega svo pirraðan ég var að standa hérna upp það þegar menn fara með svona rangt mál. Fara með rangt mál, skáka í skjóli skýrslu sem 5 ára gömul og lesa eitthvað vitlaust út úr henni, telja ekki ástæðu til þess að skoða málinu upp á nýtt og kannast svo ekki við að það hefur verið andmæli þegar það voru andmæli. Við verðum að fara rétt með. Ég bið það. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar. Umræða undir þessum lið, tillögu Miðflokksins óháða úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur hefur farið vítt og breitt. Innlegg borgarfulltrúa Flokks fólksins varðar afmarkaðan þátt umræðunnar og eftirfarandi. Borgarfulltrúi Flokks fólksins biður borgarstjóra þess í lengstu lög að setja endapunkt á þetta mál sem hér hefur verið rætt og hefur verið reifað í 3 skeytum frá framkvæmdastjóra Kjarafélags viðskiptafræðinga og hagfræðinga til oddvita minnihlutans, hafi sá endapunktur ekki þá þegar verið settur. Með þessari beiðni til borgarstjóra vonar borgarfulltrúi Flokks fólksins ekki muni berast fleiri skeyti frá Kjarafélaginu til oddvita minnihlutans
að meint eineltisrannsókn sé mögulega enn í gangi eða talin vera enn í gangi. Enn og aftur á þetta mál þarf að binda endahnút og vill borgarfulltrúi Flokks fólksins treysta borgarstjóra til að binda þann hnút. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvort sér hljóðs í þessu mál. Boðin bókun. Já, og réttur áskilinn til gagnbókunar. Hvað segir borgarfulltrúin? Já, þú, já. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu í þessu máli, þar sem að umræðum lokið. Og borgarfulltrúar eru beðnir að fylgjast með og taka þátt. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Þá virðast allir borgarfulltrúar vera í salnum, er það ekki rétt hjá mér? Jú, svo virðist vera. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna eru vinsamlegast beðnir að gefa merki. Og þeir sem á móti kunna vera? Og þá fellur tillagan með 12 atkvæðum. Gegn 10 atkvæðum. Jú, það er rétt. Þá vill forseti vita hvort að það sé tímabært að þá taka fyrir lið 3 og 4 og klára málsmeðferðina í þeim liðum. Það er glæsilegt, þá ætla ég að bjóða Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa að koma upp og kynna málsmeðferðartillöguna í þessum liðum. Breytingatillöguna, sem er málsmeðferðartillöguna. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er lagt til að tillögurnar 2 sem við fjöllum hér áðan loftgæðamál verði sameinaðar og hljómi þá sameinuð tillaga svona. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði í samráði við Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur að endurskoða viðbragðsáætlun loftgæði. Sérstök áhersla verði lögð á að leita nýrra leiða til að draga úr uppsprettu svifryks, í hvaða tilvikum skortir lagastoð til að sporna við þeim. Rýna hvaða heimildir sveitarfélög hafa til þess að vernda íbúa fyrir margs konar loftmengun og hvaða færu leiðir eru áhrifaríkastar til þess. Þá verði sérstakt mat lagt á hvað þurfi til að ná því markmiði loftgæðaáætlunar ríkisins að fækka ótímabærum dauðsföllum úr 80 í færri en 5 á ári. Borgarstjórn samþykkir það markmið að magn svifryks fari ekki yfir heilsuverndarmörk og að nýta tiltæk úrræði sem bæta loftgæði í borginni. Og já, fleira var það ekki. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Umræðu var lokið fyrir fundarhlé og því er ekki boðið upp á að taka til máls áfram. Þannig að við göngum til atkvæðagreiðslu í þessu máli. Það er sem sé lagt til að leggja, það eru komin breytingar til það sem að hér var kynnt að sameina tillögur undir lið 3 og 4 og þessi breytingar til að hefur verið kynnt, þannig að við byrjum á því að kjósa þessa breytingartillögu. Þeir eru allir borgarfulltrúar í salnum. Svo virðist vera. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu gefa merki. Ja. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er þessi breytingartillaga samþykkt einhljóða. Samhljóða og svo tökum við þá fyrir tillöguna sem heild sem er búið að breyta. Þeir sem að samþykja tillöguna með þessari breytingu gefa þess
merki. Þeir sem á móti kunna vera og tillagan er samþykkt af öllum viðstöddum. Þá bókun við þennan lið, já, og áskilin réttur til gagnbókunar, þetta er skráð. Þá höldum við áfram og tökum fyrir tillögu númer 6 sem er tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins sparnað í rekstri borgarinnar. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi fylgir þessu máli úr Höfn. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er ágætt að byrja þessu umræðu hér á umræddri skýrslu úttektarnefndar borgarstjórnar og stjórnkerfi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar sem var gefin út í apríl 2013. Það er nefnilega að finna í þessari skýrslu að borgin var býsna vel rekin þarna á árunum áður og þá sátu lengstan tíma á því kjörtímabili fulltrúar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks í borgarstjórn og stjórnuðu borginni. Það var nefnilega undir þeirra handleiðslu sem var farið í það að spara og skera niður hjá borginni eftir bankahrunið og borgin var svo langtum betur í stakk búin til þess að mæta lögbundnum útgjöldum á þessum tíma, árið 2010, heldur en nokkuð tíman ríkið. Þá var svokallaður hægri meirihluti í borginni en vinstri meirihluti í þinginu. Ríkisfjármálin voru öll í klessu en málefni fjármál Reykjavíkurborgar voru hreint með ágætum. Svo vitum við hvað gerðist eftir kosninguna 2009. Hér tók við meirihluti sem að hefur má segja verið á nokkurs konar eyðslufylliríi síðan. Eins og sjá má af öllum reikningum borgarinnar, tekjur eru hér í hæstu hæðum. Það er meðal annars vegna þess að hér er að ræða mikinn einskiptistekjur og eins að fasteignagjöld hafa hækkað mjög. Það hafa margir hækkað mjög í tekjum þannig að útsvarið er að skila sér líka inn og hér er útsvarið í hæstu hæðum í löglegu hámarki. Þannig að það má alveg segja það að Reykvíkingar eru nokkuð skattpíndir, sérstaklega í ljósi þess að þær hækkanir sem Orkuveita Reykjavíkur fóru í eftir bankahrunið hafa lítillega skilað sér í vasa þeirra sem í Reykjavík búa. Þetta var nú svona smá inngangur, ég ætla ekki að lengja mál mitt. Ég tel að það verði að grípa núna til aðgerða í rekstri borgarinnar svo að ekki fari illa. Það eru ýmsar blikur á lofti í samfélaginu að þessu góðæris skeiði fari brátt að ljúka, það er allavega mikið að draga úr. Öll ytri teikn benda til þess að partíið sé að klárast að einhverju leyti og Reykjavíkurborg hefur ekki safnað heyi í hlöðu til þess að mæta þessum nýja veruleika, ef svo ber undir. Hér er ekki að fella dómsdagsspá. Ég vona að Íslandi gangi vel sem sjálfstæðu og frjálsu ríki áfram ókomin ár og eins vonast til þess að höfuðborg landsins komi til með að gera það líka, þó að mínu mati sé ekki verið að fara vel með útsvarstekjur og skatttekjur borgarinnar eins og málin standa. Þess vegna geri ég það tillögu minni að það verði farið tafarlaust í það að skilgreina lögbundið hlutverk Reykjavíkur og fjármagni forgangsraðað í grunnþjónustu. Þetta þýðir á mannamáli út með öll gæluverkefni, út með allar mathallir, út með alla bragga, út með alla vita sem að keyra langt fram úr öllum kostnaði og eru ekki hluta lögbundinni þjónustu. Ekki hluta lögbundinni þjónustu. Hér gengur illa að manna leikskóla, hér gengur illa að reka skólana, hér gengur illa að fjármagna grunnþjónustu eins og til dæmis rekstur hjúkrunarheimila. Þannig nú er orðið tímabært að það verði farið í það að endurskoða reksturinn og þá forgangsraðið í þessa grunnþjónustu. Í öðru lagi, farið verði tafarlaust í kerfisbundinn niðurskurð á skrifstofu borgarstjóra og í annarri stjórnsýslu borgarinnar. Hér má mikið spara, tækninni fleygir fram.
Hér hefur verið kostnaðurinn á skrifstofu borgarstjóra verið að sko reyna að réttlæta það, sé búið saman mörgar skrifstofur, mörg svið og annað. Það er bara ekki réttlætanlegt. Borgarstjórn, meiri hluti sem nú situr, notaði ekki tækifærið þegar fækka var nefndum hjá borginni sem ég studdi, tökum eftir því, sem ég studdi heilsugar, notaði ekki tækifærið til þess að hagræða í rekstri borgarinn á móti. Nefndunum var fækkað, en gamla, stóra, útþanda kerfið stendur allt á bak við hinnar nýju nefndir óbreytt, með jafnmarga sviðstjóra, með jafnmarga millistjórnendur, með jafnmarga hitt og þetta sem er gríðarlega stórt og útþandi og dýrt í rekstri. Í þriðja lagi, tekið verði tafarlaust upp ráðningarstopp í stjórnsýslu Reykjavíkur, en lögbundinni þjónustu og grunnstoðum verði hlíft. Þetta er mjög einföld leið og þetta var akkúrat farið í á árunum 2009 til 2010 af þáverandi meirihluta. Það var tekið upp ráðningarstopp, ekki ráðið í þau störf sem losnuðu. Það var tekið upp starfstorg hjá borginni sem hafði það hlutverk að ef einhverjum langaði til þess að breyta vettvang af einhvers staðar var verið að leggja niður störf, þá hjálpaði Reykjavíkurborg sjálf þeim aðilum sem voru starfsmenn sem höfðu þurft að flytja til í starfi upp á það að fá störf í borginni. Heppnaðist fullkomlega. Og á þessu tímabili þá fækkaði starfsmönnum á milli 800 og 1000 og mikil ánægja með þetta hjá starfsmönnum borgarinnar. Engin særindið annað, en þarna bara tóku allir og eitt af sá allir að borgin var orðin of stór miðað við skertar tekjur eftir bankahrunið og ytri aðstæður. Þetta þarf að gera á ný, því að eins og við vitum þá hefur kerfið stækkað ótrúlega mikið og starfsmenn Reykjavíkurborgar aldrei verið fleiri, en þegar ég ræði þessi mál þá er alltaf sagt: þú ert alltaf að tala fólki sem vinnur mikilvægustu vinnuna. Ég er ekki að tala þá sem vinna í grunnþjónustu Reykjavíkurborgar. Þannig að öll tvímæli séu tekin af með það. Ekki að tala þau sem vinna hér í lögbundinni þjónustu á leikskólunum, í skólunum og svo framvegis í félagsþjónustunni. Ég er ekki að tala það. Ég er að tala millilagið og efsta lagið. Ég er að tala millistjórnendur, stjórnendur og annað. Í fjórða lagi, dregið verður utanlandsferðum kjörinna fulltrúa og embættismanna borgarinnar og skilagrein gerð fyrir hvers vegna ferð var farin. Þessa tillögu sæki ég líka í smiðju meirihluta sem satt hér, tillögu þegar borgarstjórnar meirihlutin var skipaður sjálfstæðismönnum og framsóknarmönnum. Þessi leið var farið þá og hún virkaði mjög vel. Utanlandsferðir, þær lögðust nánast af. Og gleymum því ekki að flugið er kannski ekki dýrasti hlutin í utanlandsferðum kjörinna fulltrúa og starfsmanna. Það eru dagpeningarnir og það eru hótelin. Þannig að ef það er hægt að ná böndum á þessu, svo er eitt sem ég er mjög undrandi yfir líka. Það gilda rýmri reglur embættismenn heldur í kjörna fulltrúa í þessum utanlandsferðum. Það bara nægi ekki, út af hverju gilda ekki sömu reglur þessa aðila. En bara það að koma þessari reglu inn, að það þurfi að gera skilagrein, hversuna ferð er farin, það hefur mjög letjandi hvata og það er gott og þá er sparnaður á móti. Við erum líka komið fram árið 2018. Það er búið að finna, eins og þið vitið nú þegar, upp internetið, Skype og alls konar fjarfundabúnað og annað, þannig að það er með ólíkindum hvað íslensk stjórnsýsla er viljug við að ferðast til útlanda. Ég þekki þetta líka frá ríkisins hálfu. Það er alveg hreint með ólíkindum hvað er mikið vilji til ferðalaga. Svo er það innkaupamálin. Það var keyrt hér tilraunaverkefni árið 2013 eða 2014 í grunnskólum upp í Grafarvogi, þar sem var farið í bestun á innkaupum í mat fyrir grunnskóluna þarna upp frá. Þar var hvergi slegið á kröfum næringagildi, ferskleika eða hollustu og frekar aukið í ef eitthvað var. Og með því náðist rúm 10% sparnaður með bestun í innkaupum.
Þetta verkefni fékk nýsköpunarverðlaun og óskiljanlegt að Reykjavíkurborg skyldi ekki hafa þá þegar speglað þetta yfir á öll sín innkaup. Það var ekki gert. Ekki gert. Þannig að þarna liggur mikið fé úti þar sem hægt að spara borginni innkaupum. Svo geri ég það í tillögu minni að allar þessar aðgerðir komi til með að leggja til grundvallar fjárhagsáætlun Reykjavíkur fyrir árið 2019. Nú verður sagt, þessi tillaga allt of seint fram komin út af því að vinnan við fjárhagsáætlun borgarinnar svo langt komin. Því til að svara að það langt síðan ég lagði fram þessa tillögu. Það búið að fresta henni á 3 borgarráðsfundum. Það búið að vera að tefja þessa tillögu eins og frekast unnt í kerfinu og vísa ég þá aftur í skýrsluna sem fjallað hefur verið hér áður frá 2013 með endurskoðun á rekstri borgarinnar. Að það akkúrat þarf að skilgreina nákvæmlega betur málstofuna borgarstjórn versus borgarráð. Borgarráð á að vera nokkurs konar fjármálaráð og hér á málstofuna vera, hér á að fjallum tillögunar, hér á atkvæðagreiðslan að fara fram svo að fólk sjáu hvað borgarfulltrúar, hvað kjörnir fulltrúar að gera í sínu vinnutíma. Það sér það enginn inn í borgarráði né öðrum nefndum borgarinnar því þar allt hulið leynt. Og það mjög takmarkað hvað borgarfulltrúar mega láta hafa eftir sér eftir fundi og það mjög óeðlilegt og það ekki í anda opinnar stjórnsýslu. En svona hægt að þvæla málum, svæfa mál fram og aftur tilbaka í þessu kerfi, vísa, eins og segir í skýrslunni, ég las hér tvisvar upp í fyrri umræðu, vísa til nefnda, vísa til innri endurskoðenda, vísa þangað, málsmeðferðartillögur fram og tilbaka, þvæla þessu fram og tilbaka eins og þæfðum bolta. Þetta staðreyndin og þessu verðum við að breyta. Ég legg þessa tillögu hér til umræðu eða atkvæðagreiðslu. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi óskar að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að minnast eitt eða tvennt. Á fyrsta lagi þá nú þannig, ég maður rétt að voru 2010 þegar meirihluti sem tók við, þá voru svona fjárhagsmál borgarinnar ekki beint björguleg, með minni hafi verið 5 milljarða króna gat í rekstri borgarinnar og 50 milljarða króna gat í rekstri Orkuveitu Reykjavíkur. Og það tókst með mikil þrautsu, mikil útsjónarsemi að vinna bug á þessu og borgarstjórinn áttu talsvert mikinn heiður af því, þáverandi og núverandi. Og líka talandi ráðningarstopp, því var einmitt beitt líka en það var talið óráðlegt að segja fólki upp á tímum atvinnuleysis, þannig að það var mjög svona, held ég, mannvingjarnleg ráðstöfun, ráðningarstopp en það engum sagt upp af borgarnar. Svo það gæluverkefnin. Ég held að það sé svona dálítið loðið hugtak og að því að það sem einum finnst vera gæluverkefni finnst kannski öðrum mjög nauðsynlegt verkefni. Einu sinni fyrir langa löngu þá voru leikskólar taldir hálfgerð gæluverkefni og það sem betur fyrir löngu liðið. Og ein athugasemd verði að koma framfæri, vitin sem verið að reisa ekki gæluverkefni, það lífsnauðsynlegt verkefni og það vill þannig til að þegar að meirihluti Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks tóku völdum að þá var nánast á einni nóttu 2006 samþykkt nýtt deiliskipulag Höfðatorg sem að þýddi að það var reistur þar 19 hæða turn sem að skyggði á innsiglingarljósið á sjómannaskólanum. Þetta var nú verk Framsóknar og Sjálfstæðisflokks, öryggi tekið af sjófarendum og það það sem verið að vinna tilbaka. Sjófarendur þurfa að hafa örugg innsiglingarljós og vitin til þess. Þannig að það vægasett furðulegt að tala gæluverkefni í því tilefni. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi veitt andsvar, þá svarar andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ég á yndislegt að ræða vitan einu sinni enn, ég ræddi á stundum í kosningabaráttunni. Alveg merkilegt hvað vitin seint á ferðinni með hvað ljósið hulið turninum í mörg ár. Allt í einu eftir 10 ár ljósið orðið eitthvað aðalmál í þessu. Ég ekki að gera lítið úr öryggi sjófarenda, en þarna var þetta nú bara búið að standa ljóslaust í heil 10 ár, hvorki meira né minna. Ég var með ódýra lausn að þessu. Ég sagði, hengiði ljósið utan á turnin. Það sem það var ekki orðið við því að sjálfsögðu, heldur við að farið í. Að mér var sagt í kosningabaráttunni 75 milljón króna framkvæmd með nýjan vita, þarna niður við Höfða, sem að mér var sagt að yrði borgaður að mest á Faxaflóahöfnum. Viti menn, það verður að komast í boss í því hvað rétt í því máli, því þegar við erum að ræða hér fjárhagsáætlun, Reykjavíkurborgar, hálfsársuppgjör, þá allt í einu komin nýr reikningur fyrir vita við Höfða upp á 150 milljónir. Það alveg hreint með ólíkindum hvað peningarnir hjá Reykjavíkurborg sturtast niður í hinum og þessum verkefnum og ég eins og segi, ég tel að það bara þurfa að fara fram rannsókn á því út af hverju öll verkefni fara svona rosalega fram úr áætlun. Hverjir það sem að taka til sín allt þetta fjármagn þegar verkefni fara svona ótrúlega mikið fram úr sér? Ég veit að það aðilar sem að vinna við þessi verkefni séu náttúrulega mjög glaðir, maður skilur það. Það bara hægt að framkoma og það aldrei neitt stoppari og það aldrei neitt verið að segja býðu nú aðeins við. Það bara ekki peninga til fyrir þessu, getið ekki gert þetta á einhvern ódýrari máta. Við erum að tala bragga frá hernámsárunum sem búin að kosta 400 milljónir. Enda gekk náttúrulega brandar á Facebook því að það var í kvöldfréttunum á RÚV sama kvöldið fjósir upp í Hrunamannarhreppi sem kostaði 500 milljónir fyrir 100 eða 200 kýr á meðan einn braggi niður í Nauthólsvík sem var pínu lítill upp á 400 milljónir. Það eitthvað skakt í þessu. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það enginn að tala það að það ekki hafa aðhald og það sé ekki mikilvægt að fjárhagsáætlanir og kostnaðarmatsáætlanir eigi að standast, auðvitað að vera þannig. Vitin hins vegar ekki gæluverkefni, það hefur lengi staðið til að koma honum upp. Nú það að gerast og það fagnaðarefni. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni. Næst á mælendaskrá það Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Já, kæra forseti og félagar í borgarstjórn. Við höfum sama áhugamáli við Vigdís og það eru góðir fjármunir borgarinnar. Fyrir liggur tillaga borgarfulltrúans í 5 liðum. Og mér langar aðeins að fara og setja okkur náttúrulega á þá tímalínu sem við erum í dag. Það rétt að það kom fram í máli Vigdísar að hér erum við á þeim tíma að það búið að úthluta fyrsta ramma. Þó að tillagan hafi dregist í borgarráði þá skipti það í rauninni engu máli því að þessi rammi í rauninni búin að vera tilbúinn og var unnin í sumar. Þannig að í rauninni erum við í þeim fasa að öll ráð og svið eru búin að fá sína ramma og eru að vinna með það. Og hvernig gerðum við það? Jú, við lögðum þar fyrir ákveðin grunn sem að ljómar þannig, þar sem að langstærsti hluti þjónustunar okkar lögbundinn, mannafli sem að gera góða þjónustu út alla borg, hvort sem það á sviði velferðarmála, menntamála, skipulagsmála eða fleira. Þar tryggjum við þá kostnaðarliði sem í rauninni bundnir eins og laun og fleira. Við tryggjum einnig alla samninga en við verðbætum hins vegar ekki í þessari fjárhagsáætlun annan kostnað. Hvað þýðir það? Það þýðir í rauninni að forstöðumenn og ábyrgðaraðilar verða sýna ráðdeild í að ná þeim markmiðum sínum
að ná þeim kostnaði niður. Ráðdeild nákvæmlega það sem við viljum gera. Ég talaði hérna áfram að einfalda kerfið og okkur full alvara í því. En við stöndum nú á byrjun kjörtímabilsins. Það eru 4 ár framundan. Við erum að byrja vinnu í 5 ára áætlun og það okkur mikið gleðiefni að við stöndum á þeim tíma að við getum öll tekið þátt í því. Við getum öll tekið þátt í að þróa þessa 5 ára áætlun saman. Við getum öll tekið þátt í því að vinna grunnvinnu fyrir það sem að ég held að sé góður bragur á og verður skemmtilegt og ánægilegt og það sviðsmyndagreiningin. Þetta svona sá grunnur sem við byrjum. Mér langar að fara aðeins í gegnum þessa 5 liði sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir fór hérna í gegnum. Ég get glatt borgarfulltrúan með því að hún þarf ekki að hafa nein áhyggjur af hjúkrunarheimilum. Fyrir liggur samningur rekstur hjúkrunarheimila og það búið að fjármagna það því við skulum ekki gleyma því að það ríkið, það heilbrigðisráðuneytið sem tryggir rekstrarkostnað á hjúkrunarheimilum og það gert í gegnum daggjöld. Það hefur ekki, og rekstrarkostnaðurinn kemur ekki í gegnum borgina. Ekki í gegnum borgina. Uppbyggingin hefur verið tryggð og þegar búið að skrifa undir það í samningnum. Þannig að við þurfum ekki að hafa ágjörð þessu og við getum öll andað rólega með þá. Það mjög gott að þróun hjúkrunarrýma í borginni núna í ákveðnu samkomulagi við heilbrigðisráðherra og við leggjum allt kapp á það að við stöndum við okkar hlut í því samkomulagi og gerum ráð fyrir því að heilbrigðisráðherra geri það sama. Í öðrum punkti það að farið verið tafarlaust í kerfisbundinn niðurskurð á skrifstofu borgarstjóra og í annarri stjórnsýslu. Okkur full alvara þegar við segjum að við viljum einfalda kerfið. Og hvað meinum við með því? Við viljum einfalda allt okkar kerfi. Við viljum aðlaga það að nútímanum. Þýðir það einhverjar breytingar? Já, það getur sannarlega þýtt breytingar. Förum við af stað með asa og látum? Það gerum við ekki. Því að við erum jú opinber stjórnsýsla og við verðum að muna það að við verðum að sýna aga og skipulögð vinnubrögð þegar við förum í að endurskoða hluti. Ég alveg sammála því að við viljum öll spara og ég alveg vissum að við höfum sameiginleg markmið þar. En borgin líka að vinna gríðarlega vel með fjármunina sína. Punktur númer 3. Tekið verði upp tafarlaust ráðningarstopp á stjórnsýslu Reykjavíkur en lögbundinni þjónustu og grunnstoðum hlíft. Ég nú með ansi gott stjórnsýsluauga, hef starfað í stjórnsýslu í 20 ár sem einn af æðstu stjórnendum velferðarsviðs og hjá Íþrótta- og tómstundaráði. Ég tel mig hafa ágætis fjármálanef líka og ég get alveg fullvissað borgarfulltrúa hér það að hér hefur ekki verið neitt ráðningarfyllir í. Það ekki verið að ráða menn hægri vinstri, það eru mjög stífir rammar og mjög hertar skilyrðingar fyrir því að hér séu ráðnir aðilar í störf. Þannig að ég hef ekki áhyggjur af því að hér sé eitthvað ráðningarfyllir í gangi og reykvískum starfsmönnum Reykjavíkurborgar fjölgi bara á bólunni frá degi til dags eins og á púkanum. Þannig að ég hef ekki áhyggjur af því. Punktur númer 4. Að dregið verði úr utanfjörðum kjörinna fulltrúa og embættismanna og skilagrein gerð fyrir hvers vegna ferð var farin. Ég veit ekki betur en að þetta sé bara nákvæmlega gert. Það alltaf tilkynnt inn ef það farið í ferðir. Það gerð greinagerð sem fylgir því hvers vegna þær ferðir voru farnar og þetta allt upp á borðunum. Það á að vera upp á borðunum. Eru þær of margar? Við getum alveg verið viss það og ég veit ekki til þess að borgarfulltrúar hafa verið á ferð og flugi hinn erlendu höf. Því að ég get ekki betur síðan að dagskrá okkar í sviðum og ráðum hér sé það hlaðin störfum að við séum kannski ekkert á Tenerife á vegum borgarinnar. Og ég alveg sannfærð það að það hægt að nýta tæknina vel og ég alveg til í að skoða hvernig utanlandsferðum farið, hvort að þeim að fjölga eða fækka. En ég veit að það í dag verið að gera góða grein fyrir þeim, bæði hvað var það kostnað, hvað var það tilgang, hverjir fóru og hvers vegna og hve lengi. Og það kerfi enda búið að vera mjög lengi. Innkaupin og það eðlilegt og við eigum að besta öll innkaup
Og ég fagna því mikið að núna bara besta dæmi sem við höfum nýlegt dæmi sem voru heildar innkaup hjá skóla- og frístundaráði á skólagögnum fyrir alla skóla borgarinnar. Og þið sáu það öll í fréttum að það útboð var langt fyrir neðan kostnaðaráætlun og það nákvæmlega svona sem við viljum vinna. Við viljum vinna að betri innkaupum og eins og við fórum aðeins í gegnum þegar við byrjuðum hér á meirihlutasáttmálunum þá viljum við líka að þau innkaup séu sjálfbær. Við höfum hug þar að umhverfissjónarmiðin en ekki síst þá viljum við tæknivæða þau enn frekar og gera þau gegnsæ. Sviðborgarinnar eiga að taka aukinn þátt í því að sameinast stór kaup, fara í útboð. Hér verið að kaupa gríðarlegt magn af alls kyns vörum. Við þurfum bara að nefna hluti eins og klósettpappír eða slíka nauðsynjar sem eru hér í öllum húsum, öllum skólum, öllum leikskólum, öllum hjúkrunarheimilum, öllum þjónustumiðstöðvum, ég get haldið áfram lengi. Það eru svona hlutir sem við eigum einmitt að passa okkur þarna því þetta eru þessar neysluvörur sem við þurfum alltaf að vera að kaupa. Þarna eigum við að besta okkur og það er sannarlega hvatning í því þessari tillögu að við eigum að gera það. En getum við farið í þetta allt saman núna? Nei, ég get ekki séð það að það sé gáfulegt. Ég held við séum á ágætisvegferð, ég held að þessi tillaga sé góð brýning að halda veg okkar í fjármálum góðum og vinna þar agað og skipulagt. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Þá Kolbrún Baldursdóttir, forseta yfir sást að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi beðið að veita andsvar. Forseti, aðeins að leiðrétta hér einu sinni enn þann misskilning eða áréttingu sem að ég var svo oft vör við í kosningabaráttunni. Að auðvitað veiti það að rekstur hjúkrunarheimila eru á ábyrgð ríkisins að sjálfsögðu en uppbygging hjúkrunarheimila á kostnað ríkis og borgar. Þess vegna var ég að ræða það hér í fyrri dagskrárlið, akkúrat nákvæmlega þetta með hjúkrunarheimilin. Ég hef áhyggjur af því hjá Reykjavíkurborg út af því að þetta hefur setið svo gríðarlega lengi á hakanum og þetta fellur undir lögbundna þjónustu. Það gerir bragginn ekki og það gerir mathöllin ekki og það gerir vitinn ekki, svo ég tala nú aftur hann. Það hefur verið hægt að leysa það með ódýrari hætti en hann keyrði samt fram úr. Það er þetta sem ég að tala að verkefni verði forgangsraðað í lögbundna þjónustu. Þá alltaf sagt, já þú veist að líklega ekki að leikskólinn ekki lögbundin. Jú, ég veit það einmitt, hann ekki lögbundin en hann fellur undir grunnþjónustu. Það þannig. Þannig að það alltaf þessi orðhengilsháttur að hvað sé hvað og hvar hinn segir. En ég fagna því innilega að háttvirtur formaður borgarráðs skuli vera mér svona óskaplega sammála í þessum tillögum og við eigum greinilega eftir að vinna vel saman í fjárhagsáætlunarvinnunni hér í haust og á komandi árum því við erum mjög öll kosin hér til 4 ára hvernig svo sem meiri hluti raðast hverju sinni. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar. Þessi mál eru mér hjartansmál og borgarstjórn treyst til að sýsla með útsvarsgreiðslu borgarbúa og dreifa þeim til borgarsamfélagsins með sanngjörnum hætti. Það á að vera siðferðisleg skylda borgarmeirihlutans og okkar allra að fara vel með fjármuni borgarbúa og gæta þessi hvívetna að hverri krónu sé ráðstafað skynsamlega og fyrst og fremst í beina þágu borgarbúa. Til dæmis með því að auka og betrumbæta þjónustu við borgarbúa. Áleitnar spurningar hafa leitað á borgarfulltrúa Flokks fólksins varðar hvort nægilega sé gætt að sparnaði í borginni.
Fyrst má nefna aðkeypta þjónustu sjálfstætt starfandi sálfræðinga sem borgarfulltrúi telur að fagfólk borgarinnar eigi að geta sinnt öllu jöfnu með einfaldara og skilvirkara skipulagi. Og ég hef tjáð mig það annars staðar og ítarlega. En ég vil einnig spyrja, eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, ferðir erlendis. Og hér ekki verið að vísa í hótel eða flugkostnað. Það þarf auðvitað alltaf að bóka mannsæmandi hótel og flugkostnaður að sjálfsögðu sennilega alltaf bara valið ódýrasta flugið. En hér ég að tala dagpenningakostnað sem oft eru talsvert umfram það sem þörf reynist. Og við vitum það, eða ég veit það allavega í þeim ferðum sem ég hef farið með dagpenninga. Ég þarf ekki á þessum peninga að halda til þess að kaupa mér að borða ef mér þá ekki bara boðið að borða í ferðinni. En mörg fyrirtæki eru komið með svokölluð viðskiptakort sem eru ákveðið eðlilegt hámark og mér finnst að það mætti vel skoða hér í borginni. Annar kostnaður sem eftir að kanna nánar með árlegu kostnaður borgarinnar af hinum ýmsum móttökum og öðrum viðburðum tengdum borginni. En stærstu liðir sem vekja þó athygli þessi mikli rekstrarkostnaður skrifstofu borgarstjóra. Þessi atriði finnst mér að eigi að skoða og við eigum að þora að skoða þetta og velta þar við hverjum steini með það markmiði að nýta peninga borgarbúa sem allra best í þeirra þá. Þjónusta á aldraðsgerða og þjónusta á heldur ekki að vera viðunandi, hún á að vera fullnægjandi. Annað finnst mér borgarfulltrúa Flokks fólksins vera bara vanvirðing við borgarbúa. Þá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það alveg rétt að það var jákvæður tónn í orðum borgarfulltrúa Þórdísar Lóu hér áðan varðandi nútímalegar áherslur að við ætlum að hagræða og spara og gera vel. Ég skil það líka vel að það erfitt kannski að fallast á orðið tafarlaust sem kemur fyrir í 2 liðum í tillögunni. Þannig að ég myndi vilja bara gera tillögu okkar að þessari tillögu væri vísað til fjárhagsáætlunar gerðar. Við leggjum það til, miðað við umræðuna. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og borgarstjóri hefur beðið orðið. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ágætt að ræða þetta svona í aðdraganda fjárhagsáætlunar en ég held að verður ekki sleppt og haldið með þessa tillögu vegna þess að það ekki bæði hægt að leggja hana til grundvalla forsendum fjárhagsáætlunar og vinna með hana í fjárhagsáætlun. Þannig að ég legg bara til að við fellum hana eins og hún kemur fyrir en getum tekið þessi móment upp í umræðunni ef ég má sletta aðeins. Við höfum farið í gegnum náttúrulega ýmsa öldudali efnahagslega hérna undanfarin 10 ár. Fyrst út af hruninu og því sem því tengdist að þekkja það kannski allir. En við þurfum líka að taka honum stóra okkar til þess að í raun forgangsraða í þágu þeirra launahækkana sem að samið var hér á síðasta kjörtímabili. Þannig að fyrirhluta síðasta kjörtímabils var töluvert hagræðingar starf unnið hjá borginni. Aðeins bara að því hér verið að tala svo mikið sagnfræði og góða fjármálastjórn 2006-2010, frumvarpandi nefndi það margoft. Á engu tímabili hafa skuldir borgarinnar aukist jafn mikið á þá. Bara tapið 2008 var 71,5 milljarður. Þetta mest skuldir Orkuveitunar í samstæðunni en eftir það kjörtímabil sat gríðarstórt óleyst verkefni í fjármálastjórn sem var stóra verkefnið í kjörtímabilinu sem fylgdi í kjölfarið. En það ekki aðalmálið nema bara til þess að rifja þau upp og þá fórum við gegnum þetta varðandi grunnþjónustu og hversu gagnlegt það væri að tala lögbundið hlutverk í því samhengi. Við ákváðum að endanum eftir hrun að miða við bara grunnþjónustu sem hugtak
vegna þess að leikskóli til dæmis ekki lögbundin þjónusta, það ekki skylda, en við skilgrundum enga síður leikskóla sem grunnþjónustu. Og sama við íþróttastarfsemi við börn og unglinga sem við skilgrundum sem grunnþjónustu og líka bókasöfnin og ákveðnu leyti menningarstarf þó víða væri aðhald. Þannig að ég held að væri heldur ekki hægt að taka undir þetta eins og þetta kemur fram hér. Og ég held að allir bara sjáu það fyrir sér sko að ef það verður ráðningarstopp á leikskólum, hvað það myndi þýða, það svo mikil starfsmannavelta að það myndi ekki ganga. En ég held líka að tillöguflytjandi hefði átt að sjá því leið og þetta hefði verið rætt í einhverju samhengi. Það mjög orðum aukið að kjörnir fulltrúar séu mikið utanförðum. Það er ákveðið alþjóðastarf, kannski mætti það vera meira. Kannski þarf að ræða það í ráðum borgarana hvað að leita bestu fyrirmynda og svo framvegis. Aðalmálið, og það við gengið mjög rækilega frá, að allar utanferðir eru kynntar ráðunum fyrirfram. Þannig að það gefst færi alveg beggja vegna borðs að hafa skoðanir á því hvort að það séu gagnlegar og þá heyra af niðurstöðum ferðana eins og áhugi er á. Og nú erum við farin að leggja fram reglu yfirlit yfir allar farna ferðir, líka embættismanna, sem er ágætt og endurspeglar það að ýmsir fara utan. En við skulum ekki tala það að svona gamla háttin eins og það sé lúxus að fara til útlanda. Flestir allavega þeir sem eru með börn og svona kvartanum frekar undan heldur en hitt þó að þetta sé bara eðlilegur hluti af starfsskyldu við nútíma stjórnsýslu. Við erum með ýmis plön í innkaupamálunum eins og hér kom fram og við náðum góðum árangri varðandi námsgögnin og ætlum okkur að byggja á þeirri reynslu og öðru í að sækja frekar fram. En ég útilokku ekki og finnst bara eðlilegt að taka þetta upp í samhengi við fjárhagsáætlun, en þessu sinni þá held ég að við, eins og þetta kemur fram hér, sé rétt að fella tillöguna. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi beðið að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég bara biðst forláts að það koma inn aftur og aftur upp, en þegar að vera að fara með rangt mál, það fer það svo í taugarnar á mér. Hér stendur borgarstjórinn okkar allra og talar það, fabúlerar það, hvað myndi gerast ef það væri farið í ráðningarstopp á leikskólum borgarinnar í tengslum við þessa tillögu. Með leyfi forseta, ég neyðist til að lesa eina setningu úr þessari tillögu borgarfulltrúa Miðflokksins. Tekið verði tafarlaust upp ráðningarstopp í stjórnsýslu Reykjavíkur en lögbundinni þjónustu og grunnstoðum verði hlíft punktur tilvitnun lýkur. Sko annaðhvort stendur borgarstjóri hér upp og hefur ekki lesið tillöguna eða þá að hann kýs að fara rangt með. Ég ætla að leyfa mér að kjósa að það fyrra sér rétt, að hann hafi bara ekki lesið tillöguna. Ekki frekar en skýrsluna sem að vitnaði áðan og sagði að Landsvirkjun væri aðal inntækið í, salan á Landsvirkjun. Og fleira sem er búið að vitna hérna til algjörlega ranglega. Við erum hérna 23, við verðum að gera allavega þá kröfu að það sé farið rétt með og það að vilja síðan fella tillögu sem að viðkomandi borgarstjóri hefur ekki einu sinni lesið, því ég ætla ekki ætla honum að hafa farið rangt með, ég ætla honum að hafa bara ekki lesið hana, að þá finnst mér að negi bara að staldra við og leyfa henni að fara í eðlilega vinnu inn í fjárhagsáætlun eins og ég laði til hér áðan, sýna henni þá virðingu og biðjast allavega afsökunar á því að fara svona hrikalega rangt með. Manni blöskrar þetta er aftur og aftur sem er farið kolrangt með. En ég ætla ekki honum að fara vísindandi rangt með, en þetta var kolrangt og sá sem ekki les tillöguna, hann getur ekki gert tillögum að fella hana. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjórn. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Hér erum við að ræða setninguna tekið verði tafarlaust upp ráðningarstopp í stjórnsýslunni en lögbundinni þjónustu og grunnstofan verði hlíft. Ég var einfaldlega að rekja það að leikskólar, íþróttamál og menning ekki lögbundin þjónusta og ég teldi óskynsamlegt að fara ráðningarstopp þar. Kannski má skilja setninguna eins og borgarfulltrúinn segir að eins og þessi punktur og eftir stjórnsýslu Reykjavíkur, þá þetta svona, tekið verið tafarlaust upp ráðningarstopp í stjórnsýslu Reykjavíkur, punktur. En hvað þýðir þá setningin en lögbundinni þjónustu og grunnstofan verið hlíft? Þýðir þetta ekki óbeint að ólögbundin þjónustu verið ekki hlíft? Það eru leikskólar, íþróttir og menning. Snjómokstur, umhirða, grassláttur. Ég meina, hvað er verið að tala um? Hverju ekki að hlífa? Ég get bara umorða spurninga, hverju ekki að hlífa? Ég verði bara til í að heyra það, sérstaklega þá að sækja marga milljarða í það. Hvað er það sem á ekki að hlífa? Hvað er það sem ég skil ekki? Ég ítreka það mér skynsamlegt bara fellan eins og hún kemur fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Þá getur við borgarstjóri spyr einfalda spurningar, hvað er það sem ég ekki skil? Hann notaði orðið leikskóla. Hann notaði orðið leikskóla hérna í pontu. Og hann ályktar sem svo að úr því að ég að skera niður í stjórnsýslu og að því það er sérstaklega tekið fram að ég að hlífa grunnstoðum, ekki bara lögbundinni þjónustu, heldur líka grunnstoðum. Og Vigdís Hauksdóttir talaði hérna í 20 mínútur, ef ekki 21, þar sem hún útlistaði þetta. Og borgarstjóri fer síðan upp og talar að það sé hætt á því að það verði gert að ráða í leikskólana. Spurningin sem hann spyr er, hvað er það sem ég skil ekki? Hann skilur ekki tillöguna. Og sá sem skilur ekki tillöguna, eða hefur ekki lesið hana, hann getur ekki fellt hana. Þannig að ég held að við ættum að afgreiða hana hérna í friði, með þeim friði sem við höfum haft hérna inni, að vísin er bara í fjárhagsallum sem er eðlilegt. Það er eðlileg afgreiðsla hér. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, veitt andsvar öðru sinni. Næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti. Það er á mörkunum að maður nenni að hlaupa á eftir þessu en eins og fram hefur hér komið þá skal rétt vera rétt. Þessi tillaga er mjög skýr og hér hefur hv. borgarfulltrúi Eyþór Arnalds farið hér yfir það að annaðhvort hafi borgarstjóri ekki lesið tillöguna eða skilja hann ekki. Ég ætla ekki að leggja mat á það hvort það er. En það er lágmarkskrafa. Það er lágmarkskrafa að borgarstjóri allavega hlusta á það ræður sem eru haldnar hér úr ræðupúlti Ráðhúss Reykjavíkur. Þar fór ég yfir þetta í löngu máli, ég fór yfir það og talaði að leikskólar var ekki lögbundin þjónusta, það myndu allir líta á það sem grunnþjónustu og út af því hljóðar tillagan á þennan hátt. Að verði farið í að skilgreina lögbundið hlutverk Reykjavíkur og fjármagni forgangsraðað í grunnþjónustu. Flóknara er það nú ekki. Kannski er borgarstjóri orðið þreyttur, klukkan er í orðinu ansi margt, en ég bara kann ekki við svona málflutning. Mér leiðist svona orðhengilsháttur og ef við förum í máli sem var á dagskrá hér á undan, einelti, ekki einelti, einelti, ekki einelti, einelti, ekki einelti, ég fari með rangar staðreyndir í því, þetta er svona svipað. Þetta er svona svipað. Samt erum við því að reyna að stoppa eineltisrannsókn í Ráðhúsinu. Hvernig á almenningur að botna í svona ístöðulausum málflutningi? Við verðum að gera kröfu til borgarstjóra Reykjavíkur, hann seti sig allavega inn í málin og hlusta á þær ræður sem eru fluttar hér úr þessu ræðupúlti, svo hann sé allavega liðtækur í að taka umræðuna hér inn í þessum sal. Eða er það ekki?
Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fylgist takk fyrir bara nokkuð vel með ræðunum hér. Ég veit ekki hversu gagnlegt það er alltaf til þess að setja sig inn í málin, en það er bara önnur saga. Það sem við vorum að ræða hér er hvernig að skilja þessa setningu. Tekið verið tafarlaust upp ráðningarstopp í stjórnsýslu Reykjavíkur en lögbundinni þjónustu og grunnstofan verið hlíft. Ég sagði það og var gagnrýndur fyrir að það væri ýmis þjónusta sem okkur fyndist mikilvæg, eins og leikskólar, íþróttir, menning, grassláttur, snjómokstur, sem að en er þó ekki lögbundin, þannig að ég var að spyrja hverju á þá ekki að hlífa. Því að hér var verið að tala í svona, gefa þetta í kynna að verið að tala um einhverja milljarða. Þannig að það verið gott að fá svarið því. Þá hefur borgarstjóri Dagur Begjason lokið að veita andsvar og þá veitir andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, við erum að læra hér hvort á annað, 23 nýjir borgarfulltrúar í þessari nýju borgarstjórn. Ég er að átta mig á því að líklega er borgarstjóri þannig maður að hann þurfa að hafa síðasta málið í öllum málum, sama hversu mikill sannleikur eða staðreyndir eru því, og ég ætla bara ég hef fellt niður bara málarök hérna í þessu máli. Ég bara nenni ekki að standa í þessu bara hártogi sem ástæðin. Það er bara mér ekki sæmandi, það er ekki borgarstjóra sæmandi, það er ekki ráðhúsinu sæmandi. Látum af þessum leik. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við þetta andsvar. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Klukkan var 20 mínútur yfir 9 og við erum búin að vera aðstöðan klukkan 2. Og hvað erum við að tala um? 7. lið á dagskrá, látum þannig vera. En það fer að vera svolítið þreytandi þessi endalausi útúrsnúningur og orðhengilsháttur og við erum að ræða greinamerkjasetningu. Ég ætla að halda því fram að borgarstjóri hann veitir nákvæmlega hvað máli snýst þegar að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi setur fram sína tillögu. Hann veit nákvæmlega hvað máli snýst. Þannig við þurfum ekki að vera að eyða tíma í þetta. Og ég er líka svolítið þreyttur á því. Það er alltaf verið að rifja upp eitthvað sem gerðist hérna árunum áður, 2006, 2007 og 2008. Þá voru einhver ykkar í borgarstjórn. Sjálfur satt ég sem sveitarstjóri á Hellu og ég tók alveg þátt í því að rekstur þessi sveitarfélag gekk upp og niður. Það er bara ekkit relevant, það er bara ekkit hlutur sem við þurfum að takast á í dag. Og þess vegna segi ég, hættum að horfa í bakspegilinn og rifja eitthvað upp. Þið voruð ekki til pólitík þá, þið þekkið þetta ekki, þið berið ekki ábyrgð því sem var að gerast. Ég held að sé enginn hér inni sem var í pólitík á þessum árum. Hættum þessu. Horfum á daginn í dag, horfum á viðfangsefnum sem við þurfum að takast á við, horfum fram veginn. Þetta er orðið þreytandi og þetta er tilgangslaust. Takk. Og þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri kvartsegl hljóðs og er þá gengið til atkvæða. Fyrst er hringja. Borin hefur verið upp málsmeð.
er þá gengið til atkvæða. Borin hefur verið upp málsmeðferðartillaga borgarfulltrúans Eyþórs Laxdals Arnalds að vísa tillögum til fjárhagsáætlanagerðar. Nú verða greidd atkvæði. Hverjir eru fylgjandi þeirri málsmeðferðartillögu, eins og það gefi merki og haldi uppi einni hendi. Það gefur nú til efni. Þeir sem hafa allir borgarfulltrúar greidd atkvæði. Þeir sem á móti kunna vera. Nú, tillagan þá felld með 12 atkvæðum gegn 10. Næst þá greidd atkvæði það því komið framfæri. Þá næst greidd atkvæði tillöguna í heild sinni. Hverjir eru henni fylgjandi, við sem gefum merki? Kunna margt. Þeir sem á móti kunna vera. Atkvæðin tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 10. Þá er umræðum dagskrá númer 6 lokið og næst verða tekin fyrir dagskrármál númer 7 og 8. Það er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að fenginn verði óháður aðili til að meta viðhaldsþörf frá félagsbústörfum, samanber 59. lið fundargerðar borgarráðs frá 20. ágúst og dagskrá 8 tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins könnun á þjónustu félagsbústaða, samanber 58. lið fundargerðar borgarráðs 23. ágúst. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Lagt til að borgarstjórn samþykki að fá óháðan aðila til að meta eignir félagsbústaða þar sem kvartanir hafa borist vegna myglu og annarra galla þegar ágreiningur uppi á milli leigjenda og félagsbústaði. Í matinu skal jafnframt koma fram hvers slags viðgerða sé þörf og hvort viðgerðir hafi verið framkvæmdar með fullnægjandi hætti. Og nú ætla ég að lesa greinargerðina með þessari tillögu. Fjölmargar kvartanir hafa borist frá leigjendum félagsbústaða sem hafa leitað eftir viðgerð vegna myglu og öðru viðhaldi. Leigjendur segjast ýmist ekki fá nein svör eða sein svör og þá ófullnægjandi viðbrögð. Beiðni viðgerð einfaldlega oft ekki sinnt og gildir þá einu hvort íbúar leggi fram læknisvottorð vegna heilsubragðs, myndir af skemmdum vegna myglu og jafnvel vottorð frá öðrum sérfræðingum sem skoðað hafa húsnæði. Kvartað hefur verið undan myglu og rakaskemmdum í íbúðum og fullyrt að sé að ræða heilsuspillandi húsnæði. Veikindi hafa verið tengd við myglu og raka í húsnæði sem félagsbústaður leigir út. Fjölskyldur hafa stundum þurft að flýja húsnæðið. Þetta fólk hefur sumt hvert ítrekað kvartað en ekki fengið lausn sinna mála hjá félagsbústöðum sem hefur hunsað málið eða brugðist við seint og illa. Margir kvarta yfir að hafa verið sýnd vanvirðing og dónaskapur í samskiptum sínum við félagsbústaði. Oft skeytum einfaldlega ekki svarað. Þeir sem hafa kvartað yfir samskiptum sínum við félagsbústaði segja að starfsfólk hafi sagt þeim bara að fara í mál. Hér að ræða hópfólk sem leigir í félagslegu húsnæðiskerfinu vegna þess að það láglaunafólk, efnalítið og fátækt fólk. Þetta fólk hefur ekki ráð á að fara í mál við félagsbústaði. Sumir hafa neyðst til þess og í kjölfari skuldsettir umfram greiðslugetu. Það fólk sem stigið hefur fram með kvörtun af þessu tagi segir að félagsbústaðar hafi ýmist neitað að þessi vandi sé til staðar eða hunsað hann. Í öðrum tilfellum hafa komið viðgerðarmenn og gert eitthvað smávegis en ekki ráðist að grunnvandanum. Mygla og annað sem fólk hefur verið að kvarta yfir hefur því haldið áfram að aukast og haft alvarleg áhrif á heilsu íbúa. Reynslusögur fólk sem leigt hafa hjá félagsbústöðum eru orðnar margar.
Í einni slíkri segir kona frá að í íbúð á vegum félagsbústaða hafi verið mygla og hafi hún ítrekað kvartað. Múrari hafi komið frá félagsbústöðum til þess að athuga með leka og hafi sagt sér að ekki mætti fara í miklar aðgerðir sem kosta mikið. Því var bara settur plástur á skemmdirnar sem dugði í ár. Það sem hafi þurft að gera var að rífa klæðningar inn að steypu og leyfa að þorna. Þess í stað var farið að múra uppi og loka. Nú í tillögunni hér vísað einnig á reynslusögu sem birt var á vísi.is frásögn konu með sambærilega sögu og þar í tillögunni slóð inn á þessa sögu, reynslusögu. Nú haldnir hafa verið fjölmargir fundir vegna sambærilegra mála, bæði við notendur og leigjendur og félagsbústaði meðal annars hjá umboðsmanni borgarbúa. Svo virðist sem félagsbústaði séu ekki að greina nægilega vel hver viðhaldsþörfin þegar kvörtun berst og þá til hvaða viðhaldsverka þarf að grípa til að leysa vandann með fullnægjandi hætti. Almennt viðhald virðist vera ábótavant á mörgum eignum félagsbústaða. Þegar kvörtun berst vísa félagsbústaði til heilbrigðisyfirvalda. Heilbrigðisyfirvöld styðjast við sjónpróf og lyktarpróf sem duga oft ekki til að finna hver grunnvandinn er. Iðulega sagt við notendur: loftaði bara betur út. Á þessa dæma líklegt að endurskoða þurfi aðferðir sem heilbrigðiseftirlitið notar í málum af þessu tagi. Í mörgum tilvikum þarf ítarlega greiningar til þess að komast að vandanum. Önnur fyrirtæki, einkafyrirtæki, bjóða upp á nánari greiningu og kostnaðinn þurfa leigjendur iðulega sjálfir að bera en sem hafa eðli málsins samkvæmt enga fjárhagslegu burði til. Í mörgum þessara tilvika lekavanda að ræða, vanda sem ef til verið mörg ár að þróast. Af frásögnum að dæma hjá mörgum virðist vera einhver mótþrói hjá félagsbústöðum í að horfast í augu við að það þarf að setja fjármagn í fullnægjandi viðhald og bregðast við kvörtunum með fullnægjandi hætti. Ekki dugir að senda sífellt lögfræðinga á notendur félagsbústaða. Nú svo komið að taka þarf á þessu ástandi fyrir fullt og allt. Horfast þarf í augu við að félagsbústaðar hafa víðtækum skyldum að gegna gagnvart öllum skjólstæðingum sínum. Hér ekki að ræða einkafyrirtæki eða banka. Félagsbústaður getur ekki alltaf sett þessi mál bara í átakaferli. Hafa skal í huga að fólk einnig misviðkvæmt gagnvart myglu. Mikilvægt því að horfa á hvert tilvik fyrir sig í stað þess að setja alla undir sama hatt. Endurskoða þyrfti alla verkferla félagsbústaða af óháðum aðila og gera þá gagnsæja. Eftirlit með hvort félagsbústaði sé að fylgja verkferlum virðist verulega ábótavant. Og allar þessar upplýsingar í þessari greinagerð hafa komið frá leigjendum félagsbústaða og ég með leyfi þeirra að segja frá þessu og einnig fleirum sem komið hafa málum í tengslum við félagsbústaði með einum eða öðrum hætti. Og ég legg til að borgarstjórn samþykki þessa tillögu og vísi henni þá eitthvað áfram og það getur velkomið til greina. Það má alveg breyta orðalaginu í þessari tillögu ef að það eitthvað mál en nú eiginlega komið að því að það verður einhver utanaðkomandi að koma að þessu könnun að meta mati á viðhaldsþörf. Þetta getur ekki haldið svona áfram, þessi vandi bara vex og okkur öllum bara til mikillar hneisu og leiðinda bæði félagsbústöðum án efa en okkur einnig sem erum að taka við kvörtun. Og þá vindi ég mig strax í næstu tillögu bara, hún styttri. En það lagt til að borgarstjórn samþykki að fá óháðan aðila til að gera könnun á þjónustu menningu félagsbústaða í tengslum við samskipti starfsmanna fyrirtækisins við leigjendur. Við framkvæmd könnunarinnar skal leita til núverandi og fyrrverandi leigjenda og þá sem eru á biðlista eftir félagslegu húsnæði í dag og óska eftir að þeir taki þátt í könnuninni og veiti upplýsingar álit sitt á viðmóti, viðhorfi og framkomu starfsmanna félagsbústaða í þeirra garð. Og hér kemur stutt greinagerð. Í langan tíma hafa notendur félagsbústaða kvartað yfir neikvæðri framkomu starfsmanna í sinn garð.
Kvartað yfir neikvæð og jafnvel meiðandi viðmóti að þeim séu sýndir fordómar og dónaleg framkoma. Kvartað yfir stjórnsýsluháttum félagsbústaða, að notendur fá ekki svör við spurningum fyrir seint og síðan meir og sumum erindum sem einfaldlega aldrei svarað. Notendur þjónustu félagsbústaða kvartað yfir að þeir þurfi oft að hafa mikið fyrir hlutunum og mikið vant upp á þeim sé sýnd virðing og tillitssemi. Sumir hafa jafnvel talað að þeim hafi verið hótað af starfsfólki félagsbústaða, ógnað og lítilagðir. Sumir notendur hafa sagst ekki þora að koma fram með kvörtun sína undir nafni og ótta við að verða með einhverjum hætti refsað. Margir hafa leitað til umboðsmann borgarbúa með mál sín. Fjölmargir notendur félagsbústaða hafa auk þess kvartað yfir að þeir séu ekki upplýstir réttarstöðu sína í þessu máli. Hafi þeir samband við félagsbústaða með kvörtun sín þeim vísað á lögfræðinga fyrirtækisins. Á það skal bent að markmið félagsbústaða að þjónusta sem best fólk sem nýtir þjónustu þess. Félagsbústaðar ætti að hafa sín gild á hreinu. Af þeim fjölmörgum kvörtunum, skráðum og óskráðum sem notendur félagsbústaða borð á borð má lýsa ástandinu við stríð eins og félagsbústaði sé í stríði við notendur sína í stað þess að sinna því þjónustuhlutverki sem fyrirtækinu ætlað samkvæmt reglum. Aftur eru upplýsingar komnar frá þeim sem hafa kvartað. Þetta eru alvarlegar ásakanir í garð þessa fyrirtæki sem borgarfyrirtæki og okkar ábyrgð, enda þótt að það sé undir svokölluðum B-hluta borgarinnar. Og ég held að sé bara mjög mikilvægt fyrir félagsbústaði og starfsfólk félagsbústaði sem verið ásaka svona alvarlega hluti sem og okkur í borgarstjórn hér sem berum þessa ábyrgð að fá einhver til þess að gera könnun á þessu þannig að við fáum það bara alveg hreint og klárt, eiga þessar ásakanir og ávirðingar rök að styðjast og vonandi verður það líka til þess að ef að þarna pottur brotinn sem sterkar vísbendingar að það verði virkilega gert eitthvað í þessu málum þannig að þarna bara komi eitthvað gott út úr þessu. Og ég legg til að borgarstjórn samþykki að þessi könnun verði gerð. Ég held að það sé gott fyrir okkur öll og ég tala nú ekki skjólstæðinga og notendur félagsbústaða. Við berum ábyrgð á að þessi hópur fái ekki viðunandi heldur fullnægjandi þjónustu hjá fyrirtæki á okkar vegum. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínum og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Ágæti forseti og kæri borgarfulltrúar og aðrir sem kunni vel að hlusta. Ég tek hjartanlega undir það að þjónusta félagsbústaða að sjálfsögðu vera fullnægjandi eins og öll önnur þjónusta sem að Reykjavíkurborg veitir og sannarlega margar alvarlegar ábendingar eða athugasemdir sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir kom fram með hérna áðan sem auðvitað full ástæða til þess að skoða betur. Rétti aðilinn samt til þess að skoða þjónustu félagsbústaða finnst mér vera félagsbústaðir sjálfir. Þetta fyrirtæki, þjónustufyrirtæki sem í miklum samskiptum við leigjendur sína en einnig í miklum samskiptum og samstarfi við velferðarsvið. Hluti af þjónustunni reyndar hjá velferðarsviði og hluti af þjónustunni hjá félagsbústöðum og það hefur verið undanfarna mánuði sameiginlegur skilningur því að fara vel yfir alla þjónustu þætti. Og það reyndar þannig að það verið að fara yfir viðhaldsþætti hjá félagsbústöðum akkurat núna og það meistaranemi hjá Háskóla Íslands í umhverfis- og byggingaverkfræðideild sem að hanna viðhaldsáætlun fyrir félagsbústaði. Félagsbústaðir hafa líka leitað til Nýsköpunarmiðstöðvar Íslands viðunandi viðhald á íbúðum og ég bara tel mig geta fullyrt það að þó að okkur finnist kvartanirnar margar þá verðum við að muna að íbúðirnar sem félagsbústaðir eiga eru 2500 í allri borginni. Það vissulega ömurlegt ef að einhverjum finnst illa fram við sig komið og full ástæða til þess að kanna þau einstöku mál til hlítar en ég held að almennt sé nú þjónustan býsna góð. Ef við horfum á það sem að ári núna þá nú þegar búið að verja
150 milljónum í viðhald á húsnæði félagsbústaða, sem nú bara nokkuð gott, sko. Það allavega virðist vera brugðist hratt og vel við og það meira í rauninni heldur en þeir byggust við, meira heldur en í fyrra. Þannig að ég get ekki séð að almennt sé allt saman hunsað. Fyrir utan það þá reyndar óvenju mikið af framkvæmdum á vegum félagsbústaða núna þar sem að mörg húsfélagana sem að félagsbústaðir eiga íbúðir í hafa ákveðið að ráðast í framkvæmdir. Þannig að aðrar 150 milljónir eru nú þegar ráðstafara í það. Þannig að það má segja að það sé hér 300 milljónir þar sem af árs sem að félagsbústaðir hafa ráðstafað í viðhald og við horfum á þetta 2500 íbúðir. Þá það, já, eins og ég segi, mér finnst það svona býsna mikið. Það reyndar þannig að það hefur líka verið lagt að félagsbústöðum að veita aðhald og ekki fara í óþarfa viðhald, en þeir hafa ákveðið svona viðmið standard íbúa og ég sammála borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur að það getur jafnvel meira mikilvægt fyrir þá sem að fá á leigu félagslega íbúð að hún sé í góðu standi þegar þeir koma þangað inn. Að sameigna sé í góðu standi og húsin líti vel út. Því að það skiptir líka máli bara upp á manni finnist maður eiga heima þarna og sé vel mann hugsað og maður gangi vel Þjónustan auðvitað eitthvað sem maður þarf að skoða. Ég veit að eins og til dæmis, annað bílhlutafyrirtæki, Strætó, gerir árlega könnun bæði meðal almennra farþega og fatlaðra það hvernig þeim líkar þjónustan. Mér finnst ágætis hugmynd að félagsbústaðir geri slíka könnun líka meðal sinna leigjenda og held að það sé bara tilvalin tillaga til þess að fara með inn í stjórn félagsbústaða. Nú var verið að kjósa nýja stjórn félagsbústöðum í dag. Þar að koma nýtt fólk með örugglega nýjar hugmyndir. Þar á meðal ég, sem treysti mig vel til þess að fylgja þessum tillögum eftir þar og legg því til að við vísum báðum þessum tillögum til stjórnar félagsbústaða. Þá hefur borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúar, ég nú fagna því að borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir tekur undir eitthvað af þessu, eða þar að segja, tilbúin til að horfa á að þetta kunna vera eitthvað til í þessu, þannig að ég mjög ánægð með allavega að ég sé ekki upplifa hérna einhverja meðvirkni eða þöggun eða neitt slíkt en hérna maður svo sem veit aldrei því að þetta viðkvæm mál og eins og ég sagði þetta eru alvarlegar ásakanir og hérna gagnvart fólki sem þið mörg hver hafi verið að vinna með lengi þannig að þetta ekki skemmtilegt en ég vil þó bara segja það að það hugnast mér illa og bara, mér finnst það bara ómögulegt og ég ætla bara rétt að vona að þið látið ykkur ekki detta það í hug að vísa þessum tillögum til félagsbústaða sjálfra. Hvenær það nokkuð tíman í lagi að ætla einhverjum að rannsaka sjálfan sig í svona máli? Hverslags eiginlega, sko, hvað á það að þýða? Finnst ykkur það eðlilegt að þegar það verið að kvarta yfir einhverjum að viðkomandi fái það verkefni að rannsaka sjálfa sig? Það trúverðugt? Munum við treysta þeim niðurstöðum? Aldrei. Í guðanna bænum þá frekar hendu þessu bara strax út. Því að þetta verður ekki í boði hér að félagsbústaðir rannsaki sjálfa sig. Aldrei. Eða það mun verða bara gjörsamlega óþolandi niðurstaða. Bara allt annað en það. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi þá svarar andsvari borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Í stjórn félagsbústaða sitja fulltrúar almennings sem að verða þá þeir sem að taka við þessum tillögum og fylgja þeim eftir. Ég veit líka að minni hluti borgarstjórnar hefur fengið fund með félagsbústöðum á morgun til að fara yfir þessi mál og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir einnig í velferðarráði þangað sem við höfum ákveðið að boða félagsbústaða á næsta fund, þannig að fjölmarg tækifæri gefast jú. En ég vil minna á skýrslu sem var hérna, sem kom út árið 2012, úttekt á rekstri og stjórnarháttum og hlutverki félagsbústaða. Hún var gerð á óháðum aðila, innri endurskoðun Reykjavíkurborgar. Síðasta uppfærslan á henni kom út mitt ár á síðasta ári. Þar inni eru margar tillögur ábendingar og þið getið fylgst með hvar það statt, svo eftirfylgni á þeim tillögum og þannig að það alls ekki þannig að félagsbústaðir rannsaki sjálfa sig. Þarna úttekt innri endurskoðunar á félagsbústöðum sem verið að fylgja eftir. Hins vegar hvað varðar þjónustu og viðhald, þá það hlutverk félagsbústaða og eðlilegt þá að þeir sýni fram á það og sinni því vel og þetta eru þeirra eignir og ég ger ekki ráð fyrir öðrum og þeir vilja halda þeim vel við. Nú ef annað kæmi í ljós og ef að íbúar í þessum íbúðum eru alveg óánægðir með það, þá má skoða það en ég hef svo sem ekkert í höndunum sem að gefa það til kynna að þetta séu stórfellt margir leigjendur félagsbústaða. Í það minnsta virðist fyrirtækinu ekki kunnugt það og fljótt og vel gripið inn í ef að fólk kvartar. En ég efa það ekki að það einhver mál sem að þarna þarf að skoða, einhver einstaka mál og ég held að það sé bara mikilvægt að skoða þá hvert einstaka tilvik vandlega og fara ofan í það hvað hefur miður farir. En varðandi úttekt þá vísa ég bara þess að úttekt innri endurskoðunar. Borgarfulltrúi Kolbrúnu Baldursdóttir auðvitað frjálst að draga tilbaka sína tillögur en ég legg til áfram að þeim verði vísað til félagsbústaða. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég komin hérna upp til þess að lýsa við stuðningi við báðar þessar tillögur sem hv. borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lagt hér fram. Það alveg ótrúlega skrítið hvernig þöggunin og svæfingin allsráðandi í kringum þessa aðila sem að telja sig sitja hér í meirihluta. Af hverju erum við yfir höfuð að eyða okkar tíma í þetta? Þessi upplifun nýkjörins formanns félagsbústaða borgarfulltrúans fyrir ekki, ég man ekki hvað þú heitir, Heiða Hversdóttir aftur. Varstu ekki að tala það að þú hafi verið kosin í stjórn félagsbústaða í dag? Fundarmenn beðnum að eiga ekki Já, þá bið ég afsökunar. Það misskilningur hjá þeim sem stendur hér ræðustól að viðkomandi borgarfulltrúi hafi verið kosin í stjórn félagsbústaða í dag? Nei, heldur eru fundarmenn beðnum að hafa samskipti við forseta í ræðustól. Það misskilningur hjá þeim sem stendur hér ræðustól að viðkomandi borgarfulltrúi hafi verið kosin í stjórn félagsbústaða í dag? Forseti lítur ekki á það sem sitt hlutverk að svara slíkum fyrirspurnum. Þá skulum við bara fella þetta niður. Fyrst að þessi misskilningur var hér á og biðst ég afsökunar á því. En allavega viðkomandi borgarfulltrúi formaður velferðarráðs Reykjavíkurborgar og þá var ég að tala hér þöggun og svæfingu og annað þar fram eftir götunum. Ég hef heyrt ýmsar sögur innan úr félagsbústaðakerfinu sem eru því miður bara fremur leiðilegar og eru erfiðar að lesa og heyra. Og það einhver annar veruleiki sem að við Kolbrún Baldursdóttir stöndum hér frammi fyrir heldur en akkúrat það sem að meirihlutin upplifa. Það alveg hreint með ólíkindum hvernig hægt að loka á þessa staðreyndir. Það bæði verið að kvarta þeir sem að nota þetta kerfi og þurfa að búa þarna vegna slæmrar stöðu sinnar og eins líka fólk sem að býr í nágrenni við íbúðir sem félagsbústaðir eiga. Þetta endar með ósköpum ef það verður ekki hægt að ræða þetta opinskátt að þarna þurfi að skoða málin eins og kemur fram í þessum tveimur tillögum. Þetta mjög
einfaldar tillögur, einfaldar í framkvæmd, þurfa alls ekki að vera kostnaðarsamar og hér veifað einnig skýrslunni enn út af því að það var gert eitthvað hérna fyrir mörgum árum og þá það bara standa. Eitthvað update var talað hér að hefði átt sér stað en auðvitað getur stjórnvald ekki rannsaka sjálfa sig. Hvers slags vitleysa þetta eiginlega sem hér í gangi hjá meirihlutanum? Að vísa tillögum borgarfulltrúa Flokks fólksins að fengi verði óháður aðili til að meta viðhaldsþörf hjá félagsbústöðum og jafnframt að gera könnun á þjónustu félagsbústaða. Hvað svona flókið við þetta? Hvað svona flókið við þetta? Jú, það var vísa þessu heim í stjórn félagsbústaða. Þetta náttúrulega bara alveg hreint. Dæmalaus málsmeðferð. Dæmalaus málsmeðferð. Svei mér þá að það vantar ekki hérna einhverja, bara í alvöru talað, bara smá ráðgjöf hér inn á þennan fund til þess að bara þannig að fólk viti hvar valdmörkin liggja á því sem á að rannsaka og sá sem á að rannsaka. Þetta alveg dæmalaust. Þetta að endurspeglast enn einu sinni hér í dag, þekkingarleysi. Ég vona að þetta sé ekki þannig vaxið að fólk hafi ekki lesið tillögurnar eins og kom fram hér í málunum hér á undan. Jafnvel það svoleiðis. Ég bara átta mig ekki á því og svo til þess að kóróna allt saman. Í stað þess þá bara ganga hreint í verks, fella tillögur borgarfulltrúans, Kolbrúnar Baldursdóttur, þá henni boðið hér úr ræðustól bara að draga tillögunni tilbaka. Hvaða sjónarspil þetta? Hvaða sjónarspil þetta? Af hverju ekki hægt að ganga hér til verks og fella tillögur eða samþykkja þær? Gerum það frekar, heldur en að vera að standa í þessu að vísa málum heim til sín, til rannsóknar. Þetta alveg hreint með ólíkindum, þessi málsmeðferð. En þetta eina mörgum málsmeðferðartillögunum sem að meirihlutin hefur komið sér upp hér og það heldur áfram og líklega borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir núna að meta það hvað hún eigi að gera við þessar tillögur. En auðvitað tek ég undir það. Ég styð þessar tillögur alla leið, en ég hafna þessari málsmeðferð sem verið að leggja hér til að þessi skoðun og þessi rannsókn fari fram inn í félagsbústöðum sjálfum þannig að þeir sé að rannsaka sjálfum sig. Því miður. Þó að sé komið nýtt fólk inn og nýbúið að kjósa nýja stjórn. Þetta ekki eitthvað sem í boði. Svo það líka athyglisvert að formaður velferðarráðs hafði upplýsingar það að nokkri borgarfulltrúar úr minnihlutanum ættu fund með félagsbústöðum klukkan 1 á morgun. Það rosalega skrítið að borgarfulltrúar geti ekki átt fund með forstöðumönnum ríkisstofnana, með forstöðumönnum borgarstofnana án þess að meirihlutin sé með nefið hún í því og vita af því. Óskiljanlegt. Hvar trúnaðurinn? Út af hverju mega fulltrúar minnihlutis ekki heimsækja stofnanir borgarinnar, tala nú ekki svona viðkomandi stofnanir svo félagsbústaðir án þess að formaður velferðarráðs og meirihlutin viti af því bara löngu fyrirfram. Þetta myndi kallast ritskoðun í Rússlandi myndi ég halda. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínum og borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, borgarfulltrúar, ég vísa á bug öllum aðdróttunum þekkingarleysi meirihlutans eða einstaka aðila hér inni. Að minnsta kosti ekki okkar í meirihlutanum. Það fullkomlega eðlilegt að stjórn félagsbústaða fái óháðan aðila til þess að meta eignasafn sitt og viðhaldsþörf. Það fullkomlega eðlilegt og það hefur reyndar verið gert áður, eins og ég sagði áðan. Og núna Háskóli Íslands að vinna því, meistaranemi, að búa til viðhaldsáætlun fyrir félagsbústaði, meta eignasafnið og búa til viðhaldsáætlun. Það ekkert óeðlilegt við það að stjórn félags fái utanaðkomandi aðal til þessara verka. Það heldur ekkert óeðlilegt við það að stjórn félags fái óháðan aðila til að gera könnun meðal leigjenda. Það nákvæmlega eins og gert í mörgum öðrum fyrirtækjum. Það ekkert óeðlilegt við það. En ég segi það, mér finnst þetta ágætis tillaga og ég held að færi vel á því að gera jafnvel árlega kannanir meðal leigjenda
félagsbústaða og hvernig þeim líkar við þjónustuna. En það þarf þá líka að snúa að velferðarsviði og þeirri þjónustu sem að þar liggur. Og við erum að slípa þarna á milli og við þekkjum þetta mjög vel og munum vanda til verka. Mér var boðið á þennan fund á morgun. Ég afþakkaði það reyndar þar sem að ég til mig vita hvaða mál þið ætlaði að ræða þar. En það bara til þess að hafa allt upp á borðum. Við höfum líka talað það að við erum búin að boða félagsbústaði inn í stýrihópinn, næsta fund stýrihópsins, við erum búin að boða félagsbústaði á næsta fund velferðarráðs. Ég get ekki séð þessi nein þöggun eða pukur eða neitt með neitt. Við erum að ræða þetta hverjum einasta fundi þar sem við hittumst. Þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Borgarstjórn, forseti. Já, ég afsakið ég vil eiginlega svolítið taka undir það sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir var að segja að varðandi þennan fund sem við eigum með stjórnarformanni og framkvæmdastjóra félagsbústaða á morgun sem að ég fyrir hönd nokkra oddvita í minnihluta óskaði eftir til þess að örlítið að fara yfir hvaða hugsanlega leiðir væru í þessum málum sem ég hef verið að nefna, sérstaklega svona kvörtunarmálum og það að lögfræðingum sé ekki sigað á skjólstæðingana heldur sér sest niður með fólkinu og reynt að finna lausnir. Ég skynjaði það sterkt þegar ég óskaði eftir þessu fundi, það kom á þessa aðila, ég skynjaði þegar það eru pínlítið hræddir svo ég taldi mig knúna til þess að segja að ég væri nú að koma bara í vinsemd og mér langaði bara til þess að ræða lausnir. Þannig kom kannski bara svona sálfræðilegt innsæi upp í mér en ég vildi náttúrulega alls ekki þau héldu að ég væri að koma með einhverja skrímslavæðingu þarna inn. Það er ekki alveg mínar leiðir í málum. En ég er hins vegar pínu svegt að heyra það að þessi borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir að segja henni hafi verið boðið á hana fund. Þannig að ég ítrekaði það við stjórnarformanninn að þetta væri fundur við oddvita minnihlutans og hann gæti þess nátt sambærilegan fund með oddvitu meirihlutans þannig að það er ég nokkuð ósátt við. Þarna svolítið, finnst mér verið að fara á bak við mig. Ég var sérstaklega búin að tala það að þetta væri fundur við okkur oddvita minnihlutans. Og við teldum það að það væri bara ekki takt að hafna því að ræða við okkur á fundi eins og við óskum að hafa þann fund. Ég meina, hvað að því að oddvitar minnihlutans langi til þess að heimsækja fyrirtækja hans að hafa alla borgarstjórn. Þetta alltaf komið út í pínu sérkennilegt mál en þetta mun ég bara alltaf ræða við stjórnarformann og framkvæmdastjórann á morgun og ég mun bara hreinskilni segja að þetta hafi komið mér verulega óvart. En mér langar til þess að breyta þessum tillögum. Hvernig ger ég það? Langar til þess að breyta þessum tillögum með, sem sagt, já, ég man ekki alveg, þetta bara annar borgarstjórnarfundurinn minn, mér langar til þess að breyta þessum tillögum, ef ég má segja ykkur hvernig mér langar til að breyta þeim? Ef þetta rétt að spurta þá getur borgarfulltrúi að sjálfsögðu borið breytingartillögu. Já, ég að bera nú breytingartillögu vegna þess að mér óvar svo við að félagsbústaðir fái verkefnið eða ég rannsaka sjálft sig og koma með einhverja niðurstöður að mér langar til þess að breyta þessu þannig að þessi óháði aðili sem að ég svona sá fyrir mér að yrði hugsanlega fyrirtæki út í bæ, kannski dálítið kostnaðarsamt og ég þess alveg til í að breyta þessu yfir í að biðja innri endurskoðanda borgarinnar að taka að sér þetta verkefni. Og ég bara nokkuð sátt við ef að þið gætu hugsanlega samþykkt það. Og ég ræddi við innri endurskoðanda daginn svona hversu óháður hann teldi sig svona almennt séð vera. Það að hann starfandi við hliðina á embættismönnum borgarinnar, sitjandi inn á fundum og svona og mér varst það bara skemmtileg umræða og hann nánast sannfærði mig það að hann væri bara býsna óháður. Þannig að ég alveg tilbúin til þess að innri endurskoðandi borgarinnar taki þetta verkefni og já, ég vonast til að þið í borgarstjórn geti bara hugsanlega fallist á það og ég held að þá munum við bara
kannski öll geta verið bara sátt og sé hvað kemur út úr þessu. Því að fyrir mitt leyti þetta bara eitthvað sem mig langar bara virkilega fyrir fólkið sem þarna þarf að nota þessa þjónustu að fá lagað. Og líka bara gott fyrir félagsbústað náttúrulega að hreinsa sig þá af einhverjum ávirðingum sem kannski eiga ekki verið auka styðjast eða þetta fá mál, kannski ég veit það ekki. Þannig að mér þetta mjög vænt það ef þið myndu vilja vera svo góða að samþykja það bara að innri endurskoðandi borgarinnar fái þetta verkefni. Forseta skilst að það hafi verið boðið breytingar til að óskar forseta eftir að hún berist skriflega. Næst hefur beðið taka til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst mjög mikilvægt að meta þessa viðhaldsþörf og kanna þjónustu félagsbústaða og þetta félagsbústaðar rannsaki sig ekki sjálf og ég get nú vísa í eigin reynslu sem íbúi með móður hjá félagsbústöðum og þó að upplifun okkar hafi ekki verið nærðið í jafn svæsin og dæmin sem maður hefur verið að heyra frá öðrum leigjendum félagsbústaða að þá samt var mín upplifun sú að félagsbústaðir væri ekki reglulega að meta viðhaldsþörf og maður svona upplifði að þurfti að reka á eftir hlutunum. Þannig að mér finnst þetta mjög mikilvægt að þetta verði skoðað. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held við séum að tala um tvennt, annars vegar tillögu að gera þjónustukönnun og ég held að ég hef ekki heyrt annað en það sé býsna góð samstæða það að stjórn félagsbústaða sé rétt aðilum til þess að útfæra það og ég vil hafa það árlegt eins og hérna var nefnt. Þannig að það var tekið bara ágætlega í það og síðan erum við að ræða tillögum að fá óháðan aðalega til að meta eignir félagsbústaða þar sem kvartanir hafa borist vegna myglu og annarra ágalla þegar ágreiningur uppi milli leigjenda og félagsbústaða og eins ágætu fyrirbæri og innri endurskoðun að þá hún kannski ekki sérhæfð á því sviði að taka út myglu. Hins vegar held ég að við eigum í fyrsta kasti minn að treysta stjórninni til þess að leggja mat á þetta og kalla þá til fá annað álit ef það eru deilur niðurstöðuna. Allavega myndi ég mælast til þess en ef það næst ekki samstæða hér í borgarstjórn þá málsmeðferð þá eigum við þetta líka þann kost að fresta málinu eða annarri tillögunni eða vísa aftur inn í borgarráð og fara aðeins yfir það hvernig best málsmeðferð því að ég held í svona kjarni málsins það vill enginn hafa einhver álitamál eða deilur hvort það sé mygla eða ekki í einhverju húsnæði. Það bara svona praktísk verkefni til að fara yfir og ég held að við þurfum bara að nálgast það svolítið praktískt og þá stjórnin en ef það eitthvað ósætti með að vísa því til stjórnar að þá kannski bara frestum við annarri tillögunni á þess að fundið að vísindi borgar og svo vinnum með hana þar en mér finnst ekki eftir neina að bíða að senda þjónustukannana tillöguna til stjórnar félagsbústaða. Þetta svona mitt innleggi þessu umræðu til að reyna að leysa úr þessu svona fundateknilega hnút sem mér heyrist vera að koma. Þá hefur borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita ansvar við ræðu hans. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér skýrar tillögur að ræða frá borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur. Það að vísa þessu inn í borgarráð hefur þýtt það að vísa tillögum í svæfingardeilum. Við fulltrúarnir hér í stjórnaraðstöðunni við höfum óskað eftir því að fá kynning og viðhorfskönnun og starfsánægjukönnun félagsbústaða. Ég held að sé komin minnst mánuð síðan við báðum að við fengjum þessa kynningu í borgarráði. Það hefur ekki enn verið orðið við þeirri ósk okkar.
Þannig að við mögum þá búast við því að þessi tillaga verði tekin fyrir af því að meðan tími fyrirspurna og það að afgreiða tillögur í borgarráði geta verið alltaf 60 dagar. Erum við að tala um það, borgarstjóri? Eða erum við að tala um það að þetta verði tekið fyrir á næsta fundi ráðsins? Og ég óska eftir því og ítreka þá ósk okkar hér í stjórnarandstöðunni að fá jafnhliða þessa kynningu starfsánægju starfsmanna félagsbústaða. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar. Ekki eru fleiri á mælendaskrá. Boðið hefur verið bókun. Það er boðið bókun frá fleiri aðilum. Nú þá er gengið til atkvæða, það sem ekki eru fleiri á mælendaskrá. Fyrir liggja 2 málsmeðferðartillögur að vísa málum til stjórnar félagsbústaða. Fyrst er þá greidd atkvæði þá málsmeðferðartillögu að vísa máli undir lið 7. Það er að segja að fenginn verði óháður aðill til að meta viðhaldsáhrif á félagsbústöðum, samanber 59. grein fundargerðar borgarráðs frá 23. ágúst til stjórnar félagsbústaða. Hafið einhverjum skott að taka máls fundarsköp? Já. Ég skil. Svo tillaga sem gengur lengst er að vísa málum til stjórnar, þess að það er málsmeðferðartillaga sem gengur þá fyrir. Breytingartillagan fellur niður náðu svo tillaga fram að ganga. Nú fyrst er þá greidd atkvæði það að vísa tillögunni undir lið 7 til stjórnar félagsbústaða. Hverjir eru því fylgjandi? Vinst að gefa merki. Þeir sem móti kunna vera. Tillagan þá samþykkt með 12 atkvæðum, samt málsmeðferðartillagan er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Næst verða þá greidd atkvæði tillögu undir málslið 8, tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins könnun á þjónustu félagsbústaða, samanber 58. lið fundargerðar borgarráðs 23. ágúst. Fram er komin málsmeðferðartillaga að vísa tillögu til stjórnar félagsbústaða. Hverjir eru því fylgjandi við sem að gefa merki? Þeir sem móti kunna vera. Tillagan þá, málsmeðferðartillagan þá samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Nú þá er lokið umræðu 7. og 8. dagskrárlið og gengið til umræðu 9. dagskrárlið, umræðu stöðu innflytjenda, hælisleitenda og flóttafólks í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands. Til máls tekur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, innflytjendur, flóttafólk og hælisleitendur. Hér er að ræða 3 mjög ólíka hópa sem eru ólíkir innbyrðis. En við þurfum að ræða félagslega stöðu þessara einstaklinga. Við þurfum að skoða vel hvernig við erum að halda utan þessa hópa. Hver er félagsleg staða hælisleitenda? Hver staða þeirra er eftir að hafa fengið stöðu flóttafólks? Og við þurfum að vera þess fullviss að þeir lendi ekki í biðstöðu á milli kerfa og geti tekið fullan þátt í samfélaginu. Við þurfum einnig að vinna gegn neikvæðri orðræðu í samfélaginu og leita allra leiða til að vinna gegn kynþáttafordómum, útlendingahatri og mismun í garð einstaklinga með erlendan bakgrunn. Ljóst er að ýmislegt neikvætt sprettur fram þegar kjör og húsnæðisstaða erlends starfsfólks er skoðuð hér á landi. Staða erlendra einstaklinga á Íslandi er oft mjög slæm. Og fyrsta verkefni stjórnvalda á að vera svo að vernda fólkið. Þetta er hópur sem kastað er fyrir úlfana. Þetta fólk er ekki varið þótt það sé að ganga í gegnum verri og óvarðari aðstæður en við höfum þekkt í áratugi.
Verkalýðsforkólfar segja stundum ekki trúa eigin augum. Fólki sé við aðstæður sem þeir töldu að væri fyrir löngu búið að útrýma. Erlent starfsfólk býr í húsnæði á vegum atvinnurekanda eða starfsmannaleigunar, býr jafnvel inn á vinnustöðum og á lágmarkslaunum og þar fyrir neðan. Það eru svo mörg dæmi að verið sé að svindla fólkinu, greiða dagvinnu á næturnar og alls konar annað. Það er réttindalaust í svartri starfsemi, borgar fyrir 1 rúm í herbergi með öðrum, verð sem við teljum boðlegt fyrir 2 herbergja íbúð, er algjörlega háð fyrirtækinu í ókunnu landi, þorir ekkert að segja frá af ótta við að missa vinnuna og þar með húsnæðið og þar með möguleikana að geta séð fyrir sér. Og hvar stjórnvöld? Hvergi. Þau líta ekki á þetta niðurbrot samfélagsins og kúgun á þessu fólki sem sitt mál. Reykvíkingum hefði ekki fjölgað nema fyrir tilstilli erlendra sem hafa komið hingað til lands. Innflytjendur eru næst í 20% vinnuaflsins hér á landi og fyrir kosninguna í Eflingu var það nánast óþekkt að innflytjendur væri stjórn stéttarfélaga. Við verðum að vakna sem samfélag. Reykjavík þarf að vakna. Fara út, opna augun og sjá og heyra hvað er verið að gera þessu fólki. Það er fyrsta verkefni Reykjavíkur að stöðva kúgunina gagnvart þessu fólki. Það gengur ekki að kapitalismanum sé sleppt lausum á stóran hóp fólks vegna þess að hann sé innflytjendur. Á því berum við öll ábyrgð á hverjum degi. Þegar við lesum fólk sem leigir bedda og er látið vinna langan vinnudag fyrir lægri laun en lágmarkslaun, þá er það við sem erum að gera þessu fólki þetta. Það eru við sem eigum að tjóðra kapitalisman. Við vitum mæta vel að hann er grimm skepna. Þess vegna höfum við verndað launafólk og varið almenning með lögum og mannréttindum. Við eigum ekki að horfa fram hjá ömurlegum aðstæðum innflytjenda vegna þess að þau eru ekki við, vegna þess að þau eru útlendingar. En þau eru við og ekki bara vegna þess að við erum öll fólk, jöfn og jafnheld, heldur líka vegna þess að innflytjendur eru Íslendingar og hvernig kapitalistanir koma fram við þau og hvernig stjórnvöld bregðast þeim mótar samfélagið okkar. Það er ekki tilviljun að staða láglaunafólks er ömurleg og staða leigjenda er ömurleg. Það er vegna þess að við höfum látið kapitalistana komast upp með að níðast á launafólki og leigufélögin og starfsmannaleigurnar níðast á leigjendum. Við gáfum eftir vegna þess að við seldum okkur að það væri verið að djöflast á útlendingum sem hefði kannski ekkert betra í heimalandinu. En nú er þessi níðingsskapur orðið normið á leigumarkaði og yfirgangur fyrirtækja á starfsfólki sínu er líka orðið normið. Starfsmannaleigur ná langt inn í opinber fyrirtæki. Strætó hefur leigt fólk sem starfsmannaleigur greiða lægstu laun og starfsmannaleigurnar ná svo peningum af þessu fólki með því að leigja í bedda í margra manna herbergi fyrir svívirðilegt verð. Félagslega stofnanir eins og Strætó eru spilltur af þessu hugafæri sem sprettur af því að við slepptum kapitalistum og okrurum á fólk, töldum við ættum ekki að verja það vegna þess að það væri ekki við. Og við erum að missa samfélagi okkar í hendurnar á grimmri skepnu vegna þess að við verðum ekki fólkið sem stóð verst að meðal okkar. Og það er okkur að kenna, borgarfulltrúum, sem höfum þá fyrstu skyldu að verja þau verst stöddu í borginni. Auðvitað eru kynþáttafordómar og útlendingaandúð persónulegt vandamál margra, en við eigum núna einbeitt okkur að útlendingaandúð stofnana. Hvernig kerfin okkar mismunna fólki kerfisbundið og þegar skoðum félagsleg staða innflytjenda er augljóst að kerfin okkar er ekki bara að bregðast þessu fólki, þau vinna gegn þeim. Kerfin láta eins og þetta fólk sé ekki til, það eigi ekki skilið vernd okkar innan okkar samfélags vegna þess að aðstæður í þeirra heimalandi séu svona á heimsinn. Við verðum að stíga upp og aðlaga stofnanir okkar að því að 50 hver launamaður er innflytjandi og áætla má að þeir séu meira en helmingur láglaunafólksins. Við verðum að aðlaga okkur að vandamálum dagsins og innflytjendur eru í stórkostlegum vanda, búa við vond kjör og ömurlega kúgun. Þeir hafa enga aðstöðu til að aðlagast okkur og ættu aldrei að gera það. Þau ættu aldrei að aðlagast þeirri kúgun sem þau búa við. Við eigum hins vegar að aðlaga okkar kerfið að stöðin í dag, styrkja þau svo þau geti tjóðrað kapitalistana og okkur leigufélögin og vari fólkið sem þessi skepna kúar. Það er verkefni dagsins. Hvernig ætlum við að rísa upp og sinna helstu skyldu okkar að standa upp og verja fólkið sem verið er að kúa. Takk fyrir.
Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, borgarfulltrúi, forseti. Ég þakka borgarfulltrúnum Sönnu Magdalenu Mörtu fyrir að setja málið á dagskrá. Það í þessum málaflokki býð okkur mörg brýn verkefni. Ég með örfá ábendingar. Eitt að það mjög mikilvægt að fylgjast með þróun í hugtakanotkun í þessum málaflokki eins og svo mörgum. En við tölum yfirleitt í dag umsækjendur alþjóðlega vernd, ekki hælisleitendur. En í stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum innflytjenda flóttafólks og umsækjendum alþjóðlega vernd hægt að finna mikið af mjög gagnlegum orðskýringum, en það svo sem alls ekki aðalmáli hér. Ég líka að spyrja mig svolítið, en að öðru leyti, þá vil ég benda borgarfulltrúum Sönnu Magdalenu Mörtu á að á meðan það kann að vera mjög áhrifaríkt að vekja athygli með þessum hætti á atriðum sem þarf svo sannarlega að vinna í. Það mjög vandasamt verk að gera það án þess að ýta undir staðarmyndir. Það mjög þunn lína þarna á milli og hvergi kannski jafn erfitt að halda sig réttu megin en í þessu málaflokki og hvergi kannski jafn skaðlegt að gera það ekki. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtusdóttir nefnir svo sem talar alltaf myndlitin og annað fátækt fólki í sömu setningu. Hvaða áhrif hefur þetta til dæmis á börnafræðilegum uppruna sem heyra aldrei talað myndflytjur nema í þessu ljósi? Hvaða áhrif gæti það haft á leigusala sem hefur val hvaða leigjanda hann velur ef hann með þetta hamra inn daginn inn og út að þetta fólk sé svo fátækt alltaf fátækt. Jafnvel atvinnuveitendur sem hugsa kannski líka í þessum. Hún tala að halda utan þennan hóp, að vernda hann, allir innflytjendur í vondum málum. Mér finnst bara ótrúlega mikilvægt að bara halda því til haga að við byggjum þennan hóp ekki upp með því að tala hann svona niður. Ég skil mjög vel að borgarfulltrúum Sönnu Magdalenu Mörtusdóttir gengur bara gott eitt til, en hún ætti samt að hafa í huga að staðalmyndir ekki næsti bæ við heldur nákvæmlega hinum megin við valdeflingu. Þá hefur borgarfulltrúin Sabine Leskop óskað eftir að loki að veita andsvar og þá næstur mælskar borgarfulltrúin Sabine Leskop. Aftur forseti og borgarfulltrúi. Ég vil í mínu ræðu hér leggja áherslu á þær lausnir og aðgerðir sem þessi meirihluti vinnur að í þessum málaflokki til að stytta mál mitt á ætla ég að nota hugtakið innflytjendur eða borgarbúar af erlendum uppruna yfir allan hópinn. Því á einhverjum tímapunkti vera flóttamenn eða umsækjendur alþjóðlega vernd einmitt það ef þeir setjast hér að. En þess má geta að síðustu áramótin það bjuggu 15.640 erlendir ríkisborgarar í Reykjavík eða 13,4% og þetta fjölgun 54% síðan 2011. Innflytjendur, líka þá með íslenskan ríkisborgararétt, orðnir tæp 20% starfandi fólks, en meira en helmingurinn þeirra undir 40 ára aldri. Þetta tölur frá Hagstofu Íslands, en samkvæmt þeirra skilgreiningi svolítið hrifin af orðum og orðanotkun. Með leyfi forseta telst einstaklingur innflytjandi sem fæddur erlendis og að foreldra á báða afa eða báða ömmur sem einnig fædd erlendis. Það svolítið mismunandi skilgreiningar sem í gangi en Hagstofan gengur út frá þessari. Síðastliðinn vor var samþykkt í borgarstjórn Reykjavíkur stefna í málefnum innflytjenda, flóttafólks og umsækjenda alþjóðlega vernd ásamt aðgerðaáætlun.
Í þessari vinnu þá byggum við á þeirra umfangsmiklu þekkingu og reynslu sem við höfum í kynjajafnréttismálum. Þetta gagnast okkur núna í því að útvíkka jafnréttishugtakið á borgarbúa af erlendum uppruna, til dæmis með aðferðum úr kynjafjárhagsáætlunar. Stefnan snýr að hlutverki Reykjavíkurborgar sem stjórnvald, atvinnurekanda, sem miðstöð þjónustu og sem samstarfsaðili og verkkaupi. Ég ætla hér ekki að fylla upp allan fjölda af aðgerðum, ég læt að duga að nefna örfá dæmi, til dæmis stórefld upplýsingagjöf, aukning á sérþekking á málefnum meðal starfsfólks, endurskoðun starfsmannastefnunnar, það er mjög mikilvægur punktur, að kanna launadreifingu starfsmanna á grundvelli ríkisfangs eða bakgrunn, hérna sem sagt fólks af erlendum uppruna, samstarf við ríkið og önnur sveitarfélög opnun upplýsingamiðstöð á höfuðborgarsvæðinu, stuðning til starfsfólks í skólafrístundarsviði vegna þjónustu við börn, flóttafólks og umsækjendur um alþjóðlega vernd, eða það að efla fjölmenningarlega kennsluhætti innan grunnskóla. Kannski eitt dæmi sem mér finnst verst að nefna og að mínu mati alls ekki gæluverkefni heldur algjörlega miðlægt til dæmis að viðburðarstjórn, sem sagt stjórnarviðburðarins á 17. júní, menningarnótt, miðar að því að auka þátttöku og sýnileika innflytjenda og var einmitt mjög ánægjulegt að sjá að þetta var nú þegar gert núna á menningarnóttina, búin að flestir hafa tekið eftir því. Einnig langar mig að nefna keðjuábyrgðina sem var sett inn í samninga Reykjavíkurborgar 2016 og ef ég sem formaður innkauparáðs kallaði eftir gögnum og yfirferð á reynslu hingað til, en eftirlit og skilgreining á því unnið af hálfu skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og fjármálaskrifstofunnar. Þannig að sú vinna í gangi og munum við fylgjast með og ég held að þetta mjög mikilvægt og ekki síst varðandi þær þættir sem borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörstudóttir nefndi hér áður. Einnig meirihlutasáttmálinn þar sem við erum að fara inn á sérstaklega að innflytjendur séu einmitt mjög fjölbreyttur hópur og málin þeirra eru þar að leiðandi að finnast víðar í köflunum. Nefna má kannski sérstaklega skólafrístundamál, það sem við höfum nú þegar á síðustu kjörtímabili byrja að auka móðurmáls- og íslenskukennslu, en leggjum núna sérstaklega áherslu á aukna þátttöku í frístunda- og félagsstarfinu. Loksins vil ég benda á að á morgun fyrsti fundur fjölmenningarráðs, en fyrir fundum liggja drög að nýjum samþykktum. Með þessum breytingum viljum við efla ráðið verulega og bæta samtal við Reykvíkinga af erlendum uppruna með því að bjóða fulltrúum hagsmunasamtaka og sérstaklega líka fulltrúa frá starfsfólki Reykjavíkurborg til að fá þær raddir inn og hlakka ég mjög til samstarfs. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabína Leskop lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka máls borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, ég fagna þessari umræðu borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörstudóttur þessi mál. Þetta er ótrúlega mikilvægt og ég búin að tala örlítið þetta fyrr í dag, lýðræði í víðum skilningi og hvað það þýðir að allir hópar hafi aðgengi að lýðræðinu, að þjónustu borgarinnar, að lýðræðissamfélaginu Reykjavík. Það ýmislegt sem þarf að koma þar að. Það mikilvægt að tala upplýsingar, aðgengi að upplýsingum, en líka bara að kerfið okkar sé byggt í kringum það að fólki líði eins og að sé velkomið, eins og að sé hluti af samfélaginu, að sé raunverulegu hluti af okkur Reykvíkingum. Vegna þess að það breyting sem verður að gerast auðvitað í hvernig við veitum þjónustu, hvernig við veitum upplýsingar, en líka í viðhorfi fólks og meðvitund.
og við tölum mikið þessi mál í sáttmálanum okkar, það hvernig við viljum auka aðgengi að upplýsingum, efla túlkaþjónustu og ýmisleg mál sem að koma að því að skapa þennan, að styrkja þessar grunnstoðir lýðræðisins. Við þurfum líka að meta reynslu og menntun innflytjenda og við þurfum að bæta miðlun og aðgengi að upplýsingum en í samræði við hagsmunasamtök, styrkja líka grasrótarsamtök sem eru virk, sem eru öflug og styðja við að lög verði sett sem banni mismunun á grundvelli þjóðernis því að það vantar, þannig að komum við inn á það að við þurfum að tala við ríkið, eiga í góðu samtali við ríkið. En ég held að við séum öll hjartanlega sammála það, þetta skiptir máli, þetta eitthvað sem við viljum vinna að, þetta eru gildi sem við erum upptekin af. Það lýðræði, það jafnrétti og það mannréttindi allra. Vegna þess að innflytjendur sem að koma hingað og vilja vera hluti af okkur, þeir eru mikill gróði fyrir samfélagið á allan hátt, bæði menningarlega og efnahagslega og við þurfum að styrkja við það að fólki líði vel hérna, að allir hafi aðgengi að samfélaginu okkar og séu raunverulegur hluti af samfélaginu okkar því að við græðum öll á því. Þannig að ég held að við munum eiga í rosalega góðu samstarfi þessi mál á kjörtímabilinu og ég hlakka gríðarlega til þess. Takk. Nú þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og ég ætla að skipta við forseta. Þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Pavel Bartosek. Virðulegur forseti, ég kem hingað sem innflytjandi, kapitalisti, hnattvæðingar sinni og ég hlustaði þetta af athygli á ræðu borgarfulltrúa sósíalista, Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og ég verði þetta að segja að þrátt fyrir að ræðan hafi verið athyglisverð þá varð ég ekki frekar fyrir daginn sammála því sem þar var sagt að mestu leyti, hvorki stöðumála né hvað lausnarorðið Ég nefnilega ekki sammála því að lausnarorðið sé sósíalismi, þó kannski komi engum á óvart. Ef við byrjum bara aðeins á grunni, hvað það sem hefur átt mestan þátt í því að gera Ísland að því þó fjölþjóðlega samfélagi sem það Það má segja að mínu mati að það hefur verið Evrópusamvinnan, ESB, þáttaka Íslands í EES-samningunum og þáttaka annarra þjóða í Evrópusamvinnum. Og hvaða afstöðu hafa þeir sem hafa ofta staðsett sig á ysta vinstrivæng stjórnmálanna haft til þessa samstarfs? Ef ég ímynda mér hvað ágætur meðframbjóðandi okkar úr seinustu kosningum sem ekki hér með okkur í dagreitar myndi lýsa ESB, þá geti ég mér til hann myndi lýsa þess sem auðvaldsbandalagi sem drifið væri áfram á þörfum fjármagnsins. Og bak við þessu fallegu orð býr að mínu mati þó nokkuð mikill sannleikur. Engum dylst að Evrópusambandið í grunninn bandalag frjáls viðskipti og frjálsa för fólks. Þar hafa menn sameinast ákveðna ramma til að tryggja sanngirni á þessu sameiginlega markaði og að svipa reglur gildi á öllu markaðsvæði. Mig langar aðeins að rétta þessa umræðu aðeins af, því ég hef áhyggjur af því að mikið af þeim áherslum sem stundum eru hér bornar á borð, þó að þær séu bornar á borð umhyggju, fest í sessi ímynd frjálsa fólksflutninga sem neikvæðslutar, að það sé slæmt, svo dæmi sé tekið, óhapp, slys, að mennta fólk vinni til dæmis við skúringar, afgreiðslu eða þjónustustöð. Þó getur verið á ólíkum skeiðum ævinnar að gera ýmsa hluti sem það er ekki endilega menntað til. Og það þekkjum við auðvitað sem höfum þannig bakað á aðrir. Það kemur auðvitað líka fyrir fólk sem klára nám, sama hvað upprunað að það fer ekki endilega alltaf beint í þau störf sem það er menntað til.
Og ég tek bara ekki undir það að vandi innflytjenda sé kapitalismin, hinn frjálsi markaður, peningakerfið, gróðarhyggja, alþjóðavæðingin. Það ekki vandamál að mínu mati, alls ekki. Það einfaldlega ekki satt. Reynslan sýnir að þau ríki sem fólk vill flytja til og jafnvel leggur sig á hættu að flytja til, það eru þau ríki sem búa við hvað mesta frelsi í viðskiptum, ekki þau ríki sem búa við höft eða miðstýran búskap. Takk fyrir. Þá hefur Pavel Bartósek, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil taka fram hér að nú ég ekki almennt að tala innflytjendur núna, heldur fyrst og fremst á innflytjendur sem eru á lægstu laununum og búa við verstu heimilisaðstæður, og við leysum ekki vanda þess að fólks með að ræða stöðu innflytjendur almennt, og við þurfum sérstakar aðgerðir til að mæta vanda þess fólks sem brotið gegn. Og það eru sterkar vísbendingar að það sé verið að brjóta kerfisbundið á innflytjendum á vinnumarkaði og að innflytjendur umfram aðra hópa búi í ósamþykktu og óheilnæmu húsnæði. Og þetta hópur sem ólíklegri en aðrir til að leita réttar síns, og það því hlutverk borgarinnar að bregðast við og finna það fólk sem í vanda og sem brotið gegn, og það staða dagsins. Og við getum ekki látið að viðgangast að fyrirtæki brjóti gegn fólki úr hópi innflytjenda eða leigufyrirtæki eða starfsmannaleigur leigi fólk óviðunandi húsnæði, og allir borgarbúar eiga rétt á heimili og allir borgarbúar eiga rétt á vernd og viðurkenningu. Og verðum að viðurkenna að það verið að brjóta gegn fólk og grípa til aðgerða. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Og þá hefur borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir beðið orðið. Forseti, kæru borgarfulltrúar, mér langar kannski aðeins að koma inn í einn hlut af þessu, að því við erum að tala annars vegar sósíalisma og hins vegar kapitalisma og stundum býtum við rassinn á okkur. Það mjög mikilvægt og ég eiginlega alveg viss það að við erum öll sammála því hér að undirboð á starfsfólki, að undirbjóða laun þeirra og öll réttindi býtur í raunin alltaf í rassinn á sér. Það aldrei markmið eðlilegra samkeppni að gera það, því að það nákvæmlega það sem gerist ef að undirboð á starfsfólki, að þá endar það í óeðlilegri samkeppni, og það ekki þangað sem við viljum fara. Ég hef enga trú á því að við séum þar sem borg. Ég hef fulla trú á því að við séum að borga hér rétt laun á öllum vígstöðum. Ég hef sjálf reynslu af því að vera í svona umhverfi, bæði hérlendis og erlendis, og það gríðarlega mikið markaðsmál ásamt því að það gríðarlega mikið réttindamál að allir innlendir sem útlendir af hvaða bergi sem þeir eru brotnir fái rétt laun og öll þeirra réttindi séu rétt. Og ég vil sérstaklega vekja athygli á það að kapitalismin hefur í rauninni hefur ekki viljað, ég ætla að fá að endurtaka þetta, það best fyrir kapitalistan sjálfan, ef við tölum kapitalist samfélag, að þetta sé rétt. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn. Já, ég get að fullu tekið undir það að félagslegt undirboð á vettvangi Reykjavíkurborgar á ekki að viðgangast, og ég líka staðfesta þeirri trú minni að jafnrétti verði ekki náð nema við upprætum kapitalismann. En hér eru ýmsar skoðanir í borgarstjórnarsalnum, og það var Simone de Beauvoir sem einmitt áréttaði það að jafnrétti kynjanna verði ekki náð fyrr en við upprætum kapitalismann, og ég staðfesti þeirri trú minni.
Arðrán launafólks á heldur ekki að viðgangast og við eigum ekki að taka því þegjandi, hvorki kúgun, ofbeldi, misrétti né arðrán. Og fyrir liggur að Reykjavíkurborg, og mig langar að árétta það, að Reykjavíkurborg hefur innleitt keðju ábyrgð í innkaupaferlum til að mynda og það liggur fyrir umsögn fjármálaskrifstofu mjög ítarleg sem að einmitt fulltrúi Sósíalistaflokk Íslands kallaði eftir í borgarráði og þar segir með leyfi forseta: könnun fjármálaskrifstofu framkvæmd útvistunar hjá Reykjavíkurborg og fyrirtækjum með meirihluta eigu borgarsjóðs leiðir fram að útvistunni fyrst og fremst beitt við framkvæmdir svo sem byggingu fasteigna og samgöngumannvirkja. Þessi verkefni eru boðin út. Í innkaupaferlum almennt beitt ákvæðum keðju ábyrgð. Útvistun í fremur litlu mæli beitt í rekstri eins og umsögnin hér á ofan sýnir og það verður alls ekki séð að útvistun sé beitt hjá borgarsjóði eða fyrirtækjum með eigu borgarsjóðs sem tæki til að lækka kjör starfsmanna eða skerða réttindi þeirra. Könnunin nær ekki til fyrirtækja sem borgarsjóður minnihluti eigandi að, tilvitnun lýkur. Þetta eru mikilvægar upplýsingar sem við höfum hér í minnisblaði frá fjármálaskrifstofu. Hins vegar megum við aldrei sofna á verðinum þegar það kemur að réttindum fólks og mannhelgi og ég vildi bara árétta það. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds beðið orðið. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég alveg vissum að Pavel ætlaði ekki að tala hérna og ég ætlaði ekki að tala hérna. Við ætlum öll að stytta þennan fund en þetta ofreistandi þegar þetta fara að ræða kapitalisma og sósíalisma saman. Ég held að Símon de Beauvoir hafi haft rangt fyrir sér. Ég held að jafnrétti náist ekki með því að losna við kapitalisman. Þvert á móti þá hefur sósíalismin þar sem hann hefur verið reyndur, hvort sem í Sovétríkjunum, í Kína eða núna í Venezuela eða Kúbu, jafnað lífskjörin við jörðu og það má segja að það sé ákveðin jöfnuður þar en fátækt hefur allavega ekki minnkað. Fátækt hefur minnkað þar sem að kapitalismin hefur fengið að blómstra, þar sem að frjálsmarkaður og verslun hefur verið, þar hafa lífskjörin batnað, sérstaklega með tilliti þess að fátækt hefur minnkað. Þetta sýna allar tölfræðilegar rannsóknir. Vildi bara halda þetta til haga. En að því við erum hérna í borgarstjórn og veit að þetta aðeins út fyrir efnið, þetta var ofreistandi að koma inn á þetta, þá, að því voru að koma inn á þetta með Símon de Beauvoir og fleira, sem að hafi rangt fyrir sér, að hér í borginni, hvað getum við gert best og mikilvægast í málefnum innflytjenda? Þá vildi ég koma að því máli að. Og það að borgin tryggi jafna stöðu eins og unnt gagnvart börnum innflytjenda, sérstaklega í skólum. Og þar verk að vinna, því að á Íslandi mesta mismunun á milli einkunna innflytjenda og innfæddra 1/4 eða fjórðungsmunur og það ólíðandi mismunun. Við erum stundum að velta fyrir okkur mismunun sem 1-2%. En hérna 1/4 munur, 25-6% munur á einkunnum barna innflytjenda og innfæddra. Það eitthvað sem við ættum að fókusera á hérna og öll að vera sammálum óháð því sem Símon de Beauvoir hélt fram og hafði rangt fyrir sér Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og beðið hefur orðið borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við skulum ekki bíða eftir að deilan kapitalisma versus sósíalisma klárist áður en við viðurkennum að það verið að brjóta gegn starfsfólki í borginni og einkum á innflytjendum og að margt launafólk úr hópi innflytjenda býr við algjörlega óviðunandi aðstæður og það eru sterkar vísbendingar að fyrir því að fyrirtæki brjóti kerfisbundi gegn þessu fólki og við hefum ekki að kæfa umræðuna þennan vanda með einhvers konar hugmyndafræðilegri leikfimi heldur bregðast við og það má ekki gerast að hér skjóti rótum nútíma þrælahald í skjóli þess að hið opinbera bregst ekki
við vegna þess að ræða fólk sem kemur hingað frá öðrum löndum og ég nefndi kapitalista, vegna þess að það einfaldlega staðreynd að það eru kapitalistar sem reka fyrirtækin sem að brjóta á fólkinu. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við skulum hvorki rökræða brauðmólakenninguna eða þá að rökræða við dautt fólk eins og Simone de Beauvoir sannarlega er. En við skulum halda okkur við efni vegna þess að þetta alveg rétt sem að Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur bent á. Að fólk sem að flyst hingað til, innflytjendur, eða fólk sem að leita að alþjóðlegri vernd, það í lakari stöðu heldur en við sem að fæðumst hér. Þá erfiðara með að fá húsnæði í langtímaleigu, það lægra launað heldur en Íslendingar eru og svona mætti lengi telja. Og þetta þurfum við að passa á vettvangi borgarinnar og klausa sem að ég las hér áðan varðandi keðjuábyrgð ein af þeim leiðum sem við getum farið til þess að tryggja réttindi fólks sama hvaðan þau koma og það þykir mér mjög mikilvægt þannig að við skulum vera einbeitt á þær aðgerðir sem að Reykjavíkurborg sannarlega hefur yfir að ráða. Þá hefur Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri Sabine Leskop borgarfulltrúi vill taka til máls. Já, ég vil bara ítreka að svo margt af því sem hefur komið fram og mjög brýnt að leysa einmitt ávarpað í þessari stefnu. Kannski ekki með þeim beinum hætti sem margir gæti túlkað þannig, en eitt til dæmis upplýsingamiðstöð. Eina upplýsingamiðstöð sem nú til staðsett á Vestfjörðum, ekki á höfuðborgarsvæðinu eða Fjölmenningarseturs. Við erum að tala starfsmannamál og eins og kom vonandi fram í mínum ábendingum áður, þá þurfum við líka að byrja svolítið hinum megin frá, hvernig getum við þennan hóp, reynum við að vera spennandi kostur fyrir hámenntaða innflytjendur. Hvernig til dæmis eru auglýsingar hjá borginni sett upp? Það mjög oft tekið fram að það þarf góða íslensku fyrir þetta starf. Það hvergi skilgreint hvað þetta þýðir, hvers konar góða íslensku þarf fyrir garðyrkjustörf til dæmis. Og við erum að ávarpa allt þetta mjög ítarlega í þessari stefnu, til dæmis með því að endurskoða starfsmannastefnu og að innleiða evrópska staðla til dæmis varðandi tungumálakunnáttu. Þetta mjög mikilvægt og eins og ég segi, við eflum þennan hóp ekki nema að byggja hann verulega upp og þá þarf að koma sér saman hvernig við getum fjölga innflytjendum í ábyrgðarstöðum. Þetta held ég rosalega mikilvægt að við þurfum líka að byrja á hinum endanum. Þá hefur borgarfulltrúin Sabine Leskop lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Og áður en við höldum áfram leggur forseti til að taka örstutt fundarhlé og ræða örstutt við oddvita áframhald fundarins í örfáar mínútur.
Nú fer fundur að byrja þegar allir hafa skilað sér. Jú. Já, er það ekki svona spenna? Þá heldur fundur áfram. Forseti vill upplýsa það að oddvitar hafa ákveðið að fresta liðum 10, 12, 15 og 19. Og svo eru borgarfulltrúar hvattir til þess að passa upp á tímann í umræðinni á hinum liðunum. Þá göngum við til liðar 11. Það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að gera bólusetningar að skilyrði við innritun barna á leikskólum Reykjavíkur. Og þá er það Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi sem hefur hvatt sér hljóðs. Hér er flutt tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks að leikskólar Reykjavíkurborgar geri almennar bólusetningar að skilyrði við innritun. Og tillagan er svohljóðandi: Borgarstjórn samþykkir að leikskólar Reykjavíkurborgar nýti heimild í lögum leikskóla til að gera almennar bólusetningar að skilyrði við innritun barna. Við innritun skal foreldri eða forráðamaður barns veita samþykki fyrir nauðsynlegri öflun upplýsinga bólusetninga barns. Skal barn eingöngu hljóta innritun á leikskóla hafi það hlotið og muni það áfram hljóta allar þær bólusetningar sem sóttvarnalæknir mælir með frá 3 mánaða aldri til 4 ára aldurs. Undantekningar frá skilyrðinu má veita ef læknisfræðilegar ástæður eða erfiðar félagslegar aðstæður hamla bólusetningu. Tryggt verður að með upplýsingar bólusetningar barna verði farið eftir ákvæðum persónuverndarlaga. Fela skal skóla og frístundasviði nánari útfærslu tillögunnar, sérstaklega hvað varðar utanumhald með bólusetningum og sérstakar undanþágur frá skilyrðinu. Þátttaka í almennum bólusetningum á Íslandi er ekki viðunandi að mati sóttvarnalæknis. Í júní á þessu ári birti sóttvarnalæknir uppgjör þátttöku í almennum bólusetningum barna á Íslandi. Þar kemur fram að æskilegt hlutfall full bólusettra barna í öllum árgöngum sé 95%, svo sé að hindra útbreiðslu ef mislingar berast til landsins. Alþjóðaheilbrigðisstofnun notast við sama viðmið. Núverandi hlutfall full bólusettra barna er nú 91% eða jafnvel lægra og því ófullnægjandi. Minnki þáttaka enn frekar má búast við að hérlendis fara að breiðast út sjúkdómar sem ekki hafa sést árabil. Þessum áhyggjum lýsir sóttvarnalæknir í skýrslu sinni. Samkvæmt Alþjóðaheilbrigðisstofnun hafa mislingar náð gífurlegri útbreiðslu í Evrópu síðastliðin 2 ár. Nýverið birti stofnunin tölur sem sýndu að mislingatilfelli hafa nær 16-faldast síðastliðin 2 ár. Voru þjóðir sérstaklega hvattar til að beita foreldra auknum þrýstingi hvað varðar bólusetningar barna. Kári Stefánsson, sem vart þar að kynna, ritaði grein í Fréttablaðið í dag þar sem hann kom inn á alvarleika þess að greinast með mislinga og hann segir þar með leyfi borgarstjóra: Mislingar eru alvarlegur veirusjúkdómur barna sem getur meðal annars leitt til banvænnar bakteríusýkingar í lungum eða bólgumyndunar í hvítaefni heilans og varanlegs heilaskaða. Líkt og áður var nefnt fer óbólusettum börnum fjölgandi og er prósentuhlutur þeirra nú talinn að minnsta kosti 9%. Talið er að eingöngu 2% foreldra séu mótfallin bólusetningum. Af tölfræðinni má því ætla að 7% barna séu óbólusett af öðrum ástæðum. Foreldrar þessara barna eru í langflestum tilfellum að gleyma sér. Heilsugæslur hafa hrint af stað fræðslu og eftirfylgni átaki,
en átakið virðist ekki hafa skilað tilætluðum árangri. Það má sannarlega vona að átakið beri meiri árangur með tíð og tíma, en vandinn sá að útbreiðsla smitsjúkdóma hröð. Á fyrstu 6 mánuðum þessa árs hafa greinst 41.000 mislingatilfelli í Evrópu. Hversu lengi ætlum við að bíða? Ég ætla að vísa aftur hér í grein Kára Stefánssonar, með leyfi forseta. Hér segir Kári: þessi réttur foreldra til þess að láta ekki bólusetja börn sín fyrir mislingum er í raun rétturinn til þess að meiða börn annarra, ef svo óheppilega vill til að sjúkdómurinn blossi upp. En ef ekki, þá rétturinn til þess að setja börn annarra í hættu. Og hann heldur áfram: í því samhengi er rétturinn til þess að láta ekki bólusetja barnið þitt fyrir mislingum rétturinn til þess að krefjast þess að önnur börn en þín sjái að verja hópinn og þar með þín börn gegn sjúkdómnum. Einn af sérfræðingum mínum í blessun sósíalismans benti mér á að þótt foreldrar sem vilja ekki láta bólusetja börn sín sé að taka rangar ákvarðanir megi ekki láta það bitna á börnum þeirra. Mitt svar við því er að það er enn verra að láta það bitna á börnum annarra. Setja þarf hagsmuni barna í forgrunn, tryggja þeim öryggi og nauðsynlega heilbrigðisþjónustu. Við verndum börn frá ýmsum óæskilegum ákvörðunum foreldra þeirra, til að mynda með skólaskyldu. Rétt er að vernda heilbrigði þeirra með sama hætti. Foreldrum má ekki vera í sjálfsvald sett að taka skaðlegar ákvarðanir líf barna sinna, sérstaklega ekki þegar þær ákvarðanir hafa einnig skaðleg áhrif á börn annarra. Inntökuskilyrði sem hér er rætt þjónar heildarhagsmunum borgarbúa, það stuðlar að áframhaldandi hjarðónæmi og kemur þannig í veg fyrir útbreiðslu smitsjúkdóma á Íslandi. Með hliðsjón af þeim aðstæðum sem uppi eru í Evrópu og í ljósi þess að óbólusettum börnum fer fjölgandi hérlendis er lagt til að Reykjavíkurborg geri almennar bólusetningar að skilyrði við innritun í leikskóla borgarinnar. Markmiðið ætíð að tryggja börnum aukna heilsuvernd og frá reglunni verði sanngjarnar undantekningar. Tillagan sækir fyrirmynd til fjölda annarra Evrópuþjóða sem búa við sambærilegt lagaumhverfi. Hér mætti nefna Frakkland, Þýskaland og Ítalíu. Hún sækir stoð í lögum leikskóla og meðferð upplýsinganna færi eftir ákvæðum persónuverndarlaga. Tillagan gæti reynst foreldrum óbólusettra barna tiltekin hvatning. Skilyrðinu er ekki beitt af harðræði. Foreldrum mætti gefa góðan aðlögunartíma og þeim mætti aðstoð við að ljúka bólusetningu barna sinna. Jafnvel mætti útfara samstarfi heilsugæslur sprautuþjónustu inni á leikskólum. Verkefnið yrði alltaf unnið í góðri samvinnu hlutaðeigandi aðila. Frá tillögunni yrðu gerðar sanngjarnar undanþágur. Þá helst í 2 tilvikum. En skóla- og frístundaráði þó falin nánari útfærsla. Eitt undanþágu skilyrði væri að tekið yrði tillit til barna sem af heilsufarsástæðum mega ekki vera bólusett. Þessum börnum er sérlega nauðsynlegt að önnur börn teki allar almennar bólusetningar, enda reiða þessir einstaklingar sig á hjarðónæmi samfélagsins. Hin undantekningin er að tekið yrði tillit til barna sem búa við sérlega erfiðar félagslegar aðstæður sem leiða til þess að bólusetningum er ábótavant. Hér er reynt að draga úr þeim mögulegu áhrifum að tillagan jaðarsetji óbólusett börn. Fræða þarf foreldra óbólusettra barna og styðja börnin sérstaklega svo þeim séu tryggð þroskavænleg skilyrði. Sóttvarnalæknir hefur lýst þeirri afstöðu sinni að ekki sé þörf á skyldubundnum bólusetningum á þessu stigi málsins. Það skal þó haft í huga að sóttvarnalæknir setur ekki inntökuskilyrði á leikskóla borgarinnar. Það gerir Reykjavíkurborg með heimild í lögum leikskóla. Sóttvarnalæknir hefur einnig lýst þeirri afstöðu sinni að hann muni ekki gefa á tilmæli skyldubundna bólusetningar nema faraldur fara á stað hérlendis. Það er hins vegar pólitísk ákvörðun hvort sveitarfélög vilji ráðast í fyrirbyggjandi aðgerðir. Það er djarft skref sem borgarstjórn getur stigið með samfélagslega hagsmuni að leiðarljósi. Ég óska því að umræðan þetta mál verði uppbyggileg og málefnaleg og laus við allar upphrópanir. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka kærlega fyrir þessa tillögu. Í því felst ekki að ég sé fyllilega sammála, en ég er hins vegar mjög einarður talsmaður bólusetninga og deili áhyggjum af því að hlutfallið sé ekki nægilega hátt, sérstaklega ekki þegar mislingar eru annars vegar. Og ég held að það sé
í sjálfu sér bara mjög gott fyrir til að auka þáttöku í bólusetningum og vekja okkur sem foreldra til umhugsunar það hvort að við höfum gleymt skoðunum á börnum okkar, sem að ég held að allir, sem er nokkur börn, hafa lent í, þó kannski bara nokkra mánaða skeið hafi verið, en ekki síður fyrir fagfólki okkar út í heilsugæslunni og þeim sem halda utan þessi mál að fara í gegnum sína ferla og gera bragarbót þar sem að völ á. Það sem við erum að tala hér að vera aðeins persónlegu kannski sviði sem að ég hafði ætlað mér að fara inn á ef ég hefði ekki leiðst út í pólitík. Ég var sem sagt á leið í framhaldsnámi í smitsjúkdómum eftir að hafa lesið mannréttindi og ætlaði að reyna að tengja þessi tvö svið. Það er að segja mannréttindasjónarmið í smitsjúkdómavörnum og þetta er mjög áhugavert svið með fullt af bæði lagalegum og siðferðilegum spurningum þar sem alltaf þarf að vega á vogarskólarnar lýðheilsu annars vegar og heilbrigði einstaklinga og síðan mannréttindasjónarmið. Og sagan geymir fullt af dæmum þar sem að gengið hefur verið í raun á hlut mannréttinda í þágu heilbrigði og læknar ekkert saklausir af því. Þannig að læknastéttin öll og þeir sem að vinna lýðheilsu eru orðnir svona krítískari á bara mjög margt og þetta bara mjög áhugaverð umræða. Það sem þarf að vera fyrir hendi til þess að réttlæta það að gera eitthvað að skyldu yfir höfuð á samfélagslegum grunni að það séu almannahagsmunir í húfi og almennt getur lýðheilsa verið slíkir almannahagsmunir. Þegar að ræða lífshættulega, lífshótandi sjúkdóma eða sjúkdóma sem getur valdið heilaskaða að þá falla þeir klárlega í þann flokk. Þannig ef við værum það að ræða brýn hætta stafaði af að þá getur það verið réttlætanlegt í samfélagi að skylda alla eða einhvern tiltekinn hóp samfélagsins annarkvort í bólusetningun og eða í einangrun og þetta gert. Það gert. Það eins og að dæmum að það sé gert í óhófi og almennt þegar farið í gegnum mannréttindamat á einhverju að þá það bara eins og iðulega þegar við erum að vinna í okkar stjórnsýslu að við þurfum að gæta meðalhófs. Jafnvel þó við séum að vinna í átt að almannahagsmunum eða gildum markmiðum. Og þegar að fyrsta tillagan var flutt þetta hér fyrir 2 eða 3 árum þá fól hún í sér samtal við sóttvarnalækni sem að við áttum. Ég átti fundi með honum og treysti Þórólfi Guðnasyni mjög vel til þess að hafa yfirlit og meta þetta. Og það sem ég finnst vera kjarni málsins hjá honum að honum finnst meðalhófs ekki gætt á meðan í raun heilbrigðiskerfi og heilsugæslun ekki búin að klára sína vinnu og gera það eins vel og það getur. Þannig að það nú svona einn punkturinn. Hinn punkturinn sem þá í raun líka mannréttinda þegar við erum að tala börn. Við erum að tala rétt barna til menntunar í þessu tilviki og það sem við erum að tala varðandi leikskóla ætti hugsanlega líka eða hvað við grunnskóla og við getum ekki vegið það léttvægt að mínu mati að setja einhverjar þær reglur ef að aðrar mýkri leiðir í boði sem að svipta börn vegna afstöðu foreldra eða einhvers annars trassaskapar því að vera inn á leikskóla. Ég þekki eins vegar alveg úr þessar umræður bara bæði núna og þá að fólk sem að til dæmis hefur búið lengi í Bandaríkjunum mjög vant þessu úr sumarbúum barna og jafnvel mörgum skólum að það þarf að skila alls konar heilsuupplýsingum og gögnum frá tryggingafélögum jafnvel. Þannig að þetta svona ýtir ekki eins við en til þess að reyna að ramma inn að þá tel ég hættuna á mislingafaraldri vera fullkomlega löglegt sjónarmið í því að velta fyrir sér einhvers konar skyldu til bólusetninga eða annar aðgerða en við verðum á hverjum tíma að meta hvort að það sé slíkir almannahagsmunir undir að það réttlæti svona róttæka aðgerð eins og að vísa einhverjum frá leikskóla
Sóttvarnalæknir gegnir ríku hlutverki í lögum við að meta þessa hluti fyrir samfélagið í heild, ekki bara varðandi bólusetningar heldur almennt hættu á faraldrum og slíku. Þannig að ég horfi til hans mats, tel ekki tímabært að stíga einhver svona skref, en ítreka það, í því felst alls engin áfellisdómur yfir hugsuninni, tillögunni eða málflutningnum sem ég held að geti raunar leitt til góðs að fólk vakna aðeins til meðvitundar að við erum núna að sigla undir það að vera með lægra hlutfall en lakasta ríki Bandaríkjanna í hlutfalli þeirra sem eru bólusettir fyrir mislingum. Og það finnst mér ekki nógu gott. Það þurfum að laga. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur beðið að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að fagna því, fá þetta málefnalega innlegg í umræðuna, þó að það kannski stefni ekki í nákvæmlega sömu átt og ég myndi vilja. En ég vil kannski nefna það sérstaklega því að hér var að tala að skerða aðgang barna að menntun, en þá á móti kemur sjónarmið að skerða aðgang barna að heilsu. Þannig að hér erum við bara fyrir fram ákveðið hagsmunamat. Við samfélagið eða yfirvöld leyfa sér stundum að grípa inn í þegar talið að foreldrar séu að taka óheppilegar ákvarðanir börn sín. Til að mynda ef barni hefur ekki verið gefið nafn við 6 mánaða aldur, þá er hægt að beita dagsektum. Við höfum jafnvel mannanafnanefnd sem hefur afskipti af því ef að foreldrar veita börnum sínum einhver óheppileg nöfn. Það var til dæmis úrskurður mannanafnanefndar fyrir kannski 20 árum síðan þar sem að bannað var nafni Neptúnus vegna þess að barnið gæti verið uppnefnt Nebbi. Þannig að við höfum verið með yfirvöld hafa stoppað eitthvað slíkt. Þannig að ég tel það ekkert vera eitthvað yfirgripsmeira inngrip að reyna að vernda heilsu barna með þessum hætti. Og við vitum öll hver ástæða sóttvarnalæknis en fjölmargir læknar hafa líka stigið fram og eru á öndverðum meiði og þetta er pólitísk ákvörðun sem er lögð upp hér í dag. Þá er Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, veitt andsvar. Ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs í þessu máli og telst umræðu því lokið. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Ef allir eru í og hér liggur fyrir þessi tillaga og allir eru í salnum, ljómandi gott. Þá er borin upp tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og þeir sem samþykkja tillöguna eru vinsamlegast beðnir að gefa merki. Já, og þeir sem á móti kunna vera. Og þá er tillagan felld með 13 atkvæðum. Á móti 10. Bókanir eru boðaðar. 3 bókanir eru boðaðar. Ljómandi gott. Þá göngum við til númer 12 er sem sé frestað eins og forseti sagði frá áðan. Þá göngum við til 13 og 14 sem við tökum sameiginlega í umræðu áður en við tökum afstöðu til tillagnanna. Og það er þá fyrst, 13 er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að auka niðurgreiðslur til dagforeldra með börnum 18 mánaða og eldri. Tillaga 14 er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að auka niðurgreiðslur til dagforeldra 25% og ég sé að Katrín Atladóttir, borgarfulltrúi, hefur kveðið sér hljóðs. Gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn. Tillaga fulltrúa Sjálfstæðisflokksins er svohljóðandi. Lagt er til að borgarstjórn samþykki við 18 mánaða aldur hækki niðurgreiðslur til dagforeldra
svo að kostnaður foreldra verði til samræmis við þau gjöld sem foreldrar greiða í leikskólum borgarinnar. Þetta á við þau börn sem dvelja hjá dagforeldrum og eru orðin 18 mánaða gömul hið minnsta. Með þessari tillögu viljum við gæta jafnræðis svo foreldrar sitji allir við sama borð og svo að daggæsla veri raunverulegu valkostur við leikskólavistun. Tillagan rímar við niðurstöðu starfshóps endurskoðun, þróun, breytingar á dagforeldra-þjónustu Reykjavíkurborgar sem skilaði skýrslu sinni í maí 2018. Starfshópurinn lagði til nokkra leiðir til að breyta og þróa starfsemi dagforeldra. Ein þeirra leiða sem starfshópurinn lagði til var að hækka niðurgreiðslu til barna eldri en 18 mánaða hjá dagforeldrum, líkt og fulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja nú til. Þá hefur Katrín Atladóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Og Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur kveðið sér hljóðs. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér 2 tillögur auknar niðurgreiðslur sem tengjast dagforeldra-þjónustunni í borginni sem eru hér bornar fram af fulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Þær eru eins og borgarfulltrúi Katrín Atladóttir minntist á. Þær eru upprunnar úr vinnu sem starfshópur sem við settum á fót í fyrra lagði fram í sinni niðurstöðu skýrslu sem var lögð fram í skóla- og frístundaráði í maí síðastliðnum. Og þarna voru ýmsar góða tillögur, stórar og smáar, einar 11 talsins og þjóna því markmiði að bæta þjónustuna, skjóta styrkari stoðum undir starfsemina, auka öryggi foreldra og fjölga dagforeldrum. Þarna voru innanborðs tillögur stofnstyrki til nýrra dagforeldra, aðstöðustyrki, námsstyrki, öryggisráðstafanir eins og öryggisnapp og síðan þessar tillögur sem hér eru til umfjöllunar og lúta báðar að auknum niðurgreiðslum vegna þjónustu dagforeldra. Og annars vegar að ræða tillögum að hækka niðurgreiðslurnar 25% almennt. Og það tillaga sem starfshópurinn telur að kosti 89 milljónir á ársgrundvelli. Hins vegar tillaga að auka niðurgreiðslu vegna 18 mánaða barna og eldri svo að foreldrar þeirra borgi sama gjald og foreldrar barna á leikskólum. Og sú tillaga kostar 139 milljónir á ári samkvæmt bráðabirgðamati starfshópsins. Þannig við sjáum samandregið þetta eru tillögur sem að kosta vel á 300 milljónir króna og það innboðið að þær eiga heima í fjárhagsáætlunarvinnu næsta árs og komandi missera. Og nýr meirihluti mun vinna með þessar tillögur í því samhengi á komandi vikum og mánuðum þegar við leggjum línuna varðandi fjárhag borgarinnar. Varðandi málsmeðferðina þá var samþykkt í skóla- og frístundaráði á þessum sama fundi þessum að tillögurnar voru kynntar í maímánuði að fela sviðsstjóra að leggja faglegt mat á þessar tillögur allar og koma fram með tillögum forgangsröðun, endanlegt kostnaðarmat og innleiðingu þeirra. Þessi vinna á lokastigi og stefnt að því að þessi áætlun verði lögð fyrir fund skóla- og frístundaráðs síðar í þessum mánuði. Þannig að ég legg til að við vísum þessum 2 tillögum til skóla- og frístundaráðs þar sem að málið nú þegar í skýrum farvegi. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið og því telst umræður lokið. Komið hefur fram ein málsmeðferðartillaga að vísa tillögunum báðum til skóla- og frístundaráðs. Við getum tekið hvora fyrir sig samt sem áður og málsmeðferðartillögunum fyrir hvert lið. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera. Þess vegna göngum við til atkvæðagreiðslu málið og þeir sem eru sammála þessari málsmeðferðartillögu að vísa tillögu 13 til skóla- og frístundaráðs sýni þess merki. Skýrt hátt upp með höndina. Já, ljómandi gott, þá það samþykkt samhljóða.
og þá tökum við sömu afstöðu í máli 14. Hverjir eru samþykkir því að vísa tillögu 14 til skóla- og frístundaráðs? Vísið þess merki. Má ég sjá hendur skýrt? Kærar þakkir, það er samþykkt samhljóma. Ljómandi gott. Tillögu 15 hefur verið frestað eins og áður kom fram. Nú ætlum við að taka umræðu tillögu 16, 17 og 18 samhliða áður en við tökum afstöðu til tillagnanna. Og ég býst við að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óski eftir að fylgja þessu máli úr þessum málum. Já, ég ætla bara að lesa tillögu þess og það sé alveg skýrt. Tillaga 16 er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að sett verði á laggirnar nýtt sérskólaúrræði í Reykjavík samanber 48. lið fundargerðar borgarráðs frá 23. ágúst. 17 er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að gerð verði könnun á þörf fyrir fleiri sérskólaúrræði samanber 47. lið fundargerðar borgarráðs frá 23. ágúst. Afsakið svolítið seint að kvöldi. 18. tillagan er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að breyta inntökuskilyrðum í Klettaskóla samanber 45. liðar fundargerðar borgarráðs frá 23. ágúst. Gjörðu svo vel Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, tillaga Flokks fólksins er að sett verði á laggirnar nýtt sérskólaúrræði í Reykjavík og hér kemur tillagan. Lagt er til að fleiri sérskólaúrræði verði sett á laggirnar í Reykjavík enda er Klettaskóli sprunginn. Klettaskóli er eini sérskólinn í Reykjavík af sinni gerð en í honum stunda börn með sérþarfir vegna þroskahömlunar nám. Flokkur fólksins telur að fleiri slík úrræði þurfi enda mörg börn nú á biðlista sem Klettaskóli getur ekki tekið inn. Í sérskólaúrræði eins og Klettaskóla og öðrum sambærilegum skólaúrræðum er mikilvægt að inntökuskilyrðin séu með þeim hætti að hver umsókn sé metin í samvinnu við foreldra á grundvelli fyrirliggjandi upplýsinga nemandann. Í þessum efnum eiga foreldra ávallt að hafa val enda þekkja foreldra börn sín best og vita þess vegna hvað hentar barni þeirra námslega og félagslega. Ekki má bíða lengur með að horfa til þessara mála og fjölga úrræðum. Það er réttur hvers barns að fá skólaúrræði við hæfi þar sem því líður vel, þar sem námsefni er við hæfi og þar sem félagslegum þörfum þess er mætt. Þar sem það er meðal jafningja. Í greinargerð segir brýn þörf er á að setja á laggirnar annan sérskóla sambærilegan Klettaskóla þar sem myndast hefur biðlisti barna í hann sem óska eftir að stunda nám í skólanum. Þegar kemur uppbyggingu innviða sérskóla fyrir börn með þroskahömlun eru nokkur atriði sem skipta sérstaklega miklu máli. Bjóða þarf upp á mikinn sveigjanleika og fjölbreytni enda þarfir barnanna afar ólíkar. Til staðar þarf að vera fullnægjandi sérþekking á málefnum barna með þroskahömlun. Heildstæður skóli er fyrirkomulag sem hentar börnum með þroskahömlun vel. Allt fyrirkomulag sem tryggir stöðuleika og öryggi skiptir börn með þroskahömlun sérstaklega miklu máli. Með heildstæðum skóla er átt við að starfi skóla, frístundar og sumarfrístundar er fléttað saman í eina heild. Arnarskóli í Kópavogi er sem dæmi með þetta fyrirkomulag og hefur það sýnt sig og að henti börnunum vel. Með þessu er hægt að tryggja samfellu sem eykur líkur á þrosk og betri líðan. Með heildstæðum skóla skapast meiri sveigjanleiki og auðveldar að koma á móts við ólíkar þarfir. Já, má ég fara beint yfir í 47 sem er könnunin. Tillaga Flokks fólksins að gerð verði könnun á þörf fyrir fleiri sérskólaúrræði. Og með þessari tillögu er ég að óska eftir því að nú sé verið að spyrja foreldra og aðstandendur grunnskólabarna. Sem lagt er til að aðstandendur og foreldrar grunnskólabarna verði spurðir hvort þeir telji þörf á fleiri sérskólaúrræðum. Frekar úrræðum innan núverandi skóla eða blöndu af hvoru tveggja. Spurningin gæti verið með 5 svarmöguleikum með miðju og jafnmörgum neikvæðum og jákvæðum svörum til þess 1. Átt þú barn sem þarf á sérstökum stuðningi að halda í skóla vegna vísbendinga, greiningum lesblindu
sértaka námsörfileika eða frávika í vitsmunaþroska. Raskana til ADHD, Asperger eða einhverfuró og eða annara tilfinninga, hegðunar eða félagslegra vandamála. 2. Ég tel að, og þetta sem sagt í könnuninni sem ég að leggja til, ég tel að fjölga þurfi sérskólaúrræðum til að mynda fyrir börn með þroskahamlanir, samanber úrræði eins og Klettaskóla og sérdeildir með sérhæft hlutverk vegna barna með miklar sérþarfir í námi, meðal annars vegna geðraskana og annarra alvarlega hegðunarvandamála. Og þarna getur verið mjög ósammála, frekar sammála, hvorki sammála né ósammála, frekar sammála, mjög sammála. Og 3. þriðja spurningin, að spurt sé, ég tel að fjölga þurfi úrræðin innan núverandi skóla til að styrkja stefnuna skóla án aðgreiningar. Og þarna aftur sömu svarmöguleikarnir, mjög ósammála, frekar sammála, hvorki sammála né ósammála, frekar sammála, mjög sammála. Mikilvægt að skoðanir barnanna sjálfra nái fram í umræðuna. Það væri þá viðtöl og vettvangsheimsóknir gagnleg leið til að safna upplýsingum. Og að lesa þetta svona virka kannski örlítið svona flókið, en ég vil samt taka það fram að varðandi uppsetningu á þessum spurningum og svarmöguleikum, þá leitaði ég til sérfræðinga hvernig best væri að gera þetta. En ég held að það vanti að spyrja aðstandendur sjálfa og börnin hvort að skólaúrræði í Reykjavík sé að mæta þörfum, hvort þeir telja að sé verið að mæta þörfum barnanna. Vanta að virkilega fá svör frá þessum sem sagt, aðilum. Þetta er sem sagt könnunina og loksins er tillaga inntökuskilyrði og þá er lagt til að inntökuskilyrði í Klettaskóla verði endurskoðað og í stað greina 1 og 2 þar sem segir innritun í Klettaskóla. Klettaskóli er einn af grunnskólum Reykjavíkur og er sérskóli fyrir nemendum með þroskahömlun. Skólinn er fyrir nemendum með miðlungs, alvarlega og djúpa þroskahömlun með án viðbótarfallana, væga þroskahömlun og skilgreinda viðbótarfallan svo sem einhverju blindu, heyrnarleysi og alvarlega hreyfihömlun. Skal koma aðeins Klettaskóli er sérskóli sem ætlaður er börnum með sérþarfir vegna þroskahömlunar. Og umsóknir eru metnar í samvinnu við foreldra á grundvelli fyrirliggjandi upplýsinga nemandann. Og ég bara segja það að það sækir enginn svona skólaúrræði í gamni sínu. Þannig að þessar stífu reglur inntökuskilyrði eru bara mjög erfiðar. Það sem dæmi, ég ætla bara að taka, það er alltaf náttúrulega gert svona vitsmuna þroskamat og væg þroskahömlun miðað við greindarvísitölu 50 og barn sem er hugsanlega með 52 á þá ekki lengur möguleika á að sækja Og þegar skilyrðin er svona ströng þá er bara einfaldlega þannig að hópur foreldra getur ekki sótt en er hundaóánægður hugsanlega yfir því að geta ekki boðið barninu sínu upp á þetta úrræði og þessi börn eru þar að leiðandi bara í almennu skóla og mörg þeirra eru engan veginn ánægð enda ekki að stunda nám meðal jafningja. Í greinargerð foreldrar óska eftir skólavist fyrir barn sitt í Klettaskóla er lagt til að fyrirkomulagið verði þannig að foreldrar senda skólanum grunnupplýsingar barnið og myndi þá það vera hlutur skólans að fara yfir umsóknina í samvinnu við foreldra og sveitarfélagi í Reykjavík og meta hvort til dæmis Klettaskóli sé þá hentur fyrir nemanda. Við viljum gjarnan vera framarlega í jafnréttismálum, fordómaleysi og umburðarlyndi en metnaður okkar má aldrei verða skaðlegu börnunum. Árið 2011 voru sett ströng inntökuskilyrði í Öskjuhlíðaskóla, eina skóla landsins sem ætlað var börnum með þroskahömlun. Börn með væga þroskahömlun eins og IQ 60-50 fengu ekki lengur aðgang að skólanum. Þetta var meðal annars gert í þeim tilgangi og þeirri von að hugmyndir skóla án aðgreininga færi að virka. Það er ef sérskólinn lokaði á þennan hóp barna myndi almenni skólinn taka við sér og standa sig betur í að koma til móts við börn með sérþarfir. Það er mat flokks fólksins að þarna hafi verið byrjað á vitlausum enda og ákvörðun tekin án umræðu við þá sem málið varðaði. Þessu mótmæltu margir foreldrar fatlaðra barna. Nú eru börn með væga þroskahömlun ekki velkomin í skólann sem nú hefur fengið nafnið Klettaskóli. Umsóknir skólavist þar hafa þó sjaldan nokkurn tíma verið fleiri. Lítið sem engin rök hafa verið færð fyrir þessu annað en það að gott sé fyrir ófötluð börn að kynnast fötluðum börnum. Önnur rök eru þau að á Íslandi sé skóla án aðgreiningar og að ófötluð börn séu góðar fyrirmyndir fyrir fötluð börn. Þessi rök hljóma vel á blaði og einnig ef til vill í eyrum einhverra.
Það er ekki talað um það hvernig sumum fötluðum börnum líður í skóla þar sem þau finna vanmátt sinn, eru öðruvísi og eignast ekki vini á jafningja grundvelli. Það er öllu mikilvægt að finna sig í samfélagi meðal jafningja til þess vegna er það mörgum börnum með þroskahömlun afar mikilvægt að fá að stunda nám með öðrum börnum með þroskahömlun og hafa þannig aðgang að jafningja samfélagi. Börn með þroskafrávik hverju nafni sem þau nefnast eiga að fá menntun og þjónustu við hæfi og hafa aðgang að þeim skóla og því samfélagi þar sem þau þrífast best andlega og félagslega. Öll börn með þroskahömlun eiga að hafa aðgang að sérskóla sé það tali besta mögulega úrræðið fyrir þau og á það undir öllum kringumstæðum að vera val foreldra hvort sótt er fyrir barnið með þroskahömlun í almennum skóla eða sérskóla. Og til að ljúka þessu þá hafði ég samband við Klettaskóla og fekk þær nýjustu upplýsingar að aðsókn hafi aukist mikið síðustu ár. Nemendur eru núna 130 en uppleggið var milli 80 og 90 nemendur. Skilyrðin hafa verið hert til muna eins og ég er búin að fara yfir og það gerðist þarna árið 2008 og foreldrar barna sem ekki falla undir skilyrðin reyna ekki orðið eins og sækja vegna þau vita að það þýðir ekki neitt. Og oft munar kannski örfáum stigum til dæmis á vitsmun og þroskavísitölu að barn falli ekki undir skilyrðin. Nú álagið af kennara er mikið og hefur farið vaxandi. Fatlanir eru alvarlegri nú, flóknari og meira langveik börn að mati þessa einstaklings frá Klettaskóla sem ég hafði samband við. Og hann til dæmis nefndi það sem er áhugavert að hópur sem sótti skólan fyrir 20 árum sem dæmi þegar hann hét Öskjuhlíðaskóli myndi til dæmis ekki falla undir skilyrðin núna. Svo mikið hafa þau verið hert. Og börn sem eru þarna á mörkum og glíma við alvarleg þroskafrávik þótt þau falli ekki undir þessi ströngu skilyrði eru í almennum skólum og mörgum líður þar ekki vel. Þau eru ekki að stunda nám meðal jafningja en eiga ekki séns á að komast í Klettaskóla. Og foreldrar þessara barna vilja koma börnum sínum að í skóla eins og Klettaskóla. Og ef skilyrðin væru ekki svona ströng myndu sækja fleiri en gera eins að nú vita þau náttúrulega að það þýðir ekki neitt. Nú, Klettaskóli getur ekki stækka meira. Nú þegar eru 40-50 börn fleiri í honum lagt var upp með. Þannig að nú bara vonast ég til þess að þetta sé upphafið að þessi mál verða skoðið hon í kjölinn og við verðum bara alltaf að hafa það í huga að fara þá leið sem er börnunum fyrir bestu á þeirra forsendum og hlusta á foreldrana. Hvað vilja foreldrarnir fyrir börnin sín? Og þykjast bara aldrei vera svo miklu sérfræðingar að við séum eitthvað meiri sérfræðingar í börnum annara en það bara börnum okkar sjálfara. Þannig að ég legg þessi mál bara hér með fram og vonandi er það upphafið að góðri afgreiðslu. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá er komið að Skúla Helgasyni borgarfulltrúa sem eru kveðið sér hljóðs. Forseti ágæta borgarstjórn, við ræðum hér saman 3 tillögur sem eru sjálfur sér allar tilefni til mikillar umræðu og tengjast saman og fjalla að mörgu leyti sama hóp nemenda. Almennt vil ég segja í byrjun að ég fagna sjálfsögðu allri umræðu skólamál í borginu og ekki síst það hvernig við búum á okkar viðkvæmustu nemendum ef svo má segja sem að þurfa á sérstökum stuðningi að halda. Það er heilmikil gerjun í þessum málaflokki þessa mundir og við fengum nýlega skýrslu frá Evrópumiðstöðinni sem að fékk það stóra verkefni að rýna fyrirbæri menntun og aðgreiningar sem hefur verið hér skólastefna eða menntastefna í landinu áratugaskeið. Þar komu mjög áhugaverðar niðurstöður og ákveðnar brotalamir sem bent var á. Dregið fram að fjármagn til þessara mála til grunnskólastigsins væri í sjálfu sér nægjanleg en það mætti draga í efa að það væri verið að nýta fjármagnið með skynsamlegum hætti. Sérstaklega var dregið fram hversu mikla áherslu við leggjum á læknisfræðilega greiningar á Íslandi
miklu meiri áherslu heldur en tíðkast meðal nágrannaþjóðanna og í Evrópu almennt og var áberandi að tíðni greininga á Íslandi var þrefalt hærri en í ríkjum OECD að meðaltali. Og þar erum við að binda mjög mikið fjármagn, mjög mikla vinnu, mjög mikinn tíma sem að mætti nota markvissar og skynsamlegar í beina vinnu með börnum til þess að bæta þeirra stöðu námslega og félagslega. Nú, ég vildi líka áður en við förum svona lengra í þessa tillögu rétt bara rifja upp fyrir borgarstjórn að við erum með heilmikla þjónustu í boði í borginni í dag. Það eru sérúrræði sem að felast í Klettaskóla eins og málshefjandi kom inn á sem að fyrir nemendum með þroskahömlun. Við erum líka með Brúarskóla fyrir nemendum með alvarlega geðræna hegðunar og félagslega erfiðleika. Við erum með 6 sérdeildir fyrir einhverfu sem eru staðsettar í almennum grunnskólum. Táknmálssvið fyrir alvarlega heyrnarskerta og heyrnarlausa nemendur og síðan stoðþjónusta í almennum grunnskólum. Í 30 af 34 borgarreknum almennum grunnskólum eru starfrækt námsver í einhverri mynd. Í öllum borgarreknum almennum grunnskólum starfa sérhæft fagfólk svo sem sérkennarar. Í meiri hluta grunnskólana eru þroskaþjálfar 21 og allir grunnskólar borgarinnar skila árlega inn til skrifstofu skóla og frístundasviðs heildaráætlun þann stuðning sem að þeir veita á hverju skólaári. Og þessu til viðbótar síðan ráðgjafaþjónusta við almenna grunnskóla. Það skólaþjónusta sem staðsett á öllum þjónustumiðstöðvum borgarinnar og þjónar öllum grunnskólum borgarinnar. Það boðið upp á ráðgjöf sálfræðinga, kennsluráðgjafa, hegðunarráðgjafa og talmeinafræðinga. Allir skólar í borginni hafa síðan aðgang að ráðgjöf frá Klettaskóla og einhverju deildum. Í Brúarskóla starfrækt sérstakt ráðgjafasvið sem allir skólar hafa aðgang að og nýta sér. Og það verið að setja á fót 2 farteymi vegna nemenda með fjölþættan vanda. Og í hvoru teymi munu starfa 8 sérfræðingar á sviði hegðunar, geðraskana og félagslegs vanda. Ég legg sérstaklega áherslu á það að vinna hafin í góðu samstarfi milli skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs framtíðarskipulag skólaþjónustunnar og ég bind miklar vonir við þá vinnu. Þar tilgangurinn að gera kerfið einfaldara, þjónustuna markvissari og betri við börn og nemendur. Nú, ný úrræði hafa verið sett á fót og skipulögð í þessu kerfi og það áhugavert að hafa það í huga þegar við erum að velta fyrir okkur tillögu að setja á fót nýtt sérskólaúrræði að það tók til starfa sérstakur þátttökubekkur Klettaskóla sem sérhæft námsúrræði haustið 2013 með aðsetur í Árbæjarskóla og þá var reiknað með því að þessi bekkir yrðu fleiri, alls 4 í borginni, en eftirspurnir reyndist hins vegar að vera mun minni heldur en reiknað hefði verið með og stofnun fleiri bekkja var þar alveg slegið á frest. Og aðsóknin var mun minni en menn höfðu reiknað með og hefur í raun og veru ekki vaxið fyrir en bara núna á allra síðustu misserum. Ég nefni þetta því það ekki sjálfgefið að ný sérskólaúrræði séu endilega lausnin og við þurfum að meta vandlega áður en við förum af stað því að taka endanlegar ákvarðanir. Hver þörfin, hvernig mætum við henni best og hvar skynsamlegast og markvissast að setja niður fótinn. Ég tel líka mjög mikilvægt að taka mið af reynslu annarra þjóða og sjálfsögðu setja í samhengi við menntastefnu þjóðarinnar menntun án aðgreiningar og ekki síður þar áherslur sem eru í nýrri menntastefnu borgarinnar sem við höfum verið að vinna nútímalega kennsluhætti, notkun stafrænnar tækni og áherslu á hæfniþættina 5 sem þarf að liggja til grundvallar. Þeir sem best til þekkja hafa reifað áhyggjur af því að sérskólar eigi á hættu að einangrast í skólasamfélaginu og það hlutur sem við þurfum að hafa í huga. En ég vil leggja á það áherslu að það fullkomlega eðlilegt eins og þessa tillögu miða að við séum gagnrýnin á það fyrirkomulag sem til staðar hjá okkur, rýnum reglulega sérskólaúrræðin, hverju þau skila og hvort þörf sé á endurskoðun þeirra, fjölgun eða fækkun. Við munum fara vel yfir það í skóla- og frístundaráði þegar þessi mál koma þar til afgreiðslu og það reyndar handa við hornið. Það mikilvægt að leggja áherslu á það að þessum tillögum öllum. Þær voru allar lagðar fram í borgarráði á dögunum. Þeim hefur öllum verið vísað til skóla- og frístundaráðs nú þegar. Það ekkert langt síðan. Það var bara í síðustu viku, fyrir viku síðan sem að skóla- og frístundasvið fékk bréf þess efnis frá borgarráði að tillögunum hefði verið vísað þangað. Úrvinnsla þeirra hafin og stendur til að leggja þær fyrir ráðið síðar í þessum mánuði.
Þannig að málið er nú þegar komið í réttan farveg á réttum stað og því eðlilegt að í sjálfsög trufla ekki það málsmeðferð halda því áfram. Ég legg því til að þessum málum verði vísað til skóla- og frístundaráðs og endurtek það að þau munu koma þar til afgreiðslu og meðferðar í þessum mánuði. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi er næsta mælendaskrá. Og ætlar að veita andsvar. Borgarstjórn, forseti, bara örstutt, ég ætla ekki að draga neitt þessi mál neitt frekar hér, en það er bara svona, sko, þau voru ekki lögð fram í borgar, þau voru á dagskrá og þeim hefur vísað í skóla- og frístundaráð og það er bara frábært og ég er bara ánægð að heyra að formaðurinn ætlar að gefa þessu gaum og ég vil líka bara samt segja aftur að aðsókn kannski er í minni vegna þess að fólk á ekki möguleika, það veit strax að skilyrðin eru ströng og þess vegna er það ekki eins og reyna að sækja en núna er líka kannski komið tími fyrir okkur bara að hlusta vandlega á foreldra og ræða við börnin. Ég hef hitt fjölmörg börn sem eru að stunda nám í skóla þar sem þau eru ekki að stunda nám meðal jafningja og líður ekki vel og við þurfum að vera opin fyrir því að skoða hvað fólkið í borginni er að segja og passa okkur að fara ekki í vörn. Mér varst frábært að heyra þetta stutta yfirlit frá formanninum en ég var svo sem ekkert að endilega segja með þessum tillögum að það væri allt ómögulegt eins og það en við þurfum að útvíkka þessi úrræði og þessar upplýsingar frá fulltrúa í Klettaskóla eru bara nokkra daga gamlar því að mér langaði að koma með ferskar upplýsingar inn á þennan fund núna og þar kemur það skýrt fram að skólinn með 130 nemendur var upphaflega áætlað að yrði með rúmlega 80 og þetta strax segir okkur ákveðna hluti. En ég skal ekki tefja ykkur lengur við erum öll orðin þreytt, þannig að ég hlakka bara til að fá að fylgjast með þessum málum í skóla- og frístundar og ég er því miður ekki nema varamaður þar og get kannski þess vegna ekki alveg beitt mér, en ég reyna að fylgjast með eins og ég get. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar og augnablik á meðan forseti fer yfir ákveðið mál. Já, þá hefur komið fram ein málsmeðferðartillaga við þessar 3 tillögur sem að vísa þeim til skóla- og frístundaráðs. Nú verður það gengið til atkvæða þessa liði. Og þá eru allir borgarfulltrúar í salnum. Við tökum hvert lið fyrir sig. Og þá byrjum við á tillögu 16 og þeir sem samþykkja þessa málsmeðferðartillögu eru vinsamlegast beðnir að gefa merki. Skýrt og greinilega. Það er þá samþykkt samhljóða. Þá göngum við til liðar 17. Og þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögunni að senda þetta áfram til skóla- og frístundaráðs eru beðnir að sýna merki. Skýrt og greinilega. Takk fyrir, þá er þetta samþykkt samhljóða. Þá göngum við til liðar 18 og það er sama, þeir sem að samþykkja þessa málsmeðferðartillögu sem hefur komið fram sýna merki. Skýrt og greinilega, takk fyrir, það er samþykkt samhljóða. Mjög ánægilegt. Liði 19 er það frestað eins og fram hefur komið. Þá göngum við til dagskrárliðar 20 og lagðar eru fram
fundargerðir borgarráðs frá 28. júní, 5. júlí, 19. júlí, 31. júlí, 16. ágúst og 23. ágúst og Björn Gísl, já. Já. Já, og lögð líka fram fundargerð borgarráðs frá 30. ágúst. Þá hafa þessar fundargerðir verið lagðar fram. Björn Gíslason borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er hérna með bókun. Það fundargerð borgarráðs frá 5. júlí, það er bókum Sjálfstæðisflokks undir fyrsta lið fundargerð borgarráðs frá 5. júlí 2018 og bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokks við fundargerð innkauparáðs 7. liður í fundargerð innkauparáðs frá 27. júní síðastliðnum. Og hljóðar svo. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks gera alvarlegar athugasemdir við 2 ára samstarfs- og styrktarsamning Reykjavíkurborgar við Unggrúf, sem hljóðar upp á rúmar 14 milljónir og er þannig ekki í samræmi við innkaupareglur borgarinnar að mati þeirra. Samkvæmt 11. grein innkaupareglna Reykjavíkurborgar er skylt að viðhafa innkaupaferli annað en verðfyrirspurn þegar áætluð samningsfjárhæð að meðtöldum virðisaukaskatti nær 14 milljónum króna vegna kaupa á þjónustu. Verkefni sem hér ræðir er jákvætt og ekkert út á það að setja, enda markmiðið að styðja við unglingalýðræði og skapa vettvang fyrir raddir unglinga í íslensku samfélagi. Engu að síður er hér að ræða rúmlega 14 milljónir króna og því eðlilegt að auglýsa eftir samstarfsaðilum þannig að fleiri ljósvakamiðlar hefði átt þess kost að sækjast eftir samningunum. Enda sem betur fer er samkeppni á ljósvaka- og fjölmiðlamarkaði hérlendis. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks telja að Reykjavíkurborg hefði átt að gefa öllum ljósvakamiðlum tækifæri í að bjóða í verkefnið. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur beðið orðið. Forseti, borgarfulltrúar, við áskrifum okkur rétt til bókunar varðandi 40. lið fundargerðar borgarráðs frá 16. ágúst. Það sem ítrekað hefur verið lagt fram á fundum innan skóla- og frístundasviðs að asbest sé að finna í húsnæði borgarinnar. Mikið var flutt inn af asbesti fram til 1983 og það er því víða að finna í húsnæði. Skaðsemi asbest er gríðarleg og hafa 90 Íslendingar greinst með banvænt fleiðurþekjukrabbamein sem má rekja beint til asbest. Þetta sýna gögn frá Vinnueftirlitinu og Krabbameinsfélagi Íslands. Talið er að asbest sé að finna í 3 leikskólum Reykjavíkurborgar. Samkvæmt upplýsingum frá starfsmönnum leikskólans Drafnaborgar er asbest í klæðningum innan veggjar og starfsfólki uppálagt að ekki megi negla í veggi vegna þessa. Þannig er nauðsynlegt að farið verði í fyrirbyggjandi aðgerðir á leikskólum og gengið sé þar úr skuggum að ekki leynist efni sem getur valdið skaða starfsfólki og nemendum ef sé verið að vinna í þeim. Mikilvægt er að tryggt sé að skaðleg efni líkt og asbest séu ekki að finna í húsnæði sem er í eigu Reykjavíkurborgar. Ef svo er, þá þarf að meta hættuna á mögulegri mengun og grípa til viðeigandi úrræða í samræði við sérfræðinga til að tryggja að hvorki börn né starfsmenn verði fyrir mengun. Setja þarf strangar vinnureglur og safna upplýsingum það hvar asbest er að finna svo hægt sé að gera ráðstafanir þegar þarf að vinna í húsnæðinu. Við þurfum að vita hvar það er sem við þurfum að passa okkur á. Eins viljum við leggja fram bókun undir fundi borgarráðs frá 23. ágúst þar sem er fjallað rafmengun og það er óskað eftir því að fá mælingu á rafmengun í skóla sem byggður er við spennu og dælustöð. Ef rafmengun er ekki til staðar þá fáum við það staðfest og allir geta labbað sáttir frá því máli.
Börn gætu verið í mikilli hættu vegna rafmengunar og því eigum við að fara í mælingar á spennu og dælustöð sem er verið að byggja við Dalskóla. Mæla á rafsegulsvið á háannatíma og farið það yfir 200 nanotesla. Þar sem snertiflautur eru börn, þá verðum við að grípa til viðeigandi ráðstafana. Ef ekki mælist rafmengun, þá er hægt að upplýsa foreldra sem þegar eru áhyggjufullir út af hugsanlegri rafmengun niðurstöðurnar og þá getum við bara upplýst það og við verðum að leyfa börnum sem munu stunda nám við Dalskóla að njóta af vafans. Takk fyrir. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur hvatt sér hljóðs. Já, við ætlum að gagnsbóka undir 38. lið fundargerðar frá 16. ágúst varðandi asbest. Hættan við asbest mest þegar hróflað við því og þegar það rifið niður. Ef asbest látið vera og það óskemmt og óraskað, þá hefur það ekki heilsuspillandi áhrif. Ef það á að kortleggja asbest í húsnæði í eigu borgarinnar þyrfti að ráða til þess sérfræðinga og rýma húsnæðið á meðan á leit stæði yfir. Myndi það valda verulegu raski á starfsemi borgarinnar, miklum útgjöldum og skapa áhyggjur og ótta meðal fólks og jafnvel meiri hættu en áður. Og svo erum við líka með bókun geislana. Þetta eru bókunar sem voru lagðar fram í borgarráði. Já, þetta er eitthvað djúpt á þessu. En það eru auðvitað mjög strangar reglur frá vinnueftirlitinu hvernig eigi að meðhöndla asbest. Og það er bara heilbrigðiseftirliti fylgist mjög vel með því, svo það sé sagt líka. Þannig að það er ekki kastað til höndum þegar það kemur að asbesti. En ég þarf bara að fá að koma hérna upp aftur, forseti, og ég er greinilega ekki hún að Ertu með hana? Það er geislavarnir. Já. Já, bókun meirihlutans hefst svo. Á liðnum árum hafa geislavarnir ríkisins gert margar mælingar á segulsviði spennustöðva, meðal annars í Reykjavík. Á segulsviði spennustöðva, meðal annars í Reykjavík, kannað voru 140 íbúðir aðallega í Reykjavík til að kortleggja styrk segulsviðs. Og engin dæmi fundust aukið segulsvið í íbúðarhúsnæði vegna nálægra háspennulína eða spennustöðva. Eru alþjóðleg viðmiðunarmörk fyrir almenning 100 mikrotesla sem er margfalt hærra en hæsta gildi sem geislavarnir ríkisins hafa mælt. Sem dæmi má nefna að þétt upp við spennustöð mælist segulsvið vel innan við 10 mikrotesla og í 4-6 metra fjarlægð frá henni mælist ekki aukið segulsvið. Þannig að það er engin hætta af þessari spennustöð. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir fundargerðum borgarráðs. En við þurfum að staðfesta eða samþykkja sérstaklega nokkra liði úr þessum fundargerðum og við göngum í það núna. Undir fundargerð borgarráðs frá 23. ágúst þurfum við að samþykkja sérstaklega 11. lið. Það er tillaga að samgönguáætlun umsögn umhverfismat. Hverjir samþykkja þennan lið sérstaklega? Þeir sýni merki. Ég ætla að endurtaka þessa atkvæðagreiðslu og athuga hvort að ég kannski, já, er allir borgarfulltrúar með á nótunum að við ætlum að fara í sérstakar staðfestingar eða samþykktir á ákveðnum liðum undir fundargerðum borgarráðs.
Já, allir með á nótunum, allir vakandi. Ljómandi gott. Það er kveikt, er einhver heima. Þá ætlum við að fara í það sem sé að staðfesta 11. lið tillögu samgönguáætlun umsögn umhverfismat eða ætlum að kjósa það. Það er undir fundargerð borgarráðs frá 23. ágúst. Hverjir eru þessum lið samþykkir, sýni þess merki, skýrt og greinilega. Og þeir sem á móti kunna vera. Skýrt og greinilega, þá eru 12 borgarfulltrúar með á meðan 10 eru á móti. Svo göngum við til 15. liðar undir fundargerð borgarráðs frá 23. ágúst. Það er kosningi innkauparáð. Hverjir eru því samþykkir, þeir sýni þess merki. Það er kosningi innkauparáð, þá að vera að skipta út einum fulltrúa Pírata fyrir annan fulltrúa Pírata af praktískum ástæðum. Hverjir eru því samþykkir? Sýni þess merki skýrt og greinilega. Skýrt og greinilega. Glæsilegt. Það er samþykkt samhljóða. Þá göngum við til fundargerðar borgarráðs 30. ágúst og tökum fyrir þá liði sem þarf sérstaklega að samþykkja. Fyrst er það 9. liður frá 30. ágúst. Það er deiluskipulag Ármúla 87 synjun. Þá er þessi synjun sem kemur hér til afgreiðslu. Allir með á nótunum. Þá þeir sem eru samþykkir þessari synjun sýni þess merki skýrt og greinilega. Þeir sem eru samþykkir þessari synjun, þeir sem á móti kunna vera. Þá eru 12 samþykkir, 10 á móti. Þá göngum við til 14. liðar frá frá 23. ágúst og þetta eru 2 liðir. Ég taka því sikvað? Saman. Það er tekið saman og 37. liður frá 30. ágúst. Það er kosning í endurskoðunarnefnd. Er allir klárir í þetta? Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, viltu spyrja? Gjörðu svo vel. Það þarf bara að, þetta er eitthvað sem þarf að staðfesta hér sem hefur verið ákveðið í borgarráði, eins og er oft gert. Glæsilegt. Þá göngum við til kosninga þetta mál. Hver eru þessi samþykkir, sýni merki? Sýni það skýrt og greinilega. Það er samþykkt samhljóða, ljómandi gott. Þá göngum við til 21. liðar á dagskránni. Það er jafnframt síðasti liðurinn, ótrúlegt en satt. Fundargerðir forsætisnefndar frá 25. júní, 17. ágúst og 31. ágúst eru lagðar fram. Fundargerð mannréttinda og lýðræðisráðs frá 23. ágúst er lögð fram. Fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 20. ágúst er lögð fram. Fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 21. ágúst er lögð fram. Fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 22. ágúst og 29. ágúst eru lagðar fram. Fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 22. ágúst er lögð fram. Fundargerð velferðarráðs frá 17. ágúst er lögð fram. Þá liggja ekki fleiri mál fyrir þessum fundi. Dagskráin er tóm og ekki hafa fleiri kvartsirljós. Forseti þakkar því fyrir daginn og biður ykkur vel að lifa og vill nota tækifærið til að minna ykkur á, við höfum eftir að lesa bókarinn, við gerum það þegar fundir formlega slitið, forseti vill bara nota tækifærið til að minna ykkur á þessum síðustu og verstu að hinn fleygu orðs Tómasar Guðmundssonar borgarskálds að tilvera okkar er undarlegt ferðalag. Við erum gestir og hótel okkar er jörðin. Og að þessu tilefni er fundi slitið
slítum fundi fyrst og svo bókanir, við erum búin að ræða þetta, fundið slítið klukkan 23:54, svo verða bókanir lesnar sem eiga eftir að vera lesnar. Já. Býðið öll á bókun við meirihlutasáttmálann. Í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna er tónnislegin fyrir kjörtímabilið 2018–2022 að hverju verður stefnt, hver rammi samstarfsins og við hverju borgarbúi geta búist næstu 4 árin. Það flokkurinn sammælst að gera góða borg betri og að leggja alveg við verkefni framöndan, enda snerta þau fólk og umhverfið beint með einum eða öðrum hætti og hafa áhrif á líf okkar, heilsu og vilja. Stefnt verða öfluga og þéttu borgarlífi fyrir okkur öll með nægu framboð húsnæði, sjálfbæran hverfum, metnaðarfullu skóla- og frístundastarfi, merkvissari leikskólauppbyggingu til að brúa bili fyrir foreldra frá fæðingaróli, heilnæmi umhverfi, skilvirkum samgöngum, fjölbreyttu atvinnulífi og einfaldari, aðgengilegri og lýðræðislegri umsýslu. Meirihlutinn hefur einsett sér þegar í stað að formgera markmið meirihlutasáttmálans og eru tillögur þar að lútandi strax farnar að sjá dagsins ljós í nefndum og ráðum borgarinnar. Jæja, og áfram höldum við Númer 5, tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins óháða úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur. Engin ástæða til að fara í óháða úttekt á æðstu stjórn Reykjavíkurborgar. Árið 2013 var gefin út skýrsla úttektarnefndar borgarstjórnar og stjórnkerfi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Þar var meðal annars fjallað hlutverk kjörinna fulltrúa miðlæga stjórnsýslu og eftirlit með henni, vöru, þjónustu og verkkaup borgarinnar og aukfölda annarra þátta. Skýrsla var afar umfangsmikil og vönduð sem stjórnsýslan og kjörnir fulltrúar drógu lærdóm af. Vönduð stjórnsýsla hefur á undanförnum árum verið eitt af aðalsmerkjum Reykjavíkurborgar þangað sem önnur sveitarfélög á landinu sækja þekkingu sína í auknum mæli að ofansæði fæst ekki séð hvað myndi nást fram með annarri slíkri úttekt. Tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins sparnaði í rekstri borgarinnar, liður 6. Við vinnslu fjárhagsáætlunar hverju sinni fer fram greining á því hvar megi veita betri þjónustu, hvar megi nýta fjármagn betur og hvaða verkefni borgin sinnir. Því skal þó haldið til haga að hver sveitarstjórn getur mótað sér stefnu hvaða ólögbundnu þjónustu hún veitir og byggir það á stjórnarskrárbundnum rétti sveitarfélagsins til sjálfstjórnar eins og getur í 78. grein stjórnarskrárinnar. Það á að vera lítill stafið hann í stjórnarskráin. Og svo bókuð við lið 7, tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins sem að fengi verið óháður aðili. Eignasafn félagsbústaða telur 5% allra íbúða í Reykjavík. Það gengur vel að kaupa og reka íbúðir félagsins sem eru öllum stærðum og gerðum alla borg. Athugasemdir viðskiptavina félagsbústaða koma upp og við þeim brugðist eins og kostur er. Tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins vísað til félagsbústaða þar sem óskað eftir minnisblaði verklag, vantar G við viðhald á eignum félagsins. Og númer 8, einnig tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins könnun og þjónustu. Tillagan gerir ráð fyrir afar umfangsmikilli könnun með viðskiptavina félagsbústaða, núverandi fyrirvandi auk þess sem á biðlista eru þjónustu félagsins. Slíkar kannanir geta þó reynst stjórnandi félagsbústaða vel í því skyni að bæta þjónustu sína enn frekar, þess vegna fallist á að vísa tilhögun til félagsbústaða. Svo það 10, því að fresta, þá það bólusettingatillagan. 9 líka, var það ekki? Frestuðum við ekki 10? Jú, 9. Já, fyrirgefi. Ég skauta fram á umræðu stöðu innflytjenda, bókum meirihlutans. Meirihluti vinnur nú að innleiðingu og metnaðarfullrar mannréttindastefnu sem og heildstæðra stefnu ásamt aðgerðaáætlun í málefnum innflytjenda, flóttafólks og umsækjendum alþjóðlega vernd. Þessi stefnumótun byggir alfarið á jafnrétti allra borgarbúa gagnvart Reykjavíkurborg sem stjórnvaldi, atvinnurekanda og miðstöð þjónustu og einnig sem samstarfsaðili og verkkaupi. Reykvíkingar af erlendum uppruna eru mjög fjölbreyttur hópur og verða raddir þeirra verulega eldar í þessu ferli. Einnig skorað á ríkisstjórn og samband íslenskra sveitarfélaga varðandi opnun upplýsingamiðstöðva fyrir innflytjendur á höfuðborgarsvæðinu. Þá kemur liður 12. 11. Nei, frestuðu ekki? Nei, það bólusetningar. 11 var, já, fyrirgefi. Það mann, já. Bólusetningarnar samkvæmt lögum
Samkvæmt lögum með heilsugæslustöðvum og sóttvarnalækni hefur slæst hann að auka þetta voru sóttvarnalækni en ekki sóttvarnar. Falið að skrá upplýsingar og bólusetningar eða ástæða þess að börn hafa ekki verið bólusett. Að mati sóttvarnalæknis þá fjöldi tilfella dreifing þeirra ekki með þeim hætti eða kalli á hertari aðgerðir. Þá það mat lögfræðinga að persónuverndarsjónarmiðin í málinu séu það rík að sveitarfélagi sé einfaldlega ekki heimilt að krefjast heilsufars upplýsinga barna og gera það að kröfu fyrir inntöku í leikskóla. Það er mikilvægt að öll börn fari í bólusetningu en borgin verður að treysta þeim aðilum sem samkvæmt lögum falið að hafa eftirlit með framkvæmd og eftirfylgni með bólusetningu barna. Þá það dagforeldrarnir 13 og 14 sem samhljóða bókun fyrir þessa 2 liði. Hér að ræða tillögur sem starfshópur eflingu dagforeldra lagði fram í skýrslu sinni í maí síðastliðnum. Skólafrístundaráð fól þá sviðsstjóra að vinna innleiðingar áætlun með forgangsröðun og kostnaðarmati og að vinna við hann á lokastigi. Hún verður lögð fyrir ráðið síðar í september. Þá sérskólaúrræðin. Umrædd það tillaga 16. Umrædd tillaga þegar til meðferðar hjá skóla- og frístundaráði samkvæmt ákvörðun borgarráðs frá í ágúst. Tillagan verður tekið það til afgreiðslu í þessum mánuði og því þegar komin í réttan farveg. Svo það 17. Umrædd tillaga þegar til meðferðar hjá skóla- og frístundaráði. Já, þetta sama bókun við þessa 2 liði, 16 og 17. Við lið 18 sem Klettaskóli, þá hljóðar hún svo: Klettaskóli rúmar í dag 130 börn og það talsvert umfram þann fjölda sem stjórnendur skólans telja skólinn rúmi með góðu móti. Hingað til hafa öll börn fengið skólavist í Klettaskóla sem fallið hafa undir inntökuviðmið skólans. Ljóst að Klettaskóli getur ekki tekið við fleiri börnum í núverandi húsnæði. Og breytt inntökuskilyrðum myndu engu breyta þá staðarinn. Þá þess að geta umrædd tillaga þegar til meðferðar hjá skóla- og frístundaráði og verður tekið til afgreiðslu síðar í þessum mánuði. Já, þá það komið og svo búið að lesa upp bæði asbest og segulmengun. Svo 9. liður undir deiliskipulagi Ármúla undir fundagerðum, bókun meirihlutans. Múlarnir eru spennandi svæði og götun og þær búið mörgum kostum góður að borga gatna. Mikilvægt að vel takist til í endurskipulagningu svæðisins og kostur þess nýtist til best. Horft verður til svæðisins alls með tilliti til uppbygginga möguleika og umhverfisáhrifa. Stefnt að því að vinna við rammaskipulag svæðisins hefjist í haust. Og þar með það upplesið. Já. Já. Það var dagskrárlið 5, ég var búin að lesa dagskrárlið 1. Borgarfulltrúi Miðflokksins átelur andvara og áhugaleysi meirihluta sinn þeim áfellisdómum sem dunið hafa borgin undanfarin misseri. Ég fullyrði ekkert slíkt að hafi slík útreið gengið yfir stjórnsýslu ríkisins, þar að segja ráðuneyti hefði verið hrópað eftir afsögn. Úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur var hafnað á þeim grunni að slík úttekt hefði verið gerð 2013. Þessi mál sem upp hafa komið undanfarin misseri hófust síðastliðin 2-3 ár og falla því ekki undir þá 5 ára gömlu skýrslu sem vísaði til. Ljóst að lítill lærdómur hefur verið dreginn af þeim athugasemdum sem þar kom fram. Algjört getuleysi blasir við og áhugaleysi á að taka á þeim vandamáli sem við blasa og afneitun á þeirri staðreynd að gera þar óhæða úttekt á stjórnsýslunni sem augljóslega í málum. Að bera fyrir sig kostnaðar vegna úttektarinnar eru ekki haldbær rök í ljósi þess kostnaðar sem fallið yfir á borgina vegna dómsmála og skaðabóta greiðslna að undanförnu. Þetta voru miskabóta. Miskabóta. Númer 6, bókun frá borgarfulltrúa Miðflokksins, ég var einn líka á þessu númer 5, engin vilji til þess að draga saman í rekstri borgarinnar að sína ráðdeild meirihlutin hafnaði því að vísa þessum tillögum inn í vinnu sem nú stendur yfir vegna fjárhagsáætlun Reykjavíkur, annaðhvort meirihluti borgarstjórnar alveg sofandi og verðum hvað varðar fjárhagsstöðu borgarinnar eða hitt að engin vilji til þess að hagræða rekstri. Það er mikið áhugjefni. Ég býð góða nótt og takk fyrir daginn. Leiðir 5.
Borgarfulltrúi biður borgarstjóra að setja endapunkt á þetta mál sem hér hefur verið reifað í 3 skeytum frá framkvæmdastjóra KVH til oddvita minnihlutas. Hafi sá endapunktur ekki þá þegar verið settur. Með þessari beiðni vona borgarfulltrúi Flokks fólksins að ekki muni berast fleiri skeytur og kjarafélaginu til oddvita minnihlutas að meitt innstrannsókn sé mögulega enn í gangi eða talin vera enn í gangi. Og þetta mál þarf að binda endan út við borgarfulltrúi testa borgarstjóra til að Til að skýra nánar ofangreint vísað í bréf framkvæmdastjóra KVH en þar kemur fram að tilvitnun enn sé verið að reyna að knýja fjármálastjórn þátttöku svonefndrar eineltisrannsókn þrátt fyrir ótvíræða niðurstöðu dómsmála sem Reykjavíkurborg tapaði og ákvað ekki. Tilvitnun lýkur. Lögmaður fjármálastjórans hefur sett fram andmæli gegn þessari tilvitnun áframhaldandi aðferð og skorað á Reykjavíkurborg að fella stjórnsýslumál þetta niður og fram kemur í bréfi lögmannsins sem einnig var sent oddvita minnihlutans. Tilvitnun lýkur. Þessu máli þarf að ljúka og biður borgarfulltrúi Flokks fólksins borgarstjóra að gangi í það verk svo yfir allan vafa sé hafinn. Og þá kemur er ég ekki næst með sparnaðartillögunnar Miðflokksins. Borgarstjórn treystir sýslum út sem borgarbúa og dreifa þeim til samfélagsins með sanngjörnum hætti. Það á að vera siðferðisleg skylda okkar að fara vel með fjármuni borgarbúa og gæta þess hvernig hversu krónu sé ráðstafað fyrst og fremst að beina þá borgarbúa. Til dæmis með því að auka og betrumbæta þjónustu við borgarbúa. Áleitna spurninga að leiða borgarfulltrúa Flokks fólksins varðar hvort nægilega sé gætt að sparna í borginni. Fyrst má nefna þjónustu sjálfstæðstarfandi sálfræðinga sem borgarfulltrúi til að fagfólk borgarinnar geta sinnt allir jöfnu með einfaldara og skilvirku skipulagi. Borgarfulltrúi vill spyrja kostnað við ferðir erlendis og hér ekki verið að tala hótel, flugkostnað heldur dagpeningakostnað sem oft umfram það sem það reynist. Mörg fyrirtæki eru komið svo kallað viðskiptakort sem eru með ákveðið eðlilegt hámark. Annar kostnaður sem kanna þann með árlegur kostnaður borgarna ýmsum móttökum og öðrum viðburðum tengdum borginni. Stærsti liður sem vekur þó athygli er hárekstur kostnaðarskrifstofa borgarstjóra, veita þarf við hverjum steini með það að markmiði að nýta peninga borgarbúa sem allra besti þeirra þá. Þjónusta á aldrei að skerða, þjónusta á heldur ekki að vera viðeigandi fullnægjandi. Og þá held ég bara eina eftir. Borgarfulltrúi Flokks fólksins, já, nei. Og Miðflokksins er ég ekki... Jú, ég var með það. Já, ég er... Borgarfulltrúi Flokks fólksins og borgarfulltrúi Miðflokksins hafna því alfarið að vísa tillögum um mat á viðhaldslega félagsbústað, könnun og þjónustu því þarf á viðmóti félagsbústað til stjórnar félagsbústaða. Hér að ræða ótrúlega ákvörðun borgarmönnins það er að setja það í hendur fyrirtækisins sjálfs og rannsaka fjölmargar alvarlegar ávirðingar og kvartanir sem borist hafa á hendur þess. Ætti að vera flestum ljóst að ekki gengur að ætla fyrirtæki að rannsaka sjálft sig. Rannsaka hvort alvarlega ávirðingu á hendur þess eigi rökastigast. Hér er verið að ræða að meta viðhaldsþörf og kvörtunarmálum og gera könnun á viðmóti meðal annars vegna kvörtun þjónustufortum og hundsýnum svo háttleyssinu. Ætla fyrirtækin að rannsaka þetta sjálft til fordæmalegir. Er reiknað með að niðurstöður slíkar rannsóknar eru trúverðugar spurningamerki. Þessi ákvörðun meðlits er vonda ákvörðun og mun gera fátt annað en að valda áframhaldandi svekkils og reiði þeirra sem telja sig þolendur í þessum málum. Er ekki búin hann? Jú, ég var það. Já. Takk fyrir. Skúli er næstur og svo kemur þú. Ég fann að stíða þessu. Gaggbókun frá meirihluta varðandi RÚV, UngRÚV samningin. Samningu skóla- og frístundasviðs við RÚV UngRÚV verkefni er gott mál sem hefur það markmið að styðja við ungmennalýðræði og skapa vettvang fyrir raddir unglinga í íslensku samfélagi í samræmi við nýja menntastefnu, meðal annars með námskeiðum í tækni og dagskrárgerð fyrir nemendur á unglingastigi í grunnskóla. Skóla- og frístundasvið hefur óskað eftir áliti borgarlögmanns og því hvort samningurinn samræmist innkaupareglum Reykjavíkurborgar og var það niðurstaða borgarlögmanns að svo væri. Samningurinn falli undir þá starfsemi sem tilgreind í 13. grein innkaupareglna borgarinnar og fjárhæð samningsins sé undir viðmiðun af fjárhæðum 8. kafla laga nr. 120 frá 2016 opinber innkaup. Þá er það Hildur. Það var bókun Sjálfstæðisflokks við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um að auka niðurgreiðslur til dagforeldra með börnum 18 mánaða og eldri.
Fulltrúar Sjálfstæðisflokks telja nauðsynlegt í þeirri viðleitni að gæta jafnræðis milli barna sem eru í leikskólum annars vegar og hjá dagforeldrum hins vegar að hækka niðurgreiðslu til dagforeldra svo kostnaði foreldrar verði til samræmis við þau gjöld sem foreldrar greiða í leikskólum borgarinnar. Jafnframt felur tillagan í sér raunverulegt val fyrir foreldra daggæslukosti. Þetta á við fyrir börn sem dvelja hjá dagforeldrum og eru orðin 18 mánaða gömul hið minnsta. Í skýrslu starfshóps endurskoðun, þróun og breytingar á dagforeldraþjónustu Reykjavíkurborgar segir eftirfarandi. Foreldrar hafa ítrekað gert athugasemdir við að þeir sitja ekki við sama borð þegar kemur að niðurgreiðslum, þar sem foreldrar barna sem fá inni á ungbarnaleikskólum greiða lægsta gjaldið. Foreldrar með börn hjá dagforeldrum greiða tvöfalda gjald á meðan enn aðrir fá ekki gæslu og verða jafnvel af vinnu og framfærslu vegna þess. Borgarstjórn samþykkti samhljóða að vísa tillögunni til skóla og frístundaráðs til meðferðar. Þá það bókun Sjálfstæðisflokks við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks að auka niðurgreiðslur til dagforeldra 25%. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks telja rétt að gæta sér jafnræðis milli barna sem eru í leikskólum annars vegar og hjá dagforeldrum hins vegar. Hefur Sjálfstæðisflokkurinn því það að langtíma markmiði að niðurgreiðslur til dagforeldra verða hækkaðar í áföngum svo kostnaður foreldra barna hjá dagforeldrum verði til samræmis við þau gjöld sem foreldrar greiða í leikskólum borgarinnar. Pláss á ungbarnaleikskólum eru takmörkuð gæði í Reykjavík og foreldrar ungbarna því almennt erfitt með að fá pláss í leikskólum borgarinnar eftir að fæðingarorlofi sleppir. Eins hefur dagforeldrum fækkað 30% í borginni á síðustu árum. Telur Sjálfstæðisflokkurinn því rétt að styðja betur við dagforeldrastéttina svo unnt verði að leiðrétta þennan halla. Við teljum mikilvægt að foreldrum sé boðið frelsi og val daggæslukosti svo mæta megi ólíkum þörfum. Svo það bókun D, M og F við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks að gera bólusetningar að skilyrði við innritun barna á leikskólum Reykjavíkur. Borgarfulltrúarnir harma þá ákvörðun meirihluta borgarstjórnar að hafna þeirri tillögu að gera almennar bólusetningar að inntökuskilyrði á leikskóla borgarinnar. Þá lýsum við sérstökum vonbrigðum með að tillagan hafi ekki fengið þá umræðu sem tillagan átti skilið. Þátttaka í almennum bólusetningum á Íslandi óviðunandi að mati sóttvarnalæknis. Minnki þátttaka frekar má búast við dreifingu sjúkdóma sem ekki hafa sést hérlendis árabil. Samkvæmt Alþjóðaheilbrigðisstofnun hafa mislingar náð gífurlegri útbreiðslu í Evrópu síðustu 2 ár og raunar hafa mislingatilfelli 16-faldast í tímabilinu. Það pólitísk ákvörðun hvort sveitarfélag vilji ráðast í fyrirbyggjandi aðgerðir enda stundum hlutverk stjórnmálamanna að taka djarfar ákvarðanir með hagsmuni heildarinnar í huga. Sumir vilja ekkert aðhafast fyrir en alvarleg tilfelli smitsjúkdóma greinist hérlendis. Við viljum bregðast við strax. Bókun Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Flokks fólksins asbest undir 40. lið fundargerðar borgarráðs frá 16. ágúst 2018. Samkvæmt upplýsingum frá starfsmönnum leikskólans Drafnaborgar líkt og bent hefur verið á þegar málum asbest var rætt árið 2016 í skóla og frístundaráði. Samkvæmt starfsfólki leikur grunur á að á leikskólanum Drafnaborg sé asbest í klæðningu innveggja og starfsfólki uppálagt að ekki megi negla í veggi vegna þessa. Þannig nauðsynlegt að farið verði fyrirbyggjandi aðgerðir á leikskólanum og gengi sér þar og skugga að ekki leynist efni sem geta valdið starfsfólki og nemendum skaða. Mikilvægt að tryggt sé að skaðleg efni líkt og asbest sé ekki að finna í húsnæði sem í eigu Reykjavíkurborgar. Ef svo þá þarf að meta hættuna á mögulegri mengun og grípa til viðeigandi úrræða í samráði við sérfræðinga til að tryggja að hvorki börn né starfsmenn verði fyrir mengun. Það bókun Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Flokks fólksins asbest undir 34. lið fundargerðar borgarráðs frá 23. ágúst 2018. Lagt til að gerða verið nauðsynlega mælingar á rafsegulsviði við spenni og dælustöð í Dalskóla á álagstímum. Komi í ljós í mælingum að rafsegulsvið sé yfir 200 nanotesla þar sem snertiflutur við börn verður að gera viðeigandi ráðstafanir líkt og að flytja umrædda spenni og dælustöð í örugga fjarlægð frá skólabyggingunni. Þar sem rannsóknir hafa sýnt að rafsegulmengun yfir 200 nanotesla eykur líkur á alvarlegum sjúkdómum. Bókun Sjálfstæðisflokks við 11. lið í fundargerð borgarráðs 23. ágúst. Á síðustu 8 árum hefur umferð í borginni þyngst til mikilla muna og hefur ferðatími lengst verulega. Meira lausagang bifreiða vegna tafa í umferð en bifreiðar geta menga mun meira við þær aðstæður. Það hefur hlutfall almenningssamgangna haldist óbreytt þrátt fyrir skýr markmiðum og hún tvöfaldist að minnsta kosti á 10 árum. Milljörðum hefur verið varið til að tryggja að svo verði en þrátt fyrir þessar árangurstengdu greiðslur hefur hlutfallið ekkert aukist. Það því morgun ljóst að framansögðu að framkvæmd stefnu Reykjavíkurborgar hefur ekki gengið upp. Þrátt fyrir fögur fyrirheit og skýrmælanleg markmið hefur umferð versnað með tilheyrandi neikvæðum umhverfisáhrifum að ótöldum vandamálum vegna tafatíma í umferð. Svifryksmengun enn ítrekað yfir heilsufarsmörkum og dagskildi NO2 geta verið mjög há. Upplestri lokið, allt komið. Þá allt komið. Það er ekki bara að bíða eftir. Ég held að það sé bara ég legg ekki meira á því Þetta er komið
komið. Þú Það er ljómandi gott. Það er örugglega í keppni